Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag, þriðjudaginn 27. nóvember, taka Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Brynjar Níelsson, Hanna Katrín Friðriksson og Jón Gunnarsson sæti á ný á Alþingi. Út af dagskrá þessa þingfundar tekið þriðja dagskrármálið. Borist hefur bréf frá umhverfis- og auðlindaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 362 mengandi lífræn efni í jarðvegi sem losaður er í Bolaöldu frá Ólafi Ísleifssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 541 breytt skipan ráðuneyta í Stjórnarráði Íslands, nefndarálit með breytingatillögu frá 1. minnihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þingskjali 542 þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Og þingskjali 543 nám í dýralækningum, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, við getum deilt hér hin ólíklegustu mál en ég hygg nú að við getum líka sameinast einhver. 25. september síðastliðinn var lagt fram frumvarp til laga endurgreiðslu til félagasamtaka til almannaheilla vegna mannvirkjagerða. Því miður hefur ekki tekist að mæla fyrir þessu frumvarpi en að baki því standa þingmenn flestara flokka, Flokki fólksins, Samfylkingunni, Vinstri grænum, Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki. Markmiðið er að styðja við og stuðla að uppbyggingu á vegum félagasamtaka til almannaheilla, en með frumvarpinu er lagt til að tekið verði upp sérstakt kerfi endurgreiðslna sem nemi virðisaukaskatti vegna mannvirkjagerðar, en það er þó mannvirkjagerð sem ekki er lögbundin hvað varðar sveitarfélögin. Ég hygg að þetta sé mál sem við ættum hér, þegar að loksins fæst að mæla fyrir því, en fyrsti flutningsmaður er Jón Gunnarsson, ættum að geta náð ágætri samstöðu. Þetta er líka í anda þeirra lýðheilsu sjónarmiða sem við viljum hafa í heiðri hér, styðja við íþróttafélögin en líka styðja við önnur almannaheillafélög svo sem eins og björgunarsveitirnar sem leggja á sig ómælda vinnu sem við fáum öll að njóta með beinum eða óbeinum hætti. Þannig ég skora á þingmenn að þegar að þetta mál kemur hér til kasta þingsins að þá berum við gæfu til þess að sameinast það, afgreiða það eins fljótt og hægt er, þannig að við sendum út þau skilaboð að við kunnum vel að meta þá miklu fórnfýsi sem fer fram á vegum björgunarsveitanna, á vegum íþróttafélaganna og annarra félaga til almannaheilla. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, það birtust fréttir í gær þess efnis að Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hann tryði ekki niðurstöðum skýrslu Bandaríkjastjórnar loftslagsbreytingar. Allt gert í þágu þess að taka til sín meiri völd og þeirra sérhagsmunaafla sem í kringum hann og alltumlykjandi. Uppgangur, þröngsýni, sérhagsmuna, verndar og einangrunarhyggju og popúlisma hefur ekki látið heiminn ósnortinn og hvað þá Ísland. Búið er til ímynd af vandamál og það gert að úrlausnarefni, staðreyndir dregnar í efa og óvinnu fundin. Síðan er bent á einhverjar einfaldar lausnir sem gera það að verkum að búa til gjá, setja okkur í þá stöðu við þið, ekki saman. Og við könnumst vel flest við dæmi úr sögunni hvað þetta varðar. Það er bæði gömul saga og ný. Við sjáum hvað er að gerast víða í Evrópu og nærtækasta dæmi er líklega í Bretlandi þar sem mjög sterk stjórnmálaöfl hröktust undan popúlistum innan breska Sjálfstæðisflokksins, UKIP og innan líka kannski eigin raða hjá Íhaldsflokknum. En það eru líka labbakútar svona víða í Evrópu sem
sjá meðal annars Evrópusambandinu allt til foráttu, sjá Evrópusambandið sem helstu fyrirstöðuna fyrir því að ná til sín völdum. Við verðum að hafa það hugfast að opnir markaðir, frelsi fyrir neytendur, fólk og fyrirtæki, opið samfélag, það er besta leiðin til að slík öfl verði hunsuð af almenningi. Við verðum að styðja við frjálsan markað, frelsi, frið og fleira þannig að slík öfl ná ekki völdum til sín. Jón Steindór Valdimarsson, hv. þingmaður, hefur bent á það meðal annars í dag að við Íslendingar megum ekki falla í þá gryfju að hörfa undan popúlistum á þessu tagi og við megum ekki ógna meðal annars stórum og miklum hagsmunum eins og EES-samningnum með því að láta undan svona öflum eins og við erum að sjá skjóta rótum víða í samfélaginu í dag innan ákveðinna flokka, innan að hluta til stjórnarflokkanna. Það er að koma vond skilaboð frá stjórninni og ef að ríkisstjórnin er eitthvað smeyk við það að takast á við alþjóðaskuldbindingar sem tengjast meðal EES-samningnum, þá vil ég undirstrika það af hálfu Viðreisnar að við munum halda áfram að styðja öll sterk og góð mál frá ríkisstjórninni og við munum styðja meðal annars við 3. orkupakkann því það er í þágu neytenda, það er í þágu íslensks samfélags til þess að svo verði, ef að það er til þess að hjálpa ríkisstjórninni. Þá tekur til máls 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég get nú tekið undir ýmislegt sem fram kom í máli þingmannsins hér á undan mér, og sérstaklega þegar kemur að þeirri sorglegu staðreynd að forseti Bandaríkjanna afneitar mikilvægi loftslagsmála og loftslagsbreytinga. Og ég tek undir það að við eigum öll að sameinast í þeirri baráttu og er algjörlega fylgjandi EES-samningnum og finnst bara mikilvægt að við hlúum vel að þeim samning. En virðulegur forseti, ég ætlaði samt að fá að nota þennan tíma minn hér til að ræða annað. Ég lagði hér í haust fram í annað skipti þingsályktunartillögu um dánaraðstoð ásamt meðflutningsmönnum úr flestum flokkum hér á þingi. Virðulegur forseti, mér þætti vænt að fá að komast að með þetta mál fljótlega því eins og ég segi þá hef ég mælt fyrir þessu áður og málið hefur farið til nefndar. Þingsályktunartillagan gengur einfaldlega út á það að fela heilbrigðisráðherra að afla gagna stöðu þessara mála í löndum sem við gjarnan berum okkur saman við. Bæði þau lönd sem hafa leyft dánaraðstoð og þau lönd sem hafa ekki leyft en hafa þó tekið töluverða umræðu það. Jafnframt gengur þingsályktunartillagan út á að fela ráðherra að gera skoðanakönnun meðal heilbrigðisstarfsmanna hug þeirra til dánaraðstoðar. Annars vegar hvort að heilbrigðisstarfsmenn séu hlynntir því í einhverjum mjög ákveðnum tilfellum og hins vegar hvort að heilbrigðisstarfsmenn væru tilbúnir að aðstoða við slíkt. Umræðan dánaraðstoð hefur verið töluverð í samfélaginu á síðustu misserum. Það hafa verið haldnar góðar ráðstefnur og málþing málið og hér hefur verið stofnuð frjáls félagassambönd utan þetta mál. Ég vil ítreka það að þessi þingsályktunartillaga er ekki til þess fallin að draga okkur hér í dilka það hvort við séum hlynnt því að leyfa hér dánaraðstoð eða ekki. Heldur eingöngu að kalla fram þessar upplýsingar svo við getum í kjölfarið tekið málefnalega umræðu það hvort okkur finnst eðlilegt að breyta hér lögum á Íslandi eins og sum ríki hafa gert í kringum okkur. Og ég vona svo innilega að við fáum tækifæri til að ræða það á yfirvegaðan og málefnalegan hátt fljótlega. Þá tekur til máls 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, nú liggja mörg áhugaverð mál frá þingmönnum fyrir þinginu. Segja má að þau snerti flesta þætti mannlegs samfélags og, eins og gengur, nálgun manna misjöfn. En þegar allt kemur til alls vilja allir bæta samfélagi og styrkja stoðir þess. Umhverfismál eru eðlilega mikilvægur þáttur og í raun sá þráður sem ætti að tengja okkur öll saman því á okkur hvílir sú ábyrgð að skila landinu okkar í betra ástandi en við tókum við því. Mikil áhersla á umhverfismál í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Þar kemur fram að Ísland á að vera leiðandi í framleiðslu á heilnæmum landbúnaðarafurðum og að tryggja í áframhaldandi samkeppnishæfni sjávarútvegs á alþjóðlegum mörkuðum. Skipuð hefur verið verkefnastjórn til að móta matvælastefnu fyrir Íslands og það vel. Meðal þátta sem horfa ber til við mótun stefnunnar bætt aðgengi að hollum matvælum. Hæstv. forseti, nú háttar svo til að matvælaframleiðsla á Íslandi með eindæmum metnaðarfull og gæði hennar mikil.
En ríki og sveitarfélög geta haft mikil áhrif á framboð og neyslu þar sem ætla má að hátt í 150.000 manns, nemendur, starfsfólk hjá hinu opinbera, vistmenn á dvalar- og öldrunarheimilum og fleiri hafi aðgang á mötuneytum hins opinbera. Ekki fjarri lagi að 100.000 manns nýti sér þetta daglega. Í samræmi við metnaðarfulla áætlun í loftslagsmálum er eðlilegt að horfa til kolefnisspors, vega og meta hve langan veg mat verður flutt og fleira því tengt. Er nauðsynlegt að flytja inn mat sem framleiða má hér innanlands með færri kolefnissporum? Hæstv. forseti, ég vil leyfa mér að vekja athygli á tillögu sem þingmenn Framsóknarflokksins lögðu fram í liðinni viku opinber vistvæn innkaup. Með tillögu þessari er lagt til grundvallar að ávallt verði tekið tillit til umhverfisverndar og dýravelferðar við opinber innkaup á matvöru. Þannig geta ríki og sveitarfélög lagt þungt lóð á vogarskálar vistvænnar matvælaframleiðslu og stuðlað að bættri lýðheilsu. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, hinn 11. nóvember síðastliðinn voru 100 ár síðan fyrri heimsstyrjöldinni lauk. RÚV hefur gert málinu góð skil. Stríðið stóð í 4 ár og var með öllu tilgangslaust. Stríð sem kostaði 16 milljónir manna lífið. Vestur Íslendingar börðust í þessu stríði. Einlæg bréf þeirra til ástvina lýsa söknuði, ótta og einmanaleika. Margir þeirra upplifðu að þeir væru að berjast fyrir Ísland. Þeir áttu eftir að upplifa hræðilegt blóðbað, miklar þjáningar í skotgröfum, eiturgas, dráp og dauða. Þetta voru ungir piltar, fæddir á Íslandi, komnir í skelfilegar aðstæður þar sem ekkert beið þeirra nema ískaldur dauðinn. Með leyfi forseta ætla ég hér að lesa úr 2 bréfum. Við skjálfum og kveinum, ég vakna til þess að drepa eða vera drepinn. Allstaðar sé maður undirbúning fyrir morð, hver einasta manneskja er forug og skítug. Þetta stríð setur í manninn heift og grimmd og hatur tekur burt mannúðina og drepur alla sóma tilfinningu. Náttúrufegurðin er eyðilögð með svörtum reyk, ryki og drullu út allt. Hér ríkir viðbjóðsþoka, limlestir mannsskrokkar eru viðbjóðslegir. Stríð er viðbjóður, stríð er saurugur harmleikur. Þetta er myndin sem blasti við þessum ungu piltum og þeir lýstu í bréfum til ástvina sinna, áður en þeir gengu út í opinn dauðann. Þar var algeng trú manna að fyrri heimsstyrjöldin myndi binda enda á öll stríð, að stríðið yrði víti til varnaðar til framtíðar. Raunin var allt önnur eins og við þekkjum. Ísland er herlaus þjóð án vopnaframleiðslu, í því felst okkar stærsta tækifæri til að vera trúverðug rödd friðar í heiminum. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Hv. þingmaður virðist ekki vera á svæðinu. Þannig að við tökum þá næsta mann, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ríkisstjórnin kynnti í dag áform að stofna hér nýjan átakshóp til aðgerða í húsnæðismálum, sem er auðvitað fagnaðarefni að ríkisstjórnin það bil ár eftir hún tók við völdum hafi áttað sig á því að það væri kannski eitthvað vandamál þar á ferðinni. Það er eins og dálítið kómískt í raun og veru að sjá að meðölin sem gripið er til eru hefðbundin meðöl þessarar ríkisstjórnar. Það er rokið til og það er skipaður starfshópur. Og sá starfshópur þarf að sjálfsögðu að hafa samráð við aðra starfshópa sem eru starfandi í húsnæðismálum þá stundina og ætla að skila tillögum hið snarasta. Það vill hins vegar svo til að sú ríkisstjórn sem hér var á undan þessari hafði áttað sig á þessum vanda fyrir allnokkru síðan, skipað hann starfshóp, skilað niðurstöðum það fyrir 1,5 ári síðan í fordæmalausu samráði og samstarfi einmitt við sveitarfélögin
sem eru veigamesti aðilinn í því að leysa húsnæðisvanda hér bæði á höfuðborgarsvæðinu og í nágrannabyggðum höfuðborgarsvæðisins. Það verður hins vegar ekki séð að þessi ríkisstjórn hafi gert nokkuð með þær tillögur, þrátt fyrir að henni hafi nokkru sinnum verið bent á að það gæti verið ágætis hugmyndir þar til lausnar á húsnæðisskorti á höfuðborgarsvæðinu. Nei, en ríkisstjórnin raknaði úr rotinu hér ári síðar og skipaði starfshóp. Það er vissulega vel. Ég hef ekki mjög mikla trú hins vegar á þessum starfshópi ríkisstjórnarinnar frekar heldur en öðrum starfshópum. Þannig bara verið afskaplega lítið komist til framkvæmda hjá þessari blessuðu ríkisstjórn. Henni tekst ekki að leggja mál sín fram samkvæmt áætlun, ekki nema að hálfu leyti í besta falli. Ég óttast að það verði örlög þessa starfshóps eða tillagna hans að fáar þeirra komist nokkuð tíma til framkvæmda og ég hygg nú reyndar að þessi vandi muni hafa leyst sig sjálfur áður en að ríkisstjórnin kemst að þeirri niðurstöðu hvernig væri best að leysa hann. Slíkt er verkleysi þessara ríkisstjórnar, þetta er leiktjalda ríkisstjórn, ekki framkvæmda ríkisstjórn. Forseti vill biðja hv. 3. þingmann Reykjavíkurkjördæmis norður virðingar á því að hann gaf honum orðið hér áðan en hv. þingmaður er neðar á mælendaskránni. Það var ekki við hv. þingmann að sakast að vera ekki í salnum. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Þann 7. nóvember síðastliðinn mælti ég fyrir þingsályktunartillögu stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugavatni. Ég kem hér, virðulegi forseti, til þess að koma á framfæri í leiðréttingu við greinargerð og ræðu stofnun Lýðháskóla Ungmennafélags Íslands á Laugavatni. Í greinargerð tillögunnar kemur eftirfarandi fram. Nú hefur Dalabyggð selt eignirnar að Laugum og óvissa er uppi hvað við tekur. Og hafði ég þessa setningu í greinargerð eftir í framsöguræðu málið. Nú hef ég fengið ábendingu að þetta sé bara alls ekki rétt. Það er að Dalabyggð hafi selt eignirnar að Laugum. Það rétta er að það hefur staðið til, en það hefur verið ágreiningur og ekki orðið af því. Og ég vil hér með þessari ræðu koma á framfæri leiðréttingu þessa efnis. Það er sem sé ekki, og ég ítreka ekki, rétt að búið sé að selja Laugar í Sælingsdal. Og ég bið jafnframt hér með hlutaðeigandi og þá sem með þessar eignir fara afsökunar á þessu og vona að það hafi ekki valdið vandræðum eða óþægindum að hafa rangt með farið. Og ég kem því svo hér með á framfæri við hv. allsherjar- og menntamálanefnd að hafa það til hliðsjónar við umfjöllun málsins að koma leiðréttingu þessa efnis að í nefndaráliti komi málið til annarrar umræðu. Það er að segja að því að það kemur fram í greinargerð að koma því að í nefndaráliti. Ég vil þó ítreka hér að meginefni þingsályktunartillögunnar er stofnun Lýðháskóla að Laugavatni og nýtingu mannvirkja þar og með aðkomu Ungmennafélags Íslands að tryggja samnýtingu við rekstur ungmennabúða og eftir atvikum annarra viðburða eins og sumarbúða. Sá vilji og ásetningur flutningsmanna tillögunnar hefur ekkert breyst. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mig langar að ræða hér mál sem sjaldan rætt hér í þingsölum, en það er dýravernd. Rannsóknir undanfarinna áratuga sýna að dýr hafa margs konar meðvitund og skynja auðvitað illa meðferð. Nauðsynleg vitundavakning hefur sem betur fer átt sér stað undanfarin ár þegar kemur að dýravernd, neyslu dýraafurða og vinnu sjálfboðaliða svo sem gagnvart dýrum eins og villiköttum. Þá hafa kröfur bættan aðbúnað aukist og skemmst er að minnast umfjöllunar fjölmiðla brún egg. Við sem neytendur eigum að gera skýlausa kröfu góðan aðbúnað dýra, en sé slíkt ekki fyrir hendi, þá eigum við hiklaust að beina viðskiptum okkar annað. En til að við getum tekið þá ákvörðun verðum við að hafa upplýsingar stöðuna hjá einstökum matvælaframleiðendum og því skiptir eftirlitið miklu máli. Ég er því fullkomlega fylgjandi því að fjölmiðlar sýni oftar hvernig staðið er að ræktun húsdýra, meðferð þeirra og slátrun. Við skulum ekki fela raunveruleikann og halda að kjötið verði til í krónunni. Ísland er mikill framleiðandi matvæla, en Ísland á einnig að vera í fararbroddi í dýravernd.
Við eigum að hafa strangar kröfur aðbúnað húsdýra og taka skýra afstöðu gegn hvers konar grimmd gegn dýrum, svo sem nautaati, óþarfa dýratilraunum og tilgangslausum sportveiðum á sjaldgæfum dýrum. En einnig taka afstöðu gegn stórhvalaveiðum sem jafnvel má flokka sem tilgangslausar sportveiðar eins manns hér á Íslandi. Herra forseti, maðurinn ekki eina dýr jarðar og okkur ber siðferðisleg skylda að huga að öðrum íbúum þessarar plánetu. Á lokum ætla ég að leyfa mér að spá því fyrir að barnabörn minnar kynslóðar munu furða sig á kjötáti okkar tíma. Þótt sá sem hér stendur borðar ennþá sitt kjöt alveg ljóst að kjötframleiðsla bæði dýr, efnahagslega og umhverfislega. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég rak augun í fyrirsögn í Morgunblaðinu í morgun sem ótrúlega miklir fordómar. Geðveikum og öryrkjum fjölgar. Við erum að tala veikt fólk og þeir sem með geðræn vandamál líka öryrkjar. En það sem kannski aðalatriði í þessu hvað fjallar greinin. 200 einstaklingar inn á hjúkrunarheimilum sem búið að breyta í félagslega íbúðir. Og það kemur fram að þarna að ræða, eins og það segir í greininni, fólk með geðræn vandamál og öryrkja. Og það hlýtur að segja sig sjálft að það eitthvað alvarlegt í heilbrigðiskerfinu okkar ef að þetta staðreyndin og það ekki forsvaranlegt að segja við þá sem eru með umönnun aldraðra að þeir eigi að hafa líka þekkingu á því að taka að sér umönnun á þeim sem með geðræn vandamál. Það gengur ekki upp. Það eitthvað í heilbrigðiskerfinu okkar og þetta kannski næsta skrefið við það að það vera að eyðileggja geðræn teymi eins og hugarafl og fleiri og geðteymi þar og þetta bara ekki ásættanlegt. Og svo hljótum við líka að spyrja að ef við ætlum að fara að setja þetta sem merki, hvernig stendur þá líka á því að 92 ára gamall einstaklingur sett inn á klósett á hjúkrunarstofnun á spítala og þar hún að borða matinn við hliðina á klósettu. Og þetta hlýtur að spyrja okkur þið sem eru í þessari ríkisstjórn, hvað stefnið? Þetta stefna? Þetta boðlegt? Og ég segi nei. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég tel nauðsynlegt að bregðast örstutt við ræðu hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hér áðan, ekki til þess að standa í einhverju þrasi við hann eða reyna að svara með einhverjum hætti svona hótfindni sem í hans ræðu kom fram aðgerðir ríkisstjórnarinnar á sviði húsnæðismála. Ég kýs nú frekar að nálgast málið með þeim hætti að þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þeirri samþykkt ríkisstjórnarinnar að setja á fót sérstakan átakshóp sem ekki bara átakshópur stjórnvalda heldur líka samráðshópur við sveitarfélögin og vinnumarkaðinn aðgerðir á sviði húsnæðismála. Ég held að menn þurfa að horfa á það að í aðdraganda kjarasamninga sem eru handan við hornið að þá munu húsnæðismálin skipta verulegu máli og ég skil yfirlýsingu hæstv. ríkisstjórnar frá því í morgun svo að með þessum átakshópi séu menn að tryggja samráð við aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélögin, lykilaðila í þessu sambandi, til þess að ná sameiginlegum skilningi og sameiginlegum stefnumálum á þessu mikilvæga sviði í tengslum við aðdraganda kjarasamninga. Og ég held að fyrir það það sé ástæðulaust að gera lítið úr því verkefni. Það ljóst að ríkisstjórnin ætlar að setja kraft í þetta. Það gert ráð fyrir því að þessi hópur skili af sér 20. janúar
eftir 1,5 mánuð. Þannig að ef hv. þingmaður eða aðrir hv. þingmenn hafa áhyggjur af því að hér sé verið að svæfa mál í nefnd eða drepa málin á dreif, þá er ekkert eins fjarri sanni eins og við sjáum af verksviði og verkefni þessa starfshóps. Þannig að ég held að þetta sýni að ríkisstjórnin tekur þetta viðfangsefni alvarlega og er reiðubúin að ræða við bæði aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélögin lausnir og stefnumótun á þessu sviði. Tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ég hef verið að grennslast fyrir sem talsmaður barna fyrir þingflokk Pírata sem er á vegum UNICEF, Barnaheilla og umboðsmanni barna. Við sem að tökum að okkur þessa stöðu lofum því að láta hafa það að leiðarljós í okkar starfi að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna sem er lög á Íslandi að hafa hann sem leiðarljós. Til þess að geta gert það og þar af leiðandi tryggja réttindi barna sé í forgangi, eins og segir í lögunum, þá hef ég farið í þessa vegferð að grennslast fyrir það og fá það alveg kýrskýrt hver er ábyrgur fyrir réttindum barna. Lögin eru til staðar, framkvæmdarvaldið er ábyrgt fyrir að framfylgja þeim. Það er mjög margar brotalamir varðandi það að framfylgja það. En nú hefur Katrín Jakobsdóttir, hæstv. Forsætisráðherra, farið af stað með verkefnum gagnaöflun til þess að geta gert það betur. En til þess að við í þinginu sem höfum eftirlit með framkvæmdarvaldinu getum unnið okkar vinnu af heilindum þegar kemur að réttindum barna, að þá er nauðsynlegt að við vitum hvað af réttindum barna eins og þau birtast í lögum er hvaða ráðherra, hvaða annað stjórnvald ábyrgt fyrir að tryggja þessi innleitt. Það eru brotalamir. Þannig að ég spurði ráðherra og ráðherrarnir vísuðu svona svolítið á hvorn annan, ég gerði það óformlega, en spurði síðan þá forseta Íslands, að forseti Íslands sem með forsetaúrskurði sínum, með undirskrift sinni forseta, sem er forsetaúrskurður að frumkvæði forsætisráðherra það hvaða ráðherra fer með hvaða málefni og þar af leiðandi ábyrgð á þeim. Forsetinn var að senda mér bréf tilbaka með svarin. Ég bjóst náttúrulega við að myndi vera svona, það er bara það. Jú, ég skrif undir þetta svona en ég bara óskaði velferðnar í þessu, en það er ekki ég sem þarf að svara þessu. Ég er búinn að tala við forsætisráðherra, Katrín Jakobsdóttir hæstvirta, það og að ég myndi senda henni þá bara formlega fyrirspurn sem og ég mun gera. Þannig að við fáum það alveg ljóst hvar ábyrgðin liggur. Þannig að þegar að börn eins og Filippus sem er 1 árs og er ekki með réttindi af önnur börn út af því að hann er ekki með dvalarleyfi, þó að foreldrar hans sé með dvalarleyfi sem námsmenn, það eru brotalöm. Hver á að tryggja réttindi hans meðan að vera að laga hlutina? Eins og börn sem verða fyrir einelti í skólum. Hver á að tryggja réttindi þar? Þetta þurfa að fá skýrt hér í þessari vinnu. Næsta skref forsætisráðherra og til ráðherrana beint. Ég er búinn að senda á dóms- og félagsmálaráðherra líka. Þetta mun nú á endanum fá skýrt. Næst máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Í nýlegri blaðagrein eftir Aral Skúlason hagfræðing kemur fram að hlutfallsdeild lífeyrissjóðs bankamanna hefur stefnt ríkissjóði og þeim fyrirtækjum sem þjóðfélagið vinna hjá vegna ófullnægjandi uppgjörs á skuldbindingum. Það er þannig að þessi hlutfallsdeild var stofnuð við fyrri einkavæðingu Landsbankans og þetta var gert leið og ábyrgð var aflétt af lífeyrisskuldbindingum til þess að gera bankann söluvænni við einkavæðingu. Þessi hlutfallsdeild er ekki fjölmenn. Í lok árs 2017 voru lífeyrisþegar þar 999, þar af 691 kona. Meðalaldur lífeyrisþega var 74 ár og meðallaun 200.000 krónur rétt rúmar. Greiðandi sjóðfélagar voru 155, þar af 128 konur. Meðalaldur greiðandi sjóðfélaga var 60 ár og meðaltal mánaðarréttinda til lífeyris 297.000 krónur rúmar. Við síðari einkavæðingu bankanna árið 2008, þar sem að stór hópur eða nokkur hópur stjórnenda bankans fékk 1,7% bankans í morgungjöf frá þáverandi fjármálaráðherra, þá var gert samkomulag við þáverandi bankastjóra, aðstoðarbankastjóra og maka þeirra áhyggjulaust ævikvöld. En hlutfallsdeildin, hún hefur ekki fengið að dómi þeirra sem þar véla réttláta málsmeðferð sem bitnar á þessum 999 manna hópi 691 konur. Það vill þannig til að það lítur þannig út að kostnaðurinn við einkavæðinguna hafi verið borinn uppi
af þessum breiðu bökum gjaldkera, mest kvenna, sem störfuðu hjá gamla Landsbankanum hér áður. Þetta náttúrulega hróplegt og það verður að ætlast til þess að fjármálaráðherra sem ekki hefur hingað til sinnt í að svara erindum þessa hóps, hann geri það og að Landsbankinn semji við þennan hóp. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Í morgun heimsótti mig ung kona sem missti föður sinn í janúar síðastliðnum vegna Alzheimers. Við þekkjum það öll hversu alvarlegur og skelfilegur sá sjúkdómur er. Talið er að 60–70% allara þeirra sem eru með heilabilun fái Alzheimer. Ég var að lesa grein sem að öldrunarlæknir Landspítalans skrifaði í vor, Steinunn Þórðardóttir, þar sem hún talaði á skelfilegu stöðu sem ríkir í þessum málaflokki, þar sem í rauninni virðist einkennast af stefnuleysi, þar sem eru 200 einstaklingar á bið. En það sem ég langar til þess að nefna, það er það sem þessi unga kona sagði við mig í morgun þegar hún var að tala hvernig hún og fjölskyldan hefðu reynt að stíga inn í og halda virkni föðurins eins lengi eins og kostur var. Með alls konar fáan til þess að gera ýmsa hluti og hún var að segja hvað væri ótrúlegt að sjá neistan kvikna í annars sorgmæddum augum þessara einstaklinga þegar þau fengu jafnvel í hendurnar sandpappír og kubb til þess að pússa eða hvað sem er, lita, mála, fá myndir af fólkinu sínu, halda við, skrifa nöfnin á ástvinu sínu við myndina og ýmislegt og annað slíkt. Hún sagði virðulegi forseti, þetta hægði mikið á og veitti ákveðna gleði og hvað getum við gert? Hvað erum við að gera til þess að reyna að halda fólkinu okkar virku sem lengst og reyna að gera þeim lífið bærilegt sem lengst? Því við vitum líka að Alzheimer er náttúrulega bara dauðans alvöru sjúkdómur og leiðin er bara einungis ein. Þannig að ég veit að hún hefur reynt að vera í sambandi við velferðarráðherra, við heilbrigðisráðherra, hún nær engu sambandi við neitt. Þannig ég segi, þetta er í okkar höndum, kæru alþingismenn og kæru fulltrúar fólksins í landinu. Það er í okkar höndum að móta skýra stefnu og hjálpast að við að gera fólkinu okkar, sama hvað það er gamalt, sama af hverju það er veikt, að gera þeim lífið sem bærilegast, sem lengst. Því það er alveg ljóst að öldruðum og einungis eftir að fjölga. Átök til máls, 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég hef stundum rætt náttúruvá í þessum ræðustól og talað hamfarasjóð og flóðavarnir og vöktun eldgosa og fleira. Og það er að nóg að taka undanfarin 23 ár. Það eru 5 megineldstöðvar sem að sýna merki um óróleika og kvikusöfnun og skriðuhætta og berghlaupshætta, hún eykst með breyttri úrkomu og hlýindum og ágangur jökulvatna eykst af sömum orsökum. Og eins og allir vita þá starfar almannavarnadeild undir embætti ríkislögreglustjóra. Og það er spurning hvort að umsvif allra hlutaðeigandi og undirbúningur að viðbrögðum við alvarlegum atburðum séu eins og vera ber. Og ég vil hvetja til þess að staðan í heild verði skoðuð og yfirfarin, að fjármagn til vöktunar verði endurskoðað, að viðbragðsáætlanir og brottflutningsáætlanir, það sé lokið við þær og það sé æfðar og þeir sjóðir sem eiga að vera til taks séu efldir, að styrkja beri sérþekkingu og mannafla almannavarnadeildarinnar og það þurfi að kanna, og það er kannski mikilvægasti punkturinn, hvort það eigi ekki að færa almannavarnadeildina eða almannavarnir ríkisins, eins og þetta heitir, undir forsætisráðherra og þar með efla alla samhæfingu í þessum geira. Einnig að fjölga í það sem við köllum launuðum miðkjarna björgunarsveitanna. Því að það er nú einu sinni þannig að frammi fyrir öllu þessu þá bíða svona verkefni sem þarf að taka til. Og reynslan sýnir að best eru ráðin sem í tíma eru tekin og í þessum efnum þá er tíminn nefnilega alls ekki sérstakur vinur okkar. Þá tekur að lokum til máls og ræðir síðastu störf þingsins 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, Píratar, sér í lagi þingflokkur Pírata, þekkir mætavel hvað það þýðir þegar það skortir reglur eða reglur njóta ekki trúverðugleika.
Ef fólk skynjar ekki raunhæfan farveg til að fá úr ágreiningsatriðum skorið eða ef ferlarnir njóta ekki trúverðugleika, þá er hætt við því að fólk reyni að útkljá ágreining með því sem ég ætla að kalla félagslegum aðferðum. Slíkar aðferðir við að hafa áhrif á ábyrgð og umboð annarra með baktjaldaleiðum frekar en með skýrum ferlum snýst fljótt upp í eineltishegðun og yfir það er enginn hafinn, hvorki Píratar né aðrir. En þetta þekkja Píratar. Ekki bara vegna þess að við höfum reynt að finna upp hin ýmis hjól, sum með góðu og önnur ekki með svo góðu, heldur vegna þess að þokkalega stór hluti Pírata voru fórnarlömb eineltis í æsku og þekkja einelti af ýmsum toga á eigin skinni og skilja málefnið mæta vel. Þess vegna eiga Píratar ekki í neinum vandræðum með að viðurkenna brotalaminar þegar þær koma í ljós. Þess vegna bregðumst við með því að ræða hlutina í gegn og finna lausnir, reglur og ferla. Þeir duga ekki til einir og sér, einnig þarf oft að breyta menningu og það er gert meðal annars með umræðu, en líka með trúverðugum reglum og ferlum sem farið er eftir frekar en að fara baktjaldaleiðirnar. En slíkir ferlar sem eru hugsaðir til að útkljá ágreiningsmál þurfa að njóta trúverðugleika. Þess vegna er mikil kaldhæðni fólgin í orðum sem voru látin falla hér í gær í umræðum fundarstjórn forseta. En þá líkti einn hv. þingmaður umkvörtunum Pírata vegna málsmeðferðar forsætisnefndar varðandi aksturskostnað við einelti. Annar stakk upp á því að Píratar þyrftu að læra að fylgja reglum. Kaldhæðnin felst í því að það eru Píratar í aksturskostnaðarmálinu sem hafa frá upphafi kallað eftir því að reglunum sé fylgt og því einu að borin sé ábyrgð á því þegar út af er farið. Að ferlið sem er notað til þess að útkljá slíkan ágreining sé trúverðugt. Það er ekki einelti, virðulegi forseti, þvert á móti er það lausnin. Þá er umræðum störf þingsins lokið og tekið fyrir annað dagskrármálið, veiðigjöld, stjórnarfrumvarp 144. mál á þingskjali 144. Nefndarálit er á þingskjölum 493, 513 og 522. Breytingartillögur á þingskjölum 494 og 524 og tillaga rökstudda dagskrá á þingskjali 523. Framhald annarrar umræðu til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Við ræðum hér frumvarp veiðigjald í annað sinn á þessu ári. Og í annað sinn á þessu ári er ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur að leggja til að við lækkum þann arð sem útgerðinni er ætlað að greiða þjóðinni fyrir nýtingu af auðlindirnar. Og í annað sinn byggir málflutningur ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur og stjórnarmeirihlutans á því að létta þurfi álögum af litlum og meðalstórum útgerðum í landinu. Herra forseti. Ég man ekki eftir því að mikið hafi verið rætt það fyrir síðustu kosningar af frambjóðendum Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs að létta álögum af útgerð í landinu. Eða eins og hv. þingmaður og formaður atvinnuveganefndar Lilja Rafney Magnúsdóttir sagði lækkun veiðigjalda árið 2013 með leyfi forseta. Ég held ekki að talað hafi verið fyrir því víða og mér þætti gaman að vita hvaða þingmaður hér inni hefur talað fyrir því, hv. þingmaður sem situr á þingi nú, að eitt af því brýnasta sem yrði gert á sumarþingi væri að lækka álögur á útgerðir í landinu. Það væri gaman að fara í andsvör við þann þingmann. Svona er það. Sumt er sagt fyrir kosningar og annað framkvæmt eftir kosningar. Það er gömul saga ný, en þessi forgangsröðun er auðvitað algjörlega með ólíkindum. Mér finnst sem kjósenda í þessu landi að þjóðinni hljóti að misbjóða að þetta sé fyrsta forgangsverkefni þessarar blessuðu hæstvirtu hægri ríkisstjórnar. Tilvitnun lýkur. Núverandi ríkisstjórn beið raunar þar til sveitarstjórnarkosningar voru afstaðnar áður en hún kynnti sérstakan gjafapakka fyrir útgerðarmenn, enda óþægilegt að birta slíkar fyrirætlanir fyrir kosningar. En rök hv. þingmanns eldast nokkuð vel, þótt ekki virðist þau endast í höfði formanns atvinnuveganefndar við stjórnarskiptin. En færum okkur aðeins nær í tíma og rifjum upp hvað formaður hv. þingmanns, hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir, sagði á RÚV í forystusætinu þann 11. október 2017, rúmum 2 vikum fyrir síðustu alþingiskosningar, með leyfi forseta. Ég tel bara að þessi gjöld hafi verið lækkuð allt of skarpt og ég held að þau geti skilað sér betur án þess að það ógni hagsmunum útgerðarinnar í landinu. Ég meina, horfum bara á þær arðgreiðslur sem hafa verið að fara út úr stórum útgerðarfyrirtækjum á undanförnum árum, upp á 100 milljóna. Finnst okkur þetta eðlilegt? Tilvitnun lýkur.
Nei, herra forseti. Okkur finnst þetta einmitt ekki eðlilegt, enda sýna ársreikningar stærstu 20 sjávarútvegsfyrirtækjanna að eigendur þeirra gátu greitt sér út 23 milljarða króna í arð árið 2017. 7 aðaleigendur 3 stærstu útgerðarfyrirtækjanna fénuðu samtals 5,9 milljarða í fjármagnstekjur á árinu. Það eru tæplega 850 milljónir á mann á einu ári. En ríkisstjórninni finnst ekki nóg að lækka álögur á útgerðina. Hún beinlínis hannaði bakdyr að löggjöfinni þannig að lögaðilar geti borgað minna til samfélagsins en lagt upp með. Og ekki nóg með það, heldur búið að benda á þessar bakdyr í fjölmörgum umsögnum í umfjöllun atvinnuveganefndar, en meirihluti nefndarinnar hefur eftir sem áður engin áform að loka þeim. Í umsögn Samkeppniseftirlitsins segir, með leyfi forseta: Í tilefni af því frumvarpi sem nú til umsagnar hjá atvinnuveganefnd Alþingis vill Samkeppniseftirlitið minna á álit sem eftirlitið beindi til atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins. Í álitinu var sérstaklega fjallað áhrif verðlagningar sjávarafla hjá lóðrétt samþættum útgerðum sem nánast án undantekninga notast við viðmiðunarverð Verðlagsstofu skiptaverðs sem iðulega hefur reynst mun lægra en markaðsverð á fiskmörkuðum. Með því kann vinnsluhluti samþættrar útgerðar að standa betra vígi í samkeppni við fiskvinnslu án útgerðar sem þarf að kaupa stóran hluta hráefnis til vinslunar á fiskmörkuðum. Eins standa útgerðir sem ekki stunda fiskvinnslu og selja afla sinn á markað verr að vígi gagnvart samþættum útgerðum sem miða við umþætt viðmiðunarverð í innri viðskiptum milli rekstrarþátta. Að sama skapi segir í umsögn Heiðvegar Maríu Einarsdóttur, með leyfi forseta: Því harðlega mótmælt að vinnsla skuli tekin út úr gjaldstofni til veiðigjalds þar sem það gefur aukið svigrúm til þess að lækka uppgjörsverð til sjómanna, til þess að lágmarka gjaldstofn til útreiknings af veiðigjaldi og gefur þar af leiðandi gjaldendum aukið svigrúm til þess að taka hagnaðinn fremur út úr vinnslunni. Þá segir Þórólfur Matthíasson í umsögn sinni, með leyfi forseta: Sjómenn hafa lengi talið verðlagningu í viðskiptum milli tengdra aðila í útgerð og vinnslu vera þannig háttað að það hafi haft neikvæð áhrif á hlutaskipti þeirra. Reyndar það svo að fyrirtækjum í eigu skyldra aðila skylt að haga verðlagningu sín á milli eins og óskylda aðila væri að ræða samkvæmt skattalögum. Beita skal svokallaðri armslengdarreglu. Ekki virðast þó skýr fyrirmæli skattalaga duga til að halda verðlagningu í viðskiptum skyldra aðila í útgerð og vinnslu þannig að hagsmunaaðilar séu sáttir við framkvæmdina. Tilvitnun lýkur. Nei, afsakið, hún heldur áfram. Verði frumvarpið að lögum með óbreyttum ákvæðum hvað þetta varðar, munu útgerðarmenn fá viðbótarhvata til þess að verðleggja fisk í innbyrðis viðskiptum á sem lægstu verði. Slík aðgerð myndi bæði lækka launakostnað og framtíðar veiðigjald. Nú lýkur tilvitnuninni. Í grein sinni á Kjarnanum segir Indriði H. Þorleifsson, með leyfi forseta: Hvati þegar fyrir hendi til vanreiknings á söluverði með milliverðlagningu, meðal annars vegna tengingar launa sjómanna við fiskiverð, en getur einnig verið fyrir hendi af skattalegum ástæðum og fleira. Með því að láta ranga milliverðlagningu einnig hafa áhrif á veiðigjöld verður þessi hvati sterkari en áður. Það að taka ekki þá rentu sem flutt til fiskvinnslu eða sölu með í útreikning veiðigjalda mun því ekki aðeins ræna þjóðina hluta auðlindarentunnar, heldur einnig þrýsta fiskverði niður og rýra þannig hlut sjómanna og sjálfstæðra útgerða sem eru háð sölu afurða til keppinauta sinna. Forseti. Af þessum umsögnum augljóst að ef fiskvinnsla tekin út úr útreikningum veiðigjöld eins og meirihlutinn leggur til, hann að galopna á bókhaldsbrellur til þess að halda afurðaverði niðri milli útgerðar og fiskvinnslu. Afleiðingin ekki bara lægri veiðigjöld, heldur geta þessar bókhaldsbrellur bitnað á launum sjómanna en þau reiknast út frá afurðaverði. Tekjur sjómanna lækka, arðgreiðslur til útgerðareigenda aukast ennþá meira en nú og samfélagið verður af eðlilegri rentu af sameiginlegum auðlindum þjóðarinnar. Að mínu viti það einnig augljóst, herra forseti, að stóriðjan á Íslandi, stórfjármagnseigendur og eigendur íslensku útgerðina kunna að haga sínum fjármálum þannig að þeir greiði lægsta mögulega gjaldi til samfélagsins, að þeir skili sem mestum hagnaði og að þeir greiði sjálfum sér sem mestan arð. Eða eins og hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir komst einmitt svo vel að orði í umræðu lækkun veiðigjalda árið 2013, með leyfi forseta: Þannig nú það.
Það hefur verið mjög auðvelt, held ég, í gegnum tíðina að koma hagnaði fyrir einhvers staðar í staðinn fyrir að menn greiði eðlilega skatta til samfélagsins. Tilvitnun lýkur. Dæmin sýna að hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir hefur hérna rétt fyrir sér. Ég kann ekki sjálf þessi bókhaldstrikk, herra forseti, sem vísað er til. En við höfum séð það af fjölmiðlaumfjöllun, eins og Reykjavík Media sýndi fram á í umfjöllun sinni Panamaskjölin, að útgerðin kann þessi bókhaldstrikk. Svo ég nefni dæmi, máli mínu til stuðnings, herra forseti, þá var eftirfarandi aðila að finna í íslenskum sjávarútvegi í umfjöllun Reykjavík Media í stafrófsröð, með leyfi forseta. Árni Stefán Björnsson, fjárfestir og eigandi smábátaútgerðarinnar Rakkanes ehf. Tengist Ocean Wealth Capital og Arctic Circle Invest á Tortólu. Berglind Björk Jónsdóttir, eigandi sjólaskipa, tengist Stenton Consulting á Tortólu. Björgvin Kjartarsson, eigandi fiskverkunar og útflutningsfyrirtækisins Hamrafells í Hafnarfirði, tengist Worldwide Seafoods and Trading Consulting á Tortólu. Ellert Vigfússon, eigandi og framkvæmdastjóri hjá fiskútflutningsfyrirtækinu Icelandic Group og Sjóvík, tengist Elite Seafood Panama Corp í Panama, Sorel Holding Promotion, Norris Capital og Bekot Holding á Tortólu. Gúthab í Nöf ehf. Fiskútflutningsfyrirtæki í Vestmannaeyjum, hluthafi í Arctic Circle Invest á Tortólu í gegnum félagið Navarfoss ehf. Guðmundur Jónsson, eigandi sjólaskipa, tengist Shampoo Consulting Limited á Tortólu. Gunnlaugur Sævar Gunnlaugsson, fjárfestir og stjórnarformaður Ísfélagsins í Vestmannaeyjum, tengist Tantami Venture og Tetris Estate á Tortólu. Gunnlaugur Konráðsson, hrefnuveiðimaður, tengist Meiser Shipping og Arctic Circle Invest á Tortólu. Jakob Valgeir Flosason, útgerðarmaður hjá Jakobi Valgeiri í Bolungarvík, tengist Aragon Partners í Panama. Jón Guðmundsson, eigandi sjólaskipa, tengist Sarin Systems Limited á Tortólu. Kristján Vilhjálmsson, hluthafi og útgerðarstjóri Samherja, tengist Hornblow Continental Corp á Tortólu. Laufey Sigurþórsdóttir, eigandi fiskverkunar og útflutningsfyrirtækisins Hamrafells í Hafnarfirði, tengist Worldwide Seafood and Trading Consulting á Tortólu. Marinella R. Haraldsdóttir, eigandi sjólaskipa, tengist Sarin Systems á Tortólu. Ragnheiður Jóna Jónsdóttir, eigandi sjólaskipa, tengist Aurora Continental Limited á Tortólu. Sigurður Gísli Björnsson, eigandi fiskútflutningsfyrirtækisins Sæmarks, tengist Freezing Point Corp í Panama. Theodór Guðbrandsson, fiskverkandi og skipasali í Garði á Reykjanesi, tengist Hugson International í Panama og Arctic Circle Invest á Tortólu. Valborg María Stefánsdóttir, eiginkona Gunnlaugs Kristinssonar, tengist Maser Shipping á Tortólu. Þorsteinn Vilhelmsson, fjárfestir og einn stofnandi Samherja, átti viðskipti við Cliffs Investment á Tortólu. Örn Ellingsson, eigandi útgerðarfyrirtækjanna Unga ehf. Og Sólbakka, er eigandi Arctic Circle Corp í Panama. Eins og sést á þessum lista þá hefur sjávarútvegurinn undanfarin ár dælt út arði í tugmilljarða tali. Þessir fjármunir fara beint í vasa eigendana og stundum í aflandsvasa þar sem að peningarnir eru í skjóli fyrir íslenskum yfirvöldum. Þetta eru verðmætin sem við eigum að fá af sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Þetta er nú öll auðlindarentan. Við Píratar mótmælum þess vegna þessum bakdyrum, þessum vinnubrögðum við þetta frumvarp og við styðjum ekki að það verði afgreitt í sinni núverandi mynd, enda var ekkert samráð haft við stjórnarminnihlutann, við almenning í landinu eða við nokkurn sem að raunar máli skipta, það eru kannski útgerðina, við meðferð þessa máls. Og á þessu tilefni þá langar mig að rifja upp nokkur orð sem eru nú oft rifjuð upp hér í þessum sal enda oft æri tilefni til. Inngangsorð úr stefnuskrár núverandi ríkisstjórnarinnar samráð og samstarf. En þar kemur fram, með leyfi forseta, að allar áætlanir sem eiga að halda til lengri framtíðar þarf að gera í auknu samráði og með bættum samskiptum. Efla þarf samstarf á milli flokka á Alþingi, styrkja sjálfstæði þingsins, umbúna þess faglegan stuðning og stöðu. Þá segir einnig með leyfi forseta, loks þarf að treysta enn samráð og stuðning við sveitarfélög að því varðar uppbyggingu innviða, byggðaþróun og fjármálaleg samskipti. Óvenjulegar aðstæður kalla á breytt vinnubrögð, opnari stjórnsýslu, gagnsæi og virðingu gagnvart verkefnum. Það er vilji flokkana sem nú taka þátt í samstarfi ríkisstjórn og eflingu Alþingis að nálgast verkefnin með nýjum hætti í þágu alls almennings í landinu. Ekki síst með því að styrkja Alþingi með markvissum hætti
og auka áhrif þess. Nú var það svo, herra forseti, að við fengum kynningu á þessu veiðigjaldafrumvarpi hæstv. Sjávarútvegsráðherra sama dag og frumvarpið var kynnt fyrir fjölmiðlum, sama dag og frumvarpið var lagt fram hér á Alþingi. Og ég man ekki til þess að hæstv. Sjávarútvegsráðherra hafi verið viljugur að svara nokkurn skapaðan hlut fyrir útgáfu þessa frumvarps hvað það myndi fela í sér, hvort það myndi fela í sér hækkun á veiðigjöldum eða lækkun á veiðigjöldum eða hvað hann eiginlega ætlaði sér í þessu. Þrátt fyrir fögur fyrirheit hæstv. Ráðherra í sumar þegar það átti að reyna að þrengja í gegn lækkun veiðigjalda að það færi hér fram samráð, að málið yrði unnið yfir sumarið og það kæmi svo hér vonandi í breiðari sátt, ef mig minnir rétt, inn í þingið. Málið var eftir sem áður ekki sett í samráðsgátt ríkisstjórnarinnar. Nýtt tæki sem að ríkisstjórnin veiti til hefur að vinnureglu að skuli nota til þess að leita samráðs við almenning við alla lagasetningu, við öll stjórnarfrumvörp nema einhverjar sérstakar ástæður mæli gegn því. Þrátt fyrir að hafa kallað eftir í man ég ekki til þess að hafa fengið nokkur skýr svör frá hæstv. Sjávarútvegsráðherra hvers vegna samráðsgáttin var ekki virkjuð í þessu tilfelli. En þar hefðu meðal annars mögulega þessar umsagnir sem ég var að lesa upp hér áðan komið aðeins fyrir fram og þá kannski myndast smá hvati til þess að loka þessum umræddu bakdyrum. En það þó ekki svo. Í samráðskafla greinargerðar með frumvarpinu sem við ræðum hér í dag kemur fram, með leyfi forseta, að undirbúningur frumvarpsins mótaðist að miklu leyti af þeirri gagnrýni sem áður hafði komið fram á gjaldstofn gildandi laga og niðurjöfnun þess gjalds, meðal annars fyrirsjáanleika, næmni í breytingum á afkomu sem og því hvernig mætti afmarka stofn veiðigjalds við borðstokk í stað þess að horfa til rekstrar í sjávarútvegi í heild, það bæði veiði og vinnslu. Við undirbúning frumvarpsins voru sjónarmið helstu hagsmunasamtaka atvinnurekenda og launþega í sjávarútvegi þekkt og nýttust til umræðu við meðferð og undirbúning frumvarpsins. Þá hefur mikið samráð átt sér stað innan stjórnsýslunnar málið. Hins vegar gafst ekki tími til þess að hefja opið samráð frumvarp á stjórnsýslustigi en gert ráð fyrir að atvinnuveganefnd Alþingis muni viðhafa slíkt ferli við þinglega meðferð frumvarpsins. Tilvitnun lýkur. Viðhorf helstu hagsmunaaðila voru kunn að mati hæstv. Sjávarútvegsráðherra við undirbúning þessa frumvarps. En eftir sem áður bendir Samkeppniseftirlitið okkur á að hér sé að ræða stórhættulega bakdyraleið og stórhættulegan hvata fyrir samþættar vinnslu og útgerðir að skjóta undan fé frá þessum auðlindagjöldum. Og þetta virðist ekki hafa verið tekið með í reikninginn, þrátt fyrir að mér sýnist nú á umsögn Samkeppniseftirlitsins að hún hafi bent sjávarútvegsráðuneytinu á akkúrat þessar bakdyr við undirbúning málsins. En ég fæ ekki séð að þessar athugasemdir hafi verið teknar til greina að neinu marki. Nú, af þeim sökum að það liggur algjörlega óljóst fyrir hvaða afleiðingar nákvæmlega þetta frumvarp mun hafa, hvort það muni hafa afleiðingar á þau laun sem að sjómenn fá og þar með líka það endurgjald sem við fáum á þeirra launum í ríkissjóð. Við vitum ekki nákvæmlega hvaða afleiðingar þetta mun hafa á ríkissjóð í heild sinni og vegna þess að þetta frumvarp var unnið án samráðs, án samstarfs við okkur hér í þinginu og án þess að okkur hafi verið sýnt fram á að þetta sé rétta leiðin til þess að tryggja sátt þessa undirstöðu atvinnugrein þjóðarinnar, leggjum við í minnihlutanum fram frávísunartillögu, það að segja Flokkur fólksins, Píratar, Viðreisn og Samfylking, enda teljum við málið vanreifað og leggjum til að málið, það að segja að veiðigjöldin verði samþykkt óbreytt eða í þeirri mynd sem að gefur okkur færi á að endurskoða í meiri sátt hvernig þetta kerfi okkar á að ganga fyrir sig og tryggja þá og ganga út frá því að útgangspunkturinn á slíkri lagasetningu verði að komast að samkomulagi hvert hlutfallið á að vera. Hvert á hlutfallið að vera sem þjóðin á að taka af arði af auðlindinni sinni vegna þess að það ekki gert í þessu frumvarpi. Sú tenging að þjóðin eigi sjávarauðlindina eins og aðrar auðlindir í landinu tekin út úr þessu frumvarpi. Og við höfum það ekki lengur þarna inni. Og við þurfum að komast að samkomulagi það hér
hvort við viljum eins og sumir hafa lagt til að sé niðurstaðan af þessu frumvarpi að þjóðin fái kannski það bil 15% af arðsemi þessarar atvinnugreinar í sinn hlut af arðinum, af auðlindarentunni, eða þá að við förum í það átt sem að veiðigjöldin 2012 átt að skila, sem að var að stefna í það að þjóðin fengi það bil 60% af tekjum af arðinum af þessari auðlind sinni. Og þetta viljum við skoða og þetta þarf að eiga sér stað pólitísk umræða og það er ekki fyrir að fara í þessu frumvarpi að það hafi verið horft til þess að þjóðin eigi óafturkræft og óafturkallanlegt tilkall til sinnar auðlinda og það eigi ekkert að vera að festa í gildi hér eitthvað kerfi sem gæti grafið undan þeim augljósa sannleika okkar sem trúum á nýju stjórnarskrána en líka bara þeirra sem trúa á náttúrulegt réttlæti. En að lokum, herra forseti, þá vil ég rétt aðeins minnast á athugasemdir hv. þingmanna í stjórnarmeirihlutanum sem fara hér mikinn varabreytingatillögur okkar Pírata, Viðreisnar og Samfylkingar. En á milli þess sem þau segjast ekkert skilja, ekki neitt, í þessum tillögum sem að efninu til má finna í þeirra eigin stefnu, þá hrópa þau að við séum að leggja til umbyltingu á fiskveiðistjórnarkerfinu og saka okkur að við viljum hirða milljarða af öldruðum og öryrkjum og gefa landshlutunum sem halda þessari atvinnugrein uppi. Hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir sakaði okkur meira að segja að vilja taka 4 milljarða á ári næstu árin af öryrkjum til afnáms krónu á móti krónuskerðingar, en ég hef reyndar ekki heyrt af þessum áætlunum stjórnarmeirihlutans. Ég hef ekki heyrt fleygt annars staðar, en ég finn þess stoð í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar að nú standi til að bæta 4 milljörðum á ári í málaflokkinn næstu ár komandi. En mér þætti áhugavert líka að fá það staðfest ef svo vegna þess að þá það að sjálfsögðu gleðifréttir. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Lilju Rafney Magnúsdóttir. Já, ég get hæstvirtur forseti, ég get glatt hv. þingmann með því að það standi til að setja 4 milljarða í að mæta öryrkjum og þar á meðal að skerðinguna krónu móti krónu að vinna því í þeim kerfisbreytingum sem verið að vinna. Hv. þingmaður vitnaði oft í mig í þessari ræðu og ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir það. Og árið 2013 var vitnað í mína ræðu þá og þá gagnrýndi ég þær kerfisbreytingar á veiðigjöldunum sem komu þá fram í nýrri ríkisstjórn. Við sem vorum við stjórnvöld 2009 til 2013 settum á veiðigjöldin og þá var verið að vinna í því að reyna að afkomutengja veiðigjöldin sem best. Við Vinstri græn höfum alltaf talað fyrir réttlátum veiðigjöldum og þau væru afkomutengd. Og það var akkúrat þá sem var reynt að fá ríkisskattstjóra inn í þessa breytu. Og það fyrst núna sem hægt að gera þetta með þeim hætti að það sé hægt að treysta því að veiðigjöldin séu afkomutengd. Og mig langar að heyra frá hv. þingmanni hvort að tillögur þær sem liggja fyrir, breytingatillögur hjá Pírötum, Viðreisn og Samfylkingu, hvort það hafi verið lagt eitthvað mat á það hvað þær tillögur með sínum uppboðsmarkaðs endurúthlutun eða hvað menn vilja kalla það ekki mjög skiljanlegt, hvaða áhrif það hefur á mismunandi útgerðarflokka, litlar og meðalstórar útgerðir sem eru núna að berjast í bökkum og myndu ekki þola að veiðigjaldi færi upp í 12,5 milljarð með óbreyttum veiðigjöldum. Hvað hafa allar þessar tillögur sem liggja nú fyrir breytingar, hvaða mat hefur verið gert á því og líka gagnvart launum sjómanna ef að þessi uppboðsleið hefur farið? Það hefur komið fram að uppboðsleið í Færeyjum að þá hafa laun sjómanna verið dregin frá. Þá svarar hv. þingmaður, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, andsvari. Já, herra forseti, ég kannski fyrst og fremst að gagnrýna í minni ræðu að ég telji ekki raunverulega afkomutengingu að ræða þegar við erum að búa til beinlínis hvata til þess að skjóta undan þessari afkomutengingu. Þegar við erum að bjóða upp á bakleið akkúrat að þeim stað að fólk geti minnkað
þann hluta sem fer í að telja fram þetta veiðigjald. Hv. þingmaður talar enn og aftur eins og hún skilji ekki tillögu minnihlutans. Og við höfum hér ýmsir aðilar reynt að útskýra fyrir hv. þingmanni og ég er farin að telja að hún vilji bara ekki skilja út af hvað þessar tillögur okkar ganga. En þær ganga einmitt ekki út á uppboðsleið. Við gerum okkur alveg grein fyrir því að hv. þingmaður er andsnúinn uppboðsleið, enda erum við ekki að leggja hana til. Við erum að leggja til að tímabinda þessa samninga, eins og raunar þingmaður, þar að segja flokkur hv. þingmanns hefur talað fyrir sjálfur, vegna þess að það er auðvitað eðlilegt að ef sameiginlega auðlind þjóðarinnar sé að ræða, að þá höfum við ekki ótímabundið framsala afnotarétti á þeirri auðlind. Og það er nú það eina sem við erum að leggja til. Við erum að skora á hv. þingmann í stjórnarmeirihlutanum að tryggja það að þjóðin eigi auðlindina sína og það sé ekki verið að framselja hana hér ótímabundið til eilífðarnóns. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður svaraði ekki spurningunum varðandi þeirra tillögur hvort það hafi verið lagt mat á hver þessi endurúthlutun þýddi fyrir litlar og meðalstórar útgerðir. Hvað þýðir þessi endurúthlutun í raun? Og svo langar mig að spyrja hv. þingmann að það var rætt mjög inni í nefndinni varðandi þessar breytingar að vinnslan væri tekin út úr dæminu og embætti ríkisskattstjóra að því er falið að hafa eftirlit með því að það sé ekki óeðlileg milliverðlagning í samþættum rekstri sjávarútvegsfyrirtækja og það kom skýrt fram hjá embættinu að þeir teldu sig hafa þau tæki og aðgang að þeim upplýsingum hjá viðkomandi fyrirtækjum til að koma í veg fyrir það. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann treysti ekki þeim orðum sem komu fram hjá embætti ríkisskattstjóra að hafa eftirlit með þessu hjá viðkomandi fyrirtækjum í þeirra skattauppgjöri þar sem sérstakt blað er lagt fram til þess að vinna að afkomutengingu sérstakra tegunda og upplýsingum frá Fiskistofu aflaverðmæti hverrar tegundar fyrir sig. Treystir ekki hv. þingmaður þessum stofnunum, Fiskistofu og embætti ríkisskattstjóra og Verðlagsstofu skiptaverðs að fylgjast með réttu verði til sjómanna, að hafa eftirlit með þessum þáttum sem þurfa að vera í lagi og raun og veru þetta frumvarp byggist á með þessari afkomutengingu veiðigjalda sem geta nota bene hækkað eða lækkað eftir afkomu í greininni. Og hefur hv. þingmaður ekki kynnt sér skýrslu Deloitte sem sýnir fram á mjög mikinn samdrátt í hagnaði undanfarin 2 ár sem sýndi ef óbreytt veiðigjöld væru þá yrðu þau árið 2020 2 milljarðar og 12,5 á næsta ári. Það væri gott að fá viðbrögð hv. þingmanns á þessum staðreyndum. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég ætlaði nú að leyfa mér að lesa orðrétt úr umsögn ríkisskattstjóra en ríkisskattstjóri senda okkur 2 umsagnir og ég valdi vitlausa umsögn, þannig að ég get nú ekki staðið mig svo vel í þessum efnum, alveg strax allavega. En mér minnir nú allavega svona að því að ég var að lesa þessa umsögn í dag að þau hafi bara áréttað mjög skýrt að það yrði mjög erfitt að koma í veg fyrir þetta, sérstaklega þegar að það bæri ekki mikið á milli aðila. Og ef að segjum 5 stærstu útgerðirnar eða bara svona 20 stærstu útgerðirnar ákveða að taka sig saman og bara standa í því að færa verðmæti úr veiðum og yfir í vinnslu sameiginlega, að þá finna þau engin frávik frá því. Og þetta hefur líka verið bent á. Það er alveg augljóst. Hvað endurteknar spurningar hv. þingmanns breytingartillögur, varabreytingartillögur, nota bene, þessara flokka varðar, að þá vil ég kannski árétta líka að við erum að leggja til að þessu máli verði vísað frá vegna þess að ríkisstjórnin stóð svo illa að því og stóð einmitt ekki að samráði gagnvart því. En þessar 56 sekúndur sem ég á eftir ætla ég bara að nota í að lesa þessa tillögu vegna þess að það hefur ekki verið gert hingað til svo ég hef tekið eftir. Svona svo langt sem ég kemst á meðan að tími minn varir til þess að það sé nú augljóst allavega að hv. þingmaður hafi lesið hana.
Við 1. grein orðist svo, með leyfi forseta: Veiðigjald er greiðsla fyrir tímabundin afnot af sameiginlegri fiskveiðiauðlind landsmanna. Veiðigjaldið á að tryggja þjóðinni hlutdeild í arðsemi nýtingar á hverjum tíma. Veiðigjald skal standa undir kostnaði við stjórn og eftirlit með fiskveiðum og jafna stöðu byggða vegna breytinga á atvinnuháttum. Á eftir 1. grein komi ný grein, svohljóðandi: Aflahlutverk. Aflahlutdeild samkvæmt 2. málsgrein 8. greinar laga um stjórn fiskveiða skal gera tímabundna með þeim hætti sem greinir í 2. málsgrein. Og frá og með 1. janúar 2019 skal Fiskistofa skipta aflahlutfall handhafa í hverri og einni tegund í 20 jafna tímabundna hluta. Skal fyrsti hlutinn gilda í 1 ár, annar hlutinn í 2 ár og svo koll af kolli. Frá og með 1. janúar 2020 skal árlega endurúthluta til 20 ára þeim 5% aflahlutdeildar í hverri tegund sem þá er laus og ótímabundin. Það eru 2 málsliðir í viðbót í þessari tillögu. Ég mæli með því að hv. þingmaður lesi hana. Forseti mælist til þess að þingmenn hv. virði ræðutíma. Því andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það verður ekki hjá því komist að komi svo hugmynd eða hugsun upp í kollinn á manni þegar maður horfir á málflutning ríkisstjórnarinnar og meirihluta atvinnuveganefndar í þessu máli, að hér sé verið að setja á svið leikrit. Þetta er mikið verk sem að sett hefur verið upp, þar sem sunginn er mikill grátkór afar slæma stöðu sjávarútvegs þessar mundir sem krefji ríkisstjórn skjótar aðgerðir til að bjarga greininni. Ekki verið annað lesið úr þessum harmkvælum heldur en að greinin sé nánast að þrotum komin. Og hvað er það sem að horft er í? Jú, að EBITDA-framlegð greinarinnar á síðasta ári, árinu 2017, hafi dottið niður í 15 til 17%. Sem þætti frábær afkoma í öllum öðrum atvinnugreinum, svo að því sé skýrt til haga haldið. Jafnvel í fjárfestingaþrekri atvinnugrein eins og sjávarútvegi þætti þetta með eindæmum góð afkoma. En hvaða fréttir höfum við séðan á þessu ári af afkomu greinarinnar? Tekjur sjávarútvegsfyrirtækja eru að aukast hér 10 til 15% á milli ára, gengið er að veikjast, olíuverð heldur að skána, ágætis horfur að flestu leyti í greinin. Ekkert sem bendir til þess að greinin eigi neitt sérstaklega við rekstrarvanda að stríða. Enda hafa hér verið viðskipti með fyrirtæki og aflaheimildir sem aldrei fyrr. Við höfum hér tugmilljarða viðskipti á þessu ári með aflaheimildir. Þetta endurspeglar ekki atvinnugrein sem er í kreppu. Þetta endurspeglar ekki atvinnugrein sem óttast horfur sínar. Afkoma sjávarútvegs á síðasta ári var slök út af nokkurra vikna sjómannaverkfalli. Og það er meginskýringin á lélegri afkomu greinarinnar á síðasta ári, en það á að nota núna sem afsökun til að lækka veiðigjöld. Við skulum hafa það á hreinu. Það er leikritið sem hér er boðið upp á. Það er engin undirliggjandi rekstrarvandi greinarinnar. Það verður hvergi á hann bent með neinum raunhæfum gögnum og hvað þá þegar horft er til þessarar einföldu staðreyndar. Greinin hefur fulla trú á eigin afkomu og sú trú endurspeglast í mikilli fjárfestingu og háu fjárfestingarstigi í greininni, bæði í veiðiheimildum en ekki síður í framleiðslutækjum, bæði vinnslu og veiðum. Það verður eiginlega ekki orðað öðruvísi heldur en að hér sé vísvitandi verið að reyna að blekkja þingið. Ég sé ekki hvernig eigi að nálgast þessa umræðu öðruvísi. Það er verið að grípa hér tækifæri vegna afkomu halla sjávarútvegs á síðasta ári sem fyrst og fremst verður rakin til sjómannaverkfalls til þess að lækka veiðigjöld. Það var stefna þessara stjórnarflokka líka hér í vor þegar þau voru stöðvuð með svipaðar hugmyndir og aftur er vaðið af stað með nánast óbreytt fyrirkomulag hér að hausti þar sem búið var að gefa sér niðurstöðuna fyrirfram. Það var búið að finna hérna réttu tölu það bil 7 milljarða og svo var fundin hentugleið til þess að reikna þá stærð út frá afkomu greinarinnar á viðmiðunar ári. Þetta
eru vinnubrögð ríkisstjórnarinnar í þessu máli. Og síðan fáum við að heyra aðra sögu hér ítrekað, að hér verði að gæta stöðu lítilla og meðalstórra fyrirtækja í greininni. Samt höfum við ítrekað fengið að heyra það hér í þessum sal og víðar að það séu engin talnaleg gögn sem að skýri einhvers konar afkomumun eftir stærð. Við erum með ákaflega vel rekin lítil og meðalstór fyrirtæki, alveg líkt og við erum með ákaflega vel rekin stór sjávarútvegsfyrirtæki og auðvitað erum við líka með vel rekin útvegsfyrirtæki af hvorri stærðinni sem lítil, meðalstór eða stór. Afkoman ræðst ekki að stærðinni. Það höfum við ítrekað fengið að heyra og ég hef ekki séð nein gögn frá atvinnuveganefnd það að afkoman sé stærðartengd líkt og hér er ítrekað haldið fram og ein megin ástæðan fyrir því að svo mikið liggi á í þessu máli. Það læðist að manni sú hugsun, kannski telur stjórnin henni endist bara ekki aldur til þess að eyða meiri tíma í þetta, að eyða tíma sem að þurfi í þverpólitískt samráð í málinu og þess vegna þurfa að ráðast í það með þessum æðibunnu gangi sem að hér er. Þessi vinnubrögð er allavega ekki í neinum takti við eigin yfirlýsingar þessarar ríkisstjórnar bætt vinnubrögð, aukið traust, aukna virðingu fyrir Alþingi. Málið kom ekki fyrir samráðsgáttina, ekki gerð minnsta tilraun til þess að hafa samráð við minnihluta á þingi við undirbúning þessa máls og það er keyrt í gegnum atvinnuveganefnd í fullkominni andstöðu og með ofbeldi. Og þó svo að það hafi verið lesið nokkrum sinnum upp úr ágætum stjórnarsáttmála, þá ætla ég að gera það einu sinni enn því að það er alveg ljóst að fulltrúar ríkisstjórnarinnar hafa ekki tileinkað sér þessi vinnubrögð. En það segir, með leyfi forseta, allar áætlanir sem eiga að halda til lengri framtíðar þarf að gera í auknu samráði og með bættum samskiptum. Efla þarf samstarf milli flokka á Alþingi, styrkja sjálfstæði þingsins, umbúna þess, faglegan stuðning og stöðu. Já, það er leitun að þessum vinnubrögðum í því máli sem við erum að tala hér. Það er nokkuð ljóst. Og það kannski leiðir hugann að því að á endanum snýst þetta málið stöðugleika fyrir atvinnugreinina sjálfa. Og pólitík sem ætlar að rífast þetta árum og áratugum saman, hvernig veiðigjaldafyrirkomulagið eigi að vera, hún skapar ekki þann stöðugleika. Þegar að sífellt er þverskallast við að reyna einu sinni að ná fram þverpólitískri niðurstöðu í málum. Það er reyndar aðdáunarvert að Vinstri græn fóru fram með þetta með miklum látum hér á árunum 2009 til 2013 í þessu sama máli, en hafa nú algjörlega snúist við. En það er alveg stórkostlegt að lesa ræður þeirra frá árunum 2013 þegar að ríkisstjórnarmeirihluti Framsóknar og Sjálfstæðisflokks fór að vinda ofan af þeirri vinnu sem á undan hafði gengið. Og það er svo sem ekkert að furða að hv. þingmenn Vinstri grænna ruglist gjarnan í þessari umræðu og ætla okkur ýmislegt sem ekki er okkar ásetningur eða felst í okkar tillögum, enda hafa þau farið þó nokkuð marga hringi í rökstuðningi sínum í þessu máli. Og margar ræður þeirra á árinu 2013 væru ágætlega fluttar af stjórnarandstöðu nú. Endurspeglar auðvitað það sem undir liggur. Þetta mál, veiðigjöld, framtíðarfyrirkomulag auðlindagjaldtöku í sjávarútvegi og raunar öðrum atvinnugreinum, þetta næst engin niðurstaða sem lifir öðruvísi heldur en að við freistum þess hér í þessum sal að ná þverpólitískri samstöðu það. Og það virðist því miður vera í þessu máli að hér ræður Sjálfstæðisflokkurinn för og Vinstri græn hafa gerst bara takthnýtingar Sjálfstæðisflokksins í þessu máli. Vinna það bara eftir boðum og bönnum Sjálfstæðisflokksins það hvaða aðferðafræði megi nota og hvaða aðferðafræði megi ekki nota. Og það leiðir auðvitað hugann að því að hér hefur ítrekað í nærri 20 ár verið talað mikilvægi þess að við innleiðum hér tímabundnar veiðiheimildir. Slíkar hugleiðingar var að finna í skýrslu auðlindanefndarinnar á sínum tíma. Slíkar hugleiðingar hefur verið að finna í flestum þeim samráðsnefndum sem settar hafa verið að fót fyrirkomulag veiðigjalda á undanförnum árum og slíkar hugleiðingar var að finna í tillögum samráðsvettvangs aukna hagsæld sem settar voru fram hér á árunum 2011 og 2012, að ég muni rétt. Það er í raun og veru bara einn flokkur, eins og hér hefur ítrekað komið fram í þessar umræðu, sem að neitar að viðurkenna mikilvægi þessa,
mikilvægi tímabundinna veiðiheimilda og það er Sjálfstæðisflokkurinn. Og með því er auðvitað verið að festa í sessi eignarhald útgerðarinnar, ekki bara á veiðiheimildinni heldur auðlindinni sjálfri, með því að þverskallast við árum og áratugum saman að festa í sessi að sé að ræða tímabundnar veiðiheimildir en ekki varanlegar. Og það er allt og sumt sem að minnihlutinn í þessu máli er að reyna að leiða hér fram af auðmýkt, án þess að tala með nokkrum hætti uppboðsfyrirkomulag af neinu tagi, heldur að slíkt tímabundið veiðigjaldafyrirkomulag byggi á þeirri gjaldtöku sem hér er verið að leggja upp með, þó við teljum hana meingallaða mörgu leyti. En nei, þetta má ekki ræða. Það er ansi sérstakt að horfa til þess að við sem þjóð, þrátt fyrir alla þá umræðu sem hefur átt sér stað á undanförnum 15-20 árum auðlindanýtingu okkar og gjaldtöku fyrir afnot af auðlindum, hvort sem sjávarauðlindum, orkuauðlindum, olíuauðlindum, nú eða ferðaþjónustunni nú í síðustu tíð. Okkur hefur ennþá ekki auðnast að finna eitthvert framtíðarfyrirkomulag sem gengur yfir allar þessar atvinnugreinar. Og það er auðvitað mjög óeðlilegt að við séum að byggja hér upp rekstrarumhverfi í atvinnulífi sem krefst í raun og veru engrar samræmdrar gjaldtöku fyrir nýtingu auðlinda. Og við skulum bara setja sjávarútveginn sem dæmi þetta. Hvað er í raun og veru aðgangurinn að auðlindinni? Það er að sækja ókeypis hráefni í sjó. Það er það sem umræðan á að snúast um. Það er verið að biðja eðlilegt gjald fyrir hráefnið. Það er engar framleiðslugreinar sem að búa að því að geta sótt sér ókeypis hráefni. Og það er það sem í þessu felst þegar við tölum þjóðareign auðlindarinnar. Þjóðin á þetta hráefni í sjó, að hún fái eitthvert afgjald fyrir. Og ótti flokka eins og Sjálfstæðisflokksins við að í slíkri gjaldtöku sé stuðst við eitthvert markaðskerfi er svolítið kómískur. Þessi flokkur sem telur sig markaðshyggjuflokk á svo marga vegu hefur enga trú á markaðnum þegar kemur að því að verðleggja aðgengið að auðlindinni. Einmitt sá staður sem maður hefði haldið að þetta væri svo borðleggjandi, af því að þessi sama atvinnugrein er að verðleggja hér veiðiheimildir daginn út og daginn inn án nokkurra vandkvæða. Það þarf ekkert flókið lagaverk frá Alþingi til þess að höndla það. Greinin gerir þetta bara ágætlega sjálf. Og það er nákvæmlega það sem við höfum verið að tala fyrir í Viðreisn, að hún fái bara að gera líka þegar kemur að veiðigjöldum. En það þykir hægri flokknum, Sjálfstæðisflokknum, algjörlega óhugsandi aðferðafræði, ótæk með öll. En við verðum auðvitað að ná okkur í niðurstöðu í auðlindagjaldtöku, ekki bara í sjávarútvegi. Auðvitað þurfum við líka að gera þetta í orkugeiranum. Við þurfum líka að ná utan um þetta þegar kemur að hagnýtingu náttúrunnar í ferðaþjónustu. Við getum ekki þverskatast lengur í þessu máli og það er löngu tímabært að menn setjist hér niður í þessum sal í það þverpólitíska samráð og samstarf sem verður að eiga sér stað ef við eigum að ná einhverju lausn þetta sem að muni halda til einhvers lengri tíma. Ég hef ekki töl á því í hvaða skipti það sem þingið er að fikta í þessari gjaldtöku núna frá árinu 2010. Þetta er engin stöðugleiki fyrir atvinnugrein. Það er í raun og veru verið að fikta í þessu á hverju einasta ári. Og það er hverju einasta ári sem stjórnmálamenn hér í þessum sal setjast niður og segja, já, nú erum við búin að finna einu réttu leiðina til þess að verðleggja auðlindagjaldtöku fyrir greinina. Aðeins til þess að setja svo aftur niður að þessu sama vandamáli ári síðar. Eða þegar nýr meirihluti hefur verið myndaður í þinginu. Ég held að það sé löngu tímabært að við öxlum þá ábyrgð sem við eigum að axla hér til þess að vinna þetta með aðeins meiri skynsemi að leiðarljósi og þverpólitískari hætti heldur en verið hefur. Aðeins að þeirri aðferðafræði sem hér er stuðst við verðlagningu veiðigjaldsins sjálfs. Þetta er mjög flókið kerfi og það er ýmsir ágallar á því sem bent hefur verið á hér í umsögnum á þess að séð verið að sé nokkuð gert með það. Hér er verið að handsmíða einhvers konar uppgjörsaðferð sem hvergi er stuðst við eða unnið með á neinum öðrum stað í uppgjöri greinarinnar. Við fundið einhverja glænýja uppgjörsaðferð fyrir atvinnugreinina sjálfa.
Það er bent á ýmsa ágalla. Hinir augljósu eru náttúrulega hættan á ýmiss konar bókhaldsbrellum, að það sé verið að færa kostnað á milli rekstrareininga eða að reyna að belgja kostnað upp með einhverjum hætti. Þetta er ekki kjarnorkuvísindi þessu, það er augljóst þegar greinin er í raun og veru með afkomu sinni að verðleggja þá afgjald sitt fyrir auðlindina sjálf, að þá bjóðum við þessari hættu heim. Og á þetta hefur ítrekað verið bent en ekki hlustað. Það er ekki stuðst við þá einföldu uppgjörsaðferð sem að Hagstofan sjálf birtir, þó að við eigum nú ófáar atvinnugreinar jafn ítarlegt og greinargott uppgjör eins og einmitt sjávarútveg í afkomugreiningu Hagstofunnar, þá taldist það ekki tækt hér. Við slumpum á fjármagnskostnað fyrirtækja með því að ætla að hann sé hinn sami og afskriftir. Ég hef bara aldrei heyrt því fleygt fram í neinni atvinnugrein að það sé eitthvað samhengi þarna nauðsynlegt á milli. Ekki nokkurt. Ég skil ekki af hverju í ósköpunum ekki hægt að finna einhverja meiri raun aðferðafræði. Ég held að það sé bara ágætt að benda það til dæmis að við erum með uppgjörsaðferð þegar við reiknum fyrir reglað fyrirtæki eins og Landsnet, hvernig reikna beri afkomu þess og uppgjör og verðlagningu. Það ætti ekki að vera nokkur vandi að eiga við það með svipuðum hætti fyrir sjávarútveg. Og auðvitað, það sem skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli er verðlagning á aflanum sjálfum, sem að sjómenn hafa árum og áratugum saman gagnrýnt útgerðina fyrir að vanmeta þeirra mati. Og hér er kominn nýr hvati í slíku uppgjöri til þess að lækka virði afla, bæði þá á kostnað skattgreiðenda þessa lands eða ríkissjóðs og auðvitað sjómanna sjálfra. Þegar maður horfir á raun og veru leikriti sem er hér á ferðinni og þriðju rökin, þar að segja, það er þessi hræðilega afkoma sem verður ekki séð að sé þá raunin lengur. Það sé þessi sjóðstreymisvandi sem að því fylgir að vera að greiða hér 2 árum á eftir. Ég held að flest fyrirtæki sem njóta góðrar afkomu, þó að það líði nokkur tími þangað til að þeim ber að greiða skatt af því, eigi alveg fyllilega að vera færum að leggja til hliðar fyrir þeim útgjöldum. Það deilir enginn að þegar hér er talað að þetta sé svo skelfilegt að í heldur þyngra árferði sé útgerðin að greiða af mjög góðu ári 2016. Útgerðin naut þessa góða árs. Hún hlaut að geta lagt til hliðar fyrir því. Og nota bene nýtur batnandi árferðis núna þegar kemur að gjalddaga á þeim reikningi. Það er ekki þessi mikla vá fyrir dyrum sem hér er reynt að teikna upp CUI. Ég veit eiginlega ekki hvað maður á að segja þegar maður horfir á málið frá þessum bæjardyrum. Það er ekkert þverpólitískt, það er ekki í minnsta tilraun til þverpólitískt samstarf. Það er sett á svið hér eitthvert svo stórkostlegasti farsi sem ég hef séð. Ég ætla bara að segja að það er verið að blekkja þingið með þeim málflutningi sem hér hefur verið viðhafður af hálfu ríkisstjórnar og meirihluta atvinnuveganefndar. Því að þær staðhæfingar sem settar eru fram hér grafalvarlega stöðu greinarinnar, þeim finn ég hvergi stað í tölum sem þegar maður leggst yfir þeir og horfir á bara útflutningstekjur greinarinnar eins og þær hafa verið að þróast á undanförnum mánuðum og misserum. Þegar við horfum á virðisaukaskýrslur fyrir sjávarútveg á milli ára, þegar við horfum á gengið, þegar við horfum á lækkandi olíuverð, það er alveg augljóst að þetta er ekki grein í krísu. Og það er enn skýrara þegar við horfum á eigið mat greinarinnar þegar kemur að fjárfestingum hennar í greininni sjálfri. Það sem eftir stendur er auðvitað þetta. Sjávarútvegur hefur á undanförnum 15-20 árum hið minnsta verið alveg stórkostlega arðbær atvinnugrein hér á landi sem er vel. Kvótakerfið sem hér var sett á legg fyrir nokkrum áratugum síðan hefur virkað og skilað nákvæmlega því markmiði sem var megin tilgangur þeirra breytinga. Að skila hagræðingu í greininni, að hér yrði sjálfbær, öflug, arðbær atvinnugrein í sjávarútvegi. Og þetta sjáum við í öllum rekstrartölum greinarinnar að skilaði sér og auðvitað fylgdi því samþjöppun í greininni en því fylgdi líka stórkostlegt hagræði og stórbætt afkoma. Og við sjáum að verðmæti veiðiheimilda hefur fyrir vikið hækkað verulega og skýrustu dæmi nú 2 milljarða viðskipti í raun og veru í kringum
kaupin á HB Granda og sölu á fyrirtækjum í tengslum við þau kaup, meðal annars þá á Ögurvík og stórum hluta í vinnslustöðinni. Allt undirstrikar þetta gríðarlegt verðmæti veiðiheimilda á Íslandsmiðum. Það er bara löngu tímabært að þjóðin hafi einhverjar eðlilega hlutdeild í þeim verðmætum. Og það er alveg greinilegt þegar horft er á það hvernig greinin sjálf, atvinnugreinin sjávarútvegur, verðleggur veiðiheimildir sínar, að hún telur í þessu felast mjög mikil verðmæti. Því var fleygt hér og vafalítið eru það ónákvæmar tölur, en það er ekki mjög auðvelt að finna nákvæmar tölur viðskipti hér með veiðiheimildir eða ætlað markaðsvirði veiðiheimilda á hverjum tíma. En því var fleygt fram að markaðsvirði veiðiheimilda miðað við viðskiptin í kringum HB Granda væru 800 til 1000 milljarðar. Og auðvitað er þetta jaðarverðlagning á veiðiheimildum. En í þeirri aðferðafræði sem að minnihlutinn er að leggja hér upp með varðandi framtíðarverðlagningu á veiðigjöldunum sjálfum, þá mætti alveg búast við því að slíkt verðmæti yrði lagt til grundvallar. Það er virði þessara viðbótar veiðiheimilda fyrir greinina sjálfa hverju sinni. Og þannig hefur verið að verðleggja þessar veiðiheimildir árum og áratugum saman. Þannig að ég skil ekki hvað það er sem að markaðshyggjuflokkar óttast svo mjög við þá aðferðafræði sem að hér er lagt upp með. Og ég skil ekki á hvaða vegferð ríkisstjórn er í þessu máli hér. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson veitir andsvar. Hæstv. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir prýðisræðu og í stórum dráttum var ég ósammála honum, en í minni dráttum sammála, eða færri. Þingmaðurinn talaði grátkór stjórnarmeirihlutans. Ég er þá sennilega í þessum grátkór og syng þar bassa. Ég er ágætis bassasöngvari. Og mínar áhyggjur hafa nú komið hér skýrt fram í ræðum og riti. Og af því að þingmaðurinn var að tala um það að hann sæi einhverjar tölulegar staðreyndir þess efnis að útgerðin væri í neinum vanda og í neinum útgerðarflokkum, þá langar mig aðeins að koma með svolítið volgar tölur í því sambandi, og þá er ég að tala um útgerðir sem eru ekki í smæstu flokknum, ekki í krókaflamarkinu, heldur þar fyrir ofan. Og það er samkvæmt úttekt frá Deloitte á rekstri sjávarútvegsfélaga á Austurlandi, Grindavík, Vestmannaeyjum, Snæfellsnesi og Vestfjörðum. Þar kemur fram að tekjur hafa dregist saman á bilinu 2 til 18% og EBITDA hefur dregist saman 16 til 43%. Mestur var samdrátturinn hjá þeim félögum sem stunda bolfiskveiðar, og þetta segir okkur meðal annars að sjávarútvegsfyrirtæki sem stunda veiðar og vinnslu í bolfiski hafa lent í miklum samdrætti. Veiðigjöld voru árið 2017 74% af hagnaði sjávarútvegsfyrirtækja á Snæfellsnesi og Vestfjörðum. Í Grindavík voru þau tæp 83% af hagnaði. Þetta kannski segir hv. þingmanni það að staðan er grafalvarleg, allavega þarna í þessum útgerðarflokk og líka í krókaaflamarksflokknum. Svo bara þingmaður sé upplýstur með það. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson svarar andsvari. Já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og get alveg tekið undir það að hann væri alveg prýðisgóður bassi örugglega í þessum kór. En það sem ég átti við í ræðu minni er einfaldlega þegar horft er í útflutningstölu sjávarútvegsins og breytinguna frá síðasta ári. Því viðmiðunarári sem hér er notað til grundvallar og sagt endurspeglar svo skelfilega stöðu greinarinnar, og það er alveg rétt að nokkurra vikna sjómannaverkfall hefur auðvitað djúpstæð áhrif á aðkomu atvinnugreinar. Það er engin atvinnugrein sem færi í gegnum svo langt verkfall
án þess að finna mjög hraustlega fyrir því í afkomutölum sínum. Það er hins vegar ekki hlutverk ríkisins að grípa til einhvers konar niðurgreiðslu raun og veru gagnvart þeirri sömu atvinnugrein af því hún fór í gegnum langvinna vinnudeilu. Það gerum við ekki með neina aðra atvinnugrein heldur. En það er ekkert skrítið í sjálfu sér að afkomutölur ársins 2017 endurspegli þessa slæmu stöðu. En þegar við horfum hins vegar á það sem af er þessu ári, þá sjáum við að hún hefur batnað verulega. Aflaverðmæti hefur aukist, krónan hefur veikst, veiðar virðast að langmestu leyti, kannski sérílega í bolfiski, vera með ágætum alveg. Og ég sé ekki, mér finnst alltaf besta mat á stöðu atvinnugreinar frá einum tíma til annars, það er hennar eigið mat á stöðu sinni. Er greinin tilbúin að fjárfesta í þeirri stöðu sem hún er í? Já, það er engin vafi á því. Þessi atvinnugrein er að fjárfesta nánast sem aldrei fyrr, þessi misseri. Væru menn í alvörunni að ráðast í skuldsett kaup á stórfyrirtæki eins og HB Granda ef þeir hefðu ekki trú á framtíðarhorfum atvinnugreinar? Nei, ég leyfi mér að stórefast það. Það færi varla nokkur helvita maður af stað í slíka fjárfestingu á jafn háu verði og þar var að ræða, nema að hafa verulega trú á undirliggjandi stöðu greinarinnar. Og þeir kaupendur voru ekkert einir það, þegar þeim tókst leið að selja hlut sinn í vinnslustöðinni á mjög góðu verði, sem endurspeglaði enn og aftur trú enn fleiri aðila á mjög sterkri stöðu atvinnugreinarinnar. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. Forseti, já, ég get alveg tekið undir það að það setur árið 2017 í sérstaka stöðu þetta með verkfallið, en engu að síður þá er það ekki öll skýringin. En þingmaðurinn talaði líka um aukin viðskipti og eins og núna í þessu andsvari að það væru menn sæju sér hag í því að kaupa í þessum stóru fyrirtækjum, og það er akkúrat það sem við höfum áhyggjur af sem tölum fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki, að þessi auknu viðskipti eru vegna þess að það er samdráttur í greininni. Stærðarhagkvæmni þessara stóru fyrirtækja er slík að þau hafa höfuð og herðar yfir alla aðra útgerðarflokka og það er þá bara þannig, og það er örugglega skoðun þingmannsins og hans flokks, að það er þá best að hafa bara svona 4 til 6 stór fyrirtæki sem geta borgað þá nógu mikið auðlindagjald, og svo fáum við hinu sem að eftir sitjum kannski bara starfið horfna starfsvætti. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni síðar andsvar. Þegar kemur að samþjöppun í sjávarútvegi, þá er það auðvitað viðfangsefni sem við höfum verið að takast á við allt frá því að kvótakerfið var komið á fót fyrir áratugum síðan. Og það er alveg rétt að fyrirtækjum hefur fækkað, þau hafa stækkað, og það var beinlínis markmið þessa kerfis. Og við þurfum kannski að fara að gera það upp við okkur hvort viljum við. Ætlum við, af því að með upptöku kvótakerfisins á sínum tíma, þá tókum við raun og veru þá ákvörðun að segja að við ætlum ekki að reka sjávarútveg sem einhvers konar atvinnubóta starfsemi. Við ætlum að reka þetta sem myndarlega atvinnugrein. Hún er allt of stór fyrir okkur til þess að ríkissjóður eigi að vera að hlaupa undir bagga með afkomu fyrirtækja þegar illa ár. Greinin verður að geta staðið á eigin fótum. Það var rótin á hugsuninu með kvótakerfið fyrir utan auðvitað nauðsynlegar umbætur á fiskveiðistjórnuninni sjálfri. Við þurfum að taka þá umræðu, og það er alveg rétt, því að þessi þróun, við gætum lagt af veiðigjöld með öllu, og það myndi halda áfram samþjöppun í greininni því að það er kvótakerfið en ekki veiðigjöldin sem að ráða þar fyrir og hafa gert alla tíð frá því að kvótakerfinu var komið á fót. Þannig að það þýðir ekki að kenna veiðigjöldunum þá samþjöppun. Sú samþjöppun var við hestaheilsu, ef maður orðaði svo löngu áður en að veiðigjöldin komu til sögunar, og hefur heldur hægt á henni ef eitthvað ef út í það er farið. En það er heldur enginn að tala um að hér verði einhver 4-5 sjávarútvegsfyrirtæki þegar uppi staðið. Við setjum töluverðar skorður varðandi hámarksstærð fyrirtækjanna, og við höfum séð að það er miklu nærlega að tala um að þetta eru vissulega orðin 40-50 yfirburðastór fyrirtæki á þennan mælikvarða. En það hefur orðið til mjög öflugir sjávarútvegsklasar hér á Norðurlandi, á Austurlandi,
í kringum Snæfellsnesið á Suðurnesjunum í Vestmannaeyjum. Það hefur ekki verið svo að þetta hafi safnast allt á einn stað. Þvert á móti, það hefur byggst upp öflugir sjávarútvegsklasar allt land í þessari þróun. Lokið. Páll Magnússon, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, það búið að eyða eða nota, skulum við segja, talsvert marga klukkutíma núna í gær og í dag og verður sjálfsagt áframhaldandi til að fjalla þetta frumvarp sem hér liggur fyrir veiðigjald og breyttar aðferðir við að reikna það út og leggja það á. Flestir klukkutímarnir hafa hins vegar fjallað eitthvað allt annað heldur en þetta frumvarp fjallar Með öðrum orðum, mestum tímanum hefur verið varið í að fjalla fiskveiðistjórnunarkerfið sjálft en ekki þessar breytingar á veiðigjaldi sem hér eru lagðar til. Mér þótti reyndar nokkuð einkennilegt að heyra hv. þingmann Viðreisnar, Þorstein Víglundsson, standa hér áðan til varnar og sóknar fyrir núgildandi veiðigjaldakerfi. Það væri svo gott eiginlega, skildist mér helst á honum, að þar mætti engu breyta. Ég hélt í einfeldni minni að það ríkti nokkur svona samhljómur það hér sem og í greininni sjálfri að það veiðigjaldakerfi sem við erum vonandi að kveðja með þessu nýja frumvarpi að það væri meingallað fyrir margra hluta sakir. Ekki aðallega vegna þess sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson talaði hérna áðan að það væri verið að bregðast endilega við afkomu í greininni með því, heldur væri bara einfaldlega verið að færa það til miklu betri vegar heldur en það í dag. Hv. þingmaður sá lítil vandkvæði í því fólgin að það væri verið að byggja á 2 til 3 ára gömlum afkomutölum við álagningu gjaldanna. Það væri með öðrum orðum engin sérstakur galli í því fólgin að vera árið 2017 eða fram á árið, ef við tökum fiskveiðiárið til 2018, sem versta ár í sögu sjávarútvegs á Íslandi í áratug, að vera að greiða veiðigjald sem miðaðist við afkomuna á árinu 2014 sem var besta ár í íslenskum sjávarútvegi í áratug. Þetta þótti hv. þingmanni engin sérstakur galli. Það síðan, og mér eiginlega fyrirmunað að skilja þennan málflutning sem felst í því að það sé bara tvennt að ræða í þessari stöðu. Fyrst myndast hér dálítið sérkennilegt bandalag Samfylkingar, Pírata, Viðreisnar og Flokks fólksins að vísa málinu frá. Með öðrum orðum, það má ekki laga ágallana á núgildandi veiðigjaldakerfi án þess að vera að fjalla eitthvað allt annað í leiðinni, eins og fiskveiðistjórnarkerfið sem ég kem hérna að á eftir. Svo verður bandalagið, þetta finnst mér furðulegt bandalag núgildandi kerfi, óbreytt ástand sem ekki má neitt laga. Þó að ágallarnir séu himinhrópandi, gargi framan í mann eins og í alla greinina, alveg sama hvar borið niður í greininni sjálfri, að þá menn sammála þessa ágalla, sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson gerði nú ekki mikið með og fannst bara ágætt og ástæða til að standa sérstakan vörðum hér í kerfinu. Svo brotnaði nú aðeins úr þessu bandalagi þegar kemur að varatillögunni.
fyrningar og uppboðsleiðina. Og Flokkur fólksins datt þá úr skaftinu. Segi það honum til hróss. Er þetta þá þannig að það sé ekki neitt annað að ræða hér en að standa vörð og til varnar fyrir óbreytt veiðigjaldakerfi með öllum þess ágöllum sem allir eru sammála nema þá núna Viðreisn síðast, eða það verða að kollvarpa fiskveiðistjórnarkerfinu sjálfu. Það má með öðrum orðum ekki laga neitt í veiðigjaldakerfi, það verður að standa óbreytt, eða við verðum að kollvarpa fiskveiðistjórnarkerfinu. Og þá skal ég víkja aðeins að því sem andstæðingar þessa frumvarps hér í þessum sal hafa viljað tala frekar en felst í frumvarpinu sjálfu, sem fiskveiðistjórnarkerfi. Hvaða kröfur eru það sem við þurfum að gera til fiskveiðistjórnarkerfisins á Íslandi? Þær eru fyrst og fremst þrenns konar að mínu mati, og það sýnir okkur reynslan frá fyrri tíð og fram á þessa tíð. Við þurfum að gera í fyrsta lagi, og mikilvægasta krafan að nýtingin á sjávarauðlindinni sé sjálfbær. Að við séum að nýta fiskveiðiauðlindina með eins skynsömum hætti með tilliti til sjálfbærni tegundanna eins og mögulegt er. Að við notum til þess bestu fáanlegu þekkingu og ráð bestu hugsanlegu sérfræðinga. Það erum við að gera í dag. Það færir núverandi fiskveiðistjórnarkerfi okkur og kemur þá kreditmegin í því kerfi. Ég held að bestu manna yfirsýn og eftir því sem okkar þekking nær til, þá erum við að nýta sjávarauðlindina með besta mögulega hætti með tilliti til sjálfbærni. Þá fyrsta krafan uppfyllt. Í öðru lagi gerum við þá kröfu til kerfisins að sjávarútvegurinn sem atvinnugrein sé rekinn með bestu og mestu mögulegu arðsemi og skili sem allra bestum afrakstri til samfélagsins í heild. Ég tel að reynslan sýni að það erum við líka að gera. Ég held að þær þjóðir sem á annað borð stunda sjávarútveg hér í kringum okkur og víðs vegar heiminn horfi til okkar með öfundaraugum arðsemina og framlegðina í okkar sjávarútvegi. Þannig hefur hún verið og hjálpað okkur hér í gegnum mikla öldudal og mikla sveiflur sem aðrir atvinnuvegir gjarnan hafa tekið. Þá hefur hún staðið þetta styrk af sér. Öfugt við það sem áður var. Þannig að innleiðingin á núverandi fiskveiðistjórnarkerfi hvað þetta varðar, það er að segja að bæta hér arðsemi og framlegð í atvinnugreininni sjálfri, að þá hafi fiskveiðistjórnarkerfið uppfyllt allar þær væntingar sem við gerðum til þess að því leyti til. Og þá komum við að þriðja atriðinu, það sem segja má, og þessi umræða hér í dag sýnir okkur kannski best, að okkur hefur mistekist að ná sátt þetta kerfi, sem eiginlega greininni nauðsynlegt, og það sama hvað við höfum mæðst í hvað það varðar, þá hefur þetta ekki tekist. Það eru nokkur atriði sem hafa valdið óróleikanum í kringum þessa atvinnugrein og þetta fiskveiðistjórnarkerfi og áhyggjum og óróa, og við höfum ekki höndlað alveg nógu vel. Í fyrsta lagi þá það samþjöppunin í greininni. Með þessari auknu arðsemi og kannski sem forsenda fyrir því, kannski var samþjöppunin í greininni ákveðin forsenda fyrir þeim mikla árangri sem við höfum náð á þessu sviði rekstrarlega,
ákveðnu marki, en hún er pólitískt og samfélagslega viðkvæm. Við höfum sett samþjöppuninni ákveðnar skorður hvað hvert fyrirtæki megi eiga í heildaraflahlutdeild og þar fram eftir götunum. En það má segja að þetta hafi ekki virkað til fullnustu vegna þess, eins og með öll kerfi, að þá eru til svona leiðir að sumu leyti framhjá því með dótturfyrirtæki, hlutdeildarfyrirtæki og annað sem menn hafa gert, þannig að þetta hefur ekki alveg skilað, ég minnst okkur hefur þetta ekki dugað til þess að mynda sátt málið hvað þetta varðar. En þarna verður eiginlega ekki bæði sleppt og haldið vegna þess að við vitum það að þessi samþjöppun er að sumu leyti grundvöllurinn fyrir þessari auknu framlegð og þessari auknu arðsemi sem hefur verið í greininni. Og svo komum við að landfræðilegri samþjöppun sem líka hefur verið deilt um. Við höfum horft upp á byggðarlög missa svo gott sem allan sinn kvóta í burtu. Önnur hafa grætt tímabundið, en alltaf svo hætta fyrir hendi að þetta komi og fari nokkurn veginn fyrirstöðulaust. Þarna reyndum við að grípa til aðgerða til að sporna á móti þessu, eins og margir kölluðu hengja svona akkeri á veiðiheimildirnar í byggðarlögunum. Aðrir kölluðu þetta að hella sírópi í þetta kerfi. Þannig að það gerðist að minnsta kosti ekki sjálfkrafa og fyrirstöðulaust að veiðiheimildir, aflaheimildir flytu út úr byggðarlögunum úr einu byggðarlagi í annað. Við bjuggum til forkaupsréttar kerfi eða ákvæði inn í þessi lög. Það féll Hæstaréttardómur það ekki fyrir, fyrir hvað? 3 árum, svoleiðis, sem sýndi fram á það að þessi forkaupsréttur hélt ekki. Það voru þá félögin sjálf og hlutabréfin sem gengu kaupum og sölum, ekki aflaheimildirnar, og menn fundu leiðir framhjá þessu þannig að þetta síróp eða þetta akkeri var einskis virði. Við þurfum að taka afstöðu til þess. Hér í þinginu eigum við að gera þetta forkaupsréttar ákvæði virkt þannig að það virki afdráttarlaust, eða hengja einhvers konar annars konar akkeri á þessar eða hella sírópi í þetta system þannig að þetta renni ekki viðstöðulaust út úr byggðarlögunum. Það kann að vera og mér finnst það hreint ekki útilokað. Þetta er alltaf rúllugjaldið fyrir það, þetta eru þá alltaf inngrip inn í ferðalagi til mestrar arðsemi, en það er alveg þess virði að íhuga þetta hvort við eigum að gera þetta. Sömuleiðis eigum við að grípa til einhverra strangari aðgerða gagnvart þessari lóðréttu samþjöppun á milli fyrirtækja sem auðvitað er á fullri ferð. Þetta eru mjög mikilvæg atriði en eru strangt til tekið ekki til umræðu hér í sambandi við þessa umræðu þetta tiltekna frumvarp sem hér er. Og þá komum við að þriðja og síðasta atriðinu eins og ég líti á þetta sem er spurningin í þeim þættinum sem snýr að sáttinni. Það er að segja þriðja fætinum undir þessu fiskveiðistjórnarkerfi okkar. Fyrstu 2 kröfurnar voru uppfylltar að mínu mati. Háttvirtur þingmaður Þorsteinn Víglundsson talaði hér það áðan að það væri til vansa fyrir okkur eða hér í samfélaginu að við hefðum ekki komið okkur upp samræmdu kerfi til þess að heimta afgjald af notkun á auðlindunum okkar. Og ég tek alveg undir það með honum. En í ræðunni fannst mér eins og þess gætti að hann gleymdi því þá að þó eina afgjaldið sem greitt fyrir afnot af auðlind á Íslandi að finna í sjávarútvegi. Og það veiðigjaldið sem verið að greiða. Er það of hátt? Er það of lágt? Eigum við að reikna það öðruvísi heldur en við erum að gera í dag? Menn geta haft allar skoðanir á því. Ég hlustaði hér í annarri umræðu fjárlögin hér daginn að nánast allir þeir sem
voru að tala það, ekki síst til dæmis fulltrúar þeirra flokka sem eru á Viðreisnar og Samfylkingar og þeirra sem hér á þessari tillögu, að það sem væri vanlagt í velferðarkerfið, félagslega kerfið okkar, heilbrigðiskerfið, menntamálin og allt saman. Þetta, ég vil nú segja háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni það til varnar hér, að ég á nú kannski frekar við Samfylkinguna þegar ég að tala þetta, að svarið var alltaf í gegnum alla aðra umræðu fjárlaga hér, að þá var svarið alltaf að þetta væri allt hægt að gera með því að heimta hærra gjald af sjávarútveginu. Það átti eiginlega bara að sækja alla peninga sem allir þurfa á Íslandi inn í heilbrigðiskerfi, velferðarkerfi, menntakerfi. Já, við vitum alveg hvar við eigum að taka peningana, sjávarútvegurinn getur bara borgað þetta. Á að innheimta fyrir þessu öllu saman með veiðigjöldum eða einhvers konar afgjaldi fyrir afnot af auðlindinni. Ég veit ekki hvað var búið að nota EBITDA í sjávarútvegi oft hér í annarri umræðu fjárlaga til þess að borga fyrir alla skapaða hluti. Þetta frumvarp er hins vegar ekki fiskveiðistjórnarkerfið. Þetta frumvarp er aðferð við að innheimta veiðigjald samkvæmt því kerfi sem við búum við í dag. Þetta frumvarp felur í sér svar við margháttaðri gagnrýni sem kemur úr atvinnugreininni sjálfri og augljósri, rökstuddri gagnrýni á ómöguleika og slæmu hliðarnar á því kerfi sem við erum að búa við í dag. Og mér er fyrirmunað að skilja af hverju má ekki laga þetta veiðigjaldakerfi. Af hverju bara að mati þeirra flokka sem standa að þessum tillögum tveimur, af hverju í ósköpunum verður annaðhvort að vísa þessari tillögu frá og helst að vísa þessari tillögu frá, það er fyrsti kostur, og annar kostur að þá er að kollvarpa fiskveiðistjórnarkerfinu sjálfu. Ég, fyrir mitt leyti, miðað við það sem þetta frumvarp stendur fyrir, finnst mér þessi afstaða hrein rökleysa. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég verði að játa að ég eiginlega óskaði þess að hv. þingmaður hefði þá bara komið í andsvar við mig, því mér fannst þessi ræða að vera mjög langt andsvar við ræðu mína áðan, en það er nokkrir þættir hér sem það er nokkrir þættir hér sem ég myndi gjarnan vilja ræða aðeins nánar. Hv. þingmaður sagði að ég teldi núverandi fyrirkomulag gallalaust. Það voru aldrei mín orð. Það er alveg ljóst hvaða stefnu minn flokkur Viðreisn hefur haft í þessum málum. Við trúum einfaldlega á það að það væri hægt að skipa þessum málum mun betur með markaðsfyrirkomulagi á veiðiheimildum og þar með veiðigjöldunum sem slíkum. Það myndi vera besta rauntíma verðlagningin, held ég, út frá afkomu greinarinnar á hverjum tíma sem að völ var á, og það er raun og veru sú verðlagningaraðferðarfræði sem notast við í frjálsu framsali með veiðiheimildir, sem ég tel bara vera náskylt í þessum efnum. Það sem að ég hefði hins vegar áhuga á að heyra skoðanir hv. þingmanns á er kannski í það fyrsta. Af hverju óttast þingmaðurinn og flokkur hans svo mjög tímabundnar veiðiheimildir og með hvaða rökum er hægt að halda því fram að tímabundnar veiðiheimildir til 20 til 25 ára kollvarpi fiskveiðistjórnarkerfið? Hér hafa okkar færustu auðlindahagfræðingar ítrekað komið fram með tillögur af þessum toga, einmitt með það að leiðarljósi að skapa meiri fyrirsjáanleika og festu fyrir atvinnugreinina sjálfa til lengri tíma litið, af því að það er jú óumdeilt í sjálfu sér að núverandi fyrirkomulag mætti í raun og veru hæglega afnema eða gerbreyta í þessum sal. Þannig að ég sé ekki, það eru fáir atvinnugreinar sem búa við svo góðan fyrirsjáanleika eins og hér er verið að leggja til,
að hafa fyrirsjáanleika varðandi veiðiheimildir sínar til 20 ára. Hvað er það sem hv. þingmaður óttast svo mjög í því fyrirkomulagi? Páll Magnússon, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég ber nú í sjálfu sér engan sérstakan ótta í brjósti við það að veiðiheimildir séu í eðli sínu tímabundnar svo fremi sem það sé þá til það langs tíma að tímabindingin hafi til dæmis ekki áhrif á fjárfestingu í greininni. Að menn hætti ekki við að endurnýja skip, frystihús, fiskvinnslulínur vegna þess að tíminn til þess að afskrifa þær verði of skammur eða að það sé bara eiginlega ekki á vetur setjandi að fjárfesta út frá þeirri tímamörkun eða tímabindingu. Ég átta mig hins vegar ekki á, og ég verði eiginlega biðja hv. þingmann að nota kannski brot af þeim tíma sem hann hefur hér í seinna andsvarinu, af því að ég hef örugglega jafn gaman af að spyrja hann málið eins og hann mig. Hver þá ávinningurinn af tímabindingunni ef við gerðum hana til 20 ára? Hver ávinningurinn af henni miðað við það kerfi sem við höfum í dag, þar sem og það nefnilega ekki þannig að við séum að stríða eitthvað við það hver á þessa auðlind. Það í 1. grein laganna stjórn fiskveiða eru tekin af öll tvímæli það að auðlindin sjálf í eigu þjóðarinnar. Og þá langar mig eiginlega bara að spyrja, af því að hann hefur gert talsvert mikið úr, eða hv. þingmaður gert talsvert mikið úr þessari tímabindingunni, hver ávinningurinn af því að tímabinda veiðiheimildirnar til 20 ára til dæmis, eins og hann nefndi, miðað við það sem við höfum í dag? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég túlka svar hv. þingmanns þannig að það sé þó í það minnst engin ástæða til þess að óttast að við séum á kollvarpakerfinu með þessu fyrirkomulagi, en hann spyr hver væri ávinningurinn. Það auðvitað það sem að ég og fjölmargir aðrir þingmenn hér í þessum sal óttumst, að með því að tímabinda ekki þessar veiðiheimildir horft til framtíðar, og það einmitt í takt við það sem rætt hefur verið í fjölmörgum álitum bæði auðlindahagfræðinga, fjölmargar nefnda sem þetta mál hafi verið skipað, að þá skapist einhvers konar varanlegt eignarfyrirkomulag fyrirtækjanna á auðlindinni sjálfri, ekki bara veiðiheimildunum sem það að halda á. Og það auðvitað það sem við viljum forðast í þessu. Við viljum auðvitað tryggja annars vegar að það sé enginn vafi á forræði og eignarhaldi þjóðarinnar á auðlindinni sem slíkri, og við séum einungis að höndla þá með tímabundnar veiðiheimildir fyrirtækjanna, og svo auðvitað ekkert launungarmál að þetta fyrirkomulag gæti síðan lagt grunn að skynsamlegu uppboðskerfi á veiðiheimildum í framtíðinni, þar sem búið væri að skapa þá fordæmi og festa í sessi tímabundnar veiðiheimildir sem væri hægt að eiga viðskipti með. Páll Magnússon, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, það þetta sem okkur greinir á, mér og hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni. Ég tel að það sé engin ástæða til þess að vera að byggja inn í fiskveiðistjórnunarlög, hvort sem þau núgildandi eða þau sem hann kynni að vilja taka upp í staðinn, þessa tímabindingu, vegna þess að lögin sjálf eru algjörlega afdráttarlaus það hver á auðlindina. Þetta snýst bara heimildir til að nýta hana, og það hægt að taka þær eða höndla með þær heimildir, þær nýtingarheimildir, með þeim hætti sem þjóðin sjálf og það Alþingi sem hún kýs hverjum tíma telur hagfelldast að gera. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Nei, afsakið, fyrsta sinni, að sjálfsögðu. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Páli Magnússyni fyrir prýðisræðu og hann fór yfir víðan völl og meðal annars inn í kvótakerfið sjálft, og þar hjó ég eftir því að
Þingmaðurinn var að tala um síróp og þá var hann að höfða til þess að það væri einhvers konar svona byggðarfestu vinklar inn í kerfinu og að loka fyrir svona flóttaleiðir og kvótaútibúðalögum og hjó sérstaklega eftir forkaupsrétti sveitarfélaga. Og það kom fram í hans ræðu að hann er ónýtur eða hann bara virkar ekki. Og var það svo fyrir einhverjum örfáum árum þegar að hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson var sjávarútvegsráðherra í stuttan tíma, þá setti hann af stað hóp sem átti að vinna í samstarfi við Byggðastofnun að fara í þá vinnu að koma þessu á eitthvert flöt í samstarfi við lánastofnanir eða í samtali við lánastofnanir hvernig væri hægt að vinna þessu máli, þannig að sannarlega sjávarútvegs eða byggðarlög eða sveitarfélög og bæjarstjórnir gætu komið að þessu með þá einhverjum félögum sér til fulltingis. Hugsanlega með einhverjum lægri vöxtum eða einhverjum hugmyndum einhverja aðgerðir, þannig að þetta væri gerlegt. Mig langar að spyrja þingmanninn, hefur þingmaðurinn einhverja hugmyndir hvernig væri hægt að nálgast þessa vinnu og hvernig væri hægt að koma þessu á einhvern þannig flöt að þetta væri grundvöllur og annaðhvort hann eða hans flokkur komið með einhverja svona grundigt hugmyndum hvernig væri hægt að nálgast þetta verkefni. Fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon, svarar andsvari. Herra forseti, nei, það skal nú játast að ég hef ekki fastmótaðar hugmyndir í þessu og satt best að segja, svo ég tala nú mitt hjartarhreint, að ég hef þykist hafa fengið alls kyns hugmyndir sem hugsanlega dygðu í þessu samhengi en með nánari umhugsun og prófa það á öðrum að þá hafa margar þeirra fallið sjálft sig. Þetta var reynt eins og menn þekkja með þennan forkaupsrétt. Nú það er svo hæstaréttarúrskurður fyrir því að þessi forkaupsréttur hann bara virkar ekki. Og það er algjörlega vafalaust og þarf ekki að reyna frekar á það. Það er búið að fara með þetta í gegnum allt dómskerfið og forkaupsrétturinn sem kveðið er á í lögum, hann gildir ekki. Og fyrir því liggur þá bara úrskurður Hæstaréttar. Ég held þegar þessi sírópssamlíking sem ég tók, hún náttúrulega, þetta er sama málið að þegar að forkaupsrétturinn átti að virka eins og síróp í kerfið, það væri hægt á ferlinu, öðrum byggðarlögunum væri gefinn kostur á því. Auðvitað eru alls konar atriði sem torvelda þá framkvæmd, eins og til dæmis bara það að þetta fara að selja verulega stóran hlut, verulega miklar aflaheimildir, stór útgerðarfyrirtæki, þá hefur svo sem ekkert bæjarfélag heldur bolmagn til að kaupa slíkt fyrirtæki. Þannig að, en það myndi þó gefa mönnum tóm í heimabyggð til þess að dvelja aðeins við málið, gefa hugsanlega öðrum í því byggðarlagi sem í hlut ætti tækifæri til að koma að því og sjá hvort það hægt væri að efna til eða koma á einhver svona samstarf við aðra aðila annars staðar í því skyni að halda aflaheimildunum eða nýtinguna á þeim inn í byggðarlaginu. En ég hef ekki á þessu patentlaust, en ég held að það sé að minnsta kosti einna messur virði að fara yfir það hvort ekki sé hægt að finna. Og þá veitir síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Þetta er náttúrulega eins og þingmaðurinn kom inn á mjög erfitt fyrir sveitarfélög. Þetta eru svo stórar upphæðir sem oft er í gangi en þessi nálgun eins og hann kallar sírópsaðferðin, hún er eitthvað sem að mér finnst vera góð hugmynd til þess að hægja á og það væri. Ég hafði nú samband við Byggðastofnun og þessi vinna fór aldrei af stað og menn sá ekkert færi á að halda þessu áfram. Þannig að ég hvet hann nú til að ýta þessu að hv. sjávarútvegsráðherra að koma þessu aftur á fót. En svo í seinni spurningi mín lýtur að því sem ég var nú með hérna í andsvari áðan af áhyggjum mínum og margra annarra að
meðalstórum útgerðum og til dæmis eins og í kjördæmi hv. þingmanns í Grindavík, þar eru veiðigjöld á síðasta ári 83% af hagnaði. Það er nú bara staðreynd, og á Snæfellsnesi 74% og Vestfjörðum af hagnaði. Hefur þingmaðurinn ekki áhyggjur af þessu og þurfum ekki að grípa þarna inn í? Páll Magnússon, 81. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðar að sinni. Virðulegi forseti. Jú, þetta er talsvert umhugsunarefni. Þetta á sér að vísu, þetta er margþætt skýring á þessari stöðu og þessari miklu hækkun veiðigjalda í Grindavík. Það er meðal annars vegna þess að í bolfiskútgerðinni þar þar nutu fyrirtæki skuldatengds afsláttar af veiðigjöldum eins og sums staðar annars staðar. Þannig að ofan á aðrar hremmingar í sjávarútveginum bættist það við að þessi afsláttur var afnuminn og það kom verr niður af ýmsum ástæðum á útgerðum í Grindavík en víða annars staðar á landinu. En það er hluti að minnsta kosti af skýringunni af hverju þessi mikla, af hverju þessi mjög neikvæða breyting verður á afkomunni í Grindavík og hlut veiðigjaldanna þar. Það ofan á annað þá var afslátturinn afnuminn. 87. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, veitir nú andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég skil hana þó þannig að það sé mjög langt í það að við verðum sammála þetta málefni. En það er hins vegar mikilvægt fyrir umræðuna og fyrir málið sjálft að við rökræðum og fáum skýringar á hlutunum. Og ég vil spyrja hv. þingmann út í breytingar á markmiðsgrein frumvarpsins, því að mér finnst eins og fólk eða hv. þingmenn sem hafa talað hér úr stjórnarmeirihlutanum vilja halda því fram að hér sé ekki mikil breyting, það er hvorki hækkun eða lækkun og eitthvað svona. Og svo þegar að maður fer að rýna í hlutina þá er nú meiri breyting en menn vilja vera láta, og ein breyting er breyting á markmiðsgreininni sem að ég átta mig ekki alveg á hvers vegna er. En hún er svona: í gamla frumvarpi eða núgildandi frumvarpi þá er talað að veiðigjöldin séu til að tryggja þjóðinni í heild hlutdeild í þeim arði sem nýting sjávarauðlindanna skapar. Og ég held að við getum bara öll verið sammála þetta. En samt sem áður þá er í þessu frumvarpi breytingartillaga sem er svona: veiðigjaldið er til að tryggja þjóðinni í heild beina og sýnilega hlutdeild í afkomu við veiðar í nytjastofnum sjávar. Þarna er búið að taka sem sagt arð út og tala hlutdeild í afkomu í staðinn. Ég vil biðja bara hv. þingmann að útskýra þetta fyrir mér. Af hverju þótti ástæða til að breyta þessari markmiðsgrein? Og já, bara það er einfalda spurningin. Af hverju er þessu breytt? Hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon, svarar andsvari. Herra forseti. Já, létta leiðin ljúga fyrir mig væri nú að svara því til að ég veit það ekki. Ég þekki svo sem ekki söguna á þessum útskiptum og orðum þarna, en ég get ekki ímyndað mér að þarna liggi eitthvað slæmt samsværi eða vondur hugur á bakvið. Mér sjálfum finnst nú í fljótu bragði, bara þegar ég áttaði mig ekki á því fyrir en hv. þingmaður Oddný Harðardóttir sagði mér frá þessu núna, að þessi breyting þarna hefði átt sér stað. Mér finnst eðlilegra orðalag í þessu samhengi að tala afkomu en arð. Arður er aðeins þrengra hugtak og fer að sýsla með arðgreiðslu til hluthafa og annað slíkt. Það er ekki hlutdeild í því sem veiðigjaldið á að skila. Það á að skila hlutdeild í afkomu fyrirtækjanna.
ekki í því hvað stjórnir fyrirtækjanna á hverjum tíma kynnu að ákveða varðandi arðgreiðslur eða eitthvað slíkt. Þannig að ég veit ekki af hverju þessu var skipt út, en mér finnst þetta nú betra orðalag. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir, veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, ég er bara hissa á þessu vegna þess að síðan eru allar forsendurnar ganga þær út á það að reyna að finna út hver arðurinn sé, hver auðlindarentan sé, og síðan er farið út í að tala um hlutfall af henni sem að þjóðin eigi að fá. Þess vegna er ég hissa á þessum orðalagsbreytingum og líka vegna þess að það er ekki beinlínis sýnilegt eða mjög skýrt hvernig þetta allt saman er gert, og til að mynda þetta hlutfall 33% af auðlindarentunni sem á að renna til þjóðarinnar, hvernig það er fundið út. Undir eru árin 2009 til 2018 og fyrstu árin þá var bara hreinlega ósköp lítið veiðigjald innheimt og það dugði nú varla fyrir kostnaði. Síðan kemur eitt ár þar sem að sérstakt auðlindagjald árið 2012 er innheimt, en þau lög náðu aldrei alveg fram á ganga því að auðlindarentan áttu við hærri hlutfall samkvæmt þeim lögum að ganga til þjóðarinnar, og síðan komu Framsókn og Sjálfstæðismenn og lækka þetta aftur. Þannig að ég vil biðja hv. þingmanninn að útskýra fyrir mér hvers vegna er það réttlætanlegt að grípa þarna þessa tölu 33% og af hverju eru ár undir það sem er ekki einu sinni verið að innheimta almennilegt veiðigjald. Beinir því til hv. þingmann að virða tímamörk, en nú svarar andsvarið síðara sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, það er svo sem rökleiðsla að því allri vinnu atvinnuveganefndar í kringum þetta og í frumvarpinu sjálfu frá ráðuneytinu, hvernig menn hafa fundið út þessar tölur og hvaða forsendur liggja þar að bakvið. Og skýrasta dæmið er nú þegar kílóið á þorski er bara tekið og brotið upp allt til enda, og þar miðast við meðalverð á þorski sem var 196 krónur og 45 aurar í þessari viðmiðun. Menn geta svo sjálfsagt enda lítið deilt það hvaða viðmiðun á að taka í þessu. En þegar verið er að reikna þetta út og finna út töluna, eins og ég veit að hv. þingmaður þekkir, enda vel að sér í þessu, að á endanum þegar búið var að draga frá af þessum tæplega 200 króna viðmiðunarverði á þorskinu stóðu eftir hreinn hagnaður af þorskkílóinu upp á 22 krónur og 56 aura. Það er þá stofninn, það er þá viðmiðunargjaldið, væntanlega vegna þess að menn töldu þetta eðlilega viðmiðun að taka. Ég kann ekki betri skýringu á þessu á þessari mínútu sem ég hef. En beinir forseti því til hv. þingmann að virða tímamörk. En til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp til laga um veiðigjöld. Ansi fróðleg umræða búin að vera hér um þetta mikilvæga mál. Ég vil byrja á því að þakka ráðherranum og starfsmönnum ráðuneytisins fyrir samstarfið við okkur í atvinnuveganefnd varðandi frumvarpið. Ég vil einnig þakka formanni nefndarinnar, hv. þingmanni Lilju Rafneyju Magnúsdóttur, fyrir gott samstarf og góða stjórn á nefndinni og eins öllum nefndarmönnum. Þetta er búið að vera í 2 mánuði í nefndinni og bara búið að vera afar gott samstarf. Það var bara hvergi brotið neitt á því. Það hefur komið mér á óvart umræður um það að við höfum ekki staðið saman og það hafi verið beitt ykkur þvingunum í starfinu. Það kom mér afar mikið óvart og ekki síður hvað var mikið gert úr því. Ég upplifði þetta bara alls ekki þannig. En það er nú reyndar oft þannig
starfinu lýkur og þingmenn koma hér út og horfa í sjónvarpsvélarnar þá breytist andrúmsloftið og myndin sem dregin upp ekki alltaf svo raunsanna sem við þekkjum af nefndastarfinu sem náttúrulega lykillinn í starfi okkar í þinginu. Ég vil bara segja það bara strax í upphafi máls míns hér í kannski ekki of langri ræðu. Mér finnst eins og staðan á útgerðinni í landinu þá finnst mér veiðigjöldin of há. Það svona stóri sannleikurinn í þessu máli að mínu viti. Þau eru að taka of stóran hluta af hagnaði fyrirtækjanna, stöðva framþróun þeirra og sú mikla nýsköpun og örvun í atvinnulífinu sem í skjóli öflugs sjávarútvegs mun líða fyrir þetta að lokum. Veiðigjaldið landsbyggðarskattur, kemur verst niður á hinum dreifðu byggðum landsins, eins og við í atvinnuveganefnd fengum að kynnast og heyra þegar fulltrúar Landssamtaka komu til okkar og fóru yfir stöðuna og eins þegar við lásum skýrslu sem að sjávarútvegsfélög í Grindavík og Suðurlandi og reyndar Norður- og Vesturlandi létu gera og ég ætla að vitna í hérna aðeins á eftir. Stóra myndin fyrir mér þessi gríðarlega fækkun útgerða. Smábátaútgerðum hefur fækkað fleiri hundruð, 60% frá árinu 2006 til 2018 og aflaheimildir krókabáta færst að 83% hluta yfir á örfáar útgerðir. Það sama að gerast í smábátaflokknum og milli og stærri útgerðinni að aflaheimildir eru að færast á færri hendur og ég held að hljóti að vera áhyggjuefni hjá okkur sem munum þann tíma þegar kvótakerfið var sett á og hér var rekin útgerð allt land, fjöldi báta við mjög erfiðar aðstæður og markmið kvótakerfisins var að fækka bátum, auka hagkvæmnina og efla sjávarútveginn á þann hátt. Það tókst. Og ég hef velt því fyrir mér mjög lengi hvort að sú hagræðing sé kannski bara langt gengin og gerist kannski vegna starfa okkar og ákvarðana hér í Alþingi með því að leggja of miklar álögur á útgerðina og veiðarnar að þá erum við sjálf sem erum að tala gegn því að útgerðum fækki, við erum að stuðla að því. Það eru okkar verk sem hafa stuðlað að því. Og ég heyri það hér í umræðunni að þegar við sem viljum þó að fara rólegra í þetta og reyna að færa gjaldið nær tímanum að þá kemur minnihlutinn og segir að það sé ekki nógu vel að verki staðið, að það sé verið að gefa útgerðinni milljarða á sama tíma og við séum að lækka eða taka af öryrkjum og eldri borgurum. Ég ferðast nú nokkuð mikið mitt kjördæmi eins og alþjóð veit og kem víða við og hitti marga. Og ég get bara sagt ykkur það, kæru vinir hér í þessum sal, að þessi umræða og hvernig hún framsett og það má ég aldrei tala neitt skapaðan hlut hér á þessu stól öðruvísi en það sé verið að sneiða að þessum hópum sem við öll í rauninni viljum taka utan og vernda, að þessi umræða farin að skaða þessa hópa. Ég heyri að fólk bara orðið þreytt á þessari umræðu. Að vera sífellt að bera kjör aldraðra og ellilífeyrisþega og öryrkja sama við ákvarðanir á öðrum sviðum og eins og þessu tilfelli veiðigjöld. Veiðigjöld eru bara sérstök ákvörðun, algjörlega án þess hvernig afkoman að öðru leyti. Þau hljóta eiga að taka mið af afkomu útvegsins. Við getum ekki gengið lengra en það. Ég held að það hljóta að vera það mikilvægasta í þessu. Mig langar aðeins líka að minnast á að horfurnar eru heldur ekki bjartar sem við þurfum að horfa á.
Það er þetta gengur vel með bolfiskinn af flestu leyti. En það eru svartar fréttir af makríl, kolmunna og loðnu. Og svo auðvitað humrinum, sem ekki búið að gefa út kvóta frekar en loðnu. Það er 76% minna makríl hér í Vesturhafinu heldur en var á þar síðasta ári. Kolmunnin á erfitt uppdráttar og loðnan finnst ekki. Það er reyndar ekki nýtt, en það er útlit fyrir að alltaf 40–50% lækkun á kvóta á makríl á næsta fiskveiðiári. Hvaða afleiðingar hefur það fyrir okkur? Jú, það hefur verulega miklar afleiðingar. Það mun líka hafa miklar afleiðingar á afkomu sjávarútvegsfyrirtækjanna og sérstaklega uppsjávarfyrirtækjanna sem hafa byggt sig upp til þess að taka þann verðmæta fisk. Þannig við þurfum kannski aðeins að líka að átta okkur á því að þegar við erum að nýta náttúruauðlindir landsins þá er ekki alveg vísun að róa. Það liggur nú alveg klárlega fyrir. Ég ætla nú aðeins að fara þá frekar inn á þær heimsóknir sem við fengum í atvinnuveganefnd og þau skilaboð sem þaðan koma til okkar. Ég heyri hér í umræðunni mjög mikið talað um það að það sé ekkert mál að hækka veiðigjöldin núna vegna þess að olían sé að lækka og gengi sé að lækka og þetta muni skila sér strax til útgerðanna. Já, það mun gera það og það mun þá líka skila sér í veiðigjaldinu árið 2020 eins og þessi lög eru sett upp. Þannig verður það. En ef að gjaldið væri fast gjald, greitt í rauntíma, þá myndi það skila sér strax. Ég þreytist ekki á að segja, ef veiðigjald verði tekið líkt og aflagjald hafna, bara við löndun, að þá væri gjaldið lifandi og myndi strax breytast þegar olíuverðið lækkar og þegar gengið lækkar og það verður meira til skiptanna. En þetta kerfi býður ekki upp á það að það gerist strax. Þannig það er alltaf eitthvað ófyrirsjáanleiki í þessu. Ég hef líka sagt að það er ósanngjarnt að aðeins ein grein greiði auðlindagjöld eða veiðigjald í þessu tilfelli. Ég held að sé mjög mikilvægt að við tökum þessu tökum og ég hef verið að skoða það hvernig við getum reiknað auðlindagjald á alla greinar sem nýta náttúruna, fiskinn í hafinu, hitann í jörðinni, vötnin, norðurljósin og selja þetta allt saman dýrum dómum sem betur fer. Og það væri hægt að gera það með því að setja einfaldan lágan skatt á veltu fyrirtækjanna. Í Noregi er til dæmis tekið eftirlitsgjald af útgerðinni upp á 1,35% sem er nokkurs konar veiðigjald þar. En það er líka ríkisstyrktur sjávarútvegur. Á Íslandi er sambærilegt gjald 1,65, þannig það er töluvert hærra. Þegar fulltrúar, virðulegi forseti, Fjórðungssambands Vestfirðinga heimsóttu okkur, þá fengum við þær upplýsingar að þar hafa veiðigjöldin hækkað úr 800 milljónum í 2,5 milljarða á þessu ári. 2,5 milljarðar eru svipaðar og tekjur sveitarfélags sem telur 2500 manns. Eða helmingurinn það sem að félagsþjónustan kostar í Norðurlandskjördæmi vestra. Þar finnst mönnum 33% auðlindagjald af rekstrarstofni og hár og hafa áhyggjur af því að sjávarútvegurinn sé eina greinin sem að sé að skila auðlindagjöldum. Þeir höfðu líka áhyggjur af afkomu smábáta. Nú er það ljóst að með þessu frumvarpi þá hefur verið að stórhækka afslætti krókabátana og smábátana
með því að hafa 40% eina tölu í persónuafslátt af fyrstu 6 milljónunum. Þetta er að hækka afslátt smábáta að hámarki úr 1,5 milljón í 2,4 milljónir. Þetta er verulega mikil búbót fyrir þennan útgerðarflokk og er það 38% báta sem að fá 406 milljónir í afslátt en 852 útgerðir sem fá 40% afslátt af 6 milljóna króna veiðigjaldi. Og Landssambandið er afar ánægt með þessa niðurstöðu. Lýsti því yfir á fundi í nefndinni og greiðsla veiðigjalds þeirra umbjóðenda fer úr 150 milljónum í 170 lækkar úr 150 milljónum í 73 milljónir. Þannig það er auðvitað munur á það. Þannig það er auðvitað verið að reyna að gera vel við þessa aðila. Til samanburðar á veiðigjöld á Íslandi sem er að 27 tegundum, í Færeyjum er að 3 tegundum og eins og ég sagði áðan þá er eftirlitsgjald í Noregi 1,35% aflaverðmæti. Að auki greiða íslenskar útgerðir kolefnisgjöld sem eru 9 til 12 krónur á lítir olíu. Og svona til upplýsingar þá hefur veiðigjaldið í Færeyjum alltaf verið hærra að undanteknu árinu 2018 en veiðigjald á Íslandi er 9,3 krónur á kíló en í Færeyjum 6,9. Sjávarútvegsfyrirtækin í Grindavík og Austurlandi létu taka saman upplýsingar afkomuna og hvernig veiðigjöldin leggjast á útgerðir og vinnsluna í þessum sveitarfélögum. Þar er fyrst og fremst bolfiskvinnslu að ræða en í Vestmannaeyjum er þetta blanduð útgerð, bolfisk og uppsjávarfisk og það kemur í ljós að veiðigjöld í Vestmannaeyjum að hagnaði eru 35,3%, í Grindavík eru það 82,6% og Austurlandi 19%. Það sér hver heilvita maður að svona afkoma að 83% af hagnaði fyrirtækjanna fari í veiðigjöld nær auðvitað ekki nokkur átt. Það nær auðvitað ekki nokkur átt. Og ég held að við þurfum að skoða það í nefndinni milli umræðna hvort að það þurfi ekki að setja inn bráðabirgðaákvæði í lögin það að það verði á næsta ári verði það sérstaklega skoðað hvernig afkoma mismunandi útgerðargreina er gagnvart veiðigjaldinu vegna þess að það hlýtur alltaf að vera í enda dagsins niðurstaða þingsins að gjöldin leggist sem réttast á mismunandi útgerðarflokka og þessi skýrsla gefur greinandi til kynna að hér mikinn og óþarfa mismun að ræða. Ég hef reynt að halda mig bara við það málefni sem hér er til umræðu að ræða veiðigjöldin. Þetta er mikil og stóra ákvörðun að leggja þessi veiðigjöld á. Mér finnst þau vera á há. Ég ætla að viðurkenna það. Ég hef líka sagt það áður hér í þessum ræðustól, ég hef sagt það líka núna að mér finnst ég að fara aðrar leiðir. En þetta er auðvitað niðurstaða meirihlutans sem ég auðvitað sjálfsögðu fylgi þó að ég hefði kosið að við færum einfaldari leiðir. Við erum að horfa á það er enn verið að fækka frystitórum. Það er eitt fyrirtæki hefur fækkað frystitórum úr 4 í 1 á einu ári. 136 sjómenn hafa misst vinnuna. Þeir eru með í laun svona 200-300 milljónir í mánuði. 200-300 milljónir í mánuði í laun. Það eru 3 milljarðar á ári. Og aflaverðmæti gæti hugsanlega verið, svona bara skoti hér á þessu ræðustól, kannski 15 milljarðar. Og haldið þið, dettur nokkur það í hug að menn séu að gera þetta
vegna þess að útgerðin standi svona vel. Nei, það er vegna þess að þetta gengur ekki nógu vel upp. Og það erum við, þingmennirnir hér í þessum sal, sem erum að taka það ákvörðun hvernig afkoman á að vera í sjávarútveginum, sem hefur borið höfuð og herðar með afkastagetu sinni og framleiðni yfir allan annan atvinnurekstur á Íslandi, og það er mjög mikilvægt að hann verði áfram sú kjölfesta í atvinnulífinu, ekki bara á landsbyggðinni, heldur allt land og fyrir okkur öll. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Nokkuð tíðrætt fjárhæð auðlindagjalda, samþjöppun í atvinnugreininni og áhyggjur af því og svo áhyggjur þingmannsins af því að engar aðrar atvinnugreinar væru að greiða slík auðlindagjöld og ég get auðvitað ekki annað en spurt hv. þingmann að því hvaða flokkur hafi haldið á þeim ráðuneytum sem að þessar greinar eins og orkuiðnað og fleiri snertir á undanförnum árum og hvers vegna þá hafi ekki verið meira gert í því í þingflokki hv. þingmanns að taka á þeirri ósanngirni út af fyrir sig. En mér finnst alltaf jafn frábært að hlusta á Sjálfstæðisflokkinn í þessum málum. Það kemur alltaf betur og betur í ljós að þetta er ríkisstjórn hinna 3 Framsóknarflokka. Það er ekkert sem heitir markaðshugsun í þessu kerfi hjá okkur. Þið ætlið að sitja hér á Alþingi, þingmenn, aftur og aftur og aftur að rífast það hvað sé hér rétta auðlindagjald, hvað sé hér rétta veiðigjald, hvert þið teljið vera því rétta veiðigjald. En aldrei fyrir nokkra muni treystið útgerðinni sjálfur til þess að verðleggja þetta. Aldrei. Þetta er ekki markaðshyggjuflokkur, þetta er Framsóknarflokkur. Og þeir eru reyndar 3 í þessari ríkisstjórn. En ég skil ekki og langar að spyrja hv. þingmann, af hverju ósköpunum getum við ekki látið greinina verðleggja þetta eins og Viðreisn hefur til dæmis lagt til og fleiri flokkar. Það er ekki svo með aðrar atvinnugreinar hér á landi, ef við horfum á byggingariðnað eða fleiri. Þetta eru atvinnugreinar sem að þurfa að berjast á hæl og hnakka til þess að tryggja sér verkefni. Þau hafa ekki fyrirsjáanleika til ára eða áratuga í þeim. Þau fjárfesta samt mjög myndarlega inn í sínar atvinnugreinar. Þurfa að afla sér sinna verkefna frá degi til dags og mánuði til mánaðar. Auðvitað á sjávarútvegur alveg að geta boðið í veiðiheimildir til 20 ára eins og þá breytingartillaga minnihlutans hljóðar upp á. Það er að segja að tímabundna slíkar veiðiheimildir og mér langar gjarnan að spyrja hv. þingmann og fulltrúa markaðshyggjuflokksins, hvað er það sem þið óttist svona mikið í þessu? Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni andsvarið. Þingmanni Viðreisnar hefur verið tíðrætt 3 Framsóknarflokka. Ég vil nú bara segja þessu að mér finnst þetta voðalega svona bara í sletti svona lási svona málflutningur. Ég er einhvern veginn ekki í sérstöku stuði að vera svona gera grín að kollegum mínu í þinginu því að við vorum nú með ykkur í ríkisstjórn í 1 ár og mér fannst það bara ganga mjög vel og þar fannst mér þið bara vera nokkuð sælir með að koma ykkar stefnumálum í gjöllum á framfæri. Og þannig er það um okkur. Við erum auðvitað einn flokkur af 3 með mismunandi skoðanir á málunum og við erum alveg óþreyttir við það Sjálfstæðismenn að halda okkar skoðunum á framfæri, en við erum líka alveg einarðir í því að standa saman stefnumál ríkisstjórnarinnar sem er þá auðvitað samkomulag okkar 3 flokka. Og það er eðlilegt í því ríkisstjórnarsamstarfi sem nú er að þannig þurfum við bara að vinna. Við þurfum þetta bara að vera eins og landsliði í fótbolta að spila leikkerfi og það eru auðvitað ekki allir sammála því hvort þeir að spila vörn eða sókn, en við spilum okkar kerfi. Ég segi bara við hv. þingmann, mikilvægasta fyrir sjávarútveginn er fyrirsjáanleiki og það mikilvægasta fyrir hann er að geta gengið að því vísu hvaða kvóta hann hefur til næstu ára
Það er grundvöllur uppbyggingarinnar, það er grundvöllur nýsköpunar sem við erum að tala um að standi og vikta á bakvið sjávarútveginn. Farðu bara í frystihúsin í Grindavík, þau eru sko tilraunastofur fyrir nýsköpunina í landinu sem er að flytja út afurðir núna fyrir milljarða króna og til samkeppnislandanna líka. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta er einmitt kjarni málsins. Hv. þingmanni þykir það lási á mér, mér þykir þetta alltaf svolítið krúttlegt hvað sjálfstæðismönnum sárnar að vera kallaðir framsóknarmenn sem þeir svo sannarlega eru. En þetta er þetta kjarni máls. Þetta er eðli markaðshagkerfisins. Sjávarútvegur hefur aðlagað sig að breyttum markaðsaðstæðum innan kvótakerfisins með frjálsu framsali á undanförnum áratugum og gert það með miklum ágætum. Og ég hef ekki nokkrar áhyggjur þegar greinin sé ekki fær að gera það áðan. Hv. þingmaður lýsti hér áðan breytingum í útgerðarmynstri sem eru alveg rétt, eru umtalsverðar. Fiskurum verður veiddur, ég hef engar áhyggjur af því. Þeim verðmætum verður ekki kastað á glæ, en greinin er stöðugt að finna nýjar og betri leiðir til þess að nýta sjávarfangið og það er þetta bara eðli markaðshagkerfis og eðli allra atvinnugreina að þær starfa á markaðsforsendum og við eigum að leyfa þeim að starfa á markaðsforsendum. Og það er það sem við óttumst ekki, að sjávarútvegurinn frekar heldur en aðrar greinar geti ekki einfaldlega verðlagt þessi veiðigjöld, verðlagt verðmæti nýtingarréttarins sjálfur. Án þess að hér standi þingmenn í pontu árum og áratugum saman með þessu framhaldi að reyna að komast að því hver sé hin eina rétta verðlagning. Við treystum öllum öðrum atvinnugreinum í þetta. Ég er alltaf jafn forviða þegar ég horfi á sér í lagi flokk eins og Sjálfstæðisflokkinn sem virðist ekki fyrir nokkra muni treysta sjávarútveginum í þá vegferð. Það kemur mér alltaf mikið á óvart. Ég tek hins vegar undir orð hv. þingmanns. Það er mjög gaman að fylgjast með gróskunni í sjávarútvegi á mörgum sviðum, tækni, nýjungunum og þróunum sem þar hefur orðið, sem er einmitt ein af ástæðum þess hversu vel greininni hefur vegnað og hversu öflug og mikil þróun hefur átt sér stað þar á undanförnum áratugum. Ég hef bara ekki nokkrar áhyggjur af því að greinin muni ekki ráða fram á því sjálf, jafnvel þótt hún myndi verðleggja veiðigjöldin sjálf. Svara andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, já, ég þakka hæstv. þingmanni. Ég held að við séum reyndar nokkuð sammála bara um allt. Við erum greinar að sama meiði og sækjum stefnuna svona til hjartans. Ég held að sé algjörlega mikilvægt varðandi sjávarútveginn að hann verði það öflugur, hann geti haldið áfram að búa til ný störf í staði fyrir þau störf sem að fækkar þegar skipin eru sjálfvirkari, það fækkar í áhöfnum, það er að fækka fiskvinnslufólkinu í stöðvunum vegna þess að sjálfvirknin eru svo mikil úr vélunum sem við Íslendingar framleiðum. Þegar ég byrjaði fiski fyrir margt löngu síðan, þá voru allt útlendar vélar og græjur. Nú er þetta allt íslenskt og svakalega flott og það þekkir þú. Og eins og fyrirtækin í Grindavík eru að gera, að stofna haustak og framleiða allar þessar vörur sem eru að gera til þess að búa til ný störf, hátæknistörf fyrir fólkið, fyrir unga fólkið í Grindavík til þess að koma út á vinnumarkaðinn og fá vinnu heima. Og við gerum það ekki með því að takmarka aðgengi þeirra að sjávarnýtinni með því að gera þessar leigusamninga. Ég segi, vinnu saman að því að skapa umhverfi fyrir veiðarnar, fyrir fyrirtækin í landinu, að þau geti borgað hærri laun. Það er eitt af því sem við erum alltaf að tala um. Að velferðin í þessu landi, hún mun ekki byggjast á sköttunum, hún mun byggjast á því sem að atvinnulífið getur skaffað hérna í landið. Ég held að það sé mikilvægast, skapa verðmæt störf. Og það við hér í þessum sal sem þurfum að búa það umhverfi að það verði að veruleika. Það er í bottom line, segi ég, virðulegur forseti, að ég skuli sletta svona hér í lokin. Forseti mjög ósáttur við svona slettur. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir.
Virðulegi forseti. Já, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, hann talaði leikrit. Hann orðaði bara mínar hugsanir hérna í gær þegar ég var að hlusta hérna á ræður annars minnihluta atvinnuveganefndar þær tillögur að þetta væri hálfgert leikrit og mér datt í hug leikrit sem var flutt hérna í fyrra í Reykjavík sem hét Sýningin sem klikkaði. Hún fjallaði allt það sem hún fjallaði eitthvað leikrit sem allt fór úrskeiðis, handritið var ekki nógu skýrt, leikararnir kunnu ekki textann sinn og leikmunirnir voru illa smíðaðir og úr því varð einhver farsi. En ég ætla nú að halda mér við mitt handrit því öll erum við í einhverju ákveðnu leikriti og enda framsóknarmaður og ég held að sé alveg rétt sem var sagt eins og þingmönnum Viðreisnar oft tíðrætt að það séu allir framsóknarmenn í þessum stjórnarsamstarfi. Ég held að öll séum við framsóknarmenn á upplagi, svo koma fram mismunandi fæðingargallar. En virðulegi forseti, hér er til annarrar umræðu frumvarp veiðigjöld sem flutt var í haust og hefur verið til umræðu inni í atvinnuveganefnd. Með frumvarpinu er lagt til að lögfest verði ný heildarlög veiðigjald. Gildandi lög eru frá 2012. Þeim hefur verið breytt nokkrum sinnum síðan og hafa fleiri aðferðir en ein verið nýttar við að ákveða veiðigjald. Þetta frumvarp sem liggur nú frammi byggir á stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar þar sem segir að endurskoðun laga veiðigjöld þurfi að hafa það að markmiði að tryggja þjóðinni réttlátan hluta af arðsemi auðlindarinnar og að þau taki tillit til afkomu fyrirtækjanna. Með þessum breytingum er verið að gera reiknistofn veiðigjaldsins skiljanlegra og gegnsærra. Frumvarpið hefur fengið góða umfjöllun og að mörgum umsagnaraðilum boðið að koma fyrir nefndina og tala sínu máli. Þau skiluðu sér á 15 umsagna inn í nefndina. Það hefur verið nokkur umræða síðustu árum álagningu veiðigjalda, ekki síst vegna mikillar hækkana þeirra á fiskveiðiárinu 2016 og 17. Margir vilja kalla þetta landsbyggðarskatt og bent er á að þetta er virkileg blóðtaka fyrir byggðarlög og jafnvel fjórðunga. Veiðigjöldin mörgfölduðust á síðustu ári og er þegar til útgerðarfyrirtæki sem hafa gefist upp og nokkur eru að hugsa sér til hreyfings. Sú reikniregla sem viðgengst kemur illa niður í því árferði sem núna er hjá botnfiskfyrirtækjunum. Reiknireglan miðast við afkomu sjávarútvegsfyrirtækja fyrir 2 árum og veiðigjöld þessa fiskveiðiárs er því tengd afkomu greinarinnar 2015 sem var verulega betri en afkoma síðasta árs. Því veldur styrking krónunnar og lækkunin á hráefnisverði. Lítil og meðalstór útgerðarfyrirtæki eiga mörg í verulegum erfiðleikum. Þarna erum við ekki einungis að tala einstökum byggðarlegum blæði heldur fjórðungum. Víða landið er einungis lítil og meðalstór sjávarútvegsfyrirtæki og þar er oft stærsta atvinnuvegurinn. Því er mikið í húfi. Okkur tekst ekki á skömmum tíma að byggja upp eða styrkja aðrar atvinnugreinar til að mæta þeim skelli sem gæti orðið ef þessi stoð væri skorin niður. Samþjöppun fyrirtækja. Viljum við hafa eitt stórt fyrirtæki sem hefur enga tengingu við samfélagið reka allan sjávarútveginn í landinu? Það held ég ekki og þetta er ekki sá veruleiki sem fólk vill búa við. Samkeppnishæfni minni útgerða í fjærstu byggðum frá markaði eru mjög takmörkuð. Það má til dæmis segja og benda á að fyrirtæki sem að búa fjærst frá markaði er að greiða 20 krónur á hvert kíló fyrir flutning á markað. Hvernig haldið þið að þetta fari þegar að fara að keppa á markaðsuppboði fyrir kvóta? Eins og hv. þingmaður Pavel Bartošek beinti hér á í gær, þá talaði hann það að markaðsleiðin eða skilvirkur markaður, hann skilaði sér alltaf í hagkvæmni. Það væri eðli hans í átt að hagkvæmni. Og hvernig haldið þetta líti út þegar að þetta veri komið og hvernig liti landakortið út og hvar væri þá fyrirtækin? Það ég held að sé bara mjög einfalt, það yrði bara einn stór svartur blettur hérna við suðvesturhorninu. Ekki svartur, eða það væri bara fyrirtæki þar. Fyrirtæki í sjávarútvegi geta ekki mótmælt því og hafa ekki gert að greiða arðgjald af auðlindinni. Enda hreyfðu þau ekki mótmæli þegar vel gekk. En gjaldið þarf að vera sanngjarnt og taka mið af afkomu næri tíma og af fleiri þáttum í rekstri. En þjóðin græðir ekki af afgjöldum af auðlindinni ef það kostar okkur rótgróin fyrirtæki.
Við höfum viðurkennt að fiskveiðar og vinnsla séu mikilvægar atvinnugreinar út frá byggðasjónarmiði og vægi þeirra í atvinnulífi einstakra byggðarlaga getur verið mjög mikil. Fiskvinnslufyrirtæki eru í mismunandi aðstæðum til að standa í samkeppni sem eru erlendir markaðir og í samantekt Byggðastofnunar sem þeir gerðu áhrif núverandi veiðigjalda taka þeir fram að sjávarútvegsfyrirtæki standi misvel og rekstrarskilyrðin eru misjöfn. Í þeim tilfellum þar sem veiðigjöldin eru íþyngjandi og koma jafnvel ofan á erfið rekstrarskilyrði þurfa fyrirtækin að bregðast við með því að hagræða í rekstri. Hvað er þá til ráða? Selja og hætta. Í einhverjum tilfellum hefur þetta þýtt sölu veiðiheimilda eða hreinlega fyrirtækja og oft er þetta mjög erfitt í sjávarútvegsbyggðum. Virðulegi forseti, veiðigjaldafrumvarpið er nú til 2. umræðu og er til að bregðast við þeirri gagnrýni að núgildandi frumvarp komi vel og illa hjá sjávarútvegsfyrirtækjum enda hefur afkoman í þeim geira lækkað verulega milli ára og gildandi veiðigjöld eru tekin af hagnaði fyrirtækja fyrir 2 árum. Með þessu frumvarpi er horft til næmni í breytingum á afkomu og nálgast betur í tíma. Þá er verið að horfa einungis til veiða og horft til afkomu á komandi veiðigjaldári. Þetta finnst mér skipta máli, það sé verið að horfa til veiða vegna þess að við erum að horfa á að taka gjald fyrir auðlindina fyrir það að fara og sækja fiskinn í sjónum. Ekki fyrir það hvort það sé verið að fjárfesta í einhverjum arðbærum fyrirtækjum og fá hagnað sinn út úr því, eins og svo mörg stór sjávarútvegsfyrirtæki eru að gera. Það er kannski önnur umræða og annað ágjald. Það er eðlilegt að veiðigjöldin endurspegli hlutfall af hagnaði sem næst þeim tíma sem hann er álagður. Einnig er horft til þess að stjórnsýslu veiðigjalds verði breytt og dregið verði úr töfið meðferð upplýsinga. Þar verði horft frá því að byggja útreikninga gjaldsins frá hagtíðendum, horfi frá því og þessi stað verði byggt einvörðungu á gögnum úr skattframtölum eiganda fiskiskipa auk skýrslna til Fiskistofu afla og verðmæti. Meirihluti atvinnuveganefndar leggur til nokkrar breytingartillögur og snúa þær helst að afslættinum til að mæta minni útgerðarflokkum og meðalstórum milli stórum. Það er í þá veru að frítekjumark nemi 40% af fyrstu 6 milljónum krónum álagningum hvers árs. Og það nýtist þá mest minnstu útgerðunum hlutfallslega, en svo myndi lækka þeirra ofar drægi. Eðlilega. Að mati meirihlutans þarf að styrkja frítekjumarkið enn frekar og er með þessari breytingartillögu sérstaklega brugðist við erfiðri rekstrarstöðu lítilla meðalstóru og horft líka á byggðasjónarmið. Minni útgerðir eru mun háðari afkomusveiflum og hefur þetta leitt til samþjöppunar og fækkunar starfa og byggðaröskunar. Samkvæmt útreikningum sem hefur verið gert þá væri hámarksafslætti náð við 500 tonnum og líklega 700 aðilar sem njóta þess. Einstaka hámarksafsláttur hækkar úr 1,5 milljónum frá gildandi frumvarpi í 2,4. Líka í tillögu meirihlutans er það að nytjastofnar sem hafa minna aflaverðmæti en 100 milljónir krónur samkvæmt vignu meðaltali næstliðinna 3 ára myndi ekki stofn til veiðigjalds. Telur meirihlutinn að veiðigjald geti haft áhrif á hvatan til að sækja slíkar tegundir. Tegundir sem geta fallið hér undir er blálanga, sandkoli og skrápflúra og þetta ætti að koma í veg fyrir brottkast auk þess sem að það ætti vera hvati til þess að koma að þessum tegundum á markað. Virðulegi forseti, hér eru tillögur, frumvarpið og tillögur meirihlutans sem hafa hlotið mikla umræðu í nefnd og mikið samráð bæði við þá sem starfi greinina og aðra sem hafa sent inn umsagnir, auk þess sem fulltrúar minnihlutans hafa setið alla þessa fundi. Og við höfum fengið fjölda gesta. Ráðherrann hefur haldið kynningarfundi allt land, svo það er allt tal að það sé verið að troða máli í gegn með ofbeldi er bara hreinlega rangt. En hér liggur fyrir breytingartillaga annars minnihluta sem lagt var fram á svörtum föstudegi, enda er hér að ræða snöggsóðu útsölu frumvarp. Því fylgir ekki greinargerð sem er frekari útfærslum á afleiðingum frumvarpsins. Í 93 orðum á að umbylta fiskveiðistjórnarkerfinu
sem er umræða sem á heima í öðru frumvarpi og öðrum stað. En ég hræðist það ekki að taka þá umræðu og skal ég mæta í hana þegar til hennar verður boðað. En auk þess hefur ekkert samráð eða samtal þessa tillögu verið inni í nefndinni og saknaði þess. Því að það virðist vera að eftir því sem hún er rædd lengra inn þá kemur alltaf betri útskýring á henni og við eigum alveg að vera að hugra okkur og taka þessa umræðu, bara ekki undir þessu lið. En það er augljóst á breytingartillögum annars minnihluta að þau hafa ekki verið að fylgjast með umræðunni en ég hef heyrt varnaðarorð þeirra sem komu fyrir nefndina. Ég man ekki eftir neinum umsagnaraðila sem eru í átt að þessari tillögu. En ég ætla nú ekki að hafa þetta fleira hér því margt hefur verið sagt og margt gott og margt misjafnt en umræðan er góð og vona ég að þetta nái bara hinn bestu niðurstöðu. Takk. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp breytta innheimtu á veiðigjöldum og ég fagna því að þetta frumvarp sé komið fram og við séum hér að nálgast einhverja raunhæfa lausn í að innheimta þessa álögur á eina atvinnugrein umfram aðrar og að þetta sé þá eitthvað sem að sveiflast einhverjum takt við afkomuna og næri tíma sem ég held að hafi nú alltaf verið markmið allra. Víst var nú á annað borð ákveðið að fara í þessa gjaldtöku. Og þannig ég bara fagna því að hér sé komin einhver leið sem er þá gagnsærri og byggja á betri upplýsingum og er hægt að reiða sig betur á varðandi stöðugleika sem allar atvinnugreinar þurfa að búa við. En ég get samt ekki því neitað að það sem mér eins og sé margt gott í þessu frumvarpi og við séum að koma á jákvæðan stað að ná að búa til einhvers konar raunhæft kerfi þetta, það sem er byggt á betri og öruggari gögnum og fyrirsjáanleikinn meiri, að gjaldið er samt ennþá of hátt. Og það, af hverju segi ég að gjaldið sé of hátt? Og það sýna bara niðurstöður frá útgerðarfélögunum sem eru 600 sem eru að greiða veiðileyfagjaldi. Og við höfum séð það frá því að veiðileyfagjöldin hækkuðu svona mikið, fóru í þessar upphæðir sem það er í núna, hvað samdrátturinn hefur verið gríðarlegur. Það hefur verið erfitt fyrir útgerðir í hinum ýmsum útgerðarformum og hinum sitthvorum stærðum að reka sig í gegnum þetta sem hefur orðið til þess að þeir sem eru stærstir og eru með hafa verið með betri rekstrargrundvöll eða betri aðstæður og annað slíkt í rekstrinum og þannig samsetningu og sínum aflahlutdeildum og annað slíkt, að þeir hafa þá getað keypt þessar aflaheimildir og aukið sína hagræðingu það enn frekar og bregðast við þeim samdrætti sem hefur orðið gegnum árin. Og það verðum við að hafa í huga þegar við erum að ræða þetta. Veiðigjöldin fyrir aðgang að auðlindinni, sagt að eigi að vera hófleg og sanngjörn, sem er þá kannski eina þrætueplið sem verður eftir að ég tel eftir þessi gjöld koma fram, hvað sé hóflegt og sanngjarnt, að þær útgerðir sem eru að starfa í dag hafa að mestu, ef ekki að 95% keypt sínar aflaheimildir. Þannig þær hafa verið að spila þeim markaðslegu forsendum að kaupa aflaheimildir og þannig hafa þær greitt fyrir sinn aðgang að þessu, sem sagt fyrir nýtingarréttin, þó að sé alveg óumdeilt hver eigi þetta. Þannig að oft snýst þessi umræða það hver það er sem hefur nýtingarréttin, en þeir sem hafa nýtingarréttin í dag hafa keypt hann. Það er bara þannig. Þannig að það þýðir ekki fyrir okkur að vera að rífast það að
einhverjir hafa fengið úthlutaða kvóta þegar þeir eru farnir út. Það er ýmist búið að þeir sem fengið úthlutaða er ýmist búið að skerða af þeim og þeir eru þurft að kaupa tilbaka því að aflaheimildir hafa dregist saman. Þess vegna hafa þeir þurft að kaupa sínar heimildir út af skerðingunum, eða að út af þessum álögum þá hafa margir ákveðið það að fara út úr greininni í staðinn fyrir að láta ríkið hirða alla sitt ævistarf af sér. Það er bara þannig. Og þannig ég hef mikla áhyggjur af því ef gjaldið verður áfram of hátt, að sú byggða þróun þar sem að 90% aflaheimildum eru út á landi, 90%, þar hefur verið gríðarlega aflaþróun, þar sem að fyrirtækin hafa verið að fjárfesta í tækniframförum og í nýsköpun. Ég held að nýsköpun sé hvergi meiri á meðan neins atvinnulífs á Íslandi eins og í sjávarútveginu. Og hverjir njóta mesta ávaxta af þessari nýsköpun? Það er allan ekki síst hér á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að tækniþekkingin og tækniklasarnir eru að byggjast upp í sjávarútvegsklasanum, Marel, þríreksstál og Valka, og þetta er hér á suðvesturhorninu. Frost, Kæling, það er hægt að telja þessi fyrirtæki endalaust upp, endalaust. Og svo fyrirtæki sem eru að byggjast hringinn í kringum landið, Haustak, Kotland, Keresis, Genis, Protis og lengi mætti telja. Hátækni fyrirtæki sem eru að fjölga menntuðum störfum í afleiddum störfum frá sjávarútvegi. En út á of háum álögum þá munu fyrirtækin sem eru stödd hringinn í kringum landið ekki hafa burði til þess að versla við þessi nýsköpunarfyrirtæki eða standa í þessari tækniþróun, í þessari nýsköpun og uppbyggingu, í fullvinnslu aflan og annað slíkt, heldur er annað að gerast. Og það sýna tölurnar okkur að óunninn fiskur er alltaf fluttur út í meira og meira mæli, meðan önnur lönd eins og Norðmenn er að draga saman útflutning á óunnum fiski. Þá erum við að breytast úr því að flytja út fullanna vöru og verðmætari vöru héðan frá Íslandi yfir því að vera hráefnisútflutningsþjóð. Það er ekki gott fyrir neinn. Það er ekki gott fyrir neinn. Þannig að við verðum að vita hvað það þýðir að hafa þessi álög. Þetta snýst ekkert greið útgerðarmennina eða stórkongana. Þetta snýst bara minnst þá. Það þýðir ekki að láta alla umræðuna snúast þessi 3-4 stórfyrirtæki sem eru með standa hvað skást. Þegar við erum með 600 önnur sem standa bara ekkert allt og vel. Við þurfum að ræða þetta með heildina og þetta snýst byggðirnar og landsbyggðina og fólki sem vinnur við þetta. Fólkið í nýsköpuninni, unga fólki sem eru að koma úr skólanum og taka þátt í þessari uppbyggingu og nýta góðs af því ef að atvinnugreinarnar hafa burði til þess að taka þátt í nýsköpun og þróun. Þetta snýst fólkið sem vinnur hjá þessum fyrirtækjum, eru búin að fjárfesta í sínum eignum, hafa sitt lífsviðurværi við að vinna þarna hjá fyrirtækjunum og í afleiddum störfum og allan þjónustugeirann, alla vélsmiðjuna, alla rafvirkjana og smiðjuna og allt sem að vinna fyrir þessi félög út allt. Það er nefnilega þjónustugeirinn sem á engar aflaheimildir. Þeir sem eru þjónustugeirann fundu ekkert mikið fyrir efnahagshruninu hér 2008 og 2009. Þeir bara fundu allar fyrir því, af því að sjávarútvegurinn gat haldið áfram þá. Þá gat sjávarútvegurinn haldið áfram og bjargað því sem bjargað var. En hvað gerist svo í sjómannaverkfallinu? Þá áttu þjónustufyrirtækin miklu vandræðum. Þegar sjávarútvegurinn var stopp. Þá voru þau miklu vandræðum. Þannig að við erum ekkert að tala hér þessar mörg hundruð fjölskyldur sem eiga í sjávarútvegsfyrirtækinu hér hringinn í kringum landið. Við erum að tala þjónustufyrirtæki, við erum að tala íbúana, við erum að tala heilu samfélögin og svo nýsköpunina og þróunina. Þetta verðum við bara að vita þegar við erum að fjalla þetta hér. Allt tala einhverja þjóðfélagsumræðu, hvað kemur fram í henni og einhverja kvótagreifa, það er bara ekki á neinum rökum reist eða neinum staðreyndum. Það er bara þannig. Við skulum ekki samsama allir útgerðinni þó 1 eða 2 útgerðarfélög hafi burði til þess að borga arð og það er það kannski annarri starfsemi, jafnvel erlendri starfsemi. Þetta er bara að slá ryki í augum fólks með að tala svona.
Við skulum líka ekki gleyma því í þessu hvernig var þetta hér síðan fyrir 35 árum síðan. Allt í sjóðakerfum og ströggl í útgerðinni. Hvert er þetta búið að þróast? Hvert er sjávarútvegurinn búinn að þróast? Og af hverju stöndum við hér og tökum þátt í umræðum hvernig á að innheimta gjald af útgerðinni? Þetta er eini sjávarútvegurinn í heiminum sem er sjálfbær og ríkissjóður sé í þeirri stöðu til þess að innheimta aukagjald. Og ætlum við bara að fara að setja þetta einhverja hættu? Er það einhver vilji til þess? Þetta er bara, við erum búin að þróa hér kerfi sem virkar, sem við erum stolt af og eigum að hlúa að til þess að hlúa áfram að byggðunum, uppbyggingunum, þróuninni og nýsköpuninni. Það var aðalega þetta sem ég vildi koma á hérna og það er hægt að tala lengi sjávarútveginn og fara inn á marga þætti þessu. Þannig að mín skilaboð er aðalega þessi að ég fagna því að við séum að fara hér í heilbrigðari leið á innheimtunni og vildi leggja áherslu hvað það getur þýtt fyrir að hafa gjaldið ennþá of hátt fyrir fjölbreyttu hópa landsins og fyrir almenningi í þessu landi. Þannig að ég vil bara kannski hvetja hv. atvinnunemnd til þess að íhuga það hvort að það væri rétt að það yrði fylgst samhliða samþykkt þessa frumvarps hvað áhrif þetta hefur á einstaka útgerðarform, fylgjast þá með hvort það hafi strax áhrif til fækkunar eða samdráttar eða hægingu á þróuninni og það má líka geta þess að það hefur engin atvinnugrein þróast jafn hratt í umhverfisvernd eins og sjávarútvegurinn og ná gríðarlegum árangri þar og til þess að hann geti haldið þeirri þróun áfram og náð verulegum árangri í umhverfismálunum þá þarf hann að geta fjárfest. Hann verður að geta fjárfest og þá er mikilvægt að ríkið sé ekki búið að taka alla þá fjármuni til sín og úthluta til misgáfulegra verkefna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég get eiginlega ekki orða bundist. Mér finnst þetta orðið svo magnað að hlusta á hægri menn tala um sjávarútveg og hvaðan eigi raun og veru afskaplega bágt, hvaðan þurfi stuðning stjórnmálamanna sýnt og heilagt við til þess að geta staðið raun og veru á eigin fótum. Það er alveg rétt sem kom fram í ræðu hv. þingmanns að það er bara margt alveg frábært í sjávarútvegi og greinin hefur þróast á eigin burðum í gegnum árin og áratugina. Og það er kannski ágætt að hafa það í huga að á sama tíma og veiðigjöld voru hér raun og veru innleidd í fyrsta skipti fyrir alvöru upp úr 2010 og hækkuðu verulega, þá fór það saman við eitt mesta fjárfestingarskeið sem sjávarútvegurinn hefur farið í gegnum alla tíðina. Ég skil eiginlega ekki þegar maður hlustar á sjálfstæðismenn tala það að hér þurfi einhvern veginn hönd ríkisvaldsins að vera alltumlykjandi til þess að stýra því hvernig greinin þróist og hvar hún vaxi og dafni. Hún hefur nefnilega þróast fyrst og fremst á eigin spýtur, það er kannski helsti kosturinn, en hér er alltaf slegið í og úr það að hér verði statt og stöðugt að fylgjast með hvaða fyrirtæki séu að vaxa og dafna, hvaða fyrirtæki séu mögulega að bera skertan hlut og bítum þetta árið eða guð veit hvað. Ef við eyddum hér í þessum sal öllum þeim tíma sem sjálfstæðismenn eyða í að ræða landbúnað og sjávarútveg, ef við eyddum þeim tíma í að ræða allar aðrar atvinnugreinar landsins, þá værum við sennilega ekki að gera neitt annað hér í þessum þingsal heldur en að ræða einstakar atvinnugreinar. Það er einhvern veginn þannig að þegar kemur að landbúnaði og sjávarútvegi að þá er Sjálfstæðisflokkurinn ekki markaðsflokkur. Hann er einhvers konar ráðstjórnarflokkur. Hann er eiginlega bara sósíalistaflokkur. Hann hefur enga trú á frjálsum markaði þegar kemur að þessum tveimur atvinnugreinum. Ég hef enga spurningu fyrir hv. þingmanni. Ég finnst þetta bara svo magnað þessi afstaða sem kemur svo skýrt fram í máli hans. Og svarar andsvari sem var víst ekkert andsvar.
Hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég verð að viðurkenna það að ég áttaði mig ekki alveg á fullyrðingum hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar eða hvað hann var að meina í þessu. Að ég hélt einmitt að þeir ekki koma neinum á óvart þegar hægri menn tala það að álögur á eina grein umfram aðrar hafi ekki áhrif á greinin. Ég veit ekki betur en ég og hv. þingmaður hafi verið sammála það að lægri skattar geti aukið svigrúm og svona drifkraft og hvata í samfélögum. Það er bara nákvæmlega það sem við að tala hér. Ég veit ekki hvað ég vildi ráðskast með í sjávarútveginn. Ég var einmitt að tala hér að við værum að draga úr inngripum ríkisins svo að sjávarútvegurinn geti áfram þróað íslenskt samfélag og við væri ekki með inngripum og of háum gjöldum að stuðla að því hvernig sjávarútvegurinn þjappir sig saman, hvernig fólk fer út úr honum, heldur að leyfa fólkinu að þróa það sjálf og vera í verðmætasköpun þannig. Það er einmitt draumur okkar sjálfstæðismanna eins og þeirra sem standa í rekstri í sjávarútvegi að við þurfum ekki að ræða þetta svona mikið. Að við viljum bara hafa þetta kerfi sem hefur virkað fínt. Eina sem við erum að fara fram á og eina sem við viljum gera er að álögurnar sé ekki of háar. Við erum að fagna því að hér sé aðeins gagnsærra og skýrara kerfi sem við erum að fagna hérna. Svo vonumst við bara til þess að óvissan minnki, að þeir geti bara starfa í því markaðsumhverfi sem þeir eru að starfa í dag og halda áfram að þróa fyrir allri íslenskri þjóð til hagsbóta og vonandi þurfum við ekki að fara að ræða sjávarútveginn hér hvernig við eigum að styðja hann og hjálpa eins og við höfum þurft að ræða með landbúnaði. Það veitir andsvari síðari sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, hvað það síðasta nefnda varðar er ég alveg sammála hv. þingmanni. Það er alveg rétt að gott, hagstætt, einfalt, gagnsætt skattkerfi, sanngjarnt skattkerfi er grundvöllur að góðu og öflugu atvinnulífi og við eigum að forðast sem mest einhverjar sértækar lausnir í einstökum atvinnugreinum. Hér erum við einfaldlega að tala að við séum með heildstætt og gott og skýrt einfalt skattkerfi fyrir atvinnulífið í heild og svo eins einfalt og gagnsætt kerfi til auðlindaverðlagningar og við mögulega getum. Og þetta kerfi sem hér er boðið upp á er það ekki. Þetta er skítamix. Þetta er skítamix þar sem að menn eru að reyna að setjast yfir einhverjar heimatilbúnar uppgjöfsaðgerðir til þess að ná utan afkomuatvinnugreinar sem að nær þá í besta falli bara utan afkomunnar að hluta þegar einfaldast væri að nota markaðskerfið að leyfa greininni að bjóða í þetta sjálf. Og þess vegna segi ég þegar kemur að þessum málum er Sjálfstæðisflokkurinn ekkert annað en sósíalistaflokkur. En það auðvitað væri áhugavert ef Sjálfstæðisflokkurinn væri ekki með svona mikla félagsfælni þegar kemur að umræðunum veiðigjöld, auðlindagjöld, að væri tilbúin að ræða þessi mál opinskátt með öðrum flokkum en ekki bara keyra á sinni eigin leið. Þá gætum við kannski loksins náð einhverju samstöðu einhverja þverpólitíska lausn í þessu máli sem að væri tryggði það þá við þyrftum ekki að standa hér ár eftir ár eftir ár að ræða þetta sama, ég segi drepleiðilega umræðuefni. En það er bara það sem við þurfum einhvern veginn að ná utanum. En staðreyndin er hins vegar sú að hér ræður félagsfælni Sjálfstæðisflokksins því að það er alveg sama að hvaða þverpólitísku niðurstöðu hefur verið komist að hér á undanförnum árum. Það er alltaf Sjálfstæðisflokkurinn sem situr einn eftir á móti rest. En fær sínu fram. Fylgir reyndar heldur að dala, en kannski kemur að þeim tímapunkti að það verður orðið nógu lítið til þess að flokkurinn geti ekki lengur farið sínu fram í þessu. En það væri ráð, hæstv. Þingmaður, að við myndum setjast yfir þetta þverpólitískt til þess að reyna að ná einhverju niðurstöðu sem að lifir hér lengur en 1 ár eða 2. Svarar andsvari síðari sinni, hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég veit ekki hvað félagsfælni er verið að ræða þar sem að þetta mál er búið að koma einu sinni áður inn til þingsins frá þessari ríkisstjórn og fá þá fulla umfjöllun hér eins og þingið vildi taka á því þá. Svo var það boðað að þetta kæmi aftur og ráðherrann meira sér búin að fara hringinn í kringum landið og hitta alla sem hitta vilja til að ræða þetta mál.
og það er bara pólitísk ábyrgð hjá honum að geta komið með mál sem er þá svona, það flest allt það sem hefur rætt síðastliðin 10 ár í það hvernig ætti mögulega að innheimta þetta gjald. En af hverju svona flókið og af hverju þurfa að ræða svona mikið hvernig á að innheimta þetta gjald? Af því að þetta bara aðferðafræði sem að mínu persónulega áliti gengur ekkert upp, að rukka þessa auka álögur, af því að ef atvinnugreinin gengur vel og nær að þróast, þá borgar hún bara hærri tekjuskatt, þá skilar hún bara meira ef henni gengur vel. Og hvaða afgjald fyrir notkun á auðlindinni á sem sagt útgerðina að greiða, það held ég það sem hún hefur greitt fyrir nýtingarréttina, því 95% af öllum nýtingarrétti er keyptur í dag og þar borguðu þeir fyrir það. Þjóðin er eigandi, ég er að tala um nýtingarrétti, þjóðin á aflaheimildina og þess vegna erum við að ákveða hvernig við innheimtum gjald af þessu, hvað er mikið veitt og hvaða fyrirkomulag er og allt þetta, út af við eigum þetta og það er alveg skýrt. Svo er einhver nýtingarréttur af þessu sem gengur kaupum og sölum og fyrirtækinu gengur vel og borgar bara tekjuskatt. Því hærri sem veiðigjöldin er, því lægri verður tekjuskatturinn næsta ári. Og þetta er það sem að bara gera þetta. Ég myndi velja það að það væri engin gjöld og ég teldi það að almenningur fengi meira fyrir sína eign í hafinu þannig ef nýsköpunin og þróunin og hvatning fengi að ráða hér ríkjum en ekki vera með pólitíska óvissu alltaf það hvað þeir eiga að borga eða hvort þeir haldi aflaheimildum sínum eða ekki. Fundarstjórn forseta tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég hef og vil ítreka þakkir mínar fyrir það að forsætisráðherra hæstv. Skuli hafa fundið tíma til þess að koma hingað eins og rætt var og ræða við þingmenn, og þá geri ég náttúrulega ráð fyrir að það eru þingmenn stjórnarandstöðunnar því að það eru við sem þurfum að eiga orðastað við hæstv. Forsætisráðherra, kom í hús hér 4 og okkur var sagt að hún yrði hér til 6. Í gær upplifum við það að stjórnarþingmenn voru mjög duglegir í því að ýta sig neðar á mælendaskrá. Það hefur hins vegar ekki gerst núna. Núna er hátt í klukkutími liðinn af þessari klukkustund sem að mínum mati stjórnarandstöðunni var ætlað að eiga orðastað við forsætisráðherra, þannig að mér þætti vænt það ef það væri hægt að liðka til fyrir þess í fullri vinsemd, skil annir forsætisráðherra, allt það. En þess þá heldur viljum við, þannig að við þurfum ekki að fara í það að knýja eða óska eftir frekari tíma af hálfu hæstv. Forsætisráðherra, að þessi tími yrði þá nýttur fyrir stjórnarandstöðuna meðan að forsætisráðherra er í húsi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég vil koma hér upp og taka undir með hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur og segja að raunar hefði mér fundist fara jafnvel betur á því ef við hefðum fengið smá framsögu frá hæstv. Forsætisráðherra og stjórnarandstöðunni hefði verið gefið rýmri andsvararéttur til þess að ræða þetta mál við hana, vegna þess að þetta hefur verið í umræðu hér í þinginu. En fyrst að svo er ekki, að þá hefði allavega verið góður bragur á því að þetta rennsli sem við áttum í gær með mælendaskrána yrði endurtekið í dag til þess að við í stjórnarandstöðunni gætum átt orðastað við hæstv. Forsætisráðherra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis fundarstjórn forseta, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það voru hér þingmenn stjórnarliða á undan og mér er ekki kunnugt það að þeir hafi verið beðnir það að færa sig til á mælendaskrá. Það hefur verið minnsta máli, tel ég, ef að fólk hefði viljað nýta þennan klukkutíma og óska eftir því. Það hefur þá áður verið gert að fólk hefur verið fært upp og niður mælendaskrá, ekki bara í þessum máli heldur mörgum öðrum. Þannig að ég held að það hefði verið bara best að eiga það samtal hjá þingflokksformönnum að gera slíkt, en við skulum ekki misnota þann tíma sem eftir er sem að vera forsætisráðherra hér í húsi í fundarstjórn forseta. Til máls tekur öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, ég haska mér í ræðupúlta því ég var einmitt alls ekki nýta tímann, þennan dýrmæta tíma sem að við þingmenn fáum frá hæstv. Forsætisráðherra til þess að ræða þetta mikilvæga mál. En ég vil ítreka það eða undirstrika það að ég ræddi þetta við forseta
og hann sagði að forsætisráðherra yrði hér og ég óskaði eftir því að bæði ég og það yrði vonandi hliðrað líka til fyrir öðrum. Þannig að forseta var vel kunnugt um það að mín afstaða var sú að ég óskaði eftir því að þetta yrði svolítið tími fyrir stjórnarandstöðuna, en við skulum ekki gera mikið mál úr þessu. Forsætisráðherra er mættur í salinn. Við höfum 5 korter til þess að eiga orðastað við hana og ég held að við skulum bara byrja samræðuna. Til máls tekur fundarstjórn forseta hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, þakka þér fyrir, herra forseti. Þú ætlar að muna það? Ég vona nú að það heyri ekki til svona mikilla tíðinda að ég sé hér í þingsal, því ég er nú alloft hér í þingsal og var hér síðast í gær. Ég veit það að hér eru nokkrir þingmenn háttvirtir stjórnarandstöðu á mælendaskrá og það kann vel að vera að ég fari í andsvör við þá, ekki síst ef þeir vilja beina til mín spurningum. Annars vona ég, eins og ég segi bara, ég vil ítreka það því mér finnst allmikið gert úr veru minni í þingsal, þá vil ég bara segja það að ég er hér oft og hef ávallt yndi af því og hef ávallt yndi af því að eiga samtöl, þannig að ég sé ekki ástæðu til að gera neitt meira drama úr því. Ég er búin að vera hér síðan 4 og verð hér til 6 og ég viss að þingmenn meirihlutans eru reiðubúnir að færa sig til á mælendaskrá ef þess er óskað. Það er örugglega auðsótt. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla að koma hér upp sem upplýsingafulltrúi þeirra sem sátu hér í þingsal í gær til 12 og leiðrétta hv. þingkonu Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur sem talaði að hér gætum við farið að hrófla við mælendaskrá vegna þess að yfirforseti þingsins, hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon, tilkynnti hér í gær að það yrði ekki hróflað neitt við mælendaskrá meira í þessari umræðu. Og þegar við héldum áfram að koma upp og nefndum það, þá sendi hann okkur svo grimmt augnaráð að það stakk hérna í nakkann. Þannig að það var ekki til umræðu og ég vona að Bjarkey, hv. þingkona, ræði bara við sinn samflokksmann og fái þetta staðfest. Þetta var alveg á hreinu, það yrði ekki hróflað neitt í mælendaskrá í þessari umræðu og hann var strangur á svipinn þegar það sagði. Í þessari umræðu. Til máls tekur fundarstjórn öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég fylgdist með umræðunni heiman frá mér í sjónvarpi þar sem að ég var enn í leyfi og gat ekki verið hér í þingsal og tekið þátt í umræðunni. En ég ætla bara að benda á það að það er búið að færa til í dag, bara upplýsa hv. þingmann um það að þingmenn hafa verið færðir til á mælendaskrá í dag. Það er bara svo það sé sagt hér og ég held að þetta sé ekki heilög regla en hins vegar er það þekkt að fólk færi sig til upp og niður á mælendaskrá, stjórn og stjórnarandstaða á hverjum einasta tíma. Þannig að það er búið að gera það í dag. Þannig að ég tel ekki að forseti hafi átt við að þetta væri að eilífu amen. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég langar nú bara að leggja orð í belg því við erum farin að tala hvar við vorum þegar við heyrðum þessar fréttir hér í gær að ég sá að hótelherbergi í Búdapest og var að hlusta með mjög góðri tækni, svokölluðum AirPods, á fundarstjórn forseta. Svona langt getur maður nú verið leiddur í þessu öllu. Ég skildi þetta nú svona, en það sem ég kem hingað fyrst og fremst upp til að segja er nokkuð sem ég er ekkert viss um að ég hafi sagt áður og efast ég eftir að segja aftur. Ég legg allt traust mitt hér varðandi þetta dagskrárvald og forseta þingsins Brynjar hv. Níelsson og trúi því bara að hann leysi úr þessu máli sem best verður á kosið fyrir okkur öll og við getum haldið þessu áfram. Hvort sem það eru stjórnarþingmenn sem halda hér áfram að blokkera fyrir stjórnarandstöðuþingmenn eða hvort að stjórnarandstöðuþingmenn haldi hér áfram að skemma stuðið með fundarstjórn. Ég held bara að forseti eigi eftir að leysa vel úr þessu. Forseti telur þetta mál sé nokkurn veginn sjálfleyst. 5 næstu ræðumenn eru allir úr stjórnarandstöðu. Forsætisráðherra er á staðnum. Þannig að fyrir mér er málið ekki mjög flókið. Vill hv. þingmaður Logi Einarsson taka aftur mál sem fundarstjórn forseta? Nei, ég mun hugsanlega klaga og þú skulur hafa verið að hrófla við mælendaskránni núna í óþökk forseta. Þá heldur dagskrármálið áfram. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
forseti. Eins og við þekkjum þá er hugmyndafræðin á bak við veiðigjöldin með tvennum hætti. Annars vegar kostnaðargjöld, gjöld til að mæta þeim kostnaði sem ríkið verður fyrir vegna útvegsins, kostnaði vegna rannsókna og eftirlits og hins vegar greiðsla fyrir aðgang að sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Í tengslum við þessa umræðu er rétt að koma því á framfæri að Miðflokkurinn telur ekki eðlilegt að auðlindagjald sé aðeins lagt á eina atvinnugrein. Mikilvægt er að mótuð verði heildstæðari stefna hvað auðlindagjöld varðar, enda hefur nýting auðlinda áhrif á umhverfið og brýnt er að tryggt verði að auðlindir séu nýttar á skynsaman og arðbæran hátt. Miðflokkurinn hefur lagt fram þingsályktunartillögu þess efnis að fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að skipa starfshóp sem skili tillögum hvort innheimta eigi afnotagjald fyrir nýtingu auðlinda og þá hvaða auðlinda. Starfshópurinn á að leggja fram tillögur aðferð við álagningu auðlindagjalds sem gæti gengið fyrir allar auðlindir og gerir síðan grein fyrir kostum og göllum mismunandi aðferða. Auk þess að hópurinn að taka saman upplýsingar hvernig gjaldtöku af auðlindanýtingu er háttað í nágrannaríkjum. Og við leggjum til að starfshópurinn skili ráðherra tillögum eigi síðar en 1. febrúar á næsta ári. Herra forseti, ég vil koma því að hér í þessari umræðu að ég tel að sveitarfélögin eigi að fá hlutdeild í veiðigjaldinu. Þetta hefur meðal annars Samband íslenskra sveitarfélaga ályktað. Miklar breytingar hafa orðið á veiðum og vinnslu í sjávarútvegi eins og við þekkjum og hafa sveitarfélögin þurft að takast á við margvíslegar breytingar vegna þeirra. Störfum við sjávarútveg hefur fækkað mjög og því þurfa sveitarfélögin og byggðirnar að mæta með einhverjum hætti. Kvótakerfið hefur leitt til mikillar hagræðingar í sjávarútvegi og fækkunar starfa í veiðum og vinnslu. Og veiðigjaldið hefur einnig leitt til hagræðingar í greininni og því fylgir fækkun starfa en fátt kemur í staðinn. Sjávarbyggðirnar hafa þurft að líða fyrir hagræðingu í sjávarútveginum vegna fækkunar starfa og síðan fækkunar íbúa. Þarna verða þessar breytingar sem að samfélagið og þessi samfélög á landsbyggðinni sérstaklega þurfa að takast á við. Auk þess hafa mörg hver sveitarfélögin lagt út í fjárfestingar sem að tengjast sjávarútvegsfyrirtækjunum. Útfærslan á hlutdeild sveitarfélaganna í veiðigjaldinu er ekki einföld en að sjálfsögðu framkvæmanleg ef að viljinn er fyrir hendi. Umgjörðin í sjávarútvegi þarf að vera þannig að útvegurinn geti verið arðbær og tekist á við samkeppni á erlendum mörkuðum. Áhyggjur í þessum efnum hafa fyrst og fremst beinst að litlum og meðalstórum fyrirtækjum og eru það réttmætar áhyggjur. Einnig þarf að huga að umhverfinu, að nýting auðlindarinnar sé umhverfisvæn og að sjálfsögðu að fiskistofnarnir séu nýttir af skynsemi. En við megum ekki gleyma að huga að samfélaginu. Að það samfélag sem verður fyrir beinum áhrifum vegna nýtingar auðlindarinnar nái að dafna. Þekking, tækniframfarir og krafa aukna hagræðingu hafa afgerandi áhrif á fjölda starfa í veiðum og vinnslu og þá jafnframt á íbúafjölda og stöðu sjávarútvegs sveitarfélaganna. Til þess að sveitarfélögin geti brugðist við þeim breytingum sem fylgja hagræðingu er nauðsynlegt að þau fái hlutdeild í sérstaka veiðigjaldinu eins og ég hef hér rakið. Það er ósanngjarnt og óeðlilegt að þau sveitarfélög sem eru í raun að taka á sig afleiðingar af hagræðingu í sjávarútvegi þurfa að bera þær afleiðingar ein og óstudd. Það má milda með því að þau fái eðlilega hlutdeild í gjaldinu og geti þá betur tekist á við þær breytingar sem kallað er
eftir. Auk þess þá hefur verkefnum sveitarfélaganna fjölgað stöðugt og nýjasta verkefnið sem ríkið hefur fært sveitarfélögunum án þess að nægilegir fjármunir fylgi er nýtt þjónustuform fyrir fatlaða, svokallað NPA, og við höfum rætt hér í þessum sal. Skattstofnar sveitarfélaganna eru stöðugir og skatttekjur traustar en verkefnum þeirra fjölgar stöðugt eins og áður segir og launakostnaðurinn eykst en tekjurnar ekki. Herra forseti, sjávarútvegurinn er burðarstólpi í íslensku efnahagskerfi og mjög mikilvægur mörgum samfélögum á landsbyggðinni. 79% atvinnutekna í fiskveiðum vinnslu kemur frá launafólki á landsbyggðinni. Og það er fróðlegt að skoða fleiri tölur í þessum efnum. Árið 2016 var hlutdeild atvinnutekna sem rekja má til sjávarútvegs 29% á Vestfjörðum, 20% á Austfjörðum, 18% á Vesturlandi, 15% á Suðurnesjum og 14% á Norðurlandi. Og ef við tökum Vestmannaeyjar sérstaklega sem dæmi þegar kemur að veiðigjöldunum, að þá má geta þess að fyrir fiskveiði árið 2016-17 greiddu fyrirtæki í Eyjum veiðigjöld fyrir 609 milljónir króna. Fyrir fiskveiði árið 2017-18 greiddu þau 1,063 milljónir og ein í þeim tölum er ágústmánuður ekki. Skattspor fyrirtækja í sjávarútvegi í Vestmannaeyjum skiptir síðan milljörðum árlega. Sem dæmi má nefna tölu frá 2015. Þá var til dæmis skattspor vinnslustöðvarinnar rúmlega 3,1 milljarður króna. Á sama tíma sér ríkisvaldið sér ekki fært að halda úti fæðingarþjónustu í Vestmannaeyjum og er það með öllu óásættanlegt í rúmlega 4.000 manna eyjasamfélagi þar sem samgöngur eru ótryggar. Skurðstofunni við Heilbrigðisstofnun Vestmannaeyja var lokað fyrir nokkrum árum og þar með lögðust fæðingar af í Eyjum. Fæðandi konur þurfa að ferðast upp á land til þess að eiga börn sín með tilheyrandi óþægindum og kostnaði fyrir fjölskylduna. Skert þjónusta með þessum hætti getur leitt til fólksfækkunar í viðkomandi byggðarlögum. Það hafa rannsóknir staðfest. Mikilvægt er að stjórnvöld tryggi góð rekstrarskilyrði greinarinnar og horfi ekki fram hjá þeim miklu útflutningshagsmunum sem eru í sjávarútvegi. Sjávarútvegurinn er auk þess leiðandi í nýsköpun þar sem fjárfesting er lykilatriði. Veiðigjaldafrumvarpið sem hér er til umræðu og veiðigjaldið eins og það er í dag horfir til bestu ára greinarinnar. Það er því nauðsynlegt að stilla það af til framtíðar þannig að það sé í takt við afkomu sjávarútvegsins hverju sinni. Eins og hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson rakti hér fyrr, þá eru horfur ekkert sérstaklega bjartar framundan í uppsjávarveiðum og hugsanlega er makríllinn að hverfa jafn skjótt og hann kom, sú mikla búbót sem hann var þjóðinni á erfiðum tímum. Mikilvægt er að halda og viðhalda fjölbreytileika í greininni og gjaldtakan þarf að taka mið af því. Gjaldtakan má hins vegar ekki bitna sérstaklega á landsbyggðinni eins og hún hefur haft tilhneigingu til þess að gera. Veiðigjaldið þarf að vera sjálfbært til framtíðar og má ekki koma í veg fyrir eðlilegar fjárfestingar. Íslensk sjávarútvegsfyrirtæki keyptu afurðir af íslenskum tækni- og þjónustufyrirtækjum fyrir tæpa 50 milljarða árið 2016 og munar minna. Virðisaukinn fyrir ríkissjóð er hér heilmikill. Þessu má ekki gleyma í umræðunni sjávarútveginn.
Fjárfestingar sjávarútvegsfyrirtækja skipta hagkerfið miklu máli. Brýnt að sátt ríki þessa undirstöðu atvinnugrein okkar. Ábyrgðin í þeim efnum liggur hjá greininni sjálfri og stjórnvöldum. Sumir aðilar í útgerð hafa hagað sér með þeim hætti að það dregur úr tiltrú manna á sjávarútveginum. Heilu byggðarlögin hafa farið mjög illa út úr sölu veiðiheimilda eins og við þekkjum. Lítið hefur farið fyrir samfélagslegri ábyrgð handhafa þessara veiðiheimilda og einungis gróðasjónarmið ráðið ferðinni. Salan á veiðiheimildum lögleg en ég tel að útgerðin verði einnig að spyrja sig að því hvort hún sé ávallt siðferðilega rétt. Það engri atvinnugrein hollt að stöðugt ósætti ríki rekstrarumhverfið. Ósætti sem að útgerðin sjálf hefur í mörgum tilfellum orðið valdur af og má, eins og áður segir, einkum rekja til sölu veiðiheimilda. Herra forseti, sjávarútvegurinn okkur ákaflega mikilvægur og kemur til með að vera það ókomna framtíð. Vegna þess að hágæða matvælaframleiðsla verður stöðugt verðmætari. Kerfið þarf að vera sjálfbært og það þarf að vera byggðafesta innan greinarinnar. Íslenskt þjóðlíf einkenndist af sterkri framfaratrú aldamótin 1900 sem skilaði okkur fullveldi, skilaði okkur frjálsu og fullvalda ríki árið 1918. Framfaratrúin var ekki síst sjávarútveginum að þakka. Með sjálfstæðum sjávarútvegi 1880 gerbreyttist búseta Íslendinga. Skútuútgerðin blómstraði, sjávarútvegurinn tók að eflast mjög og sjálfstæður sjávarútvegur leiddi til þéttbýlismyndunar. Sjósókn fór mjög vaxandi og sífellt fleiri höfðu atvinnu af sjómennsku og fiskverkun sem færði landsmönnum öllum hagsæld. Herra forseti, gleymum ekki mikilvægi sjávarútvegsins fyrir þjóðina nú þegar við fögnum 100 ára afmæli fullveldisins. Þá veitir andsvar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans ræðu og hef hug á að ræða við hann nokkur þau atriði sem hann gerði að umtalsefni. Í fyrsta lagi var hv. þingmaður að ræða það að hann vildi fremur sjá þessa gjaldtöku sem ég skil ekki svo að hann leggist gegn. Hann nú samflokksmaður hans heldur sér allavega ýmsa kosti á þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir. En ég skildi hv. þingmann þannig að hann hefði hug á því að þróa þessa gjaldtöku þannig að hún ætti við fleiri auðlindir en eingöngu sjávarauðlindina. Það fannst mér koma fram í máli hans. Og ég held að ég geti nú tekið undir með hv. þingmann það að ég held að þessa hugsun eigum við að innleiða á fleiri sviðum, gagnvart fleiri auðlindum. En ég vil þá spyrja hv. þingmann hver afstaða hans flokks til þess að í stjórnarskrána komi auðlindaákvæði sameign þjóðarinnar á auðlindum sem væri ákveðið undirstöðuatriði fyrir slíka gjaldtöku hvort sem í sjávarútvegi eða annars staðar. Nú hefur auðvitað gjaldtaka í sjávarútvegi verið staðfest og það kemur fram í lögum stjórn fiskveiða að auðlindin sé sameign þjóðarinnar. En væri ekki eðlilegt að við fengjum slíkt ákvæði í stjórnarskrá til þess að renna stoðum undir þessa hugsun gagnvart öðrum auðlindum sem ég taldi hv. þingmann vera að reifa hér í sinni ræðu. Þannig að ég óska bæði eftir afstöðu hans og hans flokks til þess máls. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra andsvarið og þakka
hennar áhuga á því sem ég hafði fram að færa í þessari umræðu. Það er sjálfsagt og eðlilegt og kemur fram reyndar í þessari þingsályktunartillögu sem Miðflokkurinn hefur lagt fram að það verði mótuð heildstæð stefna varðandi auðlindagjöldin og í því sambandi er sjálfsagt að þetta verði skoðað hvað stjórnarskrána varðar og ég held að það sé ekkert, ég held að það tengist bara þessari tillögu sem við höfum lagt fram að það verði skoðað einnig hvað stjórnarskrána varðar. Ég hef rakið það sérstaklega í minni ræðu varðandi sveitarfélögin og við sjáum það til dæmis varðandi mannvirki eins og virkjunum og svo framvegis að skattlagning, fasteignaskattar og svo framvegis, þetta skiptir sveitarfélögin miklu máli og þess vegna er í mínum huga mikilvægt að þetta verði skoðað um allar auðlindir eða þær sem skipta okkur mestu máli en ekki bara sjávarútveginn. Þannig að svarið er tiltölulega einfalt. Við höfum lagt fram þessa þingsályktunartillögu sem ég vona að fái hér góðan framgang og forsætisráðherra styðji hana og í því sambandi er þá eðlilegt að þessi mál verði skoðað á breiðari grundvelli og þá hvað hugsanlegt ákvæði í stjórnarskrá varðar. Andsvar síðari sinni, hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og að vekja athygli mína á þessari þingsályktunartillögu sem hann vísar hér til og ég fagna því að mér fannst hv. þingmaður taka jákvætt í það að við leggjum saman í ákvæði í stjórnarskrá sameign þjóðarinnar á auðlindum sem er það ákvæði sem þjóðin hefur lýst mjög skýrum vilja til þess að fá í stjórnarskrá samanber ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu 2012. En hv. þingmaður kom aftur inn á sveitarfélögin í sinni ræðu og ég get tekið undir það að það er full ástæða til að ræða tekjustofna sveitarfélaga almennt. En telur hv. þingmaður, og ég vil fá það fram hér, er hann þá að ræða það að auðlindagjöld sérstaklega verði eyrnamerkt sveitarfélögum og þá öllum sveitarfélögum eða eingöngu þeim sveitarfélögum þar sem auðlindirnar eru að finna, því þá erum við náttúrulega hverfa frá þeirri hugsun að auðlindirnar séu sameign þjóðarinnar. Í mínum huga er eðlilegast að auðlindagjöld séu innheimt af ríkinu í ríkissjóð sem er okkar sameiginlegi sjóður, enda er þetta sameign þjóðarinnar og gildir þá einu hvort við búum í tilfelli sjávarútvegsins í sjávarbyggð eða inni í landi, Egilsstöðum. Þannig að ég hefði talið eðlilegt að auðlindagjöld sem slík rynnu bara einfaldlega í ríkissjóð en hins vegar væri full ástæða til þess að ræða hlutverk jöfnunarsjóðs og frekari tekjustofna sveitarfélaga í takt við þau auknu hlutverk sem þeim eru falin. Þannig að ég myndi vera mjög þakklát ef hv. þingmaður gæti skýrt fyrir mér hvort það er þá hugmynd Miðflokksins að auðlindagjöld sérstaklega verði eyrnamerkt sveitarfélögum og hvort það er þá við öll sveitarfélög. Ég ætla að segja það hér af því ég fæ ekki að koma aftur í andsvari við hv. þingmann því miður að ég hefði nú talið það affarasælla að auðlindagjöldin rynnu einfaldlega í ríkissjóð en hlutur sveitarfélaganna í öllum tekjustofnum væri tekinn til sérstakrar umræðu. Svarar andsvari síðari sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra. Ég rakti þetta í minni ræðu varðandi sveitarfélögin og hlutdeild í veiðigjaldinu. Sérstaklega Samband íslenskra sveitarfélaga hefur ályktað í þessa veru og rökin eru þau að það er margvíslegur kostnaður sem sveitarfélögin hafa lagt í hvað varðar sjávarútvegsfyrirtækin, auk þess hefur fækkað í sjávarútvegssveitarfélögunum vegna hagræðingar í sjávarútvegi og þetta eru svona þau helstu rök fyrir því að það sé eðlilegt að þau fái hlutdeild í veiðigjaldinu til þess að mæta þessum breytingum sem hafa átt sér stað með hagræðingu í sjávarútveginum. Miðflokkurinn hefur ekki tekið neina sérstaka afstöðu til þess hvort að sveitarfélögin eigi að fá hlutdeild í fleiri auðlindum eða rentu af auðlindum. Þannig að ég get svarað því hér og nú. Ég ræddi sérstaklega sveitarfélögin
og ég vil að mörgu leyti taka undir það að hjá hæstv. Forsætisráðherra að auðlindagjaldið, ef það verður þá lagt á fleiri auðlindir landsins, að það fari þá í ríkissjóð. En þetta hvað sveitarfélögin varðar og veiðigjöldin, eins og ég sagði áðan, þá er þarna tengsl, þar að segja hagræðingin hefur skilað sveitarfélögunum kostnaði og óhagræði, meðal annars vegna fækkunar íbúa og svo framvegis. Þannig að í því tilliti tel ég eðlilegt að þau fái hlutdeild þá í því og samband sveitarfélaga hefur ályktað í þá veru. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Já, við ræðum veiðigjöldin. Það er ekki allt neikvætt, sannarlega ekki, sem við höfum verið að vinna að í atvinnuveganefnd. Við erum búin að fá marga gesti, margar umsagnir og margt hefur, að mörgu hefur verið tekið tillit til. Við höfum, en svo er það annað sem var þess valdandi að ég, persónulega, fyrir hönd míns flokks fólksins, hef bara hreinlega ekki getað kvittað upp á þetta frumvarp af heilum hug, því miður, og hefði gjarnan viljað, eins og þegar hefur komið fram, að við höfum gefið okkur lengri tíma þrátt fyrir það að í vor, á leifturhraða átti nú að keyra það í gegn í vor, en var tekið tillit til þess að færa það fram á haustið til þess að við gætum gefið okkur betri tíma til þess að fara yfir málið. Heildstætt mat sem nýtist öllum, eitthvað sem væri ekki bara klastur og plástur, heldur eitthvað sem við gætum verið sátt við öll. Aldrei náttúrulega hægt að gera öllum til geðs, en minnsta kosti leitast við að fremsta megni. Ég veit að eins og háttvirtur formaður atvinnuveganefndar, við höfum átt góða stund í vetur þar sem við höfum verið að tala við gesti og taka á móti gestum. Ég hef ekki getað betur séð en að nefndin okkar í heildina hafi verið afskaplega dugleg, bæði með fyrirspurnir og annað, og við höfum viljað leggja okkur fram. En það er skortur á ákveðnum þáttum þarna inni, og kannski er það bara mín vanþekking á því að vera pólitíkus. Ég vil náttúrulega helst að allir séu svona ein fjölskylda og við getum komist að sameiginlegri frábærri niðurstöðu öll sem eitt. En í þessu tilviki þegar við ræðum veiðigjöldin þá verðum við átta okkur á því að við erum að tala grundvallar starfsgrein þjóðarinnar. Við eigum jú náttúrulega aðra risagrein sem að kom til okkar óvænt, sem betur fer, sem er ferðamannaiðnaðurinn okkar. En það sem við erum að horfa upp á núna í sambandi við veiðigjöldin, og ég ætla að taka til dæmis til það sem mér hefur þótt jákvætt. Það er jákvætt að við skulum til dæmis vera að reyna að færa þetta nær tíma, að við séum að reikna út veiðigjöldin nær í tíma en áður var, þar sem liðu alltaf 2 ár á milli. Afkomuári var kannski 2 árum eldra heldur en í rauninni þegar kom að því að slengja veiðigjaldin á. Ýmislegt gerist á þeim tíma, en þarna hefði ég viljað segja að það má gera betur, vegna þess að í þarnæsta túr og eftir til dæmis hjá stóru útgerðinni þegar frystitogara er að ræða og annað slíkt, þá er búið að gera túrinn upp. Það er bara búið að gera upp algjörlega aflaverðmæti þess túrs, og það er sem sagt, ætli sé ekki sirka 2 mánuðum frá því að veiðiferðin hófst, eitthvað það bil. Þannig að ég segi, okkur er í rauninni í lóga lagið að fara það jafnvel ennþá nær heldur en nú er gert. Og ég býst við að það verði vonandi framtíðin, því að við viljum nú vera svolítið tæknivædd og nota tölvurnar svolítið. Þannig ég segi, það er eitt. Svo erum við að tala líka persónuafsláttinn, hækka persónuafsláttinn. Það hefur verið mikið lagt upp úr því að koma til móts við litlar og meðalstórar útgerðir. Og það hefur verið sterkur vilji fyrir því inn í atvinnuveganefnd. Og frumvarpið litast af því að ýmsu leyti. En samt sem áður, þá verður þetta svona eins og oft vill verða, eins og vinsælt er sérstaklega þegar kemur að því að reikna út afkomu greina og afkomu launa og tenginga við hitt og annað, að það er þessi frábæru meðaltöl. Nú skiptir í rauninni engu máli hvort þú ert risaútgerð og veltir milljónum og tekur á móti milljarða út úr auðlindinni á hverju einasta ári í arðgreiðslur,
þú færð alveg nákvæmlega sama persónuafslátt og litla útgerðin sem að berjast í bökkum. Sko, einhvern veginn hlýtur að vera mögulegt. Ég veit ekki betur sem öryrki heldur sé ekkert vandamál að tekjutengja mig við hvað sem er. Maður er skertur í bak og fyrir og það er ekkert vandamál. En þegar kemur að þessu þá er allt í einu farið að veifa einhverju jafnræði og það finnst mér ekki eiga við í þessu tilviki. Nú, við tölum um litlu og meðalstóru útgerðirnar okkar. Við tölum landsbyggðina og gjarnan höfum við í atvinnuveganefnd sagt að við erum að horfa á þetta með svokölluðum landsbyggðargleraugum og við viljum virða litlu byggðirnar á landsbyggðinni, við viljum koma til móts við þær. En hver er svo í rauninni reyndin? Jú, við erum búin að gera þetta inn í frumvarpi núna sem að í rauninni er að nýtast öllum, hvort sem þeir eru litlir eða stórir, en í rauninni lyfti þá kannski frekar undir þá litlu. Nú, við erum að lækka veiðigjöldin 4,3 milljarða, hverjum nýtist það best, þeim stóru á kostnað hverra, þeirra sem síst skyldi. Hvers vegna skildum við lækka veiðigjöldin og hvers vegna skildum við segja það blákalt hér að við séum ekkert að lækka veiðigjöldin af því að þegar við komum til með að reikna seinna því við erum að gera þetta svona og svona hagstætt fyrir Excel-skjalið og af því við erum að afkomutengja að þá muni þetta náttúrulega verða miklu betra og jafnara á kurfunni. Afkomutengingin hún hlýtur að skila stundum meira og stundum minna. Svoleiðis á það jú að vera. Þess vegna segi ég bæðum að afkomutengja hverja útgerð fyrir sig, ekki bara alla útgerðina í einum pakka. Það er alveg stórmerkilegt. Það er stórmerkilegt og það er eiginlega stærsti pósturinn sem ég hafði út á að setja þegar við vorum að vinna að þessu. Hvers vegna í veröldinni erum við að taka alla, stóra sem smáa, ríka sem fátæka, inn í greinin okkar, þessari stórkostlegu grein sem við þurfum svo mikið á að halda, að hverju pökkum við öllum í sama pakkan og bara deilum svo í með fjöldanum. Sama gamla góða meðaltalið. Við tölum líka auðlindaákvæði stjórnarskrár. Við tölum auðlinda, hvað getum við gert við þessa auðlind okkar til að tryggja það frá A til Ö, að það sé yfir allan hafa vafið, að það séum við, þjóðin, fólki í landinu, sem eigum sameiginlega þessa auðlind. Hvað getum við gert? Jú, við erum held ég bara öll nánast sammála það að virða vilja þjóðarinnar og eins og hæstv. Forsætisráðherra kom inn á áðan, við viljum fá þetta inn í stjórnarskrá vegna þess að þrátt fyrir að við eigum fyrstu grein laga fiskveiðar sem segir til að þetta sé sameign þjóðarinnar, fiskurinn í sjónum sé sameign þjóðarinnar, þá eigum við líka aðra grein sem er eignarréttarákvæði stjórnarskrár sem útgerðin er núna byrjuð að spila á, sem þeir eru núna í rauninni að berjast við að hefða sér eign yfir auðlindin okkar. Á meðan að við sitjum hér steinsofandi og látum það gerast. Þannig ég segi, það er í mörg horn að líta og þess vegna hefði verið afskaplega farsælt að við hefðum virkilega getað tekið utan veiðigjöldin okkar núna, sett þetta í stórt samhengi, unnið að þessu saman, tekið svo mikið meira tillit í rauninni, ég bara segi, tókum mikið tillit og reyndum að laga, breyta og bæta, en það sem kom mér nú einna mest á óvart er það að allt í einu þá er bara frumvarpið tilbúið og ég fattaði það í raun og veru og ég hafði ekkert það að segja. Ekkert nema þegar ég var í mínum fyrirspurnum og leggja til hitt og annað, þá allt í einu, þá er það bara tilbúið og ég spurði virðulegur forseti að því inn í einmitt nefndinni okkar atvinnuveganefnd, er það svo að þegar það stjórnarmeirihluti að þá skiptir engu máli hvað stjórnarminnihlutinn hefur fram að færa, þið farið bara ykkar fram og við bara kyngjum því og bara HKJ og vertu góður. Og jú, svarið er bara einfalt, já, það er bara þannig. Það er bara þannig. Það er bara afskaplega leiðilegt fyrir ykkur að vera í stjórnarandstöðu í rauninni. Við höfum bara lítið að segja. En við getum þó minnstakosti sagt það og fylgst sannfæringu okkar að öllu hjarta og ég segi það. Ég vil ekki
og alls ekki gera lítið úr því góða starfi sem verið að vinna og ég vil alls ekki reyna að skemma fyrir litlum og smáum útgerðum. Ég vil frekar að við höfum fest 48 daga fyrir smábátana okkar eins og Landssamband smábátaeigenda var að biðja um. Ég vil frekar gera veg þeirra miklu meiri. Ég vil frekar byggja undir byggðirnar, litlu bæina eins og ég kem frá, litla Ólafsfjörð sem bara hreinlega að fjara út vegna þess að í stað þess að eiga þarna fullt af frystitogurum og lifandi líf niður við bryggju þar sem voru frystihús og salthús og allt iðað af lífi. Þar gengur ekki nokkur maður götu lengur. Og þeir sem hefðu verið að digga á trillónu sínu, þeir bíða núna í box einhvers staðar upp í elliheimili eftir því að vera bornir þar út í boxi, þó þeir séu með fulla heilsu til þess að vilja gjarnan fara út á trillunni sinni og skaka á færi. En ég meina, við erum búin að búa til svo einkennilegan ramma og svo fjandsamlegan ramma utan litlu byggðirnar okkar og sjávarplássin okkar að það sárar en tárum taki að þurfa að horfa upp á þetta. Og hugsið ykkur eins og Ólafsfjörð. 1340 manns bjuggu þar þegar ég var að flytja þaðan burt fyrir 20 árum síðan. Það komi innan við 800 einstaklinga í dag. Hvers vegna? Hvar allt lífið? Hvar allt frelsið? Hvar allt atvinnufrelsið stjórnarskrána núna? Hvers vegna erum við búin að búa til svona andstyggilegt kerfi? En ég segi númer 1, 2 og 3. Veiðigjöld eiga að vera sanngjörn. Og hvað sanngjarnt? Það hlýtur að vera sanngjarnara ef lagt meira á þá sem hafa efni á að borga en hina sem eiga ekki fyrir því. Þannig hvort sem það jafnræði eða ekki jafnræði, þá verðum við og það í okkar valdi að reyna að miðla því þannig að það komi sanngjarnt niður á útgerðirnar hlutfallslega miðað við getu, miðað við stærð, miðað við efnahag. Þannig ég segi það verið að tala það líka alveg fyndið. Það svo fyndið að hlusta á allan á lobbyisma. Við fáum alls konar fólk inn, við fáum alla hver hugsar sig eins og gengur. Og það eru svoleiðis mótsagnirnar að maður veit stundum ekki hvort maður komið að fara, virðulegi forseti. En það nú samt ánægjulegt að heilinn hann fær nú aldeilis að starfa þegar maður þarf að bústa þessu öllu saman og deila í meðaltali, það ekki, til þess að reyna að fá eitthvað þokkalega hagkvæmt út. En í rauninni þá vildi ég gjarnan, eins og ég segi, mín ósk var sú að við getum staðið mikið betur að því að afkomu tengja hverja útgerð fyrir sig, hjálpa virkilega þeim sem þyrftu á því að halda og væri ekki líka að færast upp til hinna sem hafa faktist ekkert með það að gera. Og ég vona það að þegar við tökum þetta mál upp aftur, því það verður nú örugglega skammt stórra að högga á milli ef ég þekki það rétt, að þá munum við virkilega gera það með stæl og halda áfram að feta okkur í rétta átt því að jú, þetta frumvarp margt eins og ég segi skref í rétta átt að öllu öðru leyti því að veiðigjöldin eru lækkuð 4,3 milljarða út af þessari stórfurðulegu afkomutengingu sem hefði ekki átt að vera í mínum huga eins og ég sagði áðan eins og hún heldur í rauninni allt öðruvísi og ég ætla ekki að fara í það aftur. En þessum peningum finnst mér ekki forgangsraða rétt og þegar ég horfi upp á það að hér flæða milljarðar á milljarða ofan í arðgreiðslur út úr sjávarauðlindinni og þegar maður veit í rauninni hvernig stór útgerðargreifar og sægreifar hafa haft það, margir hverjir, sjáum hér keypta upp heilu og hálfu íbúðagöturnar, blokkirnar, verslunarmiðstöðvarnar og hvaðeina, vitandi að það fyrir fjármagn sem tekið út úr sameiginlegri auðlind þjóðarinnar sem jafnvel stórútgerðir kvartar undan núna að sé það sé allt og dýrt, það sé bara hækkandi veiðigjöld og þau eru alveg bara kafna undan þessu öllu saman hreint. Þá segi ég bara þetta, ég segi bara áfram, flottu sægreifar og sjávarútvegsfyrirtæki og haldið áfram að vera dugleg, hér erum við. Við komum til með að vonandi afkomum tengja þetta allt öðruvísi næst, þannig að ef háttvirtur formaður atvinnuveganefndar heldur áfram að berjast með landsbyggðargleraugunum, þá eigum við eftir að gera betur. Það mín sannfæring og mín trú. Þannig ég segi bara upp með gleraugun. Takk. Þá veitir andsvar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu hér og mig langar nú að nefna kannski 3 atriði. Hv. þingmaður nefndi hér dagakerfi í strandveiðum og ef ég man rétt þá samþykktum við slíkt kerfi fyrir síðasta sumar, 48 daga fyrir smábáta, þannig að ég er nokkuð viss að
hv. þingmaður er ánægð með þá breytingu sem einmitt var ákveðin af meirihluta eða bara allri atvinnunemnd allri, jafnvel, ég horfi hér á formann atvinnuveganefndar, í fullkominni sátt atvinnunemndar, þannig að það er nú ekki eins og þetta kerfi sé óbreytanlegt og það verður gott að meta árangurinn af þeirri breytingu. Síðan vil ég reifa það að hv. þingmaður talaði hér meðaltal og afkomutengingu og ég gat nú ekki skilið hv. þingmann Ingu Sæland betur en að það væri eðlilegt að færa álagninguna nær í tíma og einhvern veginn þarf hún að vera afkomutengd. En eins og ég skil gagnrýni hv. þingmanns þá gerir hún athugasemd við það að það sé miðað við meðaltal sjávarútvegsfyrirtækja og það er auðvitað flókið því sjávarútvegsfyrirtæki borga auðvitað tekjuskatt af sinni starfsemi sem er einstaklingsmiðaður, ef við getum orðað það, þau borga tryggingagjald, en síðan borga þau auðlindagjaldi sem lýtur öðrum lögmálum en hefðbundin skattlagning að því leyti að það inniber líka gjald fyrir aðganginn að auðlindinni og ákveðið hlutfall af auðlindarentunni. Og þetta er fjölbreytt flóra. Við erum með 1340 skip að veiða fisk, við erum með 2400 veiðileyfi, þannig að þetta er auðvitað gríðarleg fjölbreytni og það er erfitt að ákvarða slíkt meðaltalsgjald. Það er verið að reyna að koma sérstaklega til móts við litlar og meðalstórar útgerðir, bæði í frumvarpi hæstv. Ráðherra og með þeim breytingum sem meirihluti nefndarinnar hefur gert til að koma til móts við þessi sjónarmið. En má ég biðja hv. þingmann að skýra fyrir mér hvernig hennar sýn er á það að breyta þessari afkomutengingu? Sér hún þá fyrir sér bara sérstaka álagningu á tekjuskatt fremur en auðlindagjald? Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrirspurnina. Já, 48 dagar eru það en ég gleymdi alveg aðalmálinu í sambandi við 48 dagana að það er þeir fá að ráða sjálfur hvenær þeir fara þessa 48 daga til að sækja á sjóinn. Það sé ekki bundir við einhverja ákveðna daga, jafnvel þó að allt sé í kalda koli og í steik, að í rauninni að þeir fái alveg frelsi sitt og geti valið sína daga sjálfur. Það finnst mér ósal fallegt. En fattist ég persónulega þá vil ég bara handfara veiðar bara frjálsar og tel þær bara alveg frábærustu veiðar og ekkert að því. Hvað varðar afkomutenginguna þá er það einfaldlega þannig eins og ég sé það fyrir mér að þá er ég að tala um auðlindagjaldið, ekki tekjuskattinn, og þá er ég að tala um alveg sama hvort það væri 2000 eða 3000 eða 7000 bátar eða útgerðir sem er að ræða, þá erum við búin að færa þetta yfir til þessa álagningu yfir til skattstjóra sem hefur nú ekki hummað það fram af sér að koma með einmitt í sambandi við tekjuskattinn hins vegar, svona eins og 200.000 mismunandi útkomur á álagningu skatta. Þá gæti hann alveg eins komið með mismunandi álagningu í sambandi við veiðigjaldið, afkomutengja vegna þess að útgerðirnar hljóta að vera að gefa upp sinn rekstrarreikning árlega og það verður náttúrulega að tengja afkomuna við rekstrarreikning hverrar útgerðar fyrir sig. Og þá eins og ég ítreka við hæstv. Forsætisráðherra, ég er ekki að tala um tekjuskattinn, ég er að tala um auðlindagjaldið. Þá veitir andsvari síðara sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið en ég skil það þá svo að hv. þingmaður sjái það fyrir sér þannig að auðlindagjaldið yrði lagt á með svipuðum hætti og tekjuskattur. Og ef ég kann þetta rétt þá var nú vísað til þess í greinargerð að það væri í skoðun sú hugmynd að skoðast taka upp í raun og veru sérstaka álagningu á tekjuskatt í formi auðlindagjalds sem væri einstaklingsmiðuð. En þetta frumvarp sem hér liggur er hins vegar að bæta úr þeim annmörkum sem er á innheimtu veiðigjöldum núna. Og mig langar þá að spyrja hv. þingmann að því að hún ræddi hér hversu hátt á gjaldið að vera. Hér er verið að leggja til 33% gjaldhlutfall í auðlindagjaldi miðað við þann stofn sem skilgreindur er í frumvarpinu. Hvað sér hún fyrir sér í því? Myndi hún vilja sjá einfaldlega hærra gjaldhlutfall eða fara einfaldlega yfir strax í breytingu sem væri einhvers konar sérstök álagning á tekjuskatti? Og svo langar mér bara að spyrja mitt stóra áhugamál sem að því hv. þingmaður nefndi stjórnarskrárbreytingar og við hittumst nú reglulega og ræðum þær. Telur hv. þingmaður ekki nauðsynlegt að við ljúkum þeirri vinnu að koma okkur saman eins vel og við getum gert ákvæði sameign þjóðarinnar og auðlindum í stjórnarskrá? Svarar andsvari síðara sinn hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra. Ég ætla að byrja á þessu með stjórnarskrána. Jú,
Það er bara þessi frábæri stýrihópur og þessi hópur sem við höfum verið að vinna í, hann gæti nú bara tekið kannski þetta bara ákveðið bara hreint út fyrir sviga bara og við getum bara, já, samþykkt bara sem allra fyrst. Í sambandi við afkomutenginguna enn og aftur þá sé ég það einfaldlega engan veginn öðruvísi fyrir mér en þetta. Við eigum bara að taka hverja útgerð fyrir sig, tekjuskatturinn eða ekki tekjuskatturinn að sníða agnúa af. Ég er nú ekki alveg það klók að ég geti farið í þessa agnúagreiningu hér og nú. Ég bara kann ekkert á hana. Ég veit bara hvað hefur blasað við mér núna og ég sé bara óréttlætið í því að vera að taka meðaltal af ríkri útgerð versus þeirri sem er í basli og 33%. Er það nóg eða á að hækka það og annað slíkt? Já, við skulum bara gefa okkur það að útgerð sem er að greiða sér kannski 20 eða 15 milljarða í arð á hverju ári eða 10 milljarða eða hvaða eina sem er. Það er útgerð sem hefur virkilega efni á því að greiða okkur fyrir afnot af auðlindinni á meðan að önnur hefur það kannski ekki. Þannig að mér finnst þessi 33% ekkert vera heilög tala hvað það varðar og þekkjandi skattaskerðinga og tekjutengingar og allt þetta kerfi sundur og saman. Þá væri afskaplega farsælt, fyndist mér, að slengja því akkurat inn í þetta kerfi sem við erum að búa við í dag í sambandi við sjávarútveg. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, við skulum hafa það hugfast að í síðustu viku þegar frumvarpið veiðigjöld var tekið út að þá var einmitt í sömu viku og það er ágætt að hafa það hugfast, þá ákvað ríkisstjórnin líka og þetta snýst forgangsröðun ríkisstjórnarinnar að þá ákveður ríkisstjórnin að fresta loforðum sínum til aldraðra og öryrkja. Á sama tíma er verið að lækka útgjöld eða útgjöld útgerðarinnar varðandi veiðigjöldin í kringum 5 milljarða. Eða hátt í 5 milljarða. Þetta er eitthvað sem eru staðreyndir, þetta hefur komið fram á fundum nefndarinnar og það skilja allir og ég held að það vilja allir koma til móts við vanda smærri útgerða en í rauninni að þá er verið að lækka veiðigjöldin á alla greinina þannig að í rauninni er það stórútgerðin sem mest hagnast. Ég efast að það hafi upphaflega verið tilgangurinn að fara í þessa leið. Ég trúi því bara ekki einfaldlega en ég hef hins vegar miklar efasemdir og mjög miklar að þetta sé rétta leiðin. Það er margt sem ég og hæstv. Forsætisráðherra sem ég vil þakka fyrir að vera stödd hér í salnum erum sammála um. Við erum sammála auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Það er tvímælalaust þannig að við viljum fá auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Við erum sammála það og ég trúi ekki öðru en að við getum báðar verið afar stoltar af íslensku sjávarútvegi. Hann er búinn að þróast mjög vel, hann er til fyrirmyndar og það er til að mörgu að huga þegar við skoðum það hvaða breytingar hafa átt sér stað til þess að hann hefur orðið svona öflugur. Það er frjálst framsal, það er kvótakerfið og síðan allur þessi gríðarlega öflugi svona hliðar atvinnuvegur sem hefur komið í gegnum sprotafyrirtækin. Við erum sammála um þetta, við erum sammála um það og við vorum sammála um það að tímabundin veiðiréttur, tímabundin réttindi væru eitthvað sem við varum sammála um. Að minnstakosti eru hér í dag 8 flokkar og það hefur komið fram í umræðunni um þetta mál að það eru 7 flokkar á því að veiðiréttindin eigi að vera tímabundin. Það hefur komið fram í umræðunni. Það er einn flokkur sem hafa ótímabundin réttindi og það er Sjálfstæðisflokkur. Allir aðrir flokkar vilja tímabundin réttindi með einum eða öðrum hætti. Þetta erum við forsætisráðherra sammála og þess vegna, og það er kannski ánægjulega eftir, eins og ég segi, eftir allan hávaðann sem er búinn að vera, þá er samt ákveðinn þráður sem að ég er sannfærð að við getum fundið til þess að ná þessari raunverulegu sátt. Það er lag núna til þess að leita að ákveðnum þáttum til þess að stuðla að sáttum. Af hverju segi ég það? Jú, út af því að í sáttanefndinni og þá kem ég kannski að því sem við erum ósammála við forsætisráðherra og það er alveg ljóst eftir ræðu hennar hér í gær að hún er ósammála því að það eigi að ná sátt sjávarútveginn. Ég er að gera mig grein fyrir því núna. Í fyrra þá settum við á, og það kannski má gagnrýna mig fyrir það, á sínu tíma þegar ég var sjávarútvegsráðherra, að þá beitti ég mig fyrir þverpólitískri sáttanefnd gjaldtöku sjávarútvegi. Og ég þurfti að taka svolítið rimmu við Sjálfstæðisflokkinn.
að ríkisstjórnin skyldi ekki vera í meirihluta í nefndinni. Ég beitti mér fyrir því að allir flokkar væru með sinn fulltrúa og það þýddi það að stjórnarandstöðuflokkarnir voru með fleiri fulltrúa. Það sem hins vegar, og því miður að það fór það allt eins og fór, að þrátt fyrir þessa nýju ríkisstjórn sem núna búin að vera bráðum í heilt ár og þrátt fyrir kafla hennar sem er upphafskafli stjórnarsáttmálans, að þá ekki verið að leita að sáttinni og það það sem mér finnst svo mikil synd. Og þess vegna hlýt ég að spyrja hæstv. Forsætisráðherra, og það fyrsta spurningin, af hverju var ekki reynt að leita sátta? Það ekki þessi brýna þörf fyrir það að haska sér af stað og reyna að bjarga einhverju sem í óefni komið. Það ekki þessi knýjandi nauðsyn á að ýta í gegn 5 milljarða lækkun á veiðigjöldum á útgerðina. Það ekki þessi knýjandi þörf. Umhverfið afar gott og hagfellt fyrir sjávarútveginn, ekki bara lækkandi olíugjald, lækkandi gengi sem mjög hagfellt fyrir sjávarútveginn, ekki síður þar að við erum að sjá framleiðni í sjávarútvegi ávallt miklu meira, ekki síst tekjur 10–15% aukning núna tekna á síðustu ári. Þannig að það allar aðstæður fyrir sjávarútveginn að anda aðeins, fara með pólitíkinni, því að pólitíkin, allir flokkar hafa nefnilega gert gott varðandi sjávarútveginn. Vinstri flokkar, hægri flokkar hafa tekið stórar ákvarðanir sem hafa haft gríðarlega mikla þýðingu fyrir sjávarútveginn. Og þess vegna, því ég hef, hvað sem tautar og raular, ég hef trú á forsætisráðherra og ég hef það ennþá. Ég hef ekki hvikað frá þeirri skoðun minni að forsætisráðherra manneskja sem getur leitt í gegn ákveðna málamiðlanir, ákveðna sættir og ekki bara við ríkisstjórnarflokkana til þess að halda ríkisstjórninni saman, heldur líka að fara í samráð við stjórnarandstöðuna. Og ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra hvort henni finnst það gott samráð því að sjávarútvegsráðherra hafi ekki talað einu sinni við stjórnarandstöðuna í aðdraganda þessara frumvarpa sem hafa verið lögð fram. Það var ekkert samráð haft við stjórnarandstöðuna, ekki neitt. Það var farið í einhverja fundaherferð um landið en samráð við stjórnarandstöðuna var ekkert. Ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra að því og minna á það og ég spyr hvað liggur á þegar allar aðstæður, þetta önnur spurningin. Fyrsta spurningin sáttina, af hverju var ekki reynt, hvað liggur á. Ég þarf að fá útskýringu á því að það ekkert mál fyrir ríkisstjórnina að ýta málið til hliðar og skoða það mjög gaumgæfilega því það hristir eitthvað í stoðum ríkisstjórnarinnar, það orkupakkinn, þá að ýta því til hliðar, skoða aðeins betur, fínt ef við vilja gera það að skoða aðeins betur. Það nákvæmlega sama gildur þetta mál. Því að meðan menn hræddir að í orkupakkanum þriðja að það hugsanlega verði eitthvað fullveldisafsal sem algjört kjaftæði, að þá erum við á sama tíma, sami hópurinn, nokkurn veginn sama það hvað að gerast með sameign þjóðarinnar. Að það sé hugsanlega verið að mylja undan sameignarhugtaki þjóðarinnar. Og af hverju segi ég það? Jú, út af því að auðlindanefndin árið 2000 sagði það skýrt og það vitnað til auðlindanefndarinnar í frumvarpinu. Það verið að vitna í hana og skírskota til þeirra niðurstöðu. Og niðurstaða auðlindanefndarinnar var skýr. Það var tímabundnir samningar sem eru lykilatriði til þess að tryggja, undirstrika sameignarhugtak þjóðarinnar og sameign þjóðarinnar á auðlindinni. Þess vegna hlýt ég að spyrja, ekki rík ástæða í réttlætistaug Vinstri grænna, hugsjónataug Vinstri grænna, að staldra við til þess einmitt að sporna við því, spyrna við því að það festist í sessi það að útgerðin hugsanlega eignist hefðarrétt á fiskveiðiauðlindinni. Ég vil undirstrika að ég sammála auðlindaákvæðinu, við þurfum að knýja það í gegn, en það eitt og sér dugar ekki til. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, því það kom og það þriðja spurningin. Það kom mjög skýrt fram hjá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins í gær, helsta talsmanni Sjálfstæðisflokksins í sjávarútvegsmálum, að hann liti á þetta sem ótímabundin réttindi. Eini flokkurinn, eins og ég gat ótímabundin réttindi. Ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra að því hvort með þessari leið, með þessu frumvarpi, verið að greiða fyrir veiðirétt sem ótímabundin rétt. Þetta eilífðarréttindi að mati forsætisráðherra veiðigjöldin fyrir þetta? Forsætisráðherra, gæti hún hugsanlega samþykkt tillögu í 1. grein í breytingartillögunni okkar í stjórnarandstöðunni það að veiðigjald gjald fyrir tímabundin afnot af fiskveiðiauðlindinni? Getur forsætisráðherra hugsað sér að samþykkja bara þá klásúlu til þess að tryggja það að við verjumst
fyrir hönd þjóðarinnar og fiskveiðiauðlindina sem sameign okkar allra. Og við erum ekki að tala um að kollvarpa kerfinu. Við erum stolt af sjávarútveginum. Ég vil ekki kollvarpa kerfinu. En það er lykilatriði að við reynum að einbeita okkur að því sem við hugsanlega getum náð samkomulag og sáttum. Og við höfum talað í gegnum tíðina. Og það er að tímabinda samningana. Við erum ekki að leggja til eða neinar uppboðsleiðir eða markaðsleið. Við erum ekki að tala um endurúthlutun. Við erum meira að segja, það má gagnrýna okkur fyrir það, að nota sömu gjaldafrumforsendur og ríkisstjórnin er að tala um. Bara til þess að ná þessu eina markmiði að tímabinda samningana fyrir þjóðina, fyrir sameign okkar alla. Þess vegna ég spyr hæstv. Ráðherra, og þetta er gríðarlega mikilvægt svar, lítur ráðherra á þetta sem ótímabundið rétt? Er leið ríkisstjórnarinnar sú að festa í sessi ótímabundið rétt eins og Sjálfstæðisflokkurinn lítur á? Þannig að ég vil gjarnan að því verði svarað. Þannig að það eru nokkrar spurningar. Hvað liggur á? Á hverju getum við ekki geymt þetta? Allavega hugsanlega farið þá leið, eins og Indriði H. Þorláksson bendir á, að taka bara lítinn hluta, þetta að færa fram gjaldagningun í tíma, við gefum ekkert á móti því, reyna að koma til móts við þessar allra smæstu útgerðir með þessum afslætti þó að þessi umdeilanlegt, en geyma stóra pakkan, gjaldahlutann og reyna að ná samkomulagi þann þátt. Af hverju er ekki verið að reyna það? Þannig að ég hvet hæstv. Forsætisráðherra, sem við erum mjög stolt af, ekki síst núna þegar við erum með kvennaráðstefnuna hér í okkar glæsilega tónlistar- og ráðstefnuhúsi, en ég hef trú á því í hjarta mínu og í hjarta forsætisráðherra að hún vilji stuðla að sátt. Og þess vegna syrgir það mig og mér finnst það óskaplega leitt að forsætisráðherra beitti sér ekki fyrir því í ríkisstjórn þegar frumvarpið var lagt fram að reyna að ná og setja fram sáttahönd til stjórnarandstöðunnar í þessu máli. Það hryggir mig, mér finnst það dapurlegt og mér finnst sorglegt að sjá það að ríkisstjórnin er að knýja í gegn frumvarp með hugsanlega mjög afdrifaríkum afleiðingum. Tveir hafa óskað eftir að veita andsvör. Sú fyrri til að veita andsvör er hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að það hefur reynst erfitt árin að ná sáttum málefni tengd sjávarútvegi. Og hv. þingmaður man það jafn vel og ég þegar hún var hér í stjórnarandstöðu árið 2012 og lagðist þá mjög eindregið gegn því veiðigjaldafrumvarpi sem þá var til umræðu af hálfu þeirrar ríkisstjórnar sem ég sat í þá og sagði þá að þetta væri í raun og veru algjört einsdæmi á heimsvísu að láta útgerðina borga svona veiðigjöld, svona veiðiskatta. Og ég vil fagna því að hv. þingmaður og ég höfum færst nær í því að það er eðlilegt að útgerðin greiði fyrir gjald af auðlindinni því það var svo sannarlega ekki samhljómur á það hér á Alþingi árið 2012 þegar við lögðum til almenna veiðigjaldið og sérstaka veiðigjaldið. Ef við hefðum haldið því frumvarpi áfram í lögum, eða það er að segja ef þau lög hefðu áfram verið í gildi og væru enn í gildi, þá væri nú líklega innheimta veiðigjalda í kringum 5 milljarðar. Hún væri töluvert lægri en hún verður með þessu frumvarpi því hér er verið að reyna að ná fram sanngirni og gagnsæju kerfi á innheimtu veiðigjalda. En ég hef hins vegar skilning á því að hv. þingmaður leggur upp úr því að eiga samráð og ég veit að hún skipaði hér nefnd í tíð sinni sem sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Það var auðvitað hana deilt eins og hv. þingmaður man vel á þeim tíma. En ég vil þó segja það að hingað komin mál breytingar á veiðigjöldum í vor sem við hættum við og drógum til baka. Við töldum að það væri allt og lítill tími gefinn. Síðan þá hefur þetta frumvarp komið fram, hefur það fengið töluverða umfjöllun í nefnd. Ég veit ekki betur en hér hafa verið haldnir 11 fundir og 100 gestir sem ég myndi telja að væri eðlileg þingleg meðferð. Hv. þingmaður spyr hér lækkun, nefndi hér og gagnrýndi lækkun veiðigjalda. Og ég hlýt að benda henni á að ef hún er sammála sínum orðum frá því í fyrra, þegar hún sagði að hún teldi eðlilegt að færa álagningu gjaldsins nær í tíma, þá er hv. þingmaður líka sammála mér og fleirum það að það er eðlilegt að afkomutengja gjöldin og hafa álagninguna eins nálægt í tíma og við getum. Ég trúi ekki öðru en að við hv. þingmaður séum sammála það. Minna ræðumenn á halda ræðutíma.
Þá svarar andsvari í fyrra sinn Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, það hefur einmitt komið fram á fundi nefndarinnar gjaldið er mjög ógegnsætt og þetta er háð, hvað sem menn segja, að þá er þetta háð pólitísku valdi hverju sinni. Forsendurnar eru alltaf háðar pólitísku valdi og vilja hverju sinni. Við erum alveg sammála að færa nær í tíma, en það þýðir ekki að fela sig á bak við það að þessi lækkun sé bara út af því. Það er ekki þannig og ég vil benda enn og aftur á grein meðal annars Indriða H. Þorlákssonar hvað það varðar. Hún er þess virði að hún verði lesin í þessu samhengi. Þannig að það er allt bara hjóm eitt. Ég er hins vegar og ég hef alltaf verið á þeirri skoðun að fiskveiðiauðlindin er sameign þjóðarinnar og það á að greiða fyrir aðganga þeirri auðlind. Ég er hins vegar þeirrar skoðunar að pólitíkin eigi ekki að ákveða það hvert gjaldið er. Það á að vera markaðurinn til þess að forðast það einmitt að sérhagsmunaöflin geti stýrt í nákvæmlega hvernig, eins og þau eru að gera núna, hvernig þau geti hagað verðlagningunni. Ég spyr ennþá og mér finnst það aumt svarið varðandi sáttina. Af hverju bara frá því að frumvarpið bæði fyrra og seinna frumvarpið var lagt fram var ekki einu sinni haft samband við stjórnarandstöðuna, ekki einu sinni, ekki í vor og ekki í haust. Það hefur ekkert verið gert til þess að ná raunverulegu sátt og ég spyr, er það þannig sátt? Einhliða nálgun sem að forsætisráðherra vill beita sér. Er það sú arfleið, er það hennar arfleið að skilja þetta eftir þannig að hafa ekki stoppað málið, ekki beitt sér fyrir því að koma að sátt? Af því það kostar pólitísk átök, ég veit að við samherji í ríkisstjórn, en það er þess virði upp á lengri tíma litið. Ég vil ítreka spurningu mína, það skiptir gríðarlega miklu máli varðandi ótímabundin réttindi. Telur forsætisráðherra þetta vera ótímabundin réttindi útgerðarinnar eða hvað telur hún þetta vera? Þetta er ansvar í síðara sinn, hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, það er náttúrulega ekki hægt að ræða eðlilega þinglega meðferð sem óvönduð vinnubrögð og ég hlýt að ítreka það að hér var horfið frá því að keyra mál í gegn á einhverjum ægihraða í vor, enda ekki eðlilegt, og nýtt frumvarp lagt fram sem hefur fengið fullkomlega eðlilega þinglega meðferð sem ég held að við hljótum að geta verið sammála að er eðlilegur farvegur fyrir stjórnarfrumvarp. Hv. þingmaður spyr það hvort að ég telji að aflaheimildir séu varanlegar. Að sjálfsögðu ekki. Við erum með fiskveiðistjórnarlög sem við þekkjum báðar mjög vel. Það sem kemur fram að auðlindin er sameign þjóðarinnar sem þýðir það að Alþingi og löggjafinn á hverjum tíma getur ákveðið það með hvaða hætti henni er úthlutað. Ég er hins vegar ekki sammála því sem hv. þingmaður er hér að leggja til og er væntanlega inntak þeirra breytingartillögu sem er hér við frumvarp veiðigjöld, þó að það ætti fremur heima kannski sem breytingartillaga við lög fiskveiðistjórnarkerfið, því eins og hv. þingmaður talar hér fyrir því, þá vill hún sjá hreina markaðsleið í sjávarútvegi og uppboð á aflaheimildum. Það er að vísu ekki tekið fram í breytingartillögunni, væntanlega því að ég veit hreinlega ekki af hverju það er ekki tekið fram, en ég hef hlustað eftir málflutningi þeirra þingmanna hv. Viðreisnar sem hér hafa talað og þau tala fyrir þessari markaðsleið sem ég tel að geti orðið til þess að auka samþjöppun í sjávarútvegi og stangast þar með á við yfirlýst sjónarmið að við viljum viðhalda ákveðnum byggðasjónarmiðum í kerfinu. En auðvitað eru heimildirnar ekki varanlegar og það getur ekki verið skilningur neins á lögum fiskveiðistjórnarkerfi. Það hins vegar að vilja ekki fara þá leið sem hv. þingmenn Viðreisnar hafa talað fyrir, sem er markaðsvæðing sjávarauðlindarinnar, það er ekki þar með sagt að við séum að kvitta upp á það að heimildirnar séu varanlegar. En ég hlýt að minna á það að sú sáttanefnd sem hv. þingmaður skipaði í tíð sinni sem ráðherra, það voru ekkert allir á eitt sáttir það að það væri raunveruleg sáttanefnd. Og formaður þeirrar nefndar kaus að fara fram á sjónarsvið og tala sérstaklega mína hreyfingu sem andstæðing kerfisbreytinga í sjávarútvegi, sem mér fannst nú ekki mjög til þess fallið að auka sátt sjávarútvegsmál, satt að segja, herra forseti. Svarar ansvari í síðara sinn Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, það þýðir samt ekki að hlaupa frá eigin orðum, hvort sem það eru fulltrúar Vinstri grænna í sáttanefndinni eða síðan hér. Það hefur alveg komið fram að flokkurinn vill tímabindingu samninganna og ég held að einmitt að orð núna forsætisráðherra varðandi það að hún telji þetta vera tímabundnar veiðiheimildir,
Þetta er risamál. Þetta er risamál og kallar á gríðarlega umfjöllun fyrir nefndina. Ég óska eftir því að þetta mál fari til nefndarinnar milli umræðu, því það er verið að tala annars vegar er einn flokkur sem lítur á þetta sem ótímabundnar veiðiheimildir sem kallar þá fram á mjög mikinn ófyrirsjáanleika fyrir útgerðirnar og síðan er tímabundnar veiðiheimildir og forsætisráðherra gat ekki sagt til hvers langs tíma. Þannig að þetta kallar á mikla umræðu inn í nefndinni. Ég vil hins vegar enn og aftur furða mig á því og þessum í rauninni veika vilja og skýru stefnu og sýn forsætisráðherra í þá veru að leita sátta í sjávarútvegi. Ég átta mig bara ekki á því af hverju markvisst er áður en frumvarpið er lagt fram sneitt fram hjá því að tala við stjórnarandstöðuna. Mér finnst það ekki og forsætisráðherra svaraði því reyndar ekki af hverju þetta mál er ekki unnið í samræmi við stjórnarsáttmálann sem kallar fram á aukið samráð, aukið samtal, reyna að efla veg og virðingu þingsins. Þetta mál er þvert á móti þannig að það ber þess merki að það er farið í gagnstæða átt og það á vakt meðal annars Vinstri grænna en ekki síst á ábyrgð náttúrulega Sjálfstæðisflokksins hvernig því er ýtt í gegnum ríkisstjórn. Þannig að ég vil leið og ég þakka forsætisráðherra fyrir svörin að þá leið þá kalla þau á miklu umræðu og ég kalla eftir því að þetta mál fari inn í nefndina á milli 2. og 3. Síðari þingmaður til að veita andsvar er Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur kærlega fyrir ræðu hennar og er hingað komin upp kannski til þess að spyrja hana, ekki síst vegna þess að hún var jú sjávarútvegsráðherra og þekkir því málaflokkinn sem að hér er undir töluvert betur en sú sem hér stendur. Þá vil ég spyrja hv. þingmann sem að væntanlega ferðaðist allar byggðir landsins og heimsótti allar útgerðir. Er það svo eins og greina hefur mátt í ræðum hv. stjórnarþingmanna að allar útgerðir landsins, litlar, meðalstórar og stórar, standi svo illa að hér muni allt fara í upplausn ef ekki verður að öllu leyti fallist á tillögur hæstv. sjávarútvegsráðherra og núna tillögur meirihluta atvinnuveganefndar að stórlækka veiðigjöld upp á fleiri milljarða. Og vil kannski í framhaldinu spyrja jafnframt það hvort að það sé slík hætta fyrir byggðir landsins eins og hver hv. stjórnarþingmaður á fætur öðrum hefur komið hérna upp og tilkynnt okkur að byggðirnar hreinlega muni leggjast af hver af annarri ef að ekki verður fallist á þessar tillögur ráðherra og meirihluta atvinnuveganefndar. Mér þætti vænt ef að hv. þingmaður gæti svarað þessu. Svara fyrir andsvari Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, já, það er nú betur fyrir þannig og það er alveg ótrúlega gaman að einmitt að fara landið, fara í heimsóknir í vinnslur og útgerðir víða landið og sjá bæði þessar miklu fjárfestingar, þetta mikla skipulag og þessar miklu verðmætasköpun sem á sér stað allt land. Og það er meðal annars út á góðu kerfi. Samþjöppun í sjávarútvegi hefur ekki orðið til út af veiðigjaldi, bara þannig að það sé sagt. Samþjöppun byrjaði fyrir löngu áður en veiðigjöldin voru sett á. Við skulum hafa það líka hugfast. Heldur er þetta fyrst og síðast afleiðing af kerfinu sem slíku. Það er verið að leita allra leiða til þess að ná sem mestri hagkvæmni og þess vegna hefur samþjöppun í sjávarútvegi orðið samhliða því að tækniþekking og fleira ýtir á það. Að sjálfsögðu er það ekki og þess vegna fannst mér svo sárt að upplifa það hjá forsætis eða metnaðarleysið sem kom fram hjá hæstv. forsætisráðherra. Ég er ekki vön því, af því hún hefur sýn, hún vill taka okkur öll áfram. En metnaðarleysið í því núna að gefa sér ekki tíma og andrými, að því ef einhver grein getur það á Íslandi, þá er það sjávarútvegurinn í dag. Út af lækkandi gengi, út af lækkandi olíuverði, út af hagnaði síðustu ára sem er mun meiri heldur en í öllum öðrum atvinnugreinum. Ef það er einhvern tímann aðstæður til þess að staldra við,
reyna að leita sátta, sýna að það er raunverulegt innihald í stjórnarsáttmálanum sem ég hef sagt að mér finnst allavega sáttakaflinn í stjórnarsáttmálanum, hann er kominn upp á Þjóðminjasafn og það er ekki einu sinni liðið ár síðan að þessi ríkisstjórn var stofnuð. Þannig að ef það er einhver vilji til þess að ná samkomulagi sátt í þessari grein, þá er það einmitt núna. Núna er tíminn, eins og segir í fallegu lagi. Það veitir síðar andsvar Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir greinargott svar og verð eiginlega að halda áfram kannski svolítið á sömu nótum vegna þess að fyrir rétt rúmu ári síðan, þann 19. október 2017, þá skrifaði hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir færslu í aðdraganda kosninga og ég ætla að fá að lesa upp þessa færslu sem hún skrifar á samfélagsmiðla með leyfi forseta. Það skrifar hún: þessar kosningar snúast það að við blásum til sóknar á Íslandi og byggjum upp samfélagið til framtíðar. Það er hægt að fjármagna þessa sókn með ábyrgum og skynsömum hætti og segir hún meðal annars: við getum hækkað afkomutengd veiðigjöld á útgerðina og tryggt tekjur fyrir afnot af öðrum auðlindum. Vegna þessara orða Katrínar þarna fyrir rétt rúmu ári síðan, þegar að hv. þingmaður var sjávarútvegsráðherra, þá langar mig aðeins að spyrja hv. þingmann í framhaldi af því sem að ég spurði áðan: hefur landslagið mögulega breyst þetta mikið á þessu ári? Getur verið að það umhverfi sem útgerðarfyrirtækin eru að starfa í dag og staða byggðalandsins, staða útgerðanna, litlu, meðalstóru og stóru útgerðanna, hafi breyst þetta mikið frá 19. október 2017? Það svarar síðasta andsvari Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Breyst, já, hæstv. forseti, að einhverju leyti hefur það breyst og það hefur breyst til hins betra. Umhverfið er orðið betra í dag fyrir sjávarútveginn heldur en akkúrat fyrir ári síðan. Ef við eigum að taka punktstöðuna, gengisstöðuna, olíuverð, fleira, allavega gengið er orðið betra og við erum að sjá núna rekstratölur vera miklu meira heldur en þokkalegar. Þannig að hún er ekki versnað. Það er engin ástæða fyrir ríkisstjórnina að segja að við þurfum að koma henni til bjargar sjávarútveginum. Það er allar aðstæður til þess núna í dag að anda rólega og segja: við skulum fara yfir þetta, leynum að leita sátt og láta svolítið á okkur í stjórnarandstöðunni reyna. Meinið eitthvað með þessu sáttatali. Stilla okkur svolítið upp við vegg og segja: hvert viljið þið fara? Við erum með vísbendingu núna þessa tímabundnu samninga sem eru ekki eins og þingmenn stjórnarmeirihlutans hafa verið að reyna að afvegaleiða, að reyna að segja að þetta er uppboðsleið, þetta er markaðsleið eða eitthvað. Það er ekkert þannig. Við erum bara að segja: gerið það, komið með okkur í það að tímabinda samningana. Við erum ekkert að breyta neinu öðru. Og síðan erum við að leggja til sjóð sem við getum útfært alls konar. Ég held að við getum alltaf fundið fleta því hvernig hægt er að byggja upp á landsbyggðinni og ýta nýsköpun og atvinnuþróun og svo framvegis. Þannig að ef það eru aðstæður til þess að ná einhverju sátt og samkomulagi, þá er það núna. Þetta er best, þetta eru kjöraðstæður. Og það er synd að sjá ríkisstjórnina að láta þessa aðstæður bara fljóta hjá. Bara fljóta hjá, ekki beita sér. Og það er synd með þennan fólk sem er meðal annars við borðsendann í ríkisstjórninni. Bara leiðrétta, það er náttúrulega alltaf sumar í mínu hjarta, það er sumar auðvitað sem er tíminn. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, frá því að ég man eftir mér hefur verið tekist á sjávarútveg í íslenskri stjórnmálaumræðu með einum eða öðrum hætti. Ég man eftir útfærslu landhelginnar og átökin sem henni tengdust í upphafi 8. áratugarins og togaravæðinguna í kjölfar þess þegar var leitast við að efla sjávarbyggðir allt land með stórfelldum skuldtogarakaupum. Ég man eftir sífelldum deilum og áhyggjum af afkomu
þeirra fyrirtækja. Ég man eftir ásökunum að þau stunduðu sum hver bókhaldskúnstir til að sýna þá afkomu í sem verstu ljósi og stór fyrirtæki sem áttu bæði togar og fiskvinnslu gætu þá fært hagnaðinn á milli þessara fyrirtækja með alls kyns aðferðum. Ég man líka að það tók Íslendinga það bil 10 ár að ganga svo nærri þessari mikilvægu auðlind að það þurfti að grípa til örþrifaráða ef ekki átti að eyða henni með öllu, og kvótakerfinu sem var komið hér á árið 1983. Þá var tilteknum fiskiskipum afhentur kvóti á grundvelli veiðireynslu áranna 3 á undan og reyndust óhemju mikil verðmæti sem þar með voru gefin afmörkuðum hópi, og strax þá var lagður grundvöllurinn að nokkurs konar lénsfyrirkomulagi í íslenskum sjávarútvegi. Verðmæti kvótans margfaldaðist síðan þegar það voru sett lög stjórn fiskveiða árið 1990. Þá var framsal aflaheimilda gefið frjálst. Kvótinn fór að ganga kaupum og sölum. Menn tóku að selja hver öðrum óveiddan fisk í sjónum. Og síðan að bókfæra sem eign þennan veiðirétt og veðsetja og taka lán út á með tilheyrandi fjárstraumi inn í íslenskt samfélag. Og það var til ný stétt auðmanna sem högnuðust ævintýralega á þessum viðskiptum sumir hverjir með alls konar afleiðingum fyrir íslenskt samfélag. Aukinni stéttaskiptingu og herra fasteignaverði á völdum stöðum í höfuðborginni, sárindum þeirra sem sátu eftir með sárt ennið og auðn á stöðum sem höfðu kannski lifað aldir á því að hafa einhver auðugustu fiskimið veraldar rétt utan við túngarðinn, en máttu nú allt í einu ekki nýta sér það. Segja má að íslenskir útgerðarmenn hafi greitt veiðigjald æ síðan eftir lögmálum markaðarins hverju sinni, nema þeir hafa ekki greitt þetta veiðigjald til eigenda auðlindarinnar, þjóðarinnar og sameiginlegra sjóða hennar, eða til þeirra samfélaga sem höfðu nýtt þessa auðlind öldum saman, heldur hafa þeir greitt hver öðrum þetta veiðigjald. Við tók mikil samþjöppun í greininni með tilheyrandi hagræðingu og eins og við þekkjum. Reksturinn hefur batnað til mikilla muna og þannig má segja að þessar aðgerðir sem voru sársaukafullar og oft óréttlátar hafi skilað íslensku samfélagi í heild vissri hagsæld. En, herra forseti, eins og ég nefndi í byrjun ræðu minnar, þá hafa geisað deilur íslenskan sjávarútveg svo lengi sem ég man eftir, og þessar deilur eru vegna þess að mikill fjöldi landsmanna telur að þar hafi gæðunum verið mjög misskipt. Kerfið umbuni alltaf þeim stóru og voldugu og það gerir nýliðum mjög erfitt að hasla sér völl. Og þarf þetta að vera svona? Eru heiftúðugar deilur slíkan grundvallaratvinnuveg þjóðarinnar bara eðlilegur fylgifiskur þrasgefinnar þjóðar? Eða eru þær óeðlilegar? Eru þær til þess fallnar að eitra andrúmsloftið í samfélaginu almennt og ýta undir þá tilfinningu jafnvel að réttlætið geti aldrei borgað sig í samfélaginu og hagsæld þurfi alltaf að byggjast á rangsleitni og misskiptingu? Er ekki ómaksins vert að reyna að finna leið sem meiri sátt ríkir og er jafnframt til þess fallin að skila landsmönnum hagsæld? Það hefur stundum hvarflað að mér að ímynda mér hvernig svona fyrirkomulag hefði komið út í þeirri atvinnugrein sem ég hef starfað í mestalla ævi, sem er bókaútgáfa og skáldskapur. Faðir minn, Thor Vilhjálmsson, starfaði sem rithöfundur og það má kannski ímynda sér að hann hefði árið 1983 fengið mjög góðan kvóta til skáldskapar, skáldsagna kvóta. Og ég hefði svo erft þennan kvóta
Og svo hefði ég aukið við þennan kvóta með því að skrifa nokkrar bækur sem ég hef skrifað gegnum tíðina. Og aðrir rithöfundar, og kannski alveg sérstaklega ungir rithöfundar, þyrftu svo að greiða mér fyrir réttinn til þess að skrifa skáldskap, skrifa skáldsögur og setja á markað, og svo bara lifði ég á því að selja öðrum höfundum aðgang að þeirri auðlind sem íslenskir lesendur eru. Það væri svo sannarlega bæði óréttlátt og afkáralegt fyrirkomulag sem engum dytti í hug að koma á í lýðræðisríkjum samtímans. Ég held, herra forseti, að þetta vandamál megi hugsanlega leysa með einhvers konar útfærslu á útboðum á aflaheimildum, enda eru útboð meginregla þegar hið opinbera þarf að deila út takmörkuðum afgangi að tilteknum gæðum, til dæmis eftirsóknarverðum stórframkvæmdum eða tíðnisviðum eða einhvers konar sérleyfum. Þegar við tölum sjálfbærni, við heyrum oft talað að íslenskur sjávarútvegur sé sjálfbær. Og þegar við tölum sjálfbærni þá þarf alltaf að huga að 3 stoðum sem að þurfa allar að vera jafngildar. Það er sú umhverfislega, sú hagræna og sú samfélagslega. Það má segja að kvótakerfið hafi verið tilraun til þess að skjóta umhverfisstoð undir fiskveiðar okkar, enda mikil ofveiði þá við Íslandsstrendur sem kvótakerfið vissulega vann bug á. Þegar framsalið var svo samþykkt má segja að hinni hagrænu stoð hafi verið skotið undir kerfið, en það hefur hins vegar verið alveg látið undir höfuð leggjast að huga að 3. stoðinni, sem er þó ekki síður mikilvæg, og það er hin samfélagslega stoð. Þessari umbyltingu á fiskveiðikerfinu hefur fylgt mikil samfélagsleg upplausn. Þessi umbylting hefur haft alveg gríðarlega erfiðleika í för með sér fyrir sjávarbyggðir víða land. Ef við myndum fara út í einhvers konar útboðsleið þá værum við kannski að ná fram 3 markmiðum: að auka jafnræði við úthlutun þessarar þjóðareignar sem nytjastofnarnir við Ísland eru. Við værum að auðvelda nýliðun í greininni með því að lækka þá verulega leigugjald aflaheimilda, og við værum að færa ákvörðun upphæð gjaldsins fyrir veiðiréttinn frá stjórnmálamönnunum og til greinarinnar sjálfrar. Enda er það fullkomlega óeðlilegt að stjórnmálamenn séu að vasast í slíku. Samfylkingin, Píratar, Viðreisn og Flokkur fólksins leggja til að málinu verði vísað frá og á sama tíma gengið út frá því að gildandi lög verði framlengt og farið verði eftir ákvæðum þeirra til ársloka 2019. Og tíminn verði svo nýttur til að vinna betri tillögur sem eru betur til þess fallnar að skapa frið í samfélaginu. Til vara leggja svo Samfylkingin, Píratar og Viðreisn fram breytingartillögur þar sem rætt er að gera aflahlutdeild tímabundna og að frá og með 1. janúar 2019 skuli Fiskistofa skipta aflahlutdeild handhafa í hverri og einni tegund í 20 jafna tímabundna hluta. Og þá skal fyrsti hlutinn gilda í 1 ár, annar hlutinn í 2 ár og svo þannig koll af kolli. Og frá og með 1. janúar 2020 skal árlega endurúthluta til 20 ára
þeim 5% aflahlutdeildar í hverri tegund sem þá er laus og ótímabundin. Það á með öðrum orðum að fyrna 5% árlega af aflahlutdeildum og rætt hefur verið að bjóða út 20%. Og í þessu þá yrði við myndum hafa hliðsjón af öðrum sambærilegum ef farið í útboð af sambærilegum útboðum í Færeyjum nýlega sem þykja hafa gefist vonum framar og afrakstrinum mætti svo verja til lækkunar veiðigjalda og til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga eða í átakssjóð byggðastofnunar. Að mínu mati væri útboðsleiðin til þess fallin að auka réttlæti við úthlutun á sameign þjóðarinnar og þar með líka til þess að auka sátt í landinu þennan grundvallaratvinnuveg sem fullkomlega óeðlilegt að slíkt ósætti ríki sem raun ber vitni. Það myndi auðvelda nýliðum að hasla sér völl í greininni og eins og fyrr segir myndi það færa greininni sjálfri valdið yfir því hvað telst vera hæfilegt gjald fyrir heimildirnar. Útboðsleiðin nýtur raunar fylgis meðal að minnsta kosti 4 af þeim 8 flokkum sem nú eiga sæti á Alþingi, enda hún í anda þeirrar jafnaðarstefnu sem meirihluti þjóðarinnar aðhyllist. Í stefnu Pírata segir með leyfi forseta: Íslenska ríkið fyrir hönd íslensku þjóðarinnar, eiganda auðlindarinnar, skal bjóða aflaheimildir upp til leigu á opnum markaði og skal leigugjaldið renna í ríkissjóð og skulu öll úrslit uppboða vera opinberar upplýsingar. Hjá Viðreisn svipað upp á teningnum með leyfi forseta: Í stað veiðileyfagjalds verði ákveðinn hluti kvótans settur á markað á hverju ári. Þannig fæst sanngjarnt markaðstengt afgjald fyrir aðgang að auðlindinni og umgjörðin atvinnugreinanna verður stöðug til frambúðar. Leiðin hvetur til hagræðingar og hámarksarðsemi þegar til lengri tíma litið. Einnig opnast leið fyrir nýliðum. Samfylkingin hefur lengst allra flokka talað fyrir slíkri leið og hjá Samfylkingu í stefnu hennar segir meðal annars: úthluta á aflaheimildum á jafnræðisgrundvelli til hóflegs tíma með gagnsæjum hætti. Nýir fiskistofnar og aukning á kvóta eiga strax að fara í útboð. Og í stefnu Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs segir eftirfarandi: endurúthlutun felst annars vegar í tímabundinni ráðstöfun leyfa og skal að hluta vera bundin útgerðarformum og veiðiaðferðum og hins vegar í uppboði að hluta bundnum svæðum og sveitarfélögum og þeim aðilum boðið að skilgreina leiðir til úthlutunar. Herra forseti, hér að ræða mál sem að varðar alla landsmenn og ég hræddur að ekki hafi farið fram nægilega víðtæk umræða allt samfélagið þetta mál, enda var málið ekki sett í samráðsgátt og þar með ekki hvatt til almennrar umræðu málið meðal almennings. En þegar hafa þó komið fram ýmsar marktækar gagnrýnisraddir frá aðilum sem við hljótum að leggja við hlustir þegar tjá sig. Og þar nefni ég sérstaklega, eins og margir hafa nefnt aðrir á undan mér, Indriða H. Þorláksson hagfræðing, sem tjáð hefur sig með býsna afdráttarlausum hætti þetta frumvarp í grein sem birtist meðal annars í Kjarnanum á dögunum. Mig langar að nefna hér sérstaklega eitt úr hans gagnrýni sem fleiri hafa raunar tekið undir og varðar gamalkunnugt vandamál þegar kemur að samkrulli veiða og vinnslu í bókhaldi stórra og öflugra sjávarútvegsfyrirtækja. Indriði bendir á að útgerð og vinnsla sé hér á landi iðulega í eigu sama
aðila og að stór hluti kaupenda íslenskra fiskafurða séu líka félög í eigu fiskútflytjenda. Þessi eignatengsl geri það mögulegt að flytja rentuna frá veiðum og þá annaðhvort til vinnslunnar eða kaupendana í viðskiptum tengdra aðila. Það sé því ekki hægt að byggja matið á heildarrentu fiskveiðanna á veiðunum einum, heldur verði að taka vinnsluna með í reikninginn eins og gert var í lögunum frá árinu 2012 sem hæstv. Forsætisráðherra vék hér góðu að áðan. Rétt er að taka fram að ekkert fyrirtæki sem hafði eingöngu tekjur af vinnslu greiddi veiðigjald. Nú er vikið af þessari leið, segir Indriði, með því meðal annars að bera fyrir sig að margar konur starfi við fiskvinnslu og gagnrýnir Indriði þetta. Samkeppniseftirlitið kom líka með alvarlega athugasemd í sinni umsögn, með leyfi forseta. Verði fyrirliggjandi frumvarp að lögum að óbreyttu mun sú skekkja í aflaverðmæti sem fram kemur í bókhaldi samþættra útgerða annars vegar og annarra útgerða sem selja afla á fiskmörkuðum hins vegar óhjákvæmilega valda mismunun í útreikningi á veiðigjaldi viðkomandi útgerða. Með hliðsjón af framangreindu vill Samkeppniseftirlitið beina þeim tilmælum til atvinnuveganefndar að brugðist verði við þeirri skekkju sem fram kemur í bókhaldi viðkomandi útgerða við vinnslu frumvarpsins áður en það verður að lögum. Þannig mætti áfram telja, herra forseti, en ég læt hér staðar numið að sinni, en mig langar þó að lokum að vitna til niðurlags í áðurnefndri grein Indriða H. Þorlákssonar með leyfi forseta. Það er alls óviðunandi að þjóðin fái einungis smánargjald fyrir afnot af auðlind sinni, nánast ölmusu, sem rétt dugar til að greiða þann kostnað sem fylgir því að sjá til þess að auðlindin verði ekki eyðilögð heldur nýtt með hagkvæmum hætti. Við framlagningu frumvarpsins töldu margir þetta atriði þjónkun við hagsmuni útgerðareigenda sem von stæði til að yrði leiðrétt í þinginu. Með framkomnu áliti atvinnuveganefndar er ljóst að hún hefur ekkert lært af sneypuför sinni síðastliðið vor og er slegin þeirri blindu að hlutverk Alþingis sé ekki að gæta almannahags heldur ganga erinda sérhagsmuna afla. Marklaus falsrök samtíma álagningu eru engin afsökun í því efni og hagsmuni smáútgerða hefði mátt tryggja án þess að færa stórútgerðarmönnum margfalda hagsbót leið. Svo háttar til að 3 óska eftir að veita andsvör og þau andsvörin stytt í 1 mínútu í síðan andsvari. Fyrst til að veita andsvör er hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, mér finnst nú rétt þar sem sérstaklega var óskað eftir því að ég ætti hér samtal við fulltrúa stjórnarandstöðu að ég nýti þann tíma sem ég hef hér í húsi til að gera það. Og mér langar að spyrja hv. þingmann fyrir utan hvað mér fannst nú skemmtilegt að hlusta á hann ræða skáldskap. Þá ætla ég ekki að spyrja það, heldur langar mig að spyrja tvennt. Hv. þingmaður nefndi sérstaklega reynslu Færeyinga af útboði. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvernig hann telur að sú reynsla hafi gefist í ljósi þess að þar er auðvitað ekki verið að bjóða út fisk í lögsögu Færeyinga heldur eingöngu fisk úr deilistofnum utan lögsögu. Hvort hann telur það viðunandi árangur að engin nýr aðili hafi bæst í hóp þeirra sem eru að nýta fiskveiðiauðlindina í gegnum útboðið og hvort að hann telji að slíkt kerfi á Íslandi hefði ekki þá áhættu í för með sér, eins og Færeyingar hafa nú verið að ræða frá því útboðið fór fram, að það myndi hafa í för með sér aukna samþjöppun. Því ég tel það nokkuð víst svona út frá ræðu hv. þingmanns og raunar líka ræðu hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur að tillagan sem hér liggur fyrir, breytingartillagan, sem þó er ekki orðuð þannig að hún snúist útboð
snýst útboð á aflaheimildum og ætti kannski betur heima sem breytingartillaga við lög um fiskveiðistjórnarkerfi þó að það sé alltaf gaman að fá svona tillögu við önnur frumvörp. Síðan langar mig að spyrja hv. þingmann sem spurði hér sérstaklega út í lögin frá 2012 þar sem öll reiknuð renta í veiðum og 80% af reiknaðri rentu í veiðum kæmu inn í reiknagrunn sérstaka veiðigjaldsins, hvort hann myndi frekar vilja halda því kerfi áfram og sömuleiðis taka tillit þá til hærri ávöxtunarkröfu rekstrarfjármuna í lögunum eins og þau voru í upphafi. Af því ég tel að það sé mjög mikilvægt að við berum þá saman lögin frá 2012 sem flokkur minn og hv. þingmanns settum sameiginlega og þetta frumvarp og hvernig þau koma mismunandi út. Ég held að það væri mjög fróðlegt fyrir umræðuna hér í þingsal að fá þennan samanburð fram. Og svarar andsvari fyrir sinn Guðmundur Andri Thorsson, 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir andsvör sín og hún spurði annars vegar Færeyjar og hins vegar afrakstur laganna frá 2012 í samanburði við þessi hér. Svo ég svari því á undan, þá veit ég að það hafa komið fram einhverjar tölur sem varðandi það en við eigum eftir að fara yfir þær tölur og ég er ekki reiðubúinn til þess að taka afstöðu til þeirra. Varðandi Færeyingar og hættu á samþjöppun, þá hafa að minnsta kosti hefur fengist mjög gott verð, Færeyingar hafa fengið mjög gott verð í sínum útboðum og við höfum vissulega heyrt gagnrýnisraddir frá Færeyjum en ég held að það sé alltaf við því að búast. Það væri nú einkennilegur útgerðarmaður sem ekki barmaði sér yfir því að þurfa að greiða fyrir aðganginn að auðlindinni eða bara yfirleitt barmaði sér. Við þekkjum það og við höfum líka lært að taka hæfilegt mark á því þegar að útgerðarmenn barma sér og það er ekki einhlítur mælikvarði á afkomu útgerða þó að útgerðarmenn kunni að barma sér. Ég held að Færeyingar hafi hingað til haft mjög góða reynslu af þessum tilraunum sínum og ég held að þeir hafi fullan hug á því að halda þeim áfram. Þá er andsvari síðara sinna hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Hv. þingmaður segir hér að tölurnar liggi ekki fyrir samanburðurinn við 2012 og þetta frumvarp sem hér liggur fram, en ég var kannski ekki að spyrja endilega það heldur bara í raun og veru grundvallarreglurnar, hvort hann hefði verið sáttari við það að þær grundvallarreglur hefðu verið áfram til hliðsjónar óháð því hvaða tölur kæmu út úr því. Hins vegar held ég að væri gagnlegt að fá slíkar tölur fram til þess að fá slíkan samanburð. Hv. þingmaður nefndi hér í ræðu sinni að það væri mikilvægt að hafa hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar að leiðarljósi og nefndi sérstaklega samfélagslegu áhrif sem ég held að við hv. þingmaður séum sammála að skipti máli að hafa í huga og þess vegna er ég hugsi yfir því að þessir þrír flokkar séu þá að leggja í raun til uppboðsleið. Er verið þá að leggja til uppboðsleið sem bundin við landshluta eða sveitarfélög út frá því hvernig hv. þingmenn tala eða er verið að tala þá leið til að fá hæst sem hæst verð fyrir auðlindina? Því erum við þá ekki að taka þá áhættu að fórna ákveðnum samfélagslegum áhrifum leið og það myndi ég gjarnan vilja fá að heyra hv. þingmann að tjá sig um. Þarna er gert ráð fyrir að öllum afla verði úthlutað með þessum hætti og því er væntanlega verið að taka út fyrir sviga eða henda í raun og veru borð öllum sem kallast byggðakvóti eða annað slíkt. Þannig að ég spyr hvort hv. þingmaður hafi áhyggjur af slíkum samfélagslegum áhrifum. Það svarar síðar andsvari Guðmundur Andri Thorsson, 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir. Já, mér finnst full ástæða til þess að hafa áhyggjur af þeim samfélagslegu áhrifum sem af þessu hljótast og við hljótum ævinlega þegar við erum að koma þessum málum fyrir að hafa það í huga hvernig þau koma við viðkomandi samfélög og ég tel að það hafi einmitt verið eins og ég var nú að reyna að rekja hér í ræðu minni í þessu litla sögulegi yfirliti, þá tel ég að það hafi ekki verið nægilega hugað að því í gegnum tíðina hvernig þetta kom við þessi samfélög, þessar harkalegu
vendingar og breytingar sem urðu á fiskveiðikerfinu. Og ég held að það liggi alveg fyrir í okkar tillögum einmitt að við erum að gera ráð fyrir því að byggðirnar, hinar viðkvæmu byggðir víða um land sem hafa lifað af hafinu í gegnum aldirnar, að þær njóti þessara aðgerða. Annar til að veita andsvör hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu að mörgu leyti, en ég hjó sérstaklega eftir því að hann nefndi hér og gat upphaf kvótakerfisins 1983 og talaði um það að þar hefði verið úthlutað takmörkuðum gæðum og allir sem hefðu fengið úthlutun hefðu grætt pening. Það var ekki svo. Ástæðan fyrir þessari breytingu var sú að mönnum var bannað að sækja í sjóinn með sama hætti og þau gerðu og þar af leiðandi skertist frelsi fólks til þess að reka sín fyrirtæki. Og af því að ágætur og hv. þingmaður nefndi hér frábært skáld sem föður sinn, að það hefði sætt sömu skilmálum og Andri hv. þingmaður hefði erft þau réttindi. Hann að vísu erfði skáldagáfuna og gerir það mæta. Ég ekki viss að það hefði verið mikið eftir að skáldum í landinu ef að 1983 ef þetta kerfi hefði sett á að þeim hefði verið bannað að skrifa jafnmargar bækur eða jafnmörg skáldverk og þá gerðu. Hugsunin sú hjá hv. þingmanni að það fylgi engin skerðing á því ef það sett takmörk á það hversu mikið þú mátt afkasta. Það það sem var gert 1983. Og þess vegna sáu útgerðirnar sjálfar að hagræða, kom niður á fullt af byggðarlögum, milliútgerð leiðist af, með sama hætti hefði farið fyrir skáldsagnargáfunni hér á Íslandi að þeim hefði fækkað sem að það hefði stundað, vegna þess að þeir máttu ekki skrifa, jafn mikið og þeir annars hefðu gert. En ég sé hér að hluta því að mæta þessum vanda inn í tillögum stjórnarandstöðuna sem hv. þingmaður styður, hugmyndir uppbyggingarsjóð landsbyggðar. Ég hefði gjarnan vilja heyra með hvaða hætti hv. þingmaður sér þeim fjármunum ráðstafað sem að þangað eiga að renna og hverjir eigi í rauninni að njóta þeirra gæða sem að inn í þann sama sjóð verða lögð. Það svarar fyrir andsvari Guðmundur Andri Thorsson, 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Sjávarútvegsráðherra fyrir hans góða ansvar. Þetta var náttúrulega þannig að það er alveg rétt, þetta voru takmörkuð gæði sem að var þarna úthlutað og það sem að við erum að reyna að gagnrýna í sífellu það að það kom ekki þetta fór að ganga síðan kaupum og sölum, þessi aðgangur að auðlindinni og þjóðin fékk ekki sína rentu af því og vegna þess að þessu var úthlutað ókeypis. Varðandi hugsanlegan uppbyggingarsjóð landsbyggðar og hvernig eigi að verja þeim fjármunum sem þar kynni að safnast, þá má hugsa sér það á alveg ótal vegu og það þarf ekki endilega að vera að ræða uppbyggingu þar í atvinnuvegum þjóðarinnar sem við höfum þróað hér aldir, heldur má sjá fyrir sér alls konar nýsköpun og þá ekki síst stór átak í samgöngumálum, bæði samgöngumálum í eiginlegum skilningi og eins þeim samgöngum sem að snúa að internetinu og tölvutengingum og þannig að fólk geti búið hvar sem og unnið við hvar sem og ég held að það sé alveg grundvallaratriði við uppbyggingu landsbyggðanna að reyna að snúa af braut fábreyttra atvinnuhátta. Þetta andsvari síðar sinna hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég held að þetta kalli nú líka á aðeins skýrari nálgun á því hvernig við ætlum að byggja upp
betri samfélög út allt land á grundvelli innheimtu veiðigjalda. Við erum líka með sama hætti með samgönguáætlun, við erum með fjarskiptaáætlun og svo framvegis sem uppbygging þar undir heyrir. Ég tók eftir því að hv. þingmaður nefndi það hér áðan að það hefði ekki verið hvatt til almennrar umræðu málið og það væri hluti af lélegri kynningu á því. Ég spyr hv. þingmann, veit hann til þess að ríkisstjórn hafi áður sent sjávarútvegsráðherra hringferð landið og átt viðræður við fólkið sem í sjávarútvegsbyggðunum býr á 11 fundum sem sækja 600 manns og allur sá fundur hvattur til þess að taka þátt í meðferð málsins þegar þingið að vinna með það. Ég þekki ekki annað fordæmi. En ég spyr hv. þingmann hans hugsunar í því og þeim efnum, hvort að þetta geti ekki talist, hvort við getum ekki verið sammála það að þetta teljist hlut af almennri og þá góðri kynningu fyrir almenning í landinu. Svarar síðar andsvari Guðmundur Andri Thorsson, 84 þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. sjávarútvegsráðherra seinna andsvar og ég tek undir það að hæstv. sjávarútvegsráðherra sýndi dugnað og stóð sig vel í að halda fundi víða land og kynna sín sjónarmið fyrir þeim sem þá fundi sóttu og ég vil alls ekki taka það af hæstv. ráðherra. En það breytir því ekki að málið var ekki í samráðsgáttinni og ég get í sjálfu sér ekkert gert í því og það breytir því ekki heldur að málið hefði mátt vera betur rætt í samfélaginu sem hefur að undanförnu logað af umræðum mál sem óvíst að komi einu sinni fram hér á þingi í febrúar, þar að segja orkupakka 3. Síðast vill að veita andsvari Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson tókst að halda 20 mínútna ræðu nánast án þess að minnast á frumvarpið sem til umræðu, en gerði það þó aðeins síðustu mínútuna. Þingmaðurinn var auðvitað að fjalla lögin og stjórn fiskveiða, hvernig hann vildi hafa það öðruvísi. Og ég skal taka þátt í þeirri umræðu. Ég hef mikið velt fyrir mig þessu útboðs- eða uppboðsleið sem menn gjarnan tala í Samfylkingunni og leggja það saman við réttlæti, jafnræði. Þess vegna vil ég spyrja þingmanninn, hv. þingmann, telur þingmaðurinn að ríkisvaldið geti núna innleyst þær aflaheimildir sem eru núna búin að ganga á kaupum og sölum í fjölda ára og farið í útboð með þær? Og veit þingmaðurinn af hverju á 1983 var farið í þau málefnilegu sjónarmið í úthlutun að þeir fengan sem höfðu veiðireynslu? Hvort hann geti ímyndað sér það að það hafi verið á grundvelli gildandi stjórnarskrár það að þeir sem sóttu sjóinn löngu áður löggjafinn datt það í hug að setja í lög að þetta væri sameign þjóðanna, hvað sem það nú þýðir, að þau réttindi hafi ekki verið varin af stjórnarskránni. Veiðirétturinn sem menn hefðu sótt sjóinn löngu áður var til jafnvel ríkisvald, að þessi réttur sé ekki varin. Þannig að menn geti bara núna komið og sagt, heyrðu, við eigum þetta, eins og þetta sé bara húsið við eigum hér. Auðvitað eigum við Ísland, við eigum miðin, við eigum verðmæti. Þetta ekki svo að eiga hús og leigja það, eða selja það. Þannig að telur þingmaðurinn að þetta sé hægt að bara innleysa þetta og bjóða þetta út? Svarar fyrir andsvari Guðmundur Andri Thorsson, 84 þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni ansvarið. Nei, ég held að það sé ekki hægt að bara rífa þetta af útgerðinni og bara bjóða þetta upp, bara segja svona. Það þarf náttúrulega að eiga sér stað
langur aðdragandi að því og ég tel að við þurfum að leita leiða til þess að vinda ofan af þessu kerfi sem hefur mallað hér alveg síðan 1983 eða 1990 eða við hvað við miðum. Þetta kerfi sem hefur mallað hér við sára óánægju mjög stórs hluta þjóðarinnar og stór hluti þjóðarinnar verður aldrei sáttur við og ég held að það sé mun heilbrigðara að verð á þessum heimildum skapist bara í þannig viðskiptum. Þú talar um að þeir hafa fengið kvótann þeir sem sóttu sjóinn og það var á háttvirtum þingmanni að skilja að þetta hefðu verið aðilar sem hér hefðu sótt sjóinn frá árinu 930. En það var ekki svo. Þetta voru menn sem höfðu sótt sjóinn frá árinu 1980 til 1983. Þetta var 3 ára veiðireynsla sem var að ræða og þeir sem voru svo óheppnir að falla utan þeirrar veiðireynslu, þeir höfðu ekki sams konar aðgang að auðlindinni og þessir aðilar sem það höfðu og hvað þá þeir sem komu síðar inn í greinina og þurftu að greiða viðkomandi lénsherrum fyrir aðganginn að auðlindinni. Þetta er andsvar í síðara sinn Brynjar Níelsson, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti. Það er allavega gott að vita það að þessu verður ekki kippt bara undan útgerðum með einu pennastriki. Og þá er hv. þingmaður væntanlega að tala um einhvers konar fyrningarleið, 20 ári, jafnvel lengur. En ég hef þá áhuga að vita með hvernig á að bjóða þennan kvóta upp eða þessa veiðiheimildir. Er það örugglega bara hæstbjóðanda? Ef það er einhver hæstbjóðandi, halda menn að það verði eitthvað réttlætt úr því? Hverjir halda menn að geti boðið í þetta? Annað en stærst útgerðin. Hvaða nýliðum verður við það? Ég sé ekkert fyrir mér í einhverju svona uppboði eða útboði, allavega ekki til hæstbjóðanda. Ef menn ætla að fara að gera þetta með einhverju byggðasjónarmiðum og einhverju lægra verði eða eitthvað svona, þá er þjóðin ekkert að fá neitt voðalega mikið fyrir auðlindina væntanlega. Þannig að þetta er í mínum hug allt mjög ruglingslegt, hv. þingmaður. Svarar síðast andsvari Guðmundur Andri Thorsson, 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti, þetta er mjög ruglingslegt kerfi. Veruleikinn er ruglingslegur og háttvirtur þingmaður spyr mig hvernig eigi að haga þessum útboðum og því er til að svara að ég veit ekkert um það. Ég hef ekki hugmynd um það. Ég veit ekkert um hvernig á að skipuleggja verðmyndun á fiski. Það er ekki mitt hlutverk að vita það eða leggjast í einhver blæbrigði í smáatriðum við þá útfærslu. Okkar hlutverk hér er að móta almenna stefnu sem við fáum síðan bara bestu aðila til þess að útfæra í smáatriðum og ég held að við höfum alveg næga þekkingu í landinu til þess að svo verði gert. Það er mikilvægt að í þessu ferli öllu verði gætt að hagsmunum sjávarbyggðanna og landsbyggðanna, vissulega, en það þarf líka að gæta réttlætis og sanngirni. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti. Hér er mikið talað um útgerðir sem berjast í bökkum. Talað um að ríkisstjórnin sé með þessu veiðigjaldafrumvarpi sínu að ná samkomulagi um að lækka veiðigjöld af litlum útgerðum. Herra forseti, það er einmitt ekkert verið að því. Hér skal gera best við þá sem eiga mest. Það er ekkert verið að búa til eitthvað kerfi sem að sérstaklega styður við litlar og meðalstórar útgerðir. Það er blekking. Hér er líka talað um það
sérstaklega af hæstv. Sjávarútvegsráðherra, að víðtækt samráð hafi átt sér stað af því að hæstv. ráðherra fór og heimsótti 11 staði hringinn í kringum landið og talaði við útgerðaraðila. En hversu víðtækt var samráðið við eigendur þeirrar auðlindar sem við erum hér að fjalla um, sjálft fólkið í landinu? Hvar var samráðið við það fólk? Það hefur borist mikil gagnrýni til dæmis sjómanna sem að vita nákvæmlega um hvað málið snýst, vegna þess að þeir horfa á að þetta frumvarp kunni að skerða þeirra tekjur, vegna þess að þeir vita hver staðan er. Þeir vita hvernig kaupin gerast á eyrinni. Herra forseti, Indriði H. Þorláksson, hagfræðingur, fyrrverandi ríkisskattstjóri og fyrrverandi ráðgjafi þáverandi fjármála- og efnahagsráðherra Steingríms J. Sigfússonar, skrifar veiðigjaldafrumvarp ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur í vefritið Kjarnann. Er málið honum langt í frá ókunnugt, enda starfaði hann tíma vestur í Bolungarvík hjá Einari Guðfinnssyni heitnum, þá aðallega við að gera upp við trillukalla sem lögðu upp afla hjá frystihúsinu. Þetta gerði Indriði áður en hann hóf hagfræðinám. Hvers vegna er ég að fjalla um þetta hér úr ræðustól Alþingis? Jú, vegna þess að ég tel þessa grein ekki bara vera þingmönnum sem hér fjalla um veiðigjöld gagnlega, heldur beinlínis tel ég hana vera þingmönnum nauðsynlega áður en þeir greiða atkvæði um málið í næstu viku. Það hafa margir vitnað til einhverra orða Indriða, en vegna þess hve ég tel þessa grein vera mikilvægt innlegg í þetta mál, og ég veit að þingmenn eru uppteknir alla jafna, hef ég ákveðið að lesa þessa grein Indriða fyrir þingheim, sem og fyrir þá sem fylgjast með störfum þingsins þingrásina, en svo mun vera nokkur þúsund einstaklinga. Hefst nú lesturinn með leyfi forseta. Síðastliðið vor var reynt að koma lækkun veiðigjalda í gegnum þingið. Fékk sú tilraun hægt andlát eftir að flett hafði verið ofan af því. Gallar núgildandi laga um veiðigjöld eru þó slíkir eftir kukl við þau á undanförnum árum til að færa eigendum útgerðanna aftur það lítilræði af auðlindarentu fiskveiða sem þjóðin fékk með lögum um veiðigjöld 2012 að breyting á þeim var óhjákvæmileg. Boðaðri endurskoðun laganna var því beðið með nokkurri eftirvæntingu. Í því frumvarpi til laga um veiðigjöld sem liggur frammi er margt til bóta. Snúið er aftur til þeirrar hugsunar að hlutverk laganna sé að skilgreina þann hluta virðisauka í sjávarútvegi sem rekja má til auðlindarinnar og reikna þjóðinni hlutdeild í honum. Frumvarpið þróar aðferð til þessa sem er til mikilla bóta frá því sem áður var, þótt hún sé ekki gallalaus. Í frumvarpinu er hins vegar ekki svarað þeirri spurningu hvert sé réttmætt tilkall þjóðarinnar til arðs af auðlindinni. Í stað þess er sett fram reikniregla sem miðast við meðaltal síðustu ára, nokkurs konar status quo í því efni. Það skortir vilja, getu eða þor til að taka á stóru spurningunni í þessu máli, það er, hvaða tilkall á þjóðin til arðs af sinni eigin auðlind. Frumvarpið, ef að lögum verður, getur hins vegar skapað grunn fyrir málefnalega umræðu um þá spurningu í stað karps tæknilegan titlingaskít eins og verið hefur. Frumvarpið felur í sér að stefnt er að því að finna þann arð sem rekja má til réttar á nýtingu fiskveiðiauðlindarinnar eftir að greidd hafa verið aðföng, vinnulaun og fjármagnskostnaður, þar með talið eðlilegt endurgjald fyrir fjármagn. Þetta er skilyrði þess að unnt sé að telja veiðigjöldin auðlindagjöld. Horfið var frá þessu með fyrstu breytingum á lögunum 2012 undir því yfirskini að slíkt væri of flókið í framkvæmd. Í stað þess var stofn veiðigjalda miðaður við bókhaldsstærð sem ræðst af fjármálalegum froðufærslum og er mótanlegur af hagsmunaaðilum. Þannig tókst að lækka veiðigjöldin
þar til skepnan snerist gegn skapara sínum og gengishagnaður kom honum í koll. Stórútgerðin krafðist breytinga sem leiddi til óðagotsins í sumarbyrjun. Þótt frumvarpið byggi á sömu hugsun og lögin frá 2012 víkur það frá þeim í nokkrum atriðum. Í fyrsta lagi er horfið frá því að leggja raunhæft mat á þann hluta rentu í sjávarútvegi sem fluttur er til fiskvinnslu eða fisksölu vegna markaðsbrests og eignatengsla. Í öðru lagi eru frávik í því hvernig kostnaður við fjármagn er fundinn eða áætlaður. Í þriðja lagi er mismunur í því hvernig rentu eða veiðigjaldi er deilt niður á fiskitegundir og í fjórða lagi er skipting fiskveiðirentunnar milli útgerðar og eigenda auðlindarinnar með ólíkum hætti. Verður fjallað hvert þessara atriða hér á eftir. Auðlindarenta myndast þegar aðgangur að nýtingu auðlindar er takmarkaður, til dæmis náttúrulega, svo sem í virkjun vatnsfalla eða með lögum eins og í úthlutun fiskveiðiheimilda. Með óheftum aðgangi allra auðlindum og fullkominni samkeppni myndast ekki auðlindarenta. Nær öll fiskvinnsla í landinu er í eigu útgerða eða öfugt, eða útgerð og vinnsla er í eigu sama aðila. Stór hluti erlendra kaupenda íslenskra fiskafurða eru félög í eigu fiskútflytjenda. Eignatengslin gera það mögulegt að flytja rentuna frá veiðunum til vinnslunnar eða hinna erlendu kaupenda með verðlagningu í viðskiptum tengdra aðila. Án eignartengsla og með samkeppni kaup á fiskafurðum væri engin fiskveiðirenta hjá vinnslunni eða kaupendum afurðanna. Mat á heildarrentu af fiskveiðum getur því ekki byggst á veiðunum einum saman og nauðsynlegt er að leggja mat á rentu í veiðum og vinnslu í heild sinni. Í lögunum frá 2012 var farin sú leið að meta rentu í vinnslu og veiðum með sama hætti. Frá heildartekjum án innbyrðis viðskipta var dreginn kostnaður, þar með talinn fjármagnskostnaður í veiðum og vinnslu. Þar sem öll rentan á uppruna í veiðunum var henni jafnað niður á aflamagnið. Sumir sem ekki skildu eða vildu ekki skilja þessa aðferð héldu því fram að með þessu væri verið að leggja veiðigjald á vinnsluna, sem er ekki rétt. Ekkert fyrirtæki sem hafði eingöngu tekjur af vinnslu en ekki veiðum greiddi veiðigjald. Ég endurtek, ekkert fyrirtæki sem hafði eingöngu tekjur af vinnslu en ekki veiðum greiddi veiðigjald. Í frumvarpinu er vikið af þessari leið og rentan nær eingöngu reiknuð út frá veiðunum. Með því er litið framhjá því að verð til vinnslu eða sölu milli tengdra aðila er lægra en eðlilegt er og rentan í fiskveiðum vanreiknuð sem því nemur. Fiskverð er oft talið vera að minnsta kosti 20% undir markaðsverðum fyrir botnfiskafla og að munurinn sé enn meiri fyrir uppsjávarafla. Að milliverðlagning eigi sér stað er viðurkennt í frumvarpinu og reynt að bæta úr því með því að reikna 10% álag á rentu uppsjávartegunda. Þessi leiðrétting er þó ófullnægjandi. Það eru ekki góð vinnubrögð að líta fram hjá augljósum staðreyndum sem skipta miklu máli og nota ekki tiltækar aðferðir til að taka þær til greina. Með því er litið fram hjá hluta þeirrar auðlindarentu sem þjóðin á tilkall til og lögð blessun yfir vafasamt ferli þótt löglegt kunni að vera. Hvati er þegar fyrir hendi til vanreiknings í söluverði með milliverðlagningu, meðal annars vegna tengingar launa sjómanna við fiskverð, en getur einnig verið fyrir hendi af skattalegum ástæðum og fleira. Með því að láta ranga milliverðlagningu einnig hafa áhrif á veiðigjöld verður þessi hvati sterkari en áður. Það að taka ekki þá rentu sem fluttir til fiskvinnslu eða sölu með í útreikning veiðigjalda mun því ekki aðeins ræna þjóðina hluta auðlindarentunnar, heldur einnig þrýsta fiskverði niður og rýra þannig hlut sjómanna og sjálfstæðra útgerða sem eru háð sölu afurða til keppinauta sinna.
Kjarninn í skilgreiningu auðlindarentu er að draga frá tekjum af nýtingu auðlindarinnar allan kostnað sem nýtingaraðilinn hefur af starfseminni. Hvað almennan rekstrarkostnað varðar, það er launakostnað og kaup á efnislegum aðföngum og þjónustu, liggur hann fyrir í bókhaldi rekstrarins. Öðru máli gegnir kostnað við að leggja starfseminni til varanlega rekstrarfjármuni, svo sem skip og veiðarfæri, verksmiðjur og húsnæði. Raunverulegur kostnaður við það liggur ekki fyrir í reikningum. Tilsvarandi bókhaldsfærslur, afskriftir og vextir lúta reglum eða eru ákveðnar með þeim hætti að tengsl við raunverulegan kostnað getur verið lítil. Af þessum ástæðum er litið framhjá bókhaldi, en fjármagnskostnaður reiknaður eftir því hve mikið fé er bundið í rekstrinum, endingartíma fastafjármuna og eðlilegum vöxtum. Hjá skattyfirvöldum eru nákvæmar upplýsingar fjárfestingar fyrirtækja áratugi aftur í tímann og því auðgert að meta stofnverð fastafjármuna og endingartíma þeirra og vextir eru miðaðir við það sem almennt er. Í frumvarpinu er nú vikið af þessari leið og í staðinn eru bókhaldslegar afskriftir lagðar til grundvallar. Afskriftir eru vissulega eðlilegur þáttur fjármagnskostnaðar en gera verður fyrirvara á notkun bókhaldslegra afskrifta sem ráðast af reglum í skattalögum sem víkja oftast mjög mikið frá efnahagslegum afskriftum. Til dæmis eru skip sem hafa endingartíma sem mældur í tugum ára afskrifuð á 8 árum. Afskriftir geta því vikið mikið frá raunverulegri verðrýrnun, ofmetið hana og sveiflast mikið. Líklegt er að þetta fyrirkomulag muni vera hvati til offjárfestinga. Bókfærðir vextir með verðbótum og gengisbreytingum er sjáanlega ónothæfur mælikvarði á fjármagnskostnað auk þess sem skuldir fyrirtækja ráðast af ýmsu öðru en fjárfestingum í fastafjármunum. Frumvarpið gerir réttilega ekki ráð fyrir að bókfærðir vextir verði notaðir en í stað þess eru vextir áætlaðir vera sama fjárhæð og afskriftir en svo vill til að á síðustu árum hafa þessar tvær stærðir verið áþekkar. Þó engin rök séu færð fyrir þessari niðurstöðu er hún ekki að öllu órökrétt. Endingartími fastafjármuna í útgerð er líklega ekki fjarri 25–30 árum sem svarar til 3–4% afskrifta sem er ekki fjarri þeim vöxtum sem leggja má til grundvallar. Þrátt fyrir það er þessi leið vafasöm og mun til dæmis tvöfalda áhrif af sveiflum í fjárfestingum og afskriftum. Og áfram heldur Indriði Þorláksson með leyfi forseta. Torskildasti hluti frumvarpsins er líklega það að reikna gjaldstofn veiðigjalds sérstaklega fyrir einstakar aflategundir í stað þess að deila veiðigjaldi á þær með svokölluðum þorskígildum. Aðferð frumvarpsins er ekki flókin í reynd en krefst nokkuð umfangsmikilla gagnaöflunar og úrvinnslu en ætti þó að vera ríkisskattstjóra innan handar að gera. Ekki virðist fræðilegur munur á þessum aðferðum til að jafna veiðigjöldunum niður á tegundir en ákvörðun þorskígilda var ætíð miklum annmörkum háð og breytingin er væntanlega til bóta. Þau ár sem liðin eru frá því að veiðigjöld voru fyrst lögð á sem auðlindagjald hefur umræða kjarnamálsins, það er eðlilegt endurgjald fyrir nýtingu fiskveiðiauðlindarinnar, fallið í skuggann fyrir þrasi tæknilega útfærslu. Einnig hefur verið reynt að halda því fram að með veiðigjöldum sé verið að skerða hag bæjarfélaga eða svæða. Rök skortir fyrir slíkum staðhæfingum. Rétt ákveðin auðlindagjöld gera það ekki. Þau falla eingöngu á eigendur útgerðanna og breyta ekki rekstrarforsendum eða því hvað starfsemin skilur eftir þar sem hún fer fram. Enga umræðu skiptingu rentunnar er að finna í frumvarpi þessu þótt það gæti orðið grundvöllur fyrir umræðu þetta meginatriði auðlindastefnu. Forðast er að ræða það. Engin tilraun er gerð til að rökstyðja álagningu veiðigjalda, hvert sé markmið þeirra, hvaða rök standi til þess að þau eigi að vera eins og frumvarpið greinir. Reyndar er gengið í öfuga átt þegar lagt er til að tiltölulega veikri markmiðsgrein núgildandi laga sé breytt á þann veg að í stað orðalagsins til að tryggja þjóðinni í heild hlutdeild í þeim arði sem nýting sjávarauðlinda skapar kemur til að tryggja þjóðinni í heild beina og sýnilega hlutdeild í afkomu við veiðar á nytjastofnum sjávar. Markmiðið er samt sé ekki lengur að tryggja þjóðinni hlutdeild í arði af eigin auðlind, heldur það eitt að hlutdeildin eigi að vera bein og gagnsæ. Hvað svo sem það orðalag merkir er ljóst að því marki verður náð hver svo sem veiðigjöldin verða.
Ábyrgðarmenn frumvarpsins koma sér undan því að ræða meginatriði málsins, skiptingu rentunnar. Í stað málefnalegs rökstuðnings er lagt til að litið verði til meðalhlutfalls veiðigjalda af reiknaðri afkomu af veiðum samkvæmt aðferð frumvarpsins á síðustu 10 árum. En í greinargerðinni segir, með leyfi forseta, ég er sem sagt áfram með leyfi forseta, með frumvarpinu er lagt til að gjaldhæð veiðigjalds taki mið af vegnu meðaltali veiðigjalds sem hlutfalls af bakreiknuðum reiknistofni frumvarpsins fyrir árin 2009 til 2018. Orða má þetta svo að með þessu sé byggt á ákvörðunum Alþingis veiðigjald á þessum árum sem hafa verið umbrotaaár í íslensku atvinnu- og stjórnmálalífi, en veiðigjöld hafa verið til umræðu á flestum eða öllum löggjafarþingum þessa tíma. Til mikils er unnið ef unnt er að ná viðunandi niðurstöðu eða sátt reiknistofn og hæð veiðigjalds með þessu sem staðið geti til nokkurrar framtíðar. Áfram heldur Indriði þetta sem stendur í greinargerðinni. Með þessu er ranglega verið að segja að frumvarpið feli í sér óbreytt ástand og gefið í skyn að það sé eðlilegt. Það tímabil sem valið er þó fjarri því að vera eðlilegt og enn síður verður sagt að álagning veiðigjalda endurspegli einhverja sátt fjárhæð þeirra. Fyrsti hluti tímabilsins eru ár þegar veiðigjald var ekki lagt á sem auðlindagjald en ákveðið af gæslumönnum útgerðar í ráðuneytinu og náði því aldrei að vera nema lítill hluti þess kostnaðar sem ríkissjóður hefur af sjávarútvegi. Þá koma 2 ár þar sem veiðigjöld eru vissulega hugsuð sem auðlindagjöld en höfðu ekki náð því marki sem stefnt var að í þágildandi lögum og síðasti hluti tímabilsins eru ár þar sem hagsmunir útgerðareiganda hafa aftur náð yfirhöndinni og mulið gjaldið niður í lítið eitt. Indriði fjallar svo smíði greinargerðar frumvarpsins og talar þar að það hafi augljóslega verið eða það beri þess merki að gæslumenn hagsmuna útgerðareiganda hafi að minnsta kosti óbeint stýrt penna þegar greinargerðin var rituð. Ég ætla að leyfa mér vegna tímaskorts að stökkva yfir þennan hluta en hvet alla til þess að lesa þennan kafla. Vík aftur að því sem kemur hér í lok þessa kafla Indriða Þorlákssonar en það segir greinargerð frumvarpsins endurómar mörg stef úr grátsöng útgerðarinnar, veiðigjöldin dragi úr fjárfestingu í sjávarútvegi, dragi úr tæknilegu framförum, skerði samkeppnisstöðu, leggist á landsbyggðina og fleira. Staðhæfingar þessar eiga það sameiginlegt að vera hentifræði, styðja hagsmuni málflytjandans, eru auðtrúanlegar og slá ryki í augu þeirra sem hafa ekki forsendur eða tök á að rýna þær, en eru ekki studdar neinum efnislegum eða fræðilegum rökum. Og Indriði Þorláksson spyr: hver er rentan af fiskveiðum og hver eiga veiðigjöld að vera? Lög veiðigjöld hafa þann tilgang að veita þjóðinni hlutdeild í rentunni af fiskveiðiauðlindinni. Það skýtur því skökku við að engin alvarleg tilraun er gerð í frumvarpinu til að greina hver þessi auðlindarenta er, hvorki með sjálfstæðum hætti né með því að byggja á fyrri heimildum og athugunum. Engar upplýsingar er þar að finna forsendur afkomureikningsins, svo sem heildartekjur af veiðum og vinnslu, launakostnað og annan kostnað, eignir, afskriftir og vexti. Þessar stærðir eru nauðsynlegar til að vega og meta fjárhæð veiðigjaldsins. Ekki hefði síður verið fróðlegt að upplýst hefði verið hvernig þessar stærðir skiptast eftir stærð og greining á eignarhaldi í útgerð og fiskvinnslu, til dæmis hvernig það skiptist á milli landsvæða. Ekki þó skortur á aðgengilegum upplýsingum því Hagstofa Íslands hefur áratugum saman birt hagtölur sjávarútveg og skattyfirvöld hafa í fórum sínum nákvæmar upplýsingar fjárhag sjávarútvegsfyrirtækja sem hægt hefði verið að láta vinna, meðal annars eignir þeirra. Þrátt fyrir skort á upplýsingum í greinargerð frumvarpsins má fara nærri þetta atriði. Samkvæmt frumvarpinu eiga veiðigjöldin að miðast við 33% af afkomu 33% af afkomu eins og hún skilgreind. Má líta á hana sem nálgun við auðlindarentu. Sú nálgun þó kerfislega bjöguð og gróflega vanmetin eins og áður hefur komið fram. Stærsti þáttur þeirra bjögunar vafalítið flutningur tekna frá útgerð til vinnslu með óeðlilegri milliverðlagningu og hugsanleg áhrif hennar á útflutningsverð. Nú ég því miður búin með þennan tíma sem mér var veittur hér í ræðupúlti og hvet þingheim og aðra til að lesa lokin á þessari merku grein Indriða Þorlákssonar.
minni ræðumenn á að halda ræðutíma og hann hefur tekið upp þessa nýju reglu sem hann hefur gert núna síðustu 3-4 skipti sem hann hefur verið á forsetastóli, að eftir 10 sekúndur þá mun hann berja allt stöðugt í og það svona glímur hærra og hærra. Þetta að sjálfsögðu mjög óþægilegt fyrir þá sem heima sitja og þannig þingmenn að þeir endilega virðið ræðumörkin en forseti verður að beita jafnræði hvað þetta varðar sama hver það sem hérna í ræðustól. Einn þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvör. Það er Njáll Trausti Friðbertsson, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Nú kannski datt þá sem hér stendur aðeins út og inn hvenær var verið að vitna í ágæta grein Indriða Þorlákssonar í Kjarnanum eða hvort að þetta kom frá þingmanninn sjálfum. Það snýr að því með launatekjur í einstökum sveitarfélögum, bæjum, landsvæðum eða annað að möguleg skatttekjur eða veiðigjöld eða slíkt sem hefur áhrif á viðkomandi samfélög eða segjum bara í Bolungarvík, það sem ég held að hafi komið fram hér fyrr í dag að hjá hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að 29% launatekna í Bolungarvík komi úr sjávarútvegi. Þannig að spurningi til þingmanns telur þingmaðurinn þá raunverulega að þetta hafi engin áhrif á viðkomandi samfélög og veltu og uppbyggingu atvinnulífs í viðkomandi sveitarfélögum að slíkt inngrip komi inn í þann atvinnuveg sem gjörsamlega heldur viðkomandi byggðarlagi á floti. Þannig að eins og í ákveðnum sveitarfélögum sem við þekkjum vítt og breitt um landið og ákveðnum landsvæðum eins og Norðvesturkjördæmi hefur mjög bent á í atvinnuveganefnd og komið með bara skýrslur það þegar verið að meta efnahagslega áhrif veiðigjalda og í því kjördæmi. Þannig að mér fannst þetta áhugavert þetta hljómaði eins og þetta hefði ekkert það að segja fyrir viðkomandi sveitarfélög hver veiðigjöldin væru eða þess vegna bara skatttekjur eða hvernig sem menn taka á rekstri fyrirtækja viðkomandi byggðum. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir fyrirspurnina. Til að halda því til haga þá taldi ég rétt að lesa hér upphátt grein Indriða Þorlákssonar af því að hún mjög merkilegt innlegg í alla þessa umræðu, hvort sem umræðuna rétt núna eða umræðuna veiðigjöld og bara okkar sjávarútvegsstefnu í heild sinni. Það sem hann að gagnrýna í sinni grein að það ekkert fjallað þetta, það engin rök fyrir þessu í greinargerðinni. Það engin rök, það engin fræðileg rök á bakvið þær upphrópanir sem hafa verið bæði hér í þingsal hjá hv. Stjórnarþingmönnum og svo sem fleirum og má sjá í frumvarpinu né annars staðar. Það engin rök fyrir þeim upphrópunum að byggðir landsins fara á hliðina eða að útgerðarfyrirtæki af öllum stærðum séu á slíkt vondum stað að þau þurfi að fá þessa fyrirgjöf frá stjórnvöldum. Af því að þetta fyrirgjöf, það verið að lækka verulega veiðigjöldin. Verulega. Við erum að tala að ef að þetta væri í einhverju eðlilegu horfi þá væru veiðigjöldin mun hærri og ég held að það séu allir sammála að það sé skrítið að við sem þjóð seljum fiskinn okkar töluvert undir markaðsvirði. Og þá aðeins að tillögum þeim sem við höfum talað fyrir hérna. Í fyrsta lagi viljum við vísa málinu frá einfaldlega til þess að við getum tekið þessa umræðu, til þess að við getum fengið rökin, fagleg rök, ekki bara upphrópanarök eins og hafa komið hérna frá hv. Stjórnarþingmönnum að allt leggist á hliðina. En svo má líka velta fyrir sér framhaldinu en kem inn á það í seinni ræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, og takk fyrir svarið. Hv. þingmaður kannski svaraði ekki því sem ég var að spyrja varðandi hans þá skoðun viðkomandi þingmanns
hv. á því hvort þetta hafi áhrif á samfélögin sem slík. Það var kannski það sem er eðli málsins sem ég var fyrst og fremst að spyrja út í, hvort þetta hefði þá ekki áhrif á viðkomandi sveitarfélög, bæi, byggðir, landshluta sem eiga mikið undir sjávarútvegi, að veiðigjöldin skipti þá engu máli fyrir viðkomandi byggðir. Það mátti skilja þingmann með þeim hætti að hvort sem veiðigjöldin væri 5, 10, 15, 20 eða 30 milljarðar, það hefði ekki áhrif á viðkomandi sveitarfélög. Það var raunverulega efnislega það sem var hægt að lesa og heyra út úr ræðu þingmanns hér rétt áðan, hv. Og þess vegna vil ég bara endurtaka spurninguna. Telur hv. þingmaður þetta ekki skipta neinu máli þá hver veiðigjöldin eru fyrir viðkomandi byggðir og sveitarfélög eða landshluta sem að þau mögulega koma harðast niður á? Mér finnst þetta bara gríðarlega mikilvægt. Ágætt að heyra ræðuna og væntanlega hefur hv. þingmaður fengið góða hvatningu frá hv. þingmanni Loga Einarssyni, formanni Samfylkingarinnar, síðan í gærkvöldi, þar sem að þess var getið og formaður Samfylkingarinnar gat þess að það væri kannski bara gott að fá ræðuna flutta hér í kvöld, í dag. Þannig að það er bara besta mál, þá er það búið. En mér finnst þetta að vera stóra málið. Ef eðli þess, þegar maður ræða veiðigjöld og halda því fram að skipta ekki máli fyrir viðkomandi bæi, sveitarfélagi, landshluta, þá er það bara algjörlega nýtt fyrir mér. Og er bara grundvallaratriði. Og ef það er aðalmálið að þess ekki getið, hvort sem það er í áliti meirihluta atvinnuveganefndar eða í frumvarpinu sjálfu úr ráðuneytinu, þessi þáttur og það sé gagnrýnin, þá verður maður mögulega bara að takast á við það, en það er kannski ekki aðalatriði í þessu ferli. En ég vil kannski bara fyrst og fremst fá svar við spurningunni sem snýr bara að þessu sveitarfélögum á veiðigjöldum. Svara andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið og vil svara því svo að auðvitað hafa veiðigjöld áhrif á allt samfélagið. Eftir því sem við lækkum veiðigjöldin, þeim mun minna kemur til alls samfélagsins. Ég held að hv. þingmaður hljóti að átta sig á því að eftir því sem við ákveðum að færa þessum eina aðila sem er í þessari tegund af iðju meiri afslátt af því að greiða fyrir okkar sameiginlegu auðlind, meiri afslátt frá því að greiða eðlilega rentu af því að fá að veiða, að þá erum við að missa af góðu tækifæri til þess að byggja upp flugvelli, sem ég veit að er sérstakt áhugamál hv. þingmanns. Við þurfum peninga til þess að byggja upp flugvelli. Við þurfum líka peninga til þess að byggja upp vegi landsins, sem ég held að sé líka sérstakt áhugamál þingmannsins. Við þurfum líka fjármuni inn í okkar heilbrigðiskerfi, inn í okkar velferðarsamfélag fyrir alla. Og við í Samfylkingunni höfum til dæmis og stjórnarandstöðunni höfum lagt það til að hluti af þessum fjármunum verði sérstaklega merktur byggðum landsins. Og ég held að hv. þingmaður hljóti að vera sammála um það að það sé líka sanngjarnt. En veiðigjaldið hefur ekki áhrif á það hversu margir fiskar veiðast úr sjónum. Við höfum líka lagt það til að við fáum meira fyrir hvern fisk, þannig að hluti af þessu, að gerður verið samningur um það, tímabundinn samningur um það, að hluti af þessu verði boðinn upp. En það er ekki í núverandi tillögum. Þetta eru tillögur okkar, þannig að líkt og Færeyingar þá fáum við eðlilegt verð fyrir þann fisk sem kemur úr sjónum. Ekki eitthvað verð eins og gæti mögulega tíðkast á svörtum föstudegi. Andsvar með lokið og næstur tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, kannski bara byrja ræðuna út frá því að hér höfum við verið með umræðu frumvarp til veiðileyfagjalda og síðustu fulla tvo, við erum á 3. degi og svona beinum framhaldi af ansvörum hérna rétt áðan við ræðu fyrir þingmanns hv.
að þarna kannski komið svolítið að grundvallarmálum varðandi veiðigjöld og annað, hvernig menn skilja þau áhrif á byggðir og slíka hluta, hvernig þetta seitlast í hagkerfinu okkar. Og ég fékk satt að segja ekki alveg nægilega góð svör vegna þess að í ákveðnum sveitarfélögum, þar sem kannski sjávarútvegurinn er sem sterkastur og hefur mest að segja framvindu í viðkomandi sveitarfélögum og þá svo landsvæðum víða eins og Norðausturkjördæmi sem stór svæði sem þetta hefur mikið að segja, hvernig gengur í sjávarútveginum, að þá finnst mér svona sjónarmiðin ekki alltaf vera eftir mínu höfði sem snúa að því hversu mikilvægt þetta fyrir viðkomandi byggðir upp á byggðafestu og annað að tryggja byggðina með öflugum sjávarútvegi og að sé fullur skilningu hvernig staðið að málum þar. Og það mátti skilja hér fyrir ræðu að veiðigjöld hversu há sem það væru hefði ekkert með það að segja hvernig viðkomandi byggðum vegnaði eða íbúum þeirra. Það finnst mér mjög sérstök nálgun. En markmið hjá okkur hér á þingi þegar við ræðum frumvarp til laga veiðigjöld þá væntanlega að við náum sem bestri sátt þetta mikilvæga mál sem frumvarp til laga veiðigjöld og við sem hér sitjum verðum væntanlega seint fullkomlega sátt hvernig standið að gjaldtöku fyrir aðgengi að auðlindinni. En þetta búið að vera mjög fróðleg umræða og mismunandi skoðanir en mér finnst hún kannski einna minnst hafa farið inn á efnahagslega þáttinn sem snýr að sjávarútveginum og hversu mikilvægur hann fyrir vítt og breitt fyrir íbúa landsins. Og það má geta þess að 80% sirka, 4/5 það bil af launatekjum í sjávarútvegi koma fram á landsbyggðinni. Þannig að hann feikilega mikilvægur fyrir landsbyggðina í atvinnulegu tilliti og raunverulega sem byggðafestu máli sem við komum inn á áðan. Frumvarpið sem við ræðum hér byggir á stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar þar sem segir að við endurskoðun laga veiðigjöld þurfum við að hafa það meginmarkmið að tryggja þjóðinni réttlátan hlut af arðsemi auðlindarinnar og að þau taki tillit til afkomu. Og kannski eins og ég kom inn á þá verður það alltaf huglægt í huga fólks hvað það telur vera sanngjörn veiðigjöld og hvað sanngjarnt skattkerfi. Og við höfum greinilega verið að fjalla það síðustu daga og margvíslegar skoðanir á því hvað við teljum sanngjarnt og allt það. En meginmarkmið þessa frumvarps veiðigjöld sem liggur hér fyrir annars vegar að færa álagningu veiðigjalds nær í tíma þannig að gjaldtaka sé meira í takt við afkomu greinarinnar. Álagning veiðigjalds verður þannig tryggð á ársgömlum gögnum í stað 2 ára líkt og nú og hins vegar að gera stjórnsýslu með álagningu og innheimtu veiðigjalds einfaldari, skilvirkari, gegnsærri og áreiðanlegri. Frumvarpið byggir á því að áfram verði stuðst við gildandi fyrirkomulag að reiknistofn veiðigjalds verði ákvarðaður á grundvelli svonefnds hagnaðar fyrir skatt en með ákveðnum lagfæringum á forsendum. Hér um flókið mál að ræða sem getur haft mikil áhrif á samfélagið vítt og breitt um landið. Sjávarútvegurinn önnur af höfuðatvinnugreinum okkar Íslendinga og telur á síðasta ári 8% af landsframleiðslu og önnur af höfuðatvinnugreinum. Hin höfuðatvinnugreinin þá ferðaþjónusta sem 8,6% af landsframleiðslu á síðasta ári. Samkeppnishæfni útgerðarinnar og vinnslunnar og í þróun og það eitt af markmiðum að mér finnst það mikilvægi þess að veiðigjöld hafi ekki þá mikil og slæm áhrif á samkeppnishæfni atvinnugreinarinnar í samkeppni við önnur lönd. Og þetta punktur sem mér finnst ekki hafa komið mikið inn í umræðuna og mér finnst mjög mikilvægur. Þannig að þegar við erum að hugsa bara almennt atvinnuvegi okkar Íslendinga að samkeppnishæfni sé höfð að leiðarljósi þegar við erum í harðri samkeppni eins og við þekkjum. Eina breytingunum sem kemur fram í frumvarpinu núna í meðferðum þess að ríkisskattstjóri kemur þá á máli núna og með framlengingu þessa frumvarps þá útreikningur veiðigjalds og álagning fært til ríkisskattstjóra og veiðigjaldanefnd lögð niður.
Þannig að það er þá töluverð breyting og vonandi náum við þá að menn hafi þá betri aðgengi að gögnum og fái skil á gögnum í gegnum kerfi ríkisskattstjóra sem eigi þá að hjálpa okkur að meta betur þá í rauntíma hvernig standa eigi að málum varðandi veiðigjöldin. Í öllu þessu ferli á undanförnum mánuðum sem þetta verið í þessu ferli sem það verið í núna, þá hafa ýmsir komið hér upp og talað um skort á samráði og sátt við vinnslu málsins. Þess er að geta að málið hefur verið unnið í góðri samvinnu við veiðigjaldanefnd, Fiskistofu og embætti ríkisskattstjóra, þá aðila sem þekkja þetta kerfi allra best. Og jafnframt hafa ákallað þessa gjaldtöku verið ítrekað í umræðunni undanfarin ár. Sjónarmið helstu hagsmunaaðila hafa einnig legið fyrir lengi. Það hefur komið fram hér í umræðunni að sjávarútvegsráðherra hefur boðað til 11 funda um allt land þar sem 600 manns komu að málum á opnum fundum, þar sem að menn höfðu þá fullt aðgengi að ráðherranum til að tjá sinn hug gagnvart málinu. Atvinnuveganefnd hefur verið með málið til meðferðar í 2 mánuði og tekið það upp á 11 fundum í nefndinni og tekið á móti miklum fjölda gesta, miklum fjölda. Þannig að fullyrðingar um skort á samráð og umræðu um málið eru því einfaldlega rangar, svo að því sé haldið til haga. Það sem er kannski í meðförum meirihluta atvinnuveganefndar, þá leggur meirihlutinn til að í sínum tillögum að hlutfall afsláttar til smá- og miðlungsútgerðarinnar þegar litið til stærðar fá mest afsláttinn af veiðigjöldunum, eða 40% af fyrstu 6 milljónum veiðigjaldsins. Þannig hækkar afsláttur til smærri útgerðaraðila um 200 til 250 milljónir. Þarna hefur meirihluti atvinnuveganefndar að leiðarljósi að tryggja byggðafestu í landinu, þar sem smábátaútgerðin skiptir gríðarlega miklu máli vítt og breitt um landið og oft í smæstu byggðunum þar sem víða þar sem hefur kannski einna mest hallað undir í þeim byggðum á síðastliðnum árum. Þannig það er haft svona leiðarljósi þar. Það er hægt að tala vítt og breitt um þessi mál og margir punktarnir sem er að fara í gegnum hér, en ég ætla svo sem bara að láta staðan mig núna og við tökum og hlusta bara áfram umræðan hér í kvöld. Það er þetta stutta þessu sinni. Takk. Næstu tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, hv. þingmaður sem talaði undan hittir auðvitað naglann á höfuðið þegar hann segir að það verði lengi deilt um hvað er réttlátt og þess vegna er að mörgu leyti, þó að það sé ekki lagt til af Samfylkingunni, að láta útgerðina sjálfa ákvarða það. Við hins vegar gerum okkur grein fyrir því að fyrir því er ekki meirihluti á þingi og þess vegna erum við ekki að leggja það til, heldur leggjum bara til að samningar verði tímabundnir og komum með tillögu að afgjaldi renni að hluta til byggðanna. Ég er hins vegar búinn að tala um bæði frumvarpið í fyrri ræðu og breytingartillögurnar og ætla miklu frekar að einbeita mér að því að ræða hvernig ástandið er í dag. En fyrst vil ég þó segja vegna orða hv. þingmanns að það er rétt að þetta frumvarp og þessi mál geta skipt mjög miklu máli um það hvernig einstakar byggðir komi út og hvernig þeim vegnar. Og það eru engin ný sannindi og það er ekki eitthvað sem er verið að leysa með þessu. Við höfum alveg séð frá því að fiskveiðikerfið okkar núverandi, auðvitað með mörgum breytingum, hefur þróast, þá hafa náttúrulega byggðir lent í uppnámi og við höfum sífellt þurft að vera að glíma við það og það munum við líklega þurfa að gera áfram.
en hagur útgerðarinnar vankaðist 366 milljarða frá hruni til loka árs 2016. Arðgreiðslur til útgerðarmanna námu 66 milljörðum frá 2010 til 2016 en á sama tíma greiddu útgerðirnar einungis 44 milljarða í veiðigjöld. Þessi arður og hagnaður tilkominn vegna nýtinga á auðlind sem þjóðin á samkvæmt lögum en ekki fáein fyrirtæki eða fjölskyldur. Eigið fé sjávarútvegsfyrirtækja jókst frá hruni 300 milljarða króna og til að setja það í samhengi það upphæð sem 50% hærri en þess sem við sitjum í allt heilbrigðiskerfið. Ársreikningar á síðasta ári 20 stærstu útgerðar landsins sýna eignasöfnun inn í fyrirtækjum og arðgreiðslur upp á rúma 23 milljarða króna. Eiginfjárstaða fyrirtækjanna hefur þá tífaldast á einum áratug. Samt fyrirliggjandi frumvarp að gefa ríflegan afslátt til þessara aðila eins og hinum, eigenda útgerðarfyrirtækja sem að mörg að minnstakosti fengu kvótann gefins. Það má kannski líka bæta því við að sömu eigendur borga fjármagnstekjuskatt af þessum arðgreiðslum og söluhagnaði sem upp á 22% á meðan venjulegt launafólk þarf að greiða í neðra þrepi tæp 37%. Það ýmislegt, frú forseti, sem leggst með útgerðinni þessa dagana. Ekki eingöngu ríkisstjórn Framsóknar, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Heldur líka gengið sem að lækka og olíuverð sem að lækka. Það má ætla að útgerðin græði á þessu eða njóti 20 milljarða vegna þessara breytinga og því væri nægt svigrúm til þess að leggja fram veiðigjaldafrumvarp sem að gæfi þjóðinni meiri tekjur þannig að við þyrftum ekki vera að skera við nögl nauðsynleg framlög til hópa sem að standa mjög veikir í samfélaginu. Og réttlát ríkisstjórn mundi einmitt gera það á meðan að útgerðinni vegna vel og almenningi illa að reyna að jafna leikinn í gegnum sanngjörn veiðigjöld. En þrátt fyrir allt þetta ætlar ríkisstjórnin sem sagt að lækka veiðigjöldin rúm 4 milljarða hér rétt fyrir jól á sama tíma og margir ganga kvíðnir inn í aðveituna og geta líklega varla veitt sér og sínum nokkuð sem að máli skiptir. En stórútgerðin, fær bróðurpartinn af þessu öllu. Og við skulum muna það, frú forseti, að það ekki langt síðan að þessi sama ríkisstjórn reyndi fyrst að lauma og síðan troða 3 milljarða króna lækkun á veiðigjöldum í gegnum þingið. Það frumvarp olli svo mikilli reiði hjá almenningi, svo miklu uppnámi í þinglokum að ríkisstjórnin neyddist þess að falla frá því og þá minnir mig, frú forseti, að boðað hafi verið samráð sem ekki hefur verið efnt. Og það þýðir lítið fyrir hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson að lýsa þessu samráði vegna þess að hann hélt auðvitað fyrst og fremst á lofti hagsmunaaðilum, Fiskistofu, Skattaeftirlitinu. En hann hefði kannski mátt ræða meira samráðið við stjórnarandstöðuna. Jú, stjórnarandstaðan sat fund í velferðarnefnd, en það voru eins og sáralitlar breytingar gerðar á frumvörpinu eins og það fór. Og ekki gerði hæstv. Sjávarútvegsráðherra svo mikið eða lítið að kalla okkur stjórnarandstöðuna að borðinu í sumar. Og hér stöndum við þess vegna aftur vegna þess að ekkert samráð hefur verið haft. Við í Samfylkingunni, Pírötum og Viðreisn teljum þess að þetta óhjákvæmilegt og nauðsynlegt að vísa frumvarpinu frá, framlengja núverandi fyrirkomulag ár til þess að við getum náð meiri sátt greinina. Sjálf ríkisstjórnin situr í stjórnarsáttmála að það verði að gera þegar að ræða stór kerfismál til langrar framtíðar. Við þurfum að ná einfaldlega sátt hvernig, með hvaða hætti, hversu mikið
af þessari sameiginlegu auðlind okkar á að renna til þjóðarinnar í framtíðinni. Því er ósvarað í þessu frumvarpi og það er ekki gerð nein minnsta tilraun einu sinni til þess að velta því upp. Aðeins eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson segir, það verða alltaf deilur það hvað er réttlátt. Látum þá einhverja aðra heldur en þingið sjálft ákveða. Látum þá sem að þurfa að borga mikið þegar þeir geta borgað mikið og borga lítið þegar þeir geta borgað lítið. Einhvern tíma var það nú kennt að það væri í rauninni stefna Sjálfstæðisflokksins. Nú er ég alls ekki viss að það sé meirihluti fyrir þessari frávísun og ég efast reyndar það. Og þess vegna leggjum við til breytingartillögur sem eru nauðsynlegar til þess að tryggja það skýrt og skorinort að þjóðin eigi þessa auðlind, meðal annars tímabundnar heimildir og hins vegar að tekjur renni til sveitarfélaga. Ég spyr, það eru að minnsta kosti 2 flokkar í ríkisstjórn og nánast allir stjórnarandstöðuflokkarnir sem eru sammála þetta atriði, tímabundnar heimildir. Af hverju ósköpunum á allt að gerast hér í þessu samfélagi sem skiptir máli á forsetu Sjálfstæðisflokksins sem er einungis með 25% atkvæða? Ætlum við að vera þær gungur og druslur, eins og hv. forseti sagði árið, að láta 25% flokk stjórna allri umræðu hér til framtíðar? Og í guðanna bænum verið ekki að skýla ykkur á bak við viðkvæma byggðir, krókaveiðibata eða jafnvel kynjasjónarmið eins og í greinargerðinni. Þetta er þjónkun við sérhagsmuni stórútgerðarinnar og það er mjög augljóst í þessu máli. Við höfum öll talað fyrir því, sama hvar í flokki við stöndum, að það þurfi að taka tillit til byggðasjónarmiða. Það þurfi að taka til útgerðarforma sem að búa við vond rekstrarskilyrði. Þannig að ekki reyna að bera þetta á borð fyrir okkur. Reynum frekar að stilla gjaldinu miðað við eðlilega afkomu í staðinn fyrir að stilla hana miðað við lægsta rekstrarsamnefnara sem gerir stórútgerðinni kleift að labba burt með alla peningana. Og að því að hv. þingmaður talaði hér röskun á byggðum. Við ættum nú kannski þegar við hefðum tíma að fara aðeins yfir það, hvort að þessi stórútgerðarmenn séu þá bara í stórútgerð í dag. Nei, ætli þessi ekki komnir yfir í tryggingafélög, ætli þessi ekki komnir yfir í olíufélög, leigufélög á húsnæðismarkaði, þeir hreiðra sig alls staðar. Það felst ekkert réttlæti í þessu, frú forseti, en þessi umræða á fyrst og fremst að snúast hvað er réttlátt, hvað er sanngjarnt fyrir almenning í landinu og síðan getum við látið einhverjar nefndir út í bæ búa til reikningsformúlurnar. Það er bara einfaldlega ekki okkar hlutverk. Og ég mótmæli, frú forseti, að hæstv. Forsætisráðherra sem lofaði samráð í stjórnarsáttmála hafi ekki látið svo lítið að verða við neinu að því. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það er nú fátt í ræðu hv. þingmanns sem kemur mjög óvart, annað en það að það ágerist svona frekar orðfærið í það að draga hér upp orðskríp eins og gungur, druslur og tvinna það síðan í hinu orðinu saman við að nú þurfum við öll að standa saman og hafa öflugt samráð og vinna nú saman að þessu. Hvernig dettur mönnum það til hugar, hæstv. forseti, að ganga hér fram fyrir alþjóð, krossbölva nánast pólitískum andstæðingum fyrir þeirra afstöðu í einhverju umdeildu máli og kalla síðan í hinu orðin eftir því að það eigi öll dýrin í skóginum að vera vinir. Þessi umræða er náttúrulega ekki boðleg, bara svo að það sé sagt. Ég hlýt að spyrja hv. þingmann hér í tilefni hans orða hvort við séum ekki sammála það að veiðigjaldið eins og til þess er stofnað á grundvelli bara ákvæða í lögum, að þetta sé gjald fyrir það að sækja í sameiginlega auðlind. Erum við ekki sammála það að svo sé? Þetta er svona grundvallarspurning
eðli veiðigjaldsins. Hingað til hefur það verið túlkað þannig að þetta sé nokkurs konar aðgangsheimild inn í sameiginlega auðlind og eigi að renna í sameiginlega sjóð. Og þá hlýt ég líka spyrja hv. þingmann í framhaldi þessara spurningar og vænti svars við henni og sem og hinu. Hvert telur hann hið eðlilega afgjald fyrir þessa heimild eigi að vera, vegna þess að honum er mjög tíðrætt það að gjaldtakan eins og hún liggur fyrir í fyrirliggjandi frumvarpi sé allt of lág. Hér er gert ráð fyrir að gjaldhlutfallið af hverju kíló af nytjastofni séu 33%, sem í tilfelli til dæmis þorsks gefur 13,80 á kíló. Og það væri mjög ágætt fyrir umræðuna að fá að vita hver þessi magíska tala, eins og stundum er sagt, er í huga hv. þingmanns. Andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, það er gott að hæstv. Fjármálaráðherra, sem líka skilst mér að hafa lagt stund á málvísindi, sjávarútvegsráðherra, að hann geri það að megininntakinu í andsvarinu hvaða orðfæri ég nota. Ég vitna þarna í fyrsta lagi beint í forseta Alþingis, fyrrverandi ræðu hans, og ég sagði meira að segja líka að ég tryði ekki að þau væru það. Ég fullyrti ekki að þau væru það. En bara aðeins að efnisatriðum. Og, hæstv. ráðherra, það getur vel verið að þér þyki orðræðið ekki boðlegt, en þá segi ég á móti, mér finnst frumvarpið ekki boðlegt. Ég talaði nefnilega það í ræðunni að aðgangseyrin að þessari takmörkuðu auðlind ætti miklu frekar að ákvarðast af þeim fyrirtækjum sem að leggja það á sig að veiða fiskinn, heldur en einhverjum uppdiktuðum, ímynduðum réttlætishugmyndum okkar þingmanna. Og að því að hæstv. ráðherra tala hér 33% hlutfalli, þá er allt í lagi að vitna þá í Indriða Þorláksson, sem vann nú fyrir ríkisstjórnina 2009–2013, og hann segir: til samanburðar má taka fram að í lögum frá 2012 var stefnt að því að þegar þau væru komin til fullu til framkvæmdar, þá myndu veiðigjöldin vera 60% af rentunni eftir að smærri útgerðum hefði verið veitt afsláttur. Hér hefur hins vegar ráðherra valið að taka meðaltal frá 2009, held ég, til 2000 eða fram á okkar dag, og inn í því eru 3 ár þar sem voru ekki rukkuð eiginleg veiðigjöld, sem skekkir alla myndina. Af hverju velja menn þetta tímabil en ekki eitthvað annað? Af hverju völdu menn þá ekki að gera það frá 2012? Og hvaða mynd hefði birst þá, hæstv. ráðherra? Til andsvara öðru sinni, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég nam íslensku með fleiri ágætu fólki sem meðal annars hefur staðið hér í pontu í dag og haft ýmsar skoðanir á málum. Og ég fæ ekki svar við því frá hv. þingmanni hvert hann telur hið eðlilega afgjald eigi að vera. Hann vísar til þess að láta markaðinn ráða því og væntanlega þá á uppboðsleiðinni, og þá kemur smá skemmtilega einkennilegri stöðu í umræðinu, vegna þess að formaður Viðreisnar, sem er flutningsmaður að sama máli og hv. þingmaður, talar eingöngu endurúthlutun á heimildum, ekki uppboð. Hv. þingmaður og fleiri í Samfylkingunni tala uppboð og það eigi að ráða þessu gjaldi. Þá spyr ég, hvenær á að koma til þess, vegna þess að það er ekkert í tillögunni sjálfri minnst á uppboðið. En ég spyr, ef að þá bara taka 5% og endurúthluta, hvernig ætlar hv. þingmaður að mynda gjaldið ef þá að endurúthluta til sömu aðila? Hvar á þá markaðurinn að koma inn í það? Á hann ekki að greiða fyrir það sem endurúthlutað er? Hvernig er hugsunin í þessu? Það kemur ekki fram. Annar flokkurinn talar uppboð, meðan hinn talar bara endurúthlutun. Í tillögunni stendur endurúthlutun, en þá spyr ég hv. þingmann, hvernig á verðmyndunin með endurúthlutun til sömu aðila og 5% eru tekin af, hvernig ætlið þið að reikna gjaldið?
Svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, ég veit ekki hvort að hæstv. Ráðherra hefur farið svo hraustlega í snitselið áðan að hann bara hélt ekki athygli á meðan ég var að tala hér áðan. Ég sagði það í upphafi að stjórnarandstöðuflokkarnir sem leggja fram breytingartillögurnar, þeir hafi ekki gert tillögu að það verði farið í uppboð. Það sem við vildum fyrst og fremst ná fram, númer A, við vildum láta vísa þessu frumvarpi frá þannig að allir flokkar á þingi geti náð þessu samráði sem að ráðherra og ríkisstjórnin hafa boðað. B, til vara, að þá teljum við í þessu skrefi, þá náum við fram í besta falli tímabundnum heimildum og síðan úthlutun til sveitarfélaga. Síðan spurði hæstv. Ráðherra mig persónulega burt frá þessum breytingartillögum og bara hvað mér fyndist almennt hvernig við ættum að fá tekjur. Og þá sagði ég að ég teldi markaðinn, fyrirtækin sjálf, vera í betri færum til þess. Og ég ætla að biðja hæstv. Ráðherra að bæði hlusta á það sem sagt hérna og skilja á milli þegar hann spyr mig almennra spurninga hvað mér finnist og hvað ég geri svo í samráði við aðra flokka. Hér ekki verið að leggja fram uppboð, hæstv. Ráðherra. Við viljum vísa þessu frá vegna þess að við vitum að það ekki samhljómur hér í þinginu markaðsleiðina og við, frú forseti, nennirðu að biðja hana steinhalda kjafti á meðan ég tala? Ég bið hv. þingmann að gæta orða sínu. Hvað? Hv. þingmann í pontu. Við getum farið yfir markaðsleiðina í þeirri umræðu, en þetta útúrsnúningur, hæstv. Ráðherra. Næstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni ágætustu ræðu og ég vona hann erfið ekki við mig, en ég ætla að fá að styðjast við hv. þingmann sem svona, getum við kallað staðkvæmdarvöru fyrir Vinstri græna, því að ég hef vissulega saknað þeirra dálítið mikið hér í pontu í dag. Ekki mikið sestir þannig að kostur sé á andsvörum við ræðumenn þeirra í það minnsta. En kannski skilur hv. þingmaður þankagang flokksins út af fyrir sig. Það nefnilega þannig þegar maður horfir á þetta mál allt saman, nefndarálitið, málflutning Vinstri grænna í andsvörum hér við hinar þessar ræður, að það mætti halda að við værum komin hér í einhvers konar öfugmælakeppni. Þegar horft á eldri ræður sömu þingmanna og sama flokks málið, til dæmis frá árinu 2013, að þá eiginlega í málflutningi í dag öllu snúið á hvolf. Og ég velti því dálítið fyrir mér, og þetta áhugavert að heyra skoðanir hv. þingmanns, hvað veldur eiginlega þessum sinnaskiptum hjá Vinstri grænum sem hér fyrir ekki svo lengur síðan kvörtuðu hér sáran undan því að það væri verið að veita stórútgerðinni stórkostlegan afslátt á veiðigjöldum á sama tíma og hér þyrfti sárlega á þessum fjármunum að halda inn í velferðarkerfið okkar til dæmis. Nú sami flokkur í ríkisstjórn og klárar í sömu viku að endurskoða hugmyndir sínar, útgjaldahugmyndir til velferðarmála niður og við, og leggja síðan fram hér til annarrar umræðu málum þessi veiðigjöld þar sem að veiðigjöldin eru lækkuð 4 milljarða. Ég viðurkenni það bara, ég skil ekki af hverju ósköpunum Vinstri græn og reyndar Framsóknarflokkurinn líka hefur út í það farið, hafa algjörlega horfið frá fyrir stefnu sinni í þessum málum, og þetta áhugavert að heyra og fá innsýn hv. þingmanns í það mál. Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Já, frú forseti, ég get ekkert svarað því. Þau verða að svara fyrir sig. Ég held hins vegar að tvennt getur komið til. Annars vegar gangast þau algjörlega
inn á stefnu og skilyrði Sjálfstæðisflokksins og þá í slíku tilfelli væri miklu heiðarlegra að gera það líkt og flokkur hv. þingmanns gerði þegar hún myndaði stjórn síðast með Sjálfstæðisflokknum og gaf vissulega eftir töluvert af málum, í gjaldmiðlamálum, í fiskveiðistjórnarmálum og jafnvel landbúnaðarmálum, en hélt samt sem áður sínum sjónarmiðum fram í pistlum, í ræðum og ég man að það tóku stundum á þáverandi fjármálaráðherra og forsætisráðherra gjaldmiðlamál. Það er bara heiðarleg nálgun að segja við tókum meiri hagsmuni fram yfir minni og vikum þessu til hliðar í einhver ár á meðan ríkisstjórnin væri starfandi en við hins vegar áskiljum okkur rétt til að tala áfram fyrir málinu. Það fannst mér svona heiðarleg afstaða. VG virðist hins vegar gera þveröfugt, heldur bara samsama sig með Sjálfstæðisflokknum og verða bara svona eins og kameljón og verða bara sjálfstæðisfólk. Hin skýringin gæti auðvitað verið að Vinstri græn væru búin að kúvenda í málinu á 3-4 árum og það er heldur ekkert athugavert við það. Það mega allir skipta um skoðun ef þeir komast að því að þeir hafa haft rangt fyrir sér. En í því tilfelli myndi ég kannski ráðleggja ritstjórn Vinstri grænna að endurskoða heimasíðuna þannig að það sé þá að minnsta kosti samhljómur milli þess sem er talað í þessum ræðustól og þess sem má lesa á vg.is. Til andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta er einmitt sem kemur fram í svara dálítið mín upplifun í þessu. Ég sit hér í þingsal, hlusta á þessar umræður og velti fyrir mig hvað er það sem Vinstri græn eru raun og veru að fá í staðinn fyrir þessa kúvendingu í afstöðu sinni í þessu máli. Svo mikla kúvendingu að segja mig guðfaðir flokksins í skattamálum Indriði H. Þorláksson er að kaghýða flokkinn í grein í dag fyrir jólagjöf til útgerðarinnar eins og hann kemst ágætlega orði. Og mér er það eiginlega, ég sé ekki hvað það er sem að Vinstri græn hafa fengið í skiptum fyrir þessi sinnaskipti því að það er alveg rétt eins og hv. þingmaður bendir á að flokkar ekkert alltaf sammála alla hluti í stjórnarsamstarfi og þá getur oft verið skynsamlegt eins og var í tíð fyrir ríkisstjórnar að leita eftir þverpólitísku samstarfi stór ágreiningsmál. En það virðist vera einhvern veginn þegar kemur að þessu stjórnarsamstarfi þegar kemur að þeim málum sem maður hefði haldið að yrðu stór pólitísk ágreiningsmál milli þessara flokka og sérstaklega milli Vinstri grænna og annarra að þá hafa Vinstri græn bara runnið inn í Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk á víxl og ekki verður séð að þau séu að fá mikið fyrir þau sinnaskipti í öðrum málaflokkum. Svara andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Logi Einarsson. Frú forseti, ég er hjartanlega sammála. Þetta er mér líka hulin ráðgáta. Ég reynda til þess að vera sanngjarn að þá held ég nú að þau hafi náð að draga til sín svona einhverjar áherslur í sérstaklega heilbrigðismálum. Loftslagsmálin hafa þau talað og gert mikið úr því. Í fyrsta lagi er það náttúrulega bara svo brýn mál að það eru allir flokkar á þingi sammála stór átök þar. Og þar fyrir utan ganga þau skref aftur á bak frá þeim aðgerðum sem að ríkisstjórn hv. þingmanns lagði til, meðal annars í kolefnisgjöldum. Þannig að það er ekki einu sinni þar sem að þau náðu þessu. En ég veit það ekki. Það er nú búið að skamma mig hér að forseta einu sinni í dag, þannig að ég ætla nú ekki að segja það sem að mér svona kom til hugar. En einhver mundi kannski, ef hann hefði ekki verið skammaður, láta sér detta í hug að menn hafi bara einfaldlega látið freistast af ráðherrastólum og jafnvel embætti forseta Alþingis. Ég hef auðvitað heyrt því fleygt, en mér finnst það svona jaðra við að vera ómálefnalegt þegar að stjórn landsins er undir og ég myndi ekki fullyrða þetta, allra síst núna, en
þetta hefur auðvitað verið talað um þetta. Og ég ítreka bara að mér finnst miklu heiðarlegra að Vinstri græn myndi bara koma hér upp í pontu og segja: okkur finnst þetta frumvarp ömurlegt, okkur finnst það óréttlátt, okkur finnst það ekki byggjast á þeim sjónarmiðum sem að standa á heimasíðu okkar flokks, en við teljum okkur vera, eins og hæstv. Heilbrigðisráðherra sagði við eldhúsdagsumræður, við teljum okkur vera að bjarga þjóðinni og þess vegna gerum við samkomulag við flokk sem við erum ósammála í þessum málum til 4 ára og við munum styðja þess vegna til að halda ríkisstjórnina saman, en ekki verja málið. Það auðvitað galið. Andsvörum lokið og næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég get ekki neitað því að í þessari umræðu og undir þessari umræðu þá hefur hugur minn hvarflað mjög til ársins 2013. Þegar önnur ríkisstjórn var við völd heldur en sú sem nú er, en stóð í sjálfu sér frammi fyrir svipuðu vandamáli eins og menn standa frammi fyrir í dag. Það er að segja að þurfa að endurnýja veiðileyfagjaldafrumvarp til þess að hægt væri að innheimta veiðigjöld næsta árs. Og árið 2013 höfðu menn töluvert háar hugmyndir, allavega sá sem hér stendur, og ég viðurkenni það að hafa verið svo grænn að hafa haldið það að frumvarpið sem þá var undir, að það myndi tefja samþjöppun og að áherslur þess myndu sem sagt gagnast meira litlum og meðalstórum útgerðum. Og ég man það á þessum tíma, fyrir 5 árum síðan, þá fóru nokkrir þingmenn hamförum hér í þingsölum út af þessu frumvarpi sem þá lá fyrir. Og ég man að einn hv. þingmaður Vinstri grænna sagði í hneykslunarrómi við þingheim: er það þá þannig að þeir sem standa sig best eigi að greiða mest? Stutta svarið við spurningunni var já. En ég verð að viðurkenna það að ég sagði við þáverandi hv. þingmann, núverandi hæstv. forseta Alþingis, að þetta veri út af fyrir sig skrýtnasti sósíalismi sem ég hef heyrt dagana. En mig langar líka, með leyfi hæstv. forseta, að vitna hér til ræðu sem var flutt, einn af mörgum sem var flutt hér á þessum tíma árið 2013, og þar má fá að heyra eftirfarandi boðskap, með leyfi hæstv. forseta. Það finnst mér í stóra samhenginu vera kjarni þessa máls að verið er að horfa til þess að útgerðir í landinu greiði af umframhagnaði sínum eðlilega auðlindarentu til þjóðarinnar sem á auðlindina, sem ekki deilt um. Það hefur verið sagt að í dag hafi stærstur hluti útgerðarmanna keypt sig inn í greinina, og það er líka rétt. En upphaflega fengu menn þessa auðlind á þess að greiða nokkuð fyrir, og þannig byrjaði boltinn að rúlla. Það er engin annar en þjóðin sjálf sem hefur skapað stærstan hluta af þeirri uppbyggingu og þeim arði og hagnaði sem er í greininni í dag. Ef það er ekki sanngjarnt núna, eftir allan þennan tíma, að menn fara að borga eðlilegri rentu af þessari sameiginlegu auðlind en verið hefur, nú þegar ríkissjóður hefur mjög mikla þörf fyrir að fá þessar tekjur, þá veit ég ekki hvenær sá tími kemur. Tilvitnun lýkur að sinni, hæstv. forseti. Maður hefði svo sem geta giskað á nokkra þingmenn sem hefði geta flutt þessa ræðu, en þetta var sett engin önnur heldur en hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir sem að flutti þessa ræðu ásamt mörgum öðrum á þessum tíma. En nú er það svo 5 árum síðar að Vinstri græn í heild hafa umpólast í afstöðu sinni til veiðigjalda. Þau eru orðin svona eins og í þjóðsögunum var sagt til forna orðin að umskiptingum. En Winston Churchill heitinn hefði nú sagt að, eins og hann sagði nú hér áður og fyrr, að það er hygginnamanna háttur að skipta skoðun, hinir gera það ekki.
Þannig að þegar maður horfir á þetta þannig þá viðurkennir maður fyrir sjálfum sér að hugsanlega eru Vinstri græn upp til hópa hygnari heldur en margur hélt. Því að þau hafa greinilega séð ljósið við endan á ráðherrastólunum og ákveðið þess vegna að hoppa á þann vagn að koma fram með þetta frumvarp hér í dag. Og ég ætla ennþá að vitna til ársins 2013 þegar að 10 stærstu útgerðarfélög á Íslandi greiddu 75% kvótans, veiðigjaldana, 75% veiðigjaldana. En þá voru kennitölurnar nokkur hundruð fleiri í sjávarútvegi heldur en þær eru í dag. Vegna þess að þrátt fyrir það sem gert var árið 2013, þá hélt samþjöppunin áfram og bara svona af handahófi þá eru stór eða meðalstór fyrirtæki sem hafa sem sagt unnið saman við aðra stærri síðan hafa verið staðsett bæði á Seyðisfirði, í Vestmannaeyjum, í Þorlákshöfn, á Reykjanesi, Vestfjörðum. Þannig að núna er sem sagt, og það kemur reynda fram í greinargerðinni með frumvarpinu að sem sagt aflamarksúthlutun í prósentum að hún er núna til 5 stærstu útgerðarfyrirtækja í landinu svona 2,5-föld miðað við það sem hún var 1991 til 1992. Þetta er kannski stærsta áhyggjuefnið í þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir og þess vegna tek ég heils hugar undir það sem kemur fram í nefndaráliti 1. minnihluta frumvarp til laga um veiðigjald, þar sem segir með leyfi hæstv. Forseta að 1. minnihluti telur að leitast eigi við að tengja gjaldtökuna betur við afkomu þannig að til staðar verði þrepaskiptur afsláttur sem helst skili sér til lítilla og meðalstórra sjávarútvegsfyrirtækja. Þetta tek ég heils hugar undir. Ég er nefnilega óttast það mjög að þetta frumvarp, eins og það liggur fyrir, það mun ekki tefja samþjöppun. Það mun þvert á móti hvetja til hennar. Og það mun hins vegar hafa með sér í för með sér væntanlega byggðaröskun sem ég hélt að ég myndi nú ekki sjá til hv. þingmanns Lilju Rafneyjar Magnúsdóttur að hún tæki undir og inni að. En ég tel það algjörlega víst að þetta frumvarp verði til þess að hér verði ennþá meiri samþjöppun og hér verði byggðaröskun af þeim sökum. Og það er náttúrulega þannig eins og við vitum öll að umræða sjávarútveg á Íslandi, hún fer fram af miklum tilfinningum en stundum ekki af mikilli þekkingu. Enda eru málin flókin og það er náttúrulega gert í að gera þau flókin. En samt sem áður, þá er núna sú staða uppi að við erum með örfá risastór fyrirtæki sem eru ágætlega í stakk búin til þess að greiða veiðigjöld og greiða skatta og svo framvegis og eru sem betur fyrir góðum rekstri og greiða þess vegna eigendur sínum arð og þessu sömu eigendur greiða svo 22% af arðinum í fjármagnstekjuskatti ríkissjóðs, sem sagt, hið besta mál. Ég hef hins vegar áhyggjur af því að þessi þróun sé komin það langt að hún sé farin að valda og kunni að valda vandræðum. Hún kunni að valda vandræðum sem að sé ekki gott að vinda ofan af. Og þess vegna finnst mér, eins og ég sagði áðan, og ég óttast það mjög, að við sjáum enn fleiri meðalstór fyrirtæki sem sagt leggja upp laupana og verða sett inn í aðra stærri samstæður. Og nú tek ég það skýrt fram að þarna árið 2013, svo ég hlaupi náttúrulega í tíma, að þessi fyrirtæki sem að ég vitnaði til, sem sagt meðalstór, sem runnu saman við stærri samstæður á þessum 5 árum sem liðin eru, þetta voru fyrirtæki í ágætu rekstri. Þetta voru fyrirtæki með alveg þokkalega kvótastöðu. Þetta voru fyrirtæki með
sem voru að reka frá 1 upp í 3-4 báta voru með kvóta upp á alltaf 3-4.000 tonn. Samt lánaðist þeim ekki að standast þau veiðigjöld sem voru ákveðin á þessum tíma árið 2013. Hugsanlega er það vegna þess að skuldaafsláttur sem þá var uppi og margir þingmenn Vinstri grænna voru æfir út af. Kannski er það vegna þess að í þessum frumvarpi og þeim lögum sem þá voru sett var sólarlagsákvæði það að skuldaafslátturinn hann myndi deyja út á nokkrum árum. Það er mögulegt. Og þess vegna held ég sveimi þá. Og þetta hef ég nú svona bara eftir því að hafa rætt við menn sem eru í þessum geira, aðallega þá sem koma nálægt rekstri smárra og meðalstóra eða smærri og meðalstóra fyrirtækja, að það hefði hugsanlega verið leið í þessu máli núna að veita þennan skuldaafslátt að einhverju leyti aftur til þess að reyna að koma í veg fyrir þessa samþjöppun sem blasir við að óbreyttu. Þetta þýðir ekki það að þetta frumvarp sé alvont, langt í frá. Það er til bóta að byggja álagningu veiðigjalds á upplýsingum sem eru nær í tíma heldur en hefur verið. Og ég hef nú stundum líkt þessu við það að hér áður en að staðgreiðslukerfi skatta var sett upp að þá gerðu ungir menn oft góðar vertíðir og höfðu gefn á því að minnka við sig vinnu því að þeir voru áttu í erfiðleikum með að greiða skattinn árið eftir. Ekki beint fyrirhyggjusamt og það má sömuleyti segja að útgerðarfyrirtæki séu það ekki heldur vegna þess að veiðigjöldin sem þau eru að greiða núna byggjast á tekjum sem þau höfðu fyrir einhverjum 2-3 árum síðan. En engan síður þá held ég að við hljótum að vera öll sammála það að það borgar sig fyrir alla og það er vænlegra til árangurs að þessi álagning að hún sé byggð á upplýsingum sem séu nær í tíma. Ég minntist á það núna áðan ég vil líka taka það fram að ég held að það sé til mikilla bóta að ríkisskattstjóri hafi nú fengið eða fái samkvæmt þessu frumvarpi umsjón með innheimtu veiðigjalda og upplýsingaöflun sem var áður í höndum veiðigjaldanefndar. Ég held að það sé til mikilla bóta að ríkisskattstjóri fái þetta hlutverk. En ég minntist á það áðan að ég hefði áhyggjur af enn meiri samþjöppun og enn meiri fækkun fyrirtækja. Auðvitað er það þannig að við getum alveg horft á það og við getum eflaust horft á það og góðir hagfræðingar gætu eflaust leitt að því líkum að 5 sjávarútvegsfyrirtæki gætu séð það að veiða kvótann við Íslandsstrendur. Við gætum þá haft 1 fyrirtæki í hverjum landsfjórðungi og það 5. í Vestmannaeyjum, svo dæmi sé tekið af handahófi. En það er ekki það sem við höfum viljað til þessa. Við höfum viljað halda landinu í byggð, við höfum viljað að smáar útgerðir út byggðirnar, að þær hefðu sem sagt tækifæri til þess að vaxa og dafna og þær eru náttúrulega líka akkeri fyrir byggðirnar og við heyrum því miður nánast í hverjum mánuði af vandamálum í ýmsum stöðum, smærri stöðum á landinu sem í sjálfu sér eru hugsanlega afleiðing af því kerfi sem við höfum verið að byggja upp. Og þess vegna ríður á að við högum þessari innheimtu þannig að þessi minni fyrirtæki að þau geti þrifist og lifað og að byggðirnar geti þróast og lifað áfram. Vegna þess að við viljum væntanlega fæst okkar að Ísland verði ein allsherjar eyðibyggð hér lítið austur og vestur af okkur, hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er líka annað sem hefur kannski flækt þetta mál, það er það að nú erum við það er náttúrulega búið að breytast vinnsluaðferðir hafa breyst nokkuð vegna þess að markaðurinn hefur breyst
og það hefur orðið til þess að mjög stór hluti afurða er unnin á svæði sem nær kannski frá sunnanverðum Vestfjörðum eða norðanverðu Snæfellsnesi í vestri að Þorlákshöfn í austri. Og þetta náttúrulega segir það að kannski einu stóru vinnslurnar sem kveður að utan þessa svæðis er að finna á Eyjafjarðarsvæðinu, í Skagafirði, Þórshöfn á Langanesi, Neskaupstað, Eskifirði, Seyðisfirði, Höfn í Hornafirði. Þetta hefur maður miklar áhyggjur af og ég var ekki að glemma Vestmannaeyjum. En þetta eru samt áhyggjuefni vegna þess að þarna er samþjöppun líka sem að blasir við. Og þá komum við kannski að því að mín tilfinning er sú að stærstu sjávarútvegsfyrirtæki á Íslandi séu nú þegar komin upp úr kvótaþakinu. Þau eru komin upp úr kvótaþakinu og það er, á ég að segja, falið eða á ég að segja sett fram með þeim hætti að þessi fyrirtæki eiga jú mörg dótturfyrirtæki sem að eru sem sagt handhafar veiðiheimilda. En þetta hangir líka á því að ég tel að það sé algjör nauðsyn fyrir okkur að breyta samkeppnisþættinum í fiskveiðistjórnunarlögunum. Og málið var það að ég búinn að hafa í huga nokkuð lengi að setja fram breytingu á samkeppnislögum yfir höfuð sem að myndi þá taka sérstaklega á því hvað teljast skyldir aðilar. Og veit að það kemur mörgum á óvart hér inni en þá hafði maður aðallega í huga stóra verslunarkeðjur eins og til dæmis Haga og Festi sem eru í eigu sömu lífeyrissjóðahópanna sem eru ekki skilgreindir sem skyldir aðilar. En það kveður ennþá rammar að þessu í sjávarútveginum. Þar er til dæmis að finna forstjóra mjög stórs fyrirtækis, Samherja, og stjórnarformanns Síldarvinnslunnar í Neskaupstað. Óskyldir aðilar, en þetta er sami maðurinn sem er óskyldur aðili. Og koma þá upp í hugan orð Davíðs Oddssonar þegar hann frétti það að Björgólfur Thor Björgólfsson og Björgólfur Guðmundsson væru óskyldir aðilar, skyldi Þór að vita að þessu. En þetta, hæstv. Forseti, þetta er kannski það sem að við þyrftum og þurfum að taka á. Og það er hægt að gera þetta með ýmsum hætti. Það mætti til dæmis hugsa sér að lækka þakið. Að lækka þakið sem hver einstök útgerð má eiga. Og hvað er þá gert? Jú, það er engin eignaupptaka í því. Þessi hlutir eru einfaldlega seldir. Og hverju myndu kaupa? Jú, við myndum kannski eignast fyrirtæki að topp 10 listin, hann er kannski svolítið jafnari, topp 20 listin, topp 50 listin. Hann myndi kannski verða aðeins svona, ekki svona bara með 5-6 mjög stórum toppum, heldur verða svolítið jafnari. Þannig ef við fengjum þá, í staðinn fyrir að hafa hérna 5-10 risa, að þá fengjum við hérna kannski landslag þar sem væri 20-50 burðug fyrirtæki. Mjög burðug. Sem segir það líka að það væri þá í sem sagt lagi hlutarins eðli að þau væru þá væntanlega dreifð öllu meira landið heldur en þessi topp 5. En þetta er nú svona bara hugleiðing vegna þess að ég tel það að við þurfum með einhverju móti að skapa frið þessa atvinnugrein og við þurfum að skapa frið þetta kerfi. Þetta frumvarp gerir það að mínu mati ekki. Og eins og ég segi þó að það sé margt gott þetta frumvarp og væntanlega mun ég styðja það, að þá tel ég samt að það gangi of skammt akkurat í þessu. Vegna þess að kannski er það eins núna eins og árið 2013. Að ég man það að þá voru menn í miklu tímahraki að gera þær breytingar sem að gerðar voru og svo virðist sem menn hafa verið í nokkru tímahraki núna við að vinna þetta frumvarp. Ég veit reyndar ekki af hverju. Kannski vegna þess að ríkisstjórnin er samansett af 2 ólíkum flokkum með
hjálparsvein með sér og kannski það bara átökin þarna á milli þessara póla sem hafa tafið það að þetta mál kemur fram. Ég skal ekki segja. En allavega þá það þannig að það fer oft þannig að þegar tveir óskyldir aðilar sem eru með mjög ólíka skoðanir á hlutum sem sagt ná samkomulagi, þá verður samkomulagi svona, frekar svona af lágum þröskuldi, ef við ekki orða það þannig. Að menn svona sem sagt til þess að halda nú í stólana við rattan, að þá eru menn tilbúnir í svona báðum vængjónum að kyngja hinn á þessu til þess að líma saman stjórnarsamstarfið áfram. Það það sem ég kannski svona sé mest athugavert við þetta frumvarp. Og mér finnst það ekki djarft, mér finnst það ekki ganga nógu langt og ég viss að það leysir ekki vandamál. Ég hugsa að það skapi fleiri vandamál heldur en það leysir. Þannig að við alþingismenn sem þurfum að væntanlega að taka afstöðu til þess svona næstunni hvernig við greiðum atkvæði með þessu máli, við náttúrulega lendum í því að gera það upp hvað okkur finnst akkurat það. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka háttvirtur þingmanni alveg prýðisgóða ræðu, margt áhugavert sem kom þar fram og kannski á þeim nótum sem háttvirtur þingmaður endaði, þá ég alveg sammála því að þó að það sé alveg, ég raun og sé kannski fyrst og fremst það jákvætt í þessu máli að gjaldtakan farin nær í tíma en lausnin finnst mér, ég hef sagt óttalegt skítamix og ég held að við eigum eftir að þurfa að koma að þessu máli aftur og aftur. En ég tek undir það sem háttvirtur þingmaður kom inn á, það svona áhyggjur af samþjöppun og ég hef kannski ekki hvað síst áhyggjur af þeirri samþjöppun sem að verða í kringum sjávarútveginn, þess að út frá honum en ekki bara innan sjávarútvegsins sjálfs og það auðvitað augljóst að það verulegar fjárfestingar sjávarútvegsfyrirtækja í þá jafnvel alls óskyldum atvinnugreinum, mörgu leyti sjávarútvegurinn kannski að taka við hlutverki svona gamalla viðskiptablokka í samfélaginu. Við virðumst alltaf þurfa að hafa einhverja viðskiptablokk, það var hérna einhvern tímann kolkrabbinn og svo var það háhyrningurinn og bankarnir og hvað það heitir og nú virðast sjávarútvegsfyrirtæki vera að taka ákveðna stöðu, nýafstaðin fjárfesting í 25% hluti í Eimskip, það hefur verið töluvert fjárfest í til dæmis á heildsölustiginu, það er ónefndum fjölmiðli haldið úti af sjávarútvegi og svo mætti áfram telja. En það er vissulega líka áhyggjuefni kannski að einhverju marki samþjöppun innan greinarinnar, en það eru þetta fylgifiskur kvótakerfisins og hefði ég áhuga á því að heyra sjónarmið háttvirts þingmanns að þurfum við í raun og veru ekki að aðgreina þessi kerfi, þar að segja við séum með það sem við getum kallað svona stóra sjávarútvegskerfið okkar, sem væri svona ákveðin þungi kerfisins, það sem stórútgerðin væri í frjálsu framsali að greiða þá sanngjarnan hluta af auðlindarentum til samfélagsins, en síðan værum við þá með kannski aðeins sameinaðri hluta, því að kerfið er vissulega mjög flókið í dag, sem væri með meiri og betri byggðafestu bundna við sig, sem væri þá hugsað sem, getur við sagt, það sem byggðasjónarmiðin réðu sterkar för heldur en í meginkerfinu. Þá svarar andsvari háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, þakka háttvirtum þingmanni fyrir þetta andsvar og ég hef þannig fyrir reglu að sperra eyrun þegar hann tekur til máls hin ýmsu mál. Ég heyri ekki betur heldur en að háttvirtur þingmaður sjái fyrir sér svona, getum við orðað það svona úrvalsdeild eða einhvern svona hóp allra stærstu fyrirtækjanna sem væru svona á öðrum forsendum heldur en öll hin. Vissulega geti það komið til greina því að það myndi til dæmis hugsanlega auðvelda gjaldtökuna, það er að segja að hafa gjaldtökuna á einhvern hátt mismunandi eftir stærð og burðum og búsetu og fleiri greinum. Það sem ég óttast við þetta samt er það og þess vegna hef ég nú verið að hugleiða þennan kost sem ég nefndi hér, svona bara með sjálfum mér, að ef við myndum lækka þetta þak, þá myndum við kannski dreifa þessu aðeins og vegna þess að ef svo fer sem við vonum að okkar fiskistofnar
eflist og stækki, þá hlýtur sú spurning einhvern tímann að vakna í því ferli, ætlum við að halda áfram að deila út stækkuninni, þar að segja veiðiaukningunni, ætlum við að halda áfram að útdeila henni í þennan sama hóp sem er starfandi núna? Er það þannig að það eigi enginn að komast að þessu nema þeir sem eru þarna akkúrat núna? Nú, hvað varðar, þetta er svona spurning sem ég velt fyrir mér, sko. Ég veit ekki hvort að þetta kerfi sem hv. þingmaður nefnir hér, hvort að þetta myndi auðvelda eða gera erfiðara. En hvað fjárfestingar varðar, jú, það er svona kannski einn af fylgifiskum þess að það hefur gengið vel í útgerð og fiskvinnslu, að stór og öflug fyrirtæki þar hafa verið burðug í það að fjárfesta. Ég veit nú að nafni minn hv. þingmaður er nú svo mikill frjálsræðismaður að hann vill ekki kannski að við förum að leggja stein í götu þeirra eða segja fólki til hvar það má fjárfesta og hvar ekki. En þetta er alveg vissulega rétt og menn hafa haslað sig völl í mjög ólíkum greinum. Og þá veitir andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, nei, það er alveg laukrætt hjá hv. þingmanni að mér er meinilla við að leggja eitthvað boð og bönn við því hvar menn megi fjárfesta. Mér finnst í sjálfu sér þetta vera birtingarmynd þess að einmitt arðsemi greinarinnar hefur verið mjög mikil og sú arðsemi hefur birst í mjög miklum fjárfestingum inn í greinina sjálfa. Það er besta mál, það hefur verið mikil og öflug framþróun innan greinarinnar og auðvitað líka mikil fjárfesting út fyrir greinina og ég er ekkert að gera neinar athugasemdir við það, en mér finnst að bera þess merki að mögulega séu auðlindarentan mun meiri heldur en afurlátið og þar af leiðandi þessi stærstu fyrirtæki aflögufærum talsvert hærri gjöld heldur en þau eru kannski að greiða. En það kallast alltaf á þessi tvö ósamrýmanlegu sjónarmið í raun og veru. Að sjávarútvegur sé rekinn með ýtrustu hagkvæmni í huga, með sem mestri arðsemi og þar af leiðandi aflögufærum sem hæst auðlindagjöld til samfélagsins fyrir að nýta þessa sameiginlegu auðlind okkar og svo aftur byggðasjónarmiðið í sjávarútvegs- og fiskveiðistjórnunarkerfinu okkar og þar erum við í raun og veru með alls konar byggs í dag, myndi ég kalla það. Við erum með fjölþættar leiðir til þess að tryggja einhvers konar byggðafestu, virka misvel. Þetta er svona flest sammála því að byggðakvótinn sem slíkur er mjög vanmáttugt og hálfa ónýtt kerfi í raun. Þannig að það sem ég er að velta upp hér bara í andsvari við hv. þingmann er, verðum við ekki einfaldlega bara að stokka þessu upp? Þetta sé þá mögulega, eins og segir, tvískipt kerfi. Við séum annars vegar bara með frjálst framsal með ýtrustu hagkvæmni að leiðarljósi, en hins vegar kerfi sem sé þá algjörlega aðskilið og ekki hægt að færa aflaheimildir á milli þessara tveggja kerfa sem búi þá kannski við talsvert lægra auðlindagjald sem slíkt en talsvert meiri byggðafestu og meiri sjónarmið að dreifa þá þessum veiðiheimildum víðar land. Ég held að við hljótum á endanum að þurfa að taka þetta til skoðunar því að ég held að við getum ekki haldið niðri og sett kvaðir á megin greinina að það séu veikust útgerðirnar sem ráði för það varðar framsalið auðlindagjöld. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þetta er mjög athyglisvert sem að hv. þingmaður segir. Sko í sjálfu sér má segja að við höfum verið með tvö kerfi, það er að segja hið stærra og hið minna og það hefur að vísu leikið á milli þeirra, menn hafa selt sig út úr öðru og farið inn í hitt. Og ég hef hitt menn sem hafa selt sig út 3-4 sinnum, þeir hafa byrjað að selja sig út úr stóra kerfinu, farið í minni útgerð, selt hana og farið í enn minni útgerð, selt sig út úr henni og eru nú á krókaaflamarki eða á strandveiðum. Og hérna í sjálfs er ekkert því að segja því að þetta er náttúrulega fylgifiskur þess kerfis sem við settum upp. Síðan er það náttúrulega eins og hv. þingmaður minnist á, þar sem ég hef stundum kallað því félagslega kerfi í sjávarútveginum sem er byggðakvótinn, sérstakur byggðakvóti, byggðastofnunar byggðakvóti. Þetta er svona, og þetta er kannski svona, að því við höfum stundum talað landbúnað, ég og hv. þingmaður og stuðningu hann, að þá má kannski meta þetta félagslega kerfi í sjávarútveginum upp á einhverja svona 9 til 10 til 11, 12 milljarða eftir því hvernig við verðleggjum þann kvóta sem til skiptana er. Þannig að sjávarútvegurinn hefur líka þessa félagslegu hlið á sér sem betur fer vegna þess að við erum jú með því að tryggja byggðafestu í landinu nákvæmlega á sama hátt og við erum að gera það með því að styrkja landbúnað í landinu. Við erum að tryggja það að allt landið sé byggt.
En auðvitað þarna til staðar félagslegt kerfi. Nú, hvað hitt varðar þá náttúrulega það þannig, og það er alveg rétt sem hv. þingmaður segir, að það góður vitnisburður það að fyrirtæki í sjávarútvegi hér á Íslandi eru vel rekin, þau hafa gengið vel, að þau skuli hafa getað fjárfest í öðrum greinum. En síðan náttúrulega, kemur þá aftur að því sem ég sagði að hér áðan í ræðu minni, að við hljótum á einhverju tímapunkti og fyrir en seinna, þá hljótum við að þurfa að horfa til þess hversu stór þessi samþjöppun er orðin, og við hljótum að þurfa að horfa til þess hver samkeppnis þátturinn er og hvað hann er ríkur í þessu rekstri. Og við verðum bara að hafa kjark til þess á einhverjum tímapunkti að gera það, herra forseti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Við ræðum hér frumvarp veiðigjöld fyrir sem var gerð atlaga því að koma hér fyrir þingið fyrir ári síðan. Það voru auðvitað töluverð vonbrigði að ríkisstjórnarflokkarnir skyldu ekki klára málið þá, enda var öllum ljóst sem þá fylgdust vel með í sjávarútvegi að fyrirhuguð gjaldtaka þessa árs, 2018, var úr öllu samhengi við afkomu greinarinnar. Það liggur þannig núna að veiðigjöld fyrir árið 2018 verða 11,4 milljarðar. Ég er hér með mér úttekt Deloitte endurskoðunarfyrirtækisins, með leyfi forseta, samantekt á rekstri sjávarútvegsfélaga á Austurlandi, Grindavík, Vestmannaeyjum, Snæfellsnesi og Vestfjörðum, rekstrarafkoma 2016 og 2017. Það er auðvitað alveg sláandi að sjá það þegar tölurnar liggja fyrir núna að við erum með hagnað á landinu öllu upp á 27 milljarða á árinu 2017. Á árinu 2018 erum við með veiðigjöld upp á 11,4 milljarða ofan á þann tekjuskatt sem þessum félögum er gert að greiða. Það er sem sagt 42% af hagnaði síðasta árs er tekið í veiðigjald í ár. Þetta auðvitað endurspeglar þá vondu útfærslu sem er verið að reyna að vinda ofan af núna í þessum breytingum, sem að snýra því annars vegar að það sé mjög langt á milli þess tímabils sem er grundvöllur, sem er andlag veiðigjaldanna, og þess raunveruleika sem að fyrirtæki horfast á við í rekstri hverju sinni. Það er auðvitað þannig að regluverki sem við höfum smíðað sjávarútveg landsmanna og þeirra fyrirtækja sem sækja sjóinn, hún er ekki hugsuð þannig að við ætlum að ýta undir samþjöppun. En það er akkúrat það sem er að gerast núna innan þessa kerfi sem við erum búin að byggja upp og er síðan grundvöllurinn að þessu veiðigjaldakerfi sem við höfum lifað við undanfarin ár, og því miður ansi mörg millistór og minni fyrirtæki lifa ekki við. Því að það er auðvitað hluturinn sem við höfum verið að fylgjast með undanfarna mánuði og misseri, er að litlir og millistórir aðilar eru að heltast úr lestinni af því að veiðigjöldin eru einfaldlega of þung byrði að bera. Og það er auðvitað þannig, og það er bara mannlegt eðli eða sjálfsbjargarviðleitni eða hvað sem við köllum það, að þegar menn ráða ekki við þann bagga sem á þá er lagður, þá leita menn leiða til að koma sér út úr því umhverfi. Og það gerist í dag ekki nema með einum hætti í þessu umhverfi. Það er að menn selja frá sér aflaheimildirnar til stærri og öflugri aðila og eru í kjölfarið eykst samþjöppun sem að ég tel mig fullvissan að ekki hugmyndin hér í þessum sal. Það er auðvitað ekki þannig að fyrirtæki í sjávarútvegi geta ekki farið á hausinn eins og í hverjum öðrum rekstri. En það er ekki markmið þessa regluverks að ýta undir það að litlar og millistórar útgerðir sigli inn í erfiðleika vegna þessara veiðigjalda. Það getur ekki verið markmiðið. Ef það er markmiðið, þá er bara gott að það komi í ljós. Og ég tel mig fullvíst að hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem nú kemur í salinn er ekki að fara að koma hér á eftir í andsvar til þess að útskýra fyrir mér að það sé markmiðið. Því að tel ég mig vita að það er ekki. En það er þannig að samþjöppunin, hún mun bara halda áfram ef að haldið verður áfram á þessari braut.
Og eins og ég kom inn á hérna í byrjun ræðu minnar, þá voru það töluverð vonbrigði að ekki skyldi takast að klára þetta mál hér í fyrra og það liggur nú fyrir eins og fyrirgefðu í vor að það liggur nú fyrir að Miðflokkurinn er ekki á þeim málum sem að aðrir flokkar stjórnarandstöðunnar leggja hér fram, sem er með einum eða öðrum hætti útfærsla á fyrningarleið sem að Samfylkingin hefur talað fyrir í gegnum tíðina og Viðreisn virðist vera með svona sambærilega útfærslu á. Þó að það sé kölluð markaðsleið þá er það auðvitað ekkert annað en fyrningarleið. Og það er annar fleygur inn í þetta kerfi sjávarútvegsins sem að ég held að það verði engin sátt að reka hér á þessu þingi. En aðeins að rekstrarniðurstöðunum aftur. Við erum að tala um það á milli áranna 2016 og 2017, þá ef við tökum Snæfellsnes og Vestfirði sérstaklega út fyrir sviga, þá er hagnaður að draga saman 89% hjá þeim fyrirtækjum sem þar standa í sjávarútvegi. Það er auðvitað staða sem er illleysanleg þegar hagnaður fer niður 89% og menn eru á sama tíma að berjast við það að greiða sem nemur 42% af hagnaði alls geirans árið undan í veiðigjöld, 11,4 milljarða. Þá er alveg augljóst að veikustu svæðin sem eru gegnumgangandi í bolfisksveiðum og vinnslu, staðan er sem betur fer skárri hjá uppsjávar þeim sem svona hafa hluta eða þunga sinna starfsemi í uppsjávarveiðum, hún er skárri, en þeir sem eru í bolfiskvinnslu og sérstaklega svona milli skuldsettar og skuldsettar útgerðir, þær eiga mjög erfitt andrými. Og það sem gerist með þessu er auðvitað það, eins og ég sagði áðan, að menn selja sig út úr greinni, menn fresta fjárfestingum, menn uppfæra ekki búnað og menn gera verð við áhafnir sínar. Öðruvísi er þetta ekki leyst fyrr en kemur að þeim tímapunkt að menn gefast upp. Það er hér glæra í þessari samantekt Deloitte sem er ansi sláandi. Það er á blaðsíðu 11 fyrir þá sem að koma höndum á þessa skýrslu. Það er veiðigjöld sem hlutfall af hagnaði. Og þar liggur fyrir, þar eru þessi skipt niður á svæði, það er Snæfellsnes og Vestfirðir, Vestmannaeyjar, Grindavík og Austurland. Og þar kristallast þetta, hvað staðan er snúin á þeim svæðum sem reiða sig á bolfiskveiðar og vinnslu. Staðan er sú að veiðigjöld fyrir árið 2017 sem hlutfall af hagnaði eru 74%. 74% af hagnaði fyrirtækjanna fer í að borga veiðigjöld. Það sér það hver maður að fyrirtæki sem er í þessari stöðu rekstrarlega, þau er ekki að fara að byggja sig upp, þau er ekki að fara að bæta við sig kvóta, þau er ekki að fara að fjárfesta í nýjum bátum og skipum, þau er ekki að fara að fjárfesta í nýrri tækni, þau er ekki þau hafa ekki svigrúm til að gera það betur við starfsmenn sín og áhafnir. Þetta er algjörlega ótæk staða. Þetta hlutfall, 74% af hagnaði, er ótrúlega hátt á Snæfellsnesi og á Vestfjörðum. En ef við horfum til Grindavíkur sem er líka skoðið í þessari úttekt þeirri hjá Deloitte, þá er hlutfallið 82,6%. Það stendur náttúrulega ekki nokkur heilvita maður í rekstri þar sem þú þarft að reka þetta fyrirtæki með allir þeirri áhættu sem því fylgir, borga skatt og gjöld af hagnaði og síðan til viðbótar við það er tekin tæp 83% af hagnaðinum sem eftir er í veiðigjöld. Við verðum með einhverjum hætti að koma okkur inn í það umhverfi að þetta kerfi sé sanngjarnara og beri svona endurspegli betur raunafkomu hvers svæðis og hvers útgerðarflokks fyrir sig. Og það er nú sem betur fer það sem er að takast núna í annarri atriðinu, vonar maður, að koma þessu í gegn. Það er að segja bara hvað þessa heildarnálgun á lækkun gjaldanna, hóflega lækkun, of litla, leyfi mér að segja, og síðan það að koma til móts að einhverju marki við minnstu útgerðirnar, en því miður er þakið á þeim hliðarreglum sem settar eru þannig að þær gera ekki mikið fyrir millistóru útgerðirnar. Það munar auðvitað allt, en það er ekki
Það er ekki stóra björgunin ef svo má segja. Slagurinn verður mjög erfiður, rekstrarafkoman og reksturinn snúinn hjá þessum millistóru útgerðum og svona útgerðum sem eru þarna á milli þess, svona stærri minni útgerðum, ef ég má orða það svo klaufalega. Við höfum sagt það og fulltrúi Miðflokksins í atvinnuveganefnd setti það fram í áliti sínu, nefndaráliti, að sú nálgun sem hér væri viðhöfð, hún gerði auðvitað fátt annað en að festa í sessi mjög mikla skattlagningu sértæka á þessa einu atvinnugrein. Og það er auðvitað bara þannig. En ég vil nú að segja svo að allra sanngirni sé gætt að hæstv. Sjávarútvegsráðherra nokkur vorkunn að standa í þessum slag, því að það er auðvitað þannig að hér á þingi eru flokkar sem orða það nú svo af svo mikilli hreinskilni að þeir tala að tekjustofnar til nýrra skattheimtu séu bara eins og hlaðborð sem stjórnmálamenn þurfa að velja úr. Skilningsleysið á rekstri og því sem að þarf að koma til að fyrirtæki geti skapað verðmæti í því samfélagi sem við búum í, til að halda uppi því velferðarkerfi sem við búum við, er því miður algjört hjá furðu stórum hópi þingmanna, leyfi ég mér að segja. Menn verða þá bara að skamma mig hér á eftir fyrir að halda þessu fram. En menn verða átta sig á samhengi þess að það sé hvati til verðmætasköpunar og það sé ýtt undir hann en hann ekki drepið niður. Því að það er það sem við erum að gera með því að taka nær allan hagnað sem hönd á festir út úr sjávarútveginum, því að þetta er sá sem sagt geiri, þetta er sá atvinnuvegur sem að ég leyfi mér að segja að þegar hann er aflögufær þá fjárfesti hann hæstu hlutfalli sinna tekna í þróun og sókn inn á nýja markaði og til nýrra lausna. Við horfum bara á fyrirtæki eins og Marel, við horfum á fyrirtæki eins og 3X, Vaka, það er bara, listinn er langur. Þetta er allt saman fyrirtæki sem byggjast upp af mestu afli þegar sjávarútvegurinn er í hvað bestri stöðu. Það er nú bara þannig. Sjávarútvegurinn, ef ég tala hann sem heild, er iðulega skammaður fyrir arðgreiðslur. Það virðist vera einhver mantraorðin víða í samfélaginu að arðgreiðslur séu af hinu illa. Þegar staðreyndin er auðvitað sú að arðgreiðslur eru nauðsynlegar til þess að menn hætti eignum sínum í rekstur. Því er haldið fram að arðgreiðslur í sjávarútvegi séu óforsvaranlegar. Þegar staðreyndin er sú að arðgreiðsluhlutfall sjávarútvegsfyrirtækja er umtalsvert lægra heldur en fyrirtækja, ef við horfum á hlutfall arðgreiðslna allra fyrirtækja í landinu. Þannig að framganga þeirra sem stýra sjávarútvegsfyrirtækjum hvað arðgreiðslu varðar er nú ekki grottalegri en svo að þeir eru langt undir landsmeðaltali ef horft er á það bara eins og tölur Hagstofunnar liggja fyrir. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra hérna í kvöld, en ég vil segja að ég auðvitað styð þetta mál eins og það liggur fyrir. Ég hefði viljað sjá að lengra yrði gengið, en það verður væntanlega tekinn slagur eftir þennan slag, þó að sambúðin á ríkisstjórnarheimilinu sé auðvitað með þeim hætti að það er ekki víst að hann verði tekinn alveg strax. En það er menn verða að vinna úr því, menn velja sér dansfélaga sjálfir. Það eru mjög mikilvægt að það sem þó er að nást fram, það er verið að einfalda regluverkið þó það sé vissulega enn allflókið. Það er verið að færa gjaldtökuna nær í tíma sem er gott og raunar nauðsynlegt. Það er verið að horfa til heildarlækkunar, en það sem menn, þó að umræður hér í þingsal í dag og í gær beri á löngum köflum annað með sér, þá er gjaldtakan enn mjög há. Og það verður bara að horfa á hlutina eins og þau eru, hlutföllin eins og þau eru, hver veiðigjöld verða sem hlutfall af hagnaði eða EBITDA eða hvern mælikvarðan menn vilja horfa á. En svo þurfum við, held ég, í næsta
næstu uppfærslu á þessum reglum, þá þurfum við að horfa til þess að það verði farið í það að horfa ekki á sjávarútveginn sem eina heild, af því nú hefur okkur tekist það að færa okkur nær í tíma hvað álagningu gjaldanna varðar. Ég held við verðum líka að komast á þann stað að færa okkur nær raunveruleika hvers útgerðarflokks heldur en okkur tekst í þessari atriðinu. En ég ætla að láta þessu lokið að sinni, lýsi því yfir hér að ég mun styðja þetta mál eins og það liggur fyrir og treysti á það að hæstv. Sjávarútvegsráðherra geri aðra atlögu að dansfélögum sínum áður en langt líður. Tveir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni góða ræðu sem bar vitni það að hann hefur ágætis innsýn í atvinnugreinina sem að hér undir liggur og ég get alveg upplýst það. Ég deili skoðun í mjög mörgum þáttum hans greiningar á því máli sem að hér til umræðu. Það bara þannig. Frumvarpið eins og það liggur er málamiðlun. Sambúðin á ríkisstjórnarheimilinu góð, svo það sé sagt og því svarað. Það sem að mér finnst hins vegar og þykir bara ánægjulegt að heyra að hv. þingmaður styður frumvarpið í öllum meginatriðum hér. Ánægjulegt og gott að finna fyrir þeim stuðningi vegna þess að í mínum huga er þetta skref í þá átt að við þróum þessa gjaldtökuleið með betri og fyllri hætti. Ég tel raunar að við þurfum að fara fikra okkur nær því sem hv. þingmaður Sigurður Páll Jóhannsson hefur verið að kynna og tala fyrir, að við horfum til þess með hvaða hætti við getum lagt gjald á sameiginlegar auðlindir aðrar. En mér langar að forvitnast aðeins það hjá hv. þingmanni hér sem snýr að þeim tillögum frá Viðreisn, Samfylkingu og Flokki fólksins sem að snýra breytingatillögum á fyrirliggjandi frumvarpi. Og þær eru kynntar undir þeim formerkjum að þeim sé ætlað að stuðla meiri sátt sjávarútveg á Íslandi. Hvort að hann deili þeirri skoðun með þeim hv. þingmönnum sem tala mest fyrir því úr þessum ranni stjórnarandstöðuna, að þær hugmyndir sem þar eru innlausn veiðiheimilda og fleira, einhvern sjóð, að þetta sé leiðin til sátta, ef svo mætti segja, íslenska sjávarútveg. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka spurninguna. Því er skemmst til að svara að það verður engin sátt það að kollvarpa íslenskum sjávarútvegi. Þessi öflugasta atvinnugrein okkar og mikilvægasta útflutningsgrein, hún er einfaldlega þeirrar gerðar og þess eðlis að það er engin tilviljun að fulltrúar Miðflokksins eru ekki með öðrum stjórnarandstöðuflokkum á þeirri breytingartillögu sem þar er lögð fram. Ég kom stuttlega inn á þetta í ræðu minni hérna áðan að Samfylkingin hefur auðvitað talað fyrir þessari svokölluðu fyrningarleið lengi. Henni hafna ég algjörlega og síðan talar Viðreisn fyrir því sem þau kalla markaðsleið, en það er auðvitað ekkert annað en fyrningarleið í einhverjum ballettbúningi. Þetta er bara önnur útfærsla fyrningarleið og það verður aldrei nein sátt það og sjávarútvegurinn jafn mikilvægur en hann er bara þeirrar gerðar að ef að slíkar atlögur verða gerðar að honum þá munu þetta verður brugðist til varna og ég held að það sé miklu mikilvægara að við færum okkur áfram á þeirri braut að laga þetta veiðigjalda umhverfi útgerðarinnar, því að það er enginn að halda því fram að, og meira þess að útgerðarmenn sjálfir
halda ekki fram að veiðigjald eigi ekki að vera til staðar. Þetta snýst allt einhverja sanngjarna og eðlilega nálgun sem atvinnugeirinn ræður við. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Já, ég hjó eftir því að hv. þingmaður vísaði til ballettsins. Ég veit að hann var mjög fimur til fóta þó að hann hafi ekki kannski lagt ballettinn fyrir sig sem atvinnugrein, en við erum nú báðir komnir frekar úr dansformi en höldum okkur þá frekar við það að dansa í orðum og skulum halda okkur við það. Það er fleira í þessum hugmyndum frá þessum stjórnarandstöðuflokkum þremur, eða raunar tveimur flokkum, Viðreisn og Samfylkingu, þó svo að Píratar fylgi með, sem er svona dálítið sérstakt og er að mínu mati sett upp með ákveðinn tilgang í huga, þar að segja þessi hugmynd það að taka hluta af veiðiheimildina og leggja fyrir í einhvern sérstakan sjóð. Hvort að mig langar að inna hv. þingmann eftir því, hvort að hann horfi til þess með sama hætti og ég, að það sé skynsamlegt að ríkisvaldið leggi skatta á burðarfyrirtæki vítt um land til þess að draga í einhvern sjóð sem að stjórnmálamenn úthluti síðan til einhverja annarra þátta, hugsanlega í þessu byggðarlagi eða einhverju öðru. Hvort hann hafi trú á því að þetta skjóti styrkari stoðum undir framtíð þeirra byggðarlaga sem að þarna undir heyra, eða gefi þá þeim sem standa í þessum atvinnurekstri vítt og breitt um allt land tilfinningu fyrir því að þarna sé verið að búa til fyrirkomulag menn hafi eitthvað traust á til lengri tíma. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Stutta svarið er bara nei. Ég held að slíkar æfingar verði ekki til góðs, sérstaklega ekki fyrir landsbyggðina. Og ég held að við eigum nú meira að horfa til þess að lækka heildarskattheimtu hér hjá okkur heldur en að hækka hana. Það er auðvitað þannig, þetta er sett í þann búning að menn fyrni 5%, 4-5% af veiðiheimildum á ári. Það fari í einhvert útboð og inn í einhvern sjóð sem á að gera mjög góða hluti með. Það er nú auðvitað takmörk fyrir því hvað okkur stjórnmálamönnunum er treystandi fyrir því að ráðstafa hlutum til fjármunum til skynsamlegra hluta. Ég held að menn séu miklu betur til þess bærir sjálfir. Ég stóð í rekstri hér fyrir nokkrum árum síðan þar sem að fasteignir sem undir rekstrinum tilheyrðu voru 13.000 fermetrar. Ég er ekki viss að mér hefði gengið vel hefði verið teknir af með 65 fermetrar á ári. Þá á endanum lendir maður á stað sem er illviðráðanlegur og ég í rauninni bara hafna öllum þessum vangaveltum. Hverju nafni sem hvaða nafn sem þeim er gefið sem snúa því að taka að fyrna með upptöku eins og hér ræðir veiðiheimildir af fyrirtækjum. Það er mun haganlegra að finna sanngjarna útfærslu á þessum veiðigjöldum sem sátt getur náðst heldur en að fara í þá vegferð að kollvarpa umhverfi sjávarútvegsins sem að ég held að þrátt fyrir allt menn séu almennt sáttir við að segja að sé besta stýrikerfi sjávarútvegs í heimi. Ég veit ekki til þess. Það er ekki gallalaust, en ég veit ekki til þess að aðrir hafi komið með betra fram. Frekar en að lýðræðið er gallalaust og við búum nú við það að því annað betra kerfi hefur ekki fundist. Og þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni prýðisræðu. Mér fannst hv. þingmaður fara hér yfir stöðu í sjávarútvegi af miklu raunsæi og yfir stöðu sérstaklega
minni og millistórra útgerða vítt og breitt land og svona vitnaði hér í skýrslu Deloitte fyrir rekstrarárin 2016 og 2017 og hér þar blandast inn verkföll, svona óhagstæð ytri skilyrði, verkföll, verðfall, mörkuðum og hækkandi olíuverð. Og hér erum við að ræða það að reyna að koma til móts við þessar útgerðir og hér á milli umræðuna þá er verið að hækka frítekjumarkið meðal annars til þess að mæta þessum vanda sem leggst á útgerðir sem við köllum hér minni útgerðir og millistórar sem eiga erfitt með að ráða við þetta. Ég tók eftir því í ræðu hv. þingmanns að hann styður þetta frumvarp en dró fram hér atriði frá 1. minnihluta atvinnuveganefndar frá hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni og þar er talað að tengja gjaldtökuna við afkomu og beita þrepaskiptum afslætti sem væntanlega hefur sama tilgang og þessi breyting sem upp í 40% hér á milli umræðna út 20% sem meirihluti hv. atvinnuveganefndar leggur hér til. Ég spyr hv. þingmann útfærsluna og tölurnar í því, hversu hátt ef hann hefur metið það, hann myndi vilja fara með þessa þrepaskiptingu. Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar nú andsvari. Virðulegur forseti, ég er ekki með útfærslu á þeim tölum tilbúnar en það sem kannski ég vil ná fram í umræðunni með því að koma inn á þetta er að við einbeitum okkur að því að ég tel fullvíst að þó að þetta mál klárist hér núna þá verði tekinn annar snúningur á því áður en að langt líður og þá vil ég að við setjum okkur í þann gír að gjaldtakan, veiðigjöldin, það hvernig þau leggjast á hvern útgerðarflokk, fyrirtækin innan hvers útgerðarflokks, taki mið af afkomu innan þess flokks. Það sé ekki ein tala sem sé deild út yfir alla ef ég man rétt 1350 aðilana sem stunda eru í aflamarkskerfinu, heldur sé horft til þess hvernig hver útgerðarflokkur standi og hver afkoman innan hans sé. Þannig að ég held að það er meira prinsippið heldur en að ég sé með útfærða þessar tillögur enda komum við ekki fram með breytingartillögu. Sem sagt, 1. minnihluti, fulltrúi Sjálfstæðisflokksins, hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson sem situr í atvinnuveganefnd, við komum ekki fram með breytingartillögu að því að þetta er eins og ég segi, við viljum sjá þessa hugsun komast inn í kerfið en til dæmis núna held ég að liggi þannig að hámarksafsláttur hverrar útgerðar geti hæst farið í 2,4 milljónir. Þetta er nú eftir minni, en ég held að það sé ekki mikil skekk í þessu. En það yrði einhvern veginn svo útfærsla að það yrði, ef svo má segja, gripin þessi fyrirtæki sem eru þarna á milli þess að vera í þessum allsmesta flokki sem njóta vel þessarar útfærslu upp í þessi millistóru. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og við erum auðvitað algjörlega sammála. Markmiðið er það sama, að mæta þessum vanda. Hv. þingmaður fór hér mjög vel yfir mikilvægi sjávarútvegs fyrir byggðafestu í landinu og það er auðvitað það sem þetta gengur út á og markmiðið með þessu að veita þennan afslátt eins og meirihluti hv. atvinnuveganefndar leggur hér til og ég styð eins og mér heyrist hv. þingmaður gera en 1. minnihluti hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson fer reyndar ágætlega við það, hann er í meginatriðum sammála því sem fram kemur í nefndaráliti meirihluta atvinnuveganefndar en kemur réttilega fram með þessa tillögu svona vill ganga lengra og nánari útfærslu en í meginatriðum
sammála. Ég ætlaði hér í seinna andsvari, af því að hv. þingmaður kom hér inn á þróunina í atvinnugreininni og það hefur nú komið fram í umræðunni hér hjá fleirum, meðal annars hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni, áhyggjur af þeirri samþjöppun sem hefur átt sér stað þrátt fyrir allt og ég ætla að biðja hv. þingmann hér í seinna andsvari að leggja svona mat á það hvaða þróun mun eiga sér stað. Mun þetta halda áfram svona þessi samþjöppun? Ég er klár á því að þær tillögur sem hv. þingmaður fór hér og ræddi við hæstv. sjávarútvegsráðherra fyrningarleið myndi alveg klárlega þjappa þessu mjög hratt og örugglega saman í örfá fyrirtæki en með þessari leið, hvernig sér hv. þingmaður þetta fyrir sér gerast í framhaldinu og hvað getum við gert frekar til að bregðast við þessari óheillaþróun? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég held að fremst í röðinni sé það sem við erum kannski að hluta til að gera núna með þessu frumvarpi. Það er að stoppa þá þróun að samþjöppunin sé að eiga sér stað vegna veiðigjaldsins sem hefur verið algjörlega óþolandi að horfa upp á undanfarin misseri að sérstaklega litlar og millistórar útgerðir séu að heltast úr lestinni af því að þessi baggi er þeim of þungur að bera. Og þannig að það er skref númer 1. Ég held að, eins og ég kom inn á í ræðu minni hér áðan, fyrirtæki munu lenda í rekstrarvandræðum í sjávarútvegi eins og hverjum öðrum iðnaði hér eftir hingað til. Það er ekkert óeðlilegt að sjávarútvegsfyrirtæki verði gjaldþrota. Það er bara þannig lífið í viðskiptum. En það er aftur á móti, það er þessi þróun sem hefur orðið undanfarin misseri vegna þessara svona grimmu veiðigjalda sem hefur ýtt svona rækilega undir þá samþjöppun sérstaklega á ákveðnum svæðum. Ég held að til framtíðar litið þegar þetta fyrsta skref sem nú er stigið með því að bakka aðeins hvað gjaldtökuna varðar sé jákvætt, en næstu skref verðu auðvitað vera þau, held ég, að fyrirsjáanleikinn verði eins mikill og nokkur kostur er. Það er bara sama í sjávarútvegi eins og hverjum öðrum viðskiptum að fyrirsjáanleikinn er eitt af verðmætasta sem menn eiga. Bara upp á áætlunargerð og annað að gera. Þannig að allar vangaveltur þessa svokölluðu fyrningarleið, í hvaða búning sem hún er sett, þær draga úr allri slíku festu í rekstrarumhverfi sjávarútvegsins. Þannig að ég held að þetta sé ágætt skref sem er stigið með þessu máli og ég vona að það nái fram að ganga. En síðan í framhaldinu þarf að taka næsta snúning á því sem verður þá vonandi til þess fallið að færa þetta svona nær því að almenn sátt geti skapast. En það er auðvitað nokkuð eftir til að sú vegferð verði tekin. En þetta held ég að sé svona fremst í röðinni. Andsvörum þá lokið. Útbýtt á fundinum á þingskjali 544, 5 ára fjarskiptaáætlun fyrir árin 2019 til 2023, það er stjórnartillaga. Á þingskjali 545 stefna í fjarskiptum fyrir árin 2019 til 2033, það er stjórnartillaga. Á þingskjali 546 tengiflug innanlands Keflavíkurflugvöll, það er fyrirspurn flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Á þingskjali 547 áfangastaða áætlanir fyrir landshlutana, fyrirspurn flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Á þingskjali 548 námsgögn fyrir framhaldsskóla, fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Á þingskjali 549 skrá sykursýki og skimun fyrir sykursýki tegund 2, skýrsla frá heilbrigðisráðherra. Næst tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga um veiðigjöld í 2. umræðu og fyrir liggur nefndarálit meirihluta hv. atvinnuveganefndar með breytingartillögum, en með frumvarpinu er lagt til að lögfest verði ný heildarlög um veiðigjöld. Þá liggja fyrir nefndarálit 1. minnihluta hv. atvinnuveganefndar, þar sem ég get ekki annað skilið en að hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson sé í meginatriðum sammála þeirri leið sem lögð er til af meirihluta hv. atvinnuveganefndar og að hv. þingmaður telur
það að mestu til bóta sem þar kemur fram og lagt til í frumvarpi. Þá er annar minnihluti nefndarinnar sem leggur fram nefndarálit og má alveg skilja á því áliti að ekki sé andstaða við þá aðferðafræði sem meirihluti hv. nefndar boðar, þar að segja það sem lýtur að veiðigjaldaþættinum, fremur almenn óánægja með fiskveiðistjórnunina. Og því geti hv. þingmenn ekki samþykkt á aðferðafræði sem lagt er upp með við innheimtu veiðigjalda. Þá er hér tillaga sem er lögð fram rökstudda dagskrá af áheyrnarfulltrúa nefndarinnar, hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, hv. þingmanni Ingu Sæland sem á sæti í hv. atvinnuveganefnd, en auk þess er á þessari ósjaldsíðu leið rökstudda dagskrá hv. þingmaður og formaður Samfylkingar Logi Einarsson. Með þessari tillögu lagt til að málinu verði vísað frá og á sama tíma gengið út frá því að gildandi lög verði framlengd og farið verði eftir ákvæðum þeirra til ársloka 2019 og er það meðal annars rökstutt að það sé vegna algjörs samráðsleysis og ógagnsæis tölulegar forsendur. Samhliða þessu leggja hv. þingmenn Logi Einarsson og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir fram breytingartillögu og er athyglisvert að sú tillaga snýr að mestu að breytingum á lögum stjórn fiskveiða og væntanlega að ræða uppboðsleið án þess að kannski það sé hefur komið nokk fram í umræðunni en ekki sérstaklega útfært í breytingartillögunni sem slíkri. Talandi það að hér séum við að ræða atvinnugrein sem þurfa á fyrirsjáanleika og sátt, þá er það umhugsunarvert þegar maður skoðar þessa breytingartillögu og þessi nefndarálit minnihluta nefndarinnar, hversu klofinn í raun og veru minnihlutinn stjórnarminnihlutinn eða hvað sem á að kalla það, ósamstöðu, og erfitt að skilja öðruvísi en að alls engin sátt ríki innan þeirra raða hvernig skuli halda málum eða skapa þessa sátt og fyrirsjáanleika eða forsendur að stöðugu rekstrarumhverfi fyrir atvinnugreinina. Ég ætla hér í framhaldi ræðu minnar að fara yfir áherslur meirihlutans og færa rök fyrir stuðningi við þær tillögur. Markmiðið með frumvarpinu og þeirri aðferð sem þar er boðað er að tryggja þjóðinni hlutdeild í afkomu veiða á nytjastofnum sjávar, beina og sýnilega hlutdeild eins og það er orðað í 1. grein, markmiðsgrein frumvarpsins, og að mæta kostnaði ríkisins við rannsóknir, stjórn, eftirlit og umsjón með fiskveiðum og vinnslu afurða sjávarnytja. Áherslur í frumvarpinu koma helst fram í nýjum reiknistofni gjaldsins sem verður byggður á afkomu, að veiðigjaldi miðað við 33% gjaldhlutfall. Áfram er unnið með frítekjumark sem meirihlutinn leggur meðal annars til breytingar á og hér skal miða við almanaksár og breyta stjórnsýslunni og þannig að ákvarðanir verða færðar nær í tíma og dregið úr tímatöf við meðferð upplýsinga. Að innheimtan sé í sem mestu samræmi í tíma við afkomu í greininni og fyrirtækja allt land. Allt eru þetta þættir í tengslum við innheimtu veiðigjalds sem hafa átt mikinn hljómgrunn í seinni tíð og ljóst er að vinnan grundvallar meðal annars á þeirri kröfu og viðleitni til að ná meiri sátt innheimtu veiðigjalda. Aðeins 1. greinina, þar sem ég hlustaði á andsvar hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur við hv. þingmann Pál Magnússon afkomu í markmiðsgrein fremur en arð, að þá er það útskýrt í greinargerð frumvarpsins og mér finnst það skynsamlegt sem þar kemur fram, virðulegi forseti, en þar segir: hins vegar er lagt til að vísað verði til afkomu veiða í stað arðs, svo sem er í gildandi lögum, þar sem það er álitið í betra samræmi við reiknistofn frumvarpsins. Og þegar maður les greinargerðina reiknistofninn, þá aðferðafræði, þá má skilja þau rök að tala hér afkomu í stað arðs. Ég ætla aðeins að fara yfir þessa þætti sem ég dró hér fram og meta út frá áliti meirihluta hv. atvinnuveganefndar og þeim tillögum sem meirihlutinn leggur til. Frumvarpið
sem við ræðum hér er ætlað að koma í stað gildandi laga um veiðigjöld í sjávarútvegi, nr. 74/2012, sem mun að öðru óbreyttu falla úr gildi 31. desember næstkomandi. Þá ætla ég að víkja að 5. gr. frumvarpsins, þessum nýja reiknistofni gjaldsins, og þannig að gjaldið hvers árs byggist á afkomu við veiðar á hverjum nytjastofni sig og eru engar breytingar á milli umræðna lagðar til af hálfu meirihlutans hvað reiknistofninn varðar. Það er mikilvægt þó að draga hér fram, virðulegi forseti, og ég ætla að bera niður í greinargerð með frumvarpinu: samkvæmt gildandi lögum er reiknistofn veiðigjaldsins ákvarðaður á grundvelli hagnaðar fyrir skatt í sjávarútvegi samkvæmt skýrslu Hagstofu Íslands, hagur, veiða og vinnslu, reiknað annars vegar fyrir botnfisk og hins vegar fyrir uppsjávarfisk. Vegna tímadagvar við útgáfu skýrslunnar er með þessu byggt á að minnsta kosti 2 ára gömlum upplýsingum. Og þetta hefur verið mikið gagnrýnt og hér er verið að bæta úr því og það hlýtur að vera framför og mikið framfaraskref frá því sem verið hefur. Auk þess sem hér er lagt til að reiknistofn veiðigjalds endurspegli væntanlega afkomu við veiðar fyrir skatt á komandi veiðigjaldsári sem er almanaksár. Þá er jafnframt lagt til að ekki verði lengur byggt á hagtíðindum við útreikninga. Þess í stað verði byggt einvörðungu á gögnum úr skattframtölum eigenda fiskiskipa og auk skýrslna til Fiskistofu afla og verðmæti. Reiknistofn frumvarpsins verður þannig mun gegnsærri og auðskiljanlegri en reiknistofn gildandi laga. Þetta er gert í 3 skrefum. Fyrst er reiknað aflaverðmæti hvers skips. Þá er dreginn frá fastur kostnaður og breytilegur kostnaður skipsins við veiðarnar. Og svo í 3. lagi að þá er hlutdeild hvers skips reiknaður af öllum stofnunum, svona meðaltalsaðferð, hlutfall tveggja stærða til króna á kílógramm af óslægðum afla. Þetta má segja kannski sé flóknasti parturinn við þetta, virðulegi forseti, og verður auðvitað ekki hafið yfir gagnrýni, til dæmis hvað heyrir til kostnaðar, og hér í umræðunni einnig verið talað um að vondur hvati kunni að nýtast við að ýta inn meiri kostnaði og svo framvegis. Einnig það að fjármagnskostnaður til frádráttar verði metinn sama tala og fyrningar. En ég get líka skilið rökin fyrir því sem er að finna í greinargerð frumvarpsins að vaxtagjöld eru ákveðin jafnhá fyrningu til að spegla ávöxtun þess fjármagns sem bundið er í framleiðslutekjum vegna veiða og sannarlega mikilvægt að við tryggjum reglubundnar og nauðsynlegar endurfjárfestingar í greininni. Og þess vegna má skilja rökin fyrir þessu. Þá hafa samtök fyrirtækja í sjávarútvegi gagnrýnt 10% hækkun á uppsjávarafla, en aflaverðmæti skal umreikna úr slægðum með önnum afla til óslægs afla og skal við þessa útreikninga lækka skráð aflaverðmæti landasfrysts afla um 1/10 og til að taka tillit til vinnslu borð í skipum að þá skal hækka skráð aflaverðmæti síldar, loðnu, kolmunna og makríls 10%. Þannig að hér er verið að hækka, setja inn hækkun, 10% hækkun á uppsjávarafla, og þetta hefur verið gagnrýnt meðal annars af samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi og orðalagi svona nokkurn veginn að hér væri svona verið að lauma inn hækkun á veiðigjaldinu en það á ekki að þurfa að líta þannig á það, vegna þess að í nýju kerfi þá er ekki verið að styðjast við hag, veiða og vinnslu frá Hagstofunni, eingöngu stuðst við upplýsingar frá skattstjóra afkomu af veiðum og í því kerfi er ekki að finna upplýsingar hagnað af vinnslu með sama hætti og hjá Hagstofunni. Og meðal annars vegna þess að þar er auðvitað ekki leitað eftir honum, en aðstæður í uppsjávarfiski eru með öðrum hætti en í botnfiski og verðmyndun er með öðrum hætti og þetta hefur verið viðurkennt síðan 2012 en síðan þá hefur uppsjávarfiskurinn borið aukið hagnaðarálag vegna vinnslu líkt og verið hefur. Þannig að við þessu þurfti að breytast og það er metið sem svo að það séu þessi 10% og byggir á tölum frá fyrri útreikningum. Eins og lagt upp með í 4. grein frumvarpsins verði gjaldið
sem lagt verður á miðað við 33%. Og það má eflaust deila þetta gjald og það hvort það sé jafnvel of hátt. Hér reynt að horfa á málið með sanngirni og nálgast málið eins og það ágætlega kemur fram í greinargerðinni og ég ætla aðeins að fara yfir það hér með leyfi forseta með því að veiðigjalds taki mið af vegnu meðaltali veiðigjalds sem hlutfalls af bakreiknuðu reiknistofni frumvarps fyrir árin 2009–2018. Það má orða þetta þannig að með þessu sé byggt á ákvörðunum Alþingis veiðigjald á þessum árum. Með einhverjum hætti þá verðum við auðvitað nálgast þetta hlutfall og er það gert hér með þessum hætti. Auk þess lagt til og kemur fram í nefndaráliti meirihluta að veiðigjald verði ákveðið í lok hvers árs fyrir næsta almanaksár í stað þess að vera ákvarðað í ágúst fyrir komandi fiskveiðiár og með þessar breytingar ákvörðun veiðigjald í betra samræmi við lög opinber fjármál eins og fram kemur í greinargerð og helst á í hendur við að með frumvarpinu lagt til að byggt verði í auknum mæli á skattframtölum og að aukin verkefni eru eins og ég sagði áður lögð til ríkisskattstjóra. Áfram unnið með frítekjumark og mér finnst meirihluti háttvirtrar atvinnuveganefndar sem leggur fram breytingartillögu við 6. grein frítekjumark koma með skynsamlega lausn á vanda minni og meðalstórra útgerða í sjávarútvegi vítt og breitt allt land og kom mjög vel fram í umsögnum frá hinum ýmsu landshlutum og aðilum og í vinnu nefndarinnar og byggðarlög sem eiga mikið undir rekstri þessara útgerða sem hafa átt í erfiðleikum með því að standa skil á álögðu gjaldi. Þannig að hér komið til móts við þau fyrirtæki og hefur reyndar komið mjög vel fram í allri umræðu hér málið. Og þessi meirihlutinn leggur þannig fram breytingartillögu við þessa 6. grein frítekjumark í því skyni að koma enn frekar til móts við ólík áhrif gjaldsins á smærri og meðalstór fyrirtæki í sjávarútvegi og leið auðvitað á byggðarlögin en sjávarútvegurinn hefur hér alveg sérstaklega mikilvægu hlutverki að gegna í byggðafestu. Það hlýtur að vera keppikefli stjórnvalda á hverjum tíma, virðulegi forseti, að haga gjaldtöku með sanngjörnum og ekki síður hóflegum hætti. Leið og hér margt til bóta í þessu frumvarpi varðar innheimtu gjaldsins að færa gjaldið nær í tíma, einfalda stjórnsýsluna og girða leið fyrir þær óeðlilegu sveiflur sem fylgdu fyrir gjaldtöku. Þá má spyrja sig hversu hátt gjaldhlutfallið getur verið og eigi að vera. Og ég horfi jafnframt til þeirra gagnrýni sem hefur komið fram hjá umsagnaraðilum varðandi þennan þátt og gagnvart breytingum á reiknigrunni og meðferð kostnaðar. Það staðreynd og meðal annars staðfest í skýrslu Deloitte að rekstrarskilyrði greinarinnar hafa verið erfið og hagnaður farið minnkandi. Og hagstæður voru óhagfelldar mjög, ytri hagstæður á árunum 2016 til 2017. Það var verðlag fór niður, laun hækkuðu, það var 2 mánaða verkfall og olíuverð fór hækkandi. Þannig að tekjur greinarinnar drógust verulega saman milli ára og 10% og EBITDA 27% og það eru þetta takmörk fyrir því hvað við getum gengið langt í að taka gjöld af einni atvinnugrein. Þá kemur jafnframt fram að ef maður fer inn á í gögn frá Hagstofunni arðsemi eigna og eiginfjár, það mikið talað það að hér séu stórir aðilar að taka mikinn arð út úr grein og gleymum því ekki, við erum auðvitað skattleggjum þær arðgreiðslur, það má ekki gleyma því. En arðsemi eigna var 2% árið 2017 til samanburðar við 9% árið 2016. Þannig að það eru virkilega sveiflur í þessari grein og arðsemi eiginfjár 5% og það þætti nú ekki há arðsemisprósenta
en var reyndar mjög góð árið 2016 eða 20%. En við sjáum bara sveiflurnar í þessu og þess vegna er auðvitað til bóta að afkomutengja þetta eins og mikið hefur verið rætt eins og hér er verið að leggja til. Ég hvet því til þess leið og flestir eru sammála að hér sé margt til bóta lýtur að umsýslu innheimtunnar að við vöktum það og leitum áfram sátta og gætum hófs og sanngirni þannig að atvinnugreinin geti fjárfest, haldið áfram að stuðla að rannsóknum og nýsköpun og verið grundvöllur fyrir nýsköpun fyrir margvíslegar afurðir eins og við höfum upplifað á seinni árum. Það er nánast ekkert eftir af fisknum sem við erum ekki að nýta til að mynda en nýsköpunin nær langt út fyrir það til véla og tækja og við verðum því stöðugt að gæta því að þrengja ekki svo að möguleikum atvinnugreinarinnar að hann geti ekki stuðlað að þessari framþróun sem við höfum upplifað í þessari nýsköpun á liðnum árum, geti ekki endurfjárfest til aukinnar hagkvæmni í veiðum og vinnslu og til að geta haldið áfram að vera efnahagslega sjálfbær og skila áfram verðmætum til samfélagsins og verið sú byggðafesta ásamt kannski ef við tölum þessar atvinnugreinar sjávarútveg og ferðaþjónustu sem að þessar atvinnugreinar eru og svo auðvitað samkeppnishæfni vegna þess að við erum alltaf í samkeppni með okkar atvinnugreinar og fyrirtæki. Nú við endurskoðun laga veiðigjöldin þarf að hafa það meginmarkmið að tryggja þjóðinni réttlátan hlut af arðsemi auðlindarinnar. Þetta kemur fram í stjórnarsáttmála hæstvirtrar ríkisstjórnar og að auðlindagjöld eiga annars vegar að vera greiðsla fyrir aðgang að takmarkaðri auðlind og hins vegar arðgreiðslur af nýtingu hennar. Og mikilvægt að efla hina dreifðu sjávarbyggðir og viðhalda fjölbreytni í vaxtarmöguleikum til að tryggja afkomu öryggi þeirra. Hér er verið, virðulegi forseti, að framfylgja því sem hæstvirt ríkisstjórn lagði upp með. Það er mikilvægt og ég met það svo að með því náum við að taka skref í átt til sáttar að þessu leytinu og við erum sannarlega nær þeim markmiðum sem lagt er upp með og því styð ég þessa tillögu og þær breytingar sem meirihlutinn hefur lagt til. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir prýðisgóða ræðu. Mér heyrist þingmaðurinn kom inn á það í ræðu sinni að þó að nokkuð væri að gert fyrir litlar og millistórar útgerðir í útfærslu þessarar þeirri útfærslu sem nú liggur fyrir með breytingartillögum meirihlutans en þá svona skynjaði þannig á orðum hans að hann teldi skynsamlegt að horfa til þess að bæta stöðu þessara útgerðarflokka betur þegar fram í sækir. Mig langar bara svona forvitnast hvort ég skildi þingmanninn rétt, þannig að hvort hann svona lítið á þetta sem þá eitt skref af kannski fleirum í að ná sátt í þessum málum, þannig að allir geti lifað bærilega við og hvað hann sæi þá fyrir sér gagnvart þessum minni útgerðarflokkum og millistóru. Svarar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og ég ætla að ítreka það sem ég sagði. Ég tel að meirihlutinn sé að koma með gífurlega góða breytingu á milli umræðna. Að fara í 40% úr 20% í afslátt á fyrstu 6 milljónum af álögðum skatti, álögðu gjaldi, finnst mér vel í lagt en það eru auðvitað með allar tölur, öll hlutföll og ekki síst þegar maður horfir á sveiflurnar í greininni og öll þau ytri skilyrði sem hafa áhrif á reksturinn, að þá fór ég yfir það í minni ræðu að við þyrftum stöðugt að vakta hvað við getum gengið langt í gjaldtöku og vinna með þessum grundvallaratvinnuvegi. Þannig að ég held að við getum ekki bara sagt hér og nú, þetta eru tölurnar, þetta eru gjöldin og svo er það bara komið. Við þurfum stöðugt að sjá hvernig árar í atvinnugreininni.
Það er nú það sem ég var að reyna að koma að vegna þess að auðvitað er talandi 33% eða 40% afsláttinn. Þetta er auðvitað ekki heilu hlutföll en við verðum auðvitað, því að ég veit að hv. þingmaður ræddi hér áðan í andsvari við mig fyrirsjáanleikann og stöðugleikann. Það er leið mikilvægt. En við erum bara að vinna okkur áfram í átt að meiri sátt það hvað atvinnugreinin ræður við. Við erum að afkomutengja gjaldtökuna. Það er vel. Við erum að færa stjórnsýsluna nær í tíma og mögulega er þetta eitthvað sem nær jafnvægi. Við verðum hins vegar að sjá, meta bara mjög vel reynsluna af þessu. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og leikur þá forvitni á að heyra afstöðu hans til þess hvort hann telji skynsamlegt. Ég nefnilega er sammála þeirri nálgun sem hann hafði hér á spurningu mína, að við þurfum að leita leiða til þess að aðlaga gjaldtökuna því sem reksturinn stendur undir hverju sinni. Og þá langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann telji skynsamlegt að skoða það í næsta snúningi, næsta dansi, að skipta upp nálgunni upp í fleiri flokka útgerðartegundir heldur en nú er. Nú er auðvitað tekið dálítið heildstæð nálgun á þetta og síðan þessi afsláttur sem kemur, svo má segja, neðan frá. Sér hv. þingmaður það fyrir sér að það geti verið skynsamlegt að, bara svo dæmi sé tekið, skipta útgerðum landsins upp í einhverja 4 til 6 flokka, svo dæmi sé tekið, án þess að það sé neitt útfært sérstaklega, í stað þess að nálgast þetta eins og núna er, að einn flokk sé að ræða sem ná yfir heildina. Svara andsvari síðara sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Ég skal nú viðurkenna það, ég hef ekki leitt mikið hugann að þessu. Ég hef nú tiltölulega einbeitt mér að því að skoða þetta kerfi eins og það hefur verið og þær tillögur sem hefur verið talað og út frá þessum veiðum, uppskiptingunni á veiðunum, og þetta hefur verið nógu flókið að mynda eitthvað sanngjarnan reiknistofn fyrir uppsjávarafla og fyrir botnfisk og svo erum við að undanþiggja einhverjar tegundir sem koma endrum og sinnum borð og þannig að við séum ekki að taka gjald af því. Hvort að við getum tekið síðan fyrirtækin og flokka þau, sem ég held að hv. þingmaður hafi átt við, að þá kemur það auðvitað ágætlega heim og saman við þessa hugsun sem kemur fram í nefndaráliti 1. minnihluta hv. þingmanns Sigurðar Páls Jónssonar að þrepaskipta einhvern veginn afslætti og þá ertu kannski farin að hugsa það hvernig við flokkum útgerðarfyrirtækin og það má hugsa sér einhvers konar flokkum, hvort þau eru með veiðar og vinnslu eða bara í veiðum eða bara í vinnslu eða með einhverjum hætti, hvernig fyrirtækin eru flokkuð og hvernig þau nýta auðlindina. Mér finnst það ágætis hugleiðingar en ég er ekki komin lengra, myndi ég bara segja hér og nú. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti. Ég er þeirrar skoðunar að umræður sjávarútveg og kannski fyrst og fremst kvótakerfið og veiðigjöld dragi fram það versta í íslenskum stjórnmálum og stjórnmálafólk. Okkur virðist eiga afskaplega erfitt með að geta rætt þessa hluti án þess að vera tilbúin að trúa því versta hvert upp á annað. Ég hef fylgst með þjóðmálum nokkra hríð og ég held að þetta hafi lengi verið svona. Áður fyrr rifust menn niðurgreiðslusjóði upp,
hraðfrystihúsasjóði. Hvað hétu þessir sjóðir? Nú rífumst við veiðigjöld, kvóta, úthlutanir, hvernig þessu á að vera fyrir komið. En okkur gengur dálítið illa að ræða saman þetta af nokkurri yfirvegun. Ég ætla að reyna að leggja mitt af mörkum til þess að gera það hins vegar í kvöld. Vona að fólk virði viljann fyrir verkið. Já, fyrir mér þetta eins og mörg önnur mál í grunninn afskaplega einfalt mál. Þá ég að tala bara í grunninn. Síðan eru flóknar útfærslur. Og það kannski vegna þess hversu einfaldur ég sjálfur í grunninn að ég reyni að strípa málið niður í einfalda viðfangsefnið. Hvernig vil ég sjá þessu fyrirkomuðu? Hvað það sem ég tel að þurfi að vera umhverfi fyrir íslenskan sjávarútveg og íslenska þjóð? Og því að svara þannig að ég vil að íslenskur sjávarútvegur sé sjálfbær. Ég vil að við nýtum fiskistofnana hér við land á sjálfbæran hátt. Ég vil að íslenskur sjávarútvegur sé sjálfbær á þann hátt að hann stuðli að umhverfisvænum veiðum og vinnslu. Hann þrói sig betur og betur í það átt sem hann hefur staðið sig ágætlega í og leggja sitt af mörkum í því risastóra verkefni sem við öll stöndum frammi fyrir, sem loftslagsmál. Ég vil að hann sé sjálfbær í rekstri, að allir þeir sjóðir sem ég taldi hér upp og allt það þurfi ekki slíkt. Heldur standi hann bara sjálfbærum fótum og ég vil að þjóðin fái sanngjarnan arð af nýtingu auðlinda sinnar. Þetta svona á einfaldan hátt myndin sem ég mála af því hvernig ég vil, að hverju ég vil gæta þegar hugað íslensku sjávarútvegi. Síðan þetta fínstillingaratriði. Hvað eiga gjöldin að vera há? Hversu mikla kröfur á að gera í átt til umhverfisvænni veiða? Hversu vel þarf að styrkja og undirbyggja það að reksturinn sé sjálfbær? Og hversu mikið á þjóðin að fá í arð af nýtingu auðlinda sinna. Og það að hafa skoðun á einhverjum þessara þátta eða gjöldin eigi að vera svona eða hinsegin eða það eigi bara að fara einhverja allt aðra leið en þau gerir fólk ekki endilega vondu fólki eða með einhverjar skelfilegar skoðanir eða gólmottum. Það hefur kannski bara aðra skoðun, til að ræða hlutina, fara einhverjar aðra leiðir. Þess vegna hef ég hlustað athygli á ræður ýmissa stjórnarandstæðinga hugmyndir þeirra gjaldtöku í sjávarútvegi, því við erum að ræða hér gjaldtöku í sjávarútvegi. Við erum ekki að ræða fiskveiðistjórnarkerfið. Og þar hef ég heyrt margar athyglisverðar hugmyndir. Hér hefur verið rætt að skipta útgerðarflokkum upp, hér hefur verið rætt uppboð, hér hefur verið rætt endurúthlutun, hér hefur verið rætt girðingar á uppboðum og hér hefur verið rætt veiðigjöld og svo framvegis og svo framvegis. Margt ágætar hugmyndir sem alveg einna messu virði að ræða æsingalaust. Hér við öskrum hvort annað ekkert til skoðanaskipta, að skipta skoðanir held ég í þessum málum. Ég held að það gerum við betur með því að ræða saman og án brigsla og gífur það. En hér verið að leggja til fyrirkomulag á innheimtu veiðigjalda. Og það hafa fallið mjög stór orð þetta. Þetta tæki, þetta aðferð sem lögð hér til að viðhafa við að innheimta veiðigjöld sem séu nokkurs konar aðgangseyrir af nýtingu á sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Við höfum rætt ýmislegt í þessu, hvernig eigi svo að eyða eða verja þessum aðgangseyri. Allt frá því að stofna sjóð þar sem þetta fari
til landshlutanna yfir í það að þetta fari bara í ríkissjóð og verði nýtt þá í þau mörgu þörfu verkefnum sem þar eru. Fínt, ræðum það. En fyrirkomulagið á veiðigjöldunum er það sem að sjávarútvegsráðherra hefur lagt hér fram frumvarp um. Og eins og ég nefndi áðan, þá virðist umræðan oft draga það versta fram í okkur stjórnmálafólki og kannski gætir ákveðins misskilnings þá á milli okkar. Því að sama áttu við stjórnarandstæðingar, þú tók sig upp gamall stjórnarandstæðingur, að við stjórnarliðar eigum erfitt með að skilja breytingartillögur nokkurra stjórnarandstöðuflokka, þá virðast í það minnst einhverjir stjórnarandstæðingar, ég ætla ekki að ganga svo langt að segja erfitt með að skilja, en tala um að þetta sé mjög flókið og ógagnsætt kerfi. Ég er ósammála því. Mér finnst hafa vel tekist til að búa til einmitt tiltölulega gagnsætt kerfi hvernig við innheimtum veiðigjöld. Við lítum og byrjum kannski á byrjuninni þar, forseti. Og þar þurfum við ekki að fara langt aftur í tímann. Við höfum ansi mörg sem höfum tekið þátt í stjórnmálum síðustu árin, talað mikilvægi þess að a. gjaldtaka sé farin nær í tíma og b. að hún sé afkomutengd. Það hefur verið stefna Vinstri grænna lengi. Okkar tillögur sem urðu að lögum þegar við vorum í ríkisstjórn með Samfylkingunni gengu út á þetta. Það var fært eins nálægt í tíma og hægt var þá. Það var ekki hægt að gera því miður nær en 2,5–3 ár og það var afkomutengt. Nú hefur fyrirkomulagið breyst þannig að það er hægt að færa eins nálægt rauntíma og eiginlega nokkuð von er á nema bara sé vigta bara við bryggju og kannski komast við einhvern tíma þangað. Það verður bara beinlínis hægt að sjá eftir hvern túr. Bara tikka inn í ríkiskassan. En við erum ekki komin þangað. Þannig við erum búin að færa þetta eins nálægt í tíma og hægt er. Og við erum búin að búa til þetta kerfi þar sem við búum til, það er reiknistopp sem sýnir hvað er það sem útgerðin getur talið fram sem kostar við að ná í afla. Og hvað er eftir það? Jú, það er einhver upphæð. Og ríkið tekur 33% af því. Meira segja ég, sem að valdi mér braut í menntaskóla eftir því hversu lítil stærðfræði var kennd þar. Mér tekst að sjá að þetta er tiltölulega einfalt kerfi. Síðan getum við eiginlega ekki talað þetta ef við viðurkennum það að það sé rétt að færa þetta nær í tíma. Það sé rétt að afkomutengja. Þá er ekki sérstaklega sanngjarnt að horfa á breytinguna á innheimtu veiðigjöldum frá einu ári til annars og stoppa þar. Það er ósanngjarn málflutningur. Þegar við erum ekki að leggja til veiðigjöld í 1 ár, meira segja á nýja reglan ekki að taka gildi fyrir 1. janúar 2020. En að því að afkomutengjum, það þýðir ósköp einfaldlega það sem að mér hefur þótt vanta nefnilega aftan á hjá mörgum háttvirtum stjórnarandstæðingum hér sem virðast stoppa bara við 31. desember árið 2019. Að bætt staða útgerðarinnar, betri rekstrarafkoma, skilar hærri veiðigjöldum árið 2020. Og hver hefðu veiðigjöldin orðið árið 2020 ef núverandi kerfi hefði verið við lýði? 2,5 milljarðar. Ég er ekki með tölunni í kollinum, veit ekki hvort það sé búin að reikna það niður í það nákvæmlega hver hún verður samkvæmt nýja kerfinu árið 2020 því að það hefur ekki tekið gildi. En við sjáum hver hún verður á næsta ári. Upphæðin mun alltaf breytast. Og ég vona að háttvirtir stjórnarandstæðingar muni standa hér í pontu jafn
baráttuglaðir fyrir því að ríkisstjórnin sé að hækka veiðigjöldin þegar þau hækka frá árinu 2019 til 2020 og þau eru stórirt hér yfir því að við séum að lækka. Það væri sanngjarnt. En það er kannski verið að fara fram á of mikið í umræðum sjávarútveg og veiðigjöld. Punkturinn er þessi, forseti. Hér er verið að búa til mjög gagnsætt kerfi. Auðvitað er hægt að hafa það miklu einfaldara og gagnsærra kerfi örugglega og verður einhvern tíma til. Ég kann það ekki. Ég er bara að horfa á þetta kerfi, þessa tillögu hæstvirts sjávarútvegsráðherra sem mér finnst ótrúlega satt, nokkuð skynsamleg komandi, það er kannski dalvísku genin sem valda því. Hún er svo skynsamleg að ég skil hana. Og ég skil að upphæðin mun sveiflast eftir afkomu útgerðarinnar. En ég skil að við, verandi ríkið, verandi þjóðin, verandi við sem höldum utan á ríkissjóð, við munum taka 33% eftir að frádráttur samkvæmt reglunni hefur farið fram. Svo sveiflast það upp og niður, eins og við höfum talað að við viljum að sé gert. Forseti, við ræðum hérna einnig breytingartillögur og ég ætla ekkert að fara neinum orðum aðrar en hæstv. Meirihluta atvinnuveganefndar því að það hefur sýnt sig að við virðumst vera að misskilja hvort annað með ansi margt. Og ég ætla ekki að hætta á það að ég sé að lýsa hér á rangan hátt breytingartillögum minnihlutans sem ég sannast sagna skil ekki alveg og það er ekki eitthvað leikrit. Það er bara ósköp einfaldlega þannig. Og ég hef spurt og ekki ennþá fengið fullnægjandi svör þannig að ég skilji þau. Það segir kannski meira um mig en tillöguna. Þó að það reyndar virðist fleiri deila þeirri skoðun minni. En hvað hefur meirihluti atvinnuveganefndar gert? Jú, fyrir utan að halda 11 fundi og bjóða 100 gestum, tilkynna hér í upphafi umræðunnar, formaður atvinnuveganefndar, hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, að hún hygðist beita sér fyrir því að gerðar yrðu breytingar á frumvarpinu í þá veru að huga sérstaklega litlum og meðalstórum útgerðum, þannig að það vissu það allir frá því að málið kom hér inn fyrir 2 mánuði síðan. Jú, meirihlutinn hefur einmitt gert það. Lagt til að frítekjumörk, þeim verði breytt þannig að afsláttur af fyrstu 6 milljónum veiðigjöldum verði aukinn í 40%. Hvað þýðir það? Jú, hæst er hægt að fá 2,4 milljónir í afslátt af veiðigjöldum. Persónulega hefði ég viljað að þetta myndi ekki ganga upp allan stigann og kannski er pólitískt óklókt hjá mér að minna á það hér að það gerir það. En ég nenni ekki þessu leikriti lengur. Ég vil bara að við getum rætt þetta heiðarlega. Og ég ætla að fullyrða það að 2,4 milljónir í afslátt skipti ekki öllu máli í rekstri HB Granda. Ég vildi síður að HB Grandi fengi þessar 2,4 milljónir. En það er flóknara, það þarf að huga að öðrum lögum og svo framvegis, kannski getum við það einhvern tímann, ég veit það ekki. En mér finnst meira vert að litlu útgerðirnar víða land sem berjast í bökkum fái þó þessar 2,4 milljónir. Betur þetta væri nú milljarðar sem ég var að tala forseti. Þannig að ég horfi á ábatan af því og ég er stoltur af því að standa að þeirri tillögu með hv. Þingmanni og formanni atvinnuveganefndar Lilju Rafney Magnúsdóttur. Þannig að við getum haft skoðanir á því hvort að þetta sé rétta kerfið, hvort að þetta sé besta kerfið. Við getum talið að það sé eitthvað allt önnur leið rétt í að innheimta veiðigjöld og það er það bara þannig. Ég gef hins vegar ekkert, forseti, fyrir tal stjórnarandstöðunnar að hér hafi ekki verið unnið faglega að þessu máli og að tillögur stjórnarandstöðunnar, þar að segja afsakið, á 3 flokka stjórnarandstöðunnar, Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar, sé einhver sáttatillaga. Ég er ábyrgari stjórnmálamaður en svo. Ég leggi fram
við aðra umræðu eins frumvarps gerbreytingu á öðrum lögum. Ég talaði hér um leikrit áðan. Við höfum öll tekið þátt í leikriti í þessum umræðum. Stjórnarliðar hafa gert það, stjórnarandstæðingar hafa gert það. Og ég, forseti, ætla bara að leyfa mér að segja það að ég líti á þessa tillögu stjórnarandstæðinga sem kynnt er sem mikið sáttaboð sem okkur barst nú ekki einu sinni fyrir en 5 mínútum fyrir fundinn sem umræðutillaga var rædd á. Og ekki fengum við háttvirtir fulltrúar í atvinnuveganefnd nokkuð veður af því að það stæði til að reyna að fara í þann sáttaleiðangur. Það hefði kannski mátt byrja þar ef að raunverulegur vilji stjórnarandstöðu flokkana þriggja stóð til að ná sátt. Af hverju þá ekki að byrja á minnsta menginu? Atvinnuveganefnd sem var að fjalla um málið. Jú, af því auðvitað stóð aldrei til að ná neinni sátt um þetta mál. Þetta er hluti af því leikriti sem að umræður sjávarútveg, kvótakerfi og veiðigjöld hafa verið allt og lengi í íslensku stjórnmálum og ég vona að fara nú að linna. Þá veitir 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann hóf ræðuna á að tala um það að þessi umræða hafi dregið það versta fram í hv. þingmönnum hér og ég get nú ekki fallist á það að umræðan hafi dregið fram það versta í mér. Enda vil ég fullvissa hv. þingmann að það þarf aðeins meira til. En hv. þingmaður vill ræða málin af yfirvegun og ég skildi hann þannig hér í upphafi ræðunnar hann vildi að hans ræða væri sérstakt innlegg í yfirvegaða umræðu og hann vildi þá með henni bæta fyrir vanstillta umræðu okkar í stjórnarandstöðunni. Ég er ekki viss um að hv. þingmanni hafi tekist vel til hvað það varðar. En ég vil spyrja hv. þingmann sem er afskaplega hrifinn og styður vel við þessar tillögur hæstv. Sjávarútvegsráðherra hvort að hann sé þá leið búinn að skipta um skoðun og orðinn afhuga tillögum Vinstri grænna í sjávarútvegsmálum sem samanstendur af blöndu af útboði og tímabundnum samningum. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ekki fannst mér nú útlegging hv. þingmanns á ummælum mínum vera liður í að gera umræðuna á einhvern hátt lyfta inn á eitthvað hærra plan. Nema kannski ég sé bara orðið svona óskýr. Mögulega hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir eða mögulega er hv. þingmaður að þannig stendur að það sé hægt að misskilja hluti og reynt að draga það fram. Hver veit? Ég var að ræða almenna umræðu í stjórnmálum í þessum málum, ekki sérstaklega hv. þingmann Oddnýju G. Harðardóttur sem ég met mikils, en þó ekki þannig að ég taki hana sem eitthvað sérstakt mengi fyrir 63 þingmenn á Alþingi. Fyrirgefðu hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, ég heyrði ekki hvað þú sagðir. Viltu taka þátt í umræðunni hér eða má ég halda áfram? Hvað varðar tillögur Vinstri grænna? Ég er sammála tillögum vinstri stjórnarinnar sem að hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir talaði mikið fyrir árinu 2012. Ég er sammála frá orði til orðs mörgum ræðum hv. þingmanns Oddnýjar G. Harðardóttur frá árinu 2012, þar sem hún var að tala fyrir tillögum sérstakt veiðigjald sem byggði á að færa eins nálægt til tíma að mögulegt væri og byggði á að væri afkomutengt. Nákvæmlega það sem við erum að gera núna. Ég var í viðtali með hv. þingmanni daginn þar sem hún kallaði þetta últra hægri mennsku. Ég er ósammála hv. þingmanni með það að vinstri stjórn Samfylkingar
og Vinstri grænna hafi staðið að tillögum últra hægri mennsku. Ég var sammála þeim tillögum. Hvað var það almennar skoður, já fyrirgefðu forseti, ég skal koma inn á afganginn. Það verður ekki annað, þá bara verð ég að eiga það inni. Þá veitir andsvaraður sinni þingmaður fellir orðinu. Þá tekur til máls hæstv. Sjávar-, útvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Það hefur átt sér stað allnokkur og mikil umræða frumvarp mitt til nýrra veiðigjalda, vissulega. Þessi umræða hefur staðið í töluverðan tíma en farið sem hér hafa tekið til máls vítt sviðið. Auðvitað mismunandi afstaða, það mikið rætt sátt og samkomulag. Vandinn liggur kannski í því að okkur gengur misjafnlega að koma hvert öðru í skilning það með hvaða hætti við teljum að sáttin náist, eða okkur gangi misjafnlega vel að koma því til skila út á hvað þær breytingar sem við erum að tala fyrir, í hverju þær felast. Og hér liggja fyrir tillögur málsmeðferð frá atvinnuveganefndinni sem að lúta að því að styðja og styrkja við svokallaða frítekjumark eða persónuafslátt sem að gagnast sérstaklega vel þeim sem greiða í neðri hluta veiðigjaldsins, litlar útgerðir upp í þokkalega stórar útgerðir, fá verulega viðbót við þann afslátt sem að þar var reiknaður. Hér og fleiri smávægilegri tillögur liggja fyrir frá meiri hluta atvinnuveganefndarinnar. Ég vil byrja á því að þakka nefndinni fyrir mjög mikla og góða vinnu, ítarlega yfirferð frumvarpið og ég tel að nefndin hafi vandað mjög málsmeðferð, gefið þessu mjög góðan tíma. Þetta eru 2 mánuðir frá því að málið var lagt hér inn í þingið og mælt fyrir því og fjöldi gesta hefur komið til fundar við nefndina. Fjöldi umsagna hefur borist frá ólíklegustu þjóðfélagshópum og einstaklingum og ég lagði það líka fram með þeim hætti að ég fór til fundar við fólk og fékk mjög mikil viðbrögð við þeim fundum og málefnalega umræðu og gagnrýni og uppbyggilega tillögur inn í umræðunum veiðigjöld. Þannig að ég tel að málið hafi fengið ágæta umræðu í heild sinni. Ég hins vegar sakna í þeirri umræðu sem að hér hefur staðið efnislegrar umræðu meginatriði frumvarpsins. Það hefur farið til muna meiri umræða fiskveiðistjórnunarkerfið sjálft og ég ekkert að gera lítið úr þeirri umræðu en ég hefði gjarnan kosið að við tækjumst meira á þær aðferðir sem að lagðar eru hér til þess að reikna afgjald af sameiginlegri auðlind. Ég sannfærður það að þetta kerfi eins og það sett upp í frumvarpinu til verulegra bóta á því kerfi sem fyrir á allan hátt. Þetta eru miklar umbætur og ég tel raunar að margt í umsögnum allra flokka hér hafi leitt það meðal annars í ljós að það ýmis atriði, grundvallaratriði í frumvarpinu sem að bara mikil og góð samstaða svo sem að reyna að teygja álagningu þessa útreiknaða gjalds sem næst í tíma, gera það gegnsærra, gera það áreiðanlegra við álagninguna, tengja þetta betur afkomu útgerðarinnar í landinu og ég held að við getum alveg verið sammála það hér öll að það til muna ábyggilegra og áreiðanlegra að hafa þann háttinn á útreikningu gjaldsins sem að lagður til í frumvarpinu heldur en það fyrirkomulag sem var að safna saman upplýsingum afkomu í heildina
í veiðum og vinnslu fyrir allt landið og af hálfu stjórnsýslustofnunar sem Hagstofan er. Þær upplýsingar eru síðan settar inn í stjórnsýslunefnd sem er veiðigjaldsnefndin, skipuð 3 einstaklingum sem ráðherra setur og er allt hið mætasta fólk en hefur takmarkaðar getur til þess að vinna úr þeim upplýsingum sem fram eru færðar og ónákvæmni í meðferð upplýsinga hefur sýnt sig að vera töluvert mikil. Þannig að hvernig svo sem maður kýs og hvaða stöðu sem maður kýs að taka í þessu þá er óumdeilt og ég hef skynjað það í þeirri umræðu sem ég hef setið hér undir frá því að hún hófst að það eru ákveðnir þættir sem eru sameiginlegir öllum þeim sem hér hafa tekið til máls. En ágreiningur liggur miklu fremur í því með hvaða hætti við viljum sjá stjórn fiskveiða í landinu vera, hvernig við viljum sjá því skipað. Grundvallaratriðið í frumvarpinu eins og það er lagt fram og ég sé það bara staðfestast í afgreiðslu meirihluta atvinnuveganefndarinnar. Grundvallaratriðið er það að veiðigjaldið er lagt á vegna aðgangs að sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Afgjaldið á að standa undir sameiginlegum kostnaði sem að ríkið hefur af því að gæta og umgangast eða fara með auðlindina í formi hafrannsókna, eftirlits, rannsókna og fleiri þátta, auk þess sem að gerðir krafa það að gjaldið skili líka til ríkisins til viðbótar þessum fasta kostnaði ákveðinni hlutdeild í afkomu útgerðarinnar. Þessi markmið er staðið við í frumvarpinu. Meirihluti atvinnuveganefndar staðfestir það í sinni tillögugerð til þingsins. Ég fagna því og svona í lok þessarar umræðu af minni hálfu vil ég þakka öllum þeim sem hafa lagt sig fram það að vinna við frumvarpið í nefndinni og öllum þeim sem tekið hafa þátt í umræðunni hér málið að þessu sinni. Þá veitir hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir andsvar. Frú forseti, þakka hæstv. Ráðherra fyrir sitt innlegg. Eftir að hafa verið viðstödd hlustað á held ég 99% af ræðunum. Það hafa verið eitt og annað komið merkilegt í ljós. Sumt í rauninni er síðan bara staðfest eitthvað því sem það var löngu vitað. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra að því. Ég veit að hann fór í ferð landið, ég veit að hann hafði marga fundi eins og bara sjávarútvegsráðherra og allir ráðherrar eiga að gera þegar þeir eru að kynna grundvallarmál og þá eiga menn að fara landið þá að kynna málið og reyna að gera það sem best. En þegar verið að tala sátt þá er ekki síst verið að tala þverpólitíska sátt og ég vil meina það að með tillögum okkar sem við erum að leggja fram hér, annars vegar varðandi tímabundna samninga og hins vegar uppbyggingarsjóða, hvernig sem við viljum síðan þróa framlag til þess að byggja upp enn frekar á landsbyggðinni, að þá eru verið að slá af okkar hálfu þá tóna að það sé hægt að ná samkomulagi mál sem við í gegnum tíðina höfum heyrt að allir flokkar, reyndar nema Sjálfstæðisflokkurinn, eru tilbúnir til þess að teygja sig í tímabundna nýtingarsamninga með einum eða öðrum hætti. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra af hverju var ekki haft samráð hvorki í vor né í haust, af hverju voru ekki símtöl tekin, þó það var ekki nema að spyrja stjórnarandstöðuna, leita ráða, hlusta hvort það væri möguleiki á þessari sátt, fyrir utan hvað það hefði verið náttúrulega bara frábært ef við hefðum farið og sett málið í eitt svona samvinnuferli sem hefur næst örugglega mörgum sem tilheyra þessum Framsóknarflokkum að setja eitt slíkt ferli. Þannig að við vorum tilbúin, við vorum reiðubúin og ég held að sé lag til þess að gera það því að eftir allt þetta sem við erum búin að vera að tala þá greini ég vilja ákveðna taug sem að getur sameinað okkur hér inni í því að taka vel og heildstætt á sjávarútveginu þannig að það verði í þágu sjávarútvegsins þessa mikilvægu atvinnugreinar en líka í þágu þjóðarinnar. Þannig að ég spyr, af hverju var þetta ekki reynt? Svarar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka andsvarið. Það eru margvíslegar ástæður fyrir því að ég kaus að skipa ekki einhvern þverpólitískan hóp til þess að fara í þessa vinnu.
Þetta er stjórnarfrumvarp. Stefna ríkisstjórnarinnar kemur fram í því og ég tel eðlilegt að við tökumst á þá stefnu sem að þar er mörkuð hér í þinginu, hvort tveggja í þingsal, í þingnefndinni sem hefur gefið þessu góðan tíma, með þeim árangri að við erum enn með þetta land á milli pólitískra afla hér á þingi. Ég er ekki og hef ekki neina einustu sannfæringu fyrir því að við værum í öðrum sporum í dag miðað við þá útfærslu af þeim hugmyndum sem að hér liggja til breytinga á frumvarpinu. Ég skal vera fyrstur manna til þess að viðurkenna það að ég vil gjarnan skilja betur þá hugsun sem liggur að baki þessum tillögum til breytinga sem að hér hefur verið kynnt af Pírötum, Samfylkingu, Viðreisn. En mér finnst í umræðunni hér síðustu 2 daga að jafnvel þeir sem standa að tillögunni hafi ekki á henni sama skilning, hvernig hún verður þegar fram líða stundir. Og ég bendi bara á þetta tiltölulega litla atriði en þó gríðarlega stóra sem hefur komið fram í umræðunni hér og kristalla kannski þennan stóra ágreining sem að snýst endurúthlutun eða útboð. Og þegar ég nefni þetta hérna, þá stynur formaður Viðreisnar og þolir ekki þá umræðu að ég varpi þessu hér upp, vegna þess að þarna liggur að mínu mati stærsti ágreiningurinn í umræðu síðustu 2 daga þetta mál. Það er bara svo einfalt. Nú veitir hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir andsvar á þessu sinni. Frú forseti, það er alveg ljóst að þegar engin vilji til sátta og þegar er einbeittur, það var ekkert að segja brotavilji í því að misskilja tillögu okkur og ekki hlusta á það sem við erum að segja. Það felst ekki neitt annað í okkar tillögu heldur en bara tímabundnir samningar. Engin breyting meira að segja núverandi gjaldtökukerfi í rauninni. Nei, engin breyting. Það er eins og menn vilja ekki, og það er bara einn ásetningur í því, menn vilja ekki hlusta, menn vilja ekki ná sátt og það er út af einhverju. Og það er ágætt að fá það á hreint og það er líka ágætt að væri að fá það á hreint hvaða stjórnarmál eiga að fara eftir stjórnarsáttmálanum, aukið samráð, sáttaferli, samtalsferli við stjórnarandstöðuna og hvaða stjórnarmál eru ekki tæk í samráðsferli. Af því ég ítreka það enn og aftur. Það er stórkostlegt tækifæri fyrir hæstv. Sjávarútvegsráðherra og fyrir ríkisstjórnina að ná samkomulagi og sátt þar sem allir aðilar þurfa að gefa eitthvað eftir. En það er þráður þarna sem að ég er ennþá, sama hvort að menn vilji kalla mig einhverja pollíunni, því ég er ennþá á því að við getum náð sátt þessa gríðarlega mikilvægu atvinnugrein. Af því hún þarf á því að halda og samfélagið þarf á því að halda. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra annarrar spurningar og vonast til þess að fá svar. Í umræðunum hefur komið fram annars vegar af hálfu Sjálfstæðisflokksins að þeir líta á þetta sem ótímabundinn veiðirétt. Ótímabundinn veiðiréttindi. Það var alveg skýrt og kom fram ítrekað af hálfu Sjálfstæðismanna. Af hálfu Vinstri grænna og þá forsætisráðherra fyrst og fremst, sem var sú kannski sem talaði skýrast af þeirra hálfu, kom alveg skýrt fram líka að hún horfði á þetta sem tímabundin réttindi. Treysti sér ekki til þess að segja hvort það væri til 1 árs, 3 ára eða 5 ára. Þetta er ástæðan fyrir því að ég er að kalla inn málið aftur inn til nefndar. Mér þætti gott ef að sjávarútvegsráðherra gæti útskýrt þetta fyrir mér, hvort að hann horfi á þetta sem frumvarp í átt að ótímabundnum réttindum, endalausum veiðiréttindum, eða það sé hægt að innkalla allt bara í einu vettvangi. Og við því vil ég vara. Ég vil vara við þeirri kúvendingu sem hægt væri að setja fram með þeim hætti. Þannig að spurningin snýst það, horfir sjávarútvegsráðherra á þetta sem ótímabundin réttindi eins og talsmenn Sjálfstæðisflokksins, eða deilir hann skoðun forsætisráðherra að þetta sé að vissu leyti tímabundin veiðiréttindi? Svarar andsvari síðar sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, við erum að ræða hérna frumvarp til breytinga á lögum veiðigjöld. Í 1. grein hins vegar fiskveiðistjórnarlaganna, sem að mér heyrist hv. þingmaður vera að ræða, sem er önnur löggjöf, þar stendur, með leyfi forseta, þar stendur: úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessum myndar ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildum.
Þetta er mjög einfaldur texti og skýr. Hann er mjög... Forseti, virðulegur þingmaður, eitthvað vanskiltur, ég bara bið leyfi til þess og næði til þess að fá að ljúka mínu máli hér. Hér stendur þetta mjög skýrum stöðum og þetta er sú hugmynd sem að hv. þingmaður og Viðreisn er að reyna að fá breytt í lögum stjórn fiskveiða. Við erum að ræða hérna lög veiðigjald sem er allt önnur löggjöf. Grundvallar spurning sem hv. þingmaður er með, en þegar rætt er það að það sé bara verið að ræða endurúthlutun veiðiheimilda sem er mikið rétt tillagan hljóðar þannig. En ég hef spurt og spurði til dæmis hér í andsvörum fyrr í kvöld hv. þingmann Loga Má Einarsson, formann Samfylkingarinnar. Hvernig á að innheimta veiðigjöldin eftir endurúthlutun til sömu aðila? Það hefur ekkert verið lagt hér fram nein einasta hugmynd það með hvaða hætti á síðan að reikna veiðigjöldin í framhaldinu af þessari tillögu. Það kann að vera ósköp einfalt hvernig það er gert, en meðan þær hugmyndir ekki kynntar, þá gengur að mínum að til málið ekkert lengra heldur en það kemst hér í kvöld eða undanfarna daga. Þannig að ábyrgðin af hálfu Viðreisnar, Samfylkingar, Pírata er að sannfæra stjórnarliða ásamt öðrum í þjóðfélaginu ágæti eigin tillagna. Ég hef ekki orðið var við það í umræðunni hér að stjórnarliðar vilji ekki skilja það sem hér er lagt fram. Útskýringarnar, greinargerðin með tillögunum hefur hins vegar af einhverjum ástæðum ekki náð í gegn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Frú forseti, ég vil bara beina því til forsætisnefndar, svo ég haldi mig við liðinn fundarstjórn forseta, að það verði reynt að brýna það við ráðherra hæstvirta að svara spurningum. Það er orðið svolítið lenska að ráðherrar svari ekki einföldum spurningum og er að koma með útúrsnúninga í stað fyrir að reyna, og það kannski anda þess sem að hæstvirtur ráðherra er að beita sér fyrir, ekki að fara endilega einhverja sáttaleið, reyna að skilja, reyna að tala við fólk. Þegar verið að spyrja einfaldra spurninga að þá ætlast við þingmenn sem erum að veita aðhald stjórninni hverju sinni, sama hvernig hún er samansett, að þá er það hlutverk stjórnarandstöðu að veita stjórninni aðhald. Og þess vegna óska ég eftir því, að því þetta er að koma ítrekað fyrir, ekkert bara hjá hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem er komin í vandræði með þetta mál, heldur ekki síður líka hjá öðrum ráðherrum. Þannig að ég beini þessu til forsætisnefndar að ráðherrar svari skýrar. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég held að hv. þingmenn hljóti að átta sig á því hvað það er sérkennilegt sjónarmið hjá hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að forsætisnefnd eigi með einhverjum hætti að hafa afskipti af því hvernig menn svara spurningum. Hér hafa menn tækifæri til þess að bera fram spurningar og þeir sem spurningar er beint til, ráðherrar eða þingmenn, þeir svara auðvitað eftir bestu samvisku og bestu getu. Menn kunna vera óánægðir með þau svör eða ánægðir, en svörin koma hér fram í heyranda hljóði og menn bera pólitíska ábyrgð á þeim yfirlýsingum sem þeir gefa. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir getur haft áhrif á ýmsa þætti sem er að gerast hérna í þinginu, en það er kannski langt gengið að ætlast til þess að forsætisnefnd grípi inn í af hennar hálfu til þess að stýra því nákvæmlega hvernig menn svara spurningum sem hún varpar fram hér í þinginu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég er að mörgu leyti sammála hv. þingmanni Birgi Ármannssyni og þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins. Þetta er í rauninni alveg rétt ábending. Það sem ég er í rauninni að koma fram, þó að ég haldi mig við það að mér finnst erfitt að fá ekki skýr svör. Það sem ég er að benda á er að stjórnarandstaðan er í ákveðinni viðleitni sinni að beita og ákveðnu aðhaldi stjórnina hver sem hún er hverju sinni. Og þá eru spurningar, andsvör, þau eru til þess að upplýsa umræðu, þau eru til þess að liðka fyrir málum, þau eru til þess að við sjáum raunverulega hver er vilji löggjafans. Við erum í annarri umræðu í gríðarlega miklu máli og þá skiptir máli hver lögskýringargögnin eru. Þá skiptir máli að meðal annars að talsmaður og helsti framsögumaður frumvarpsins
sem hæstv. Ráðherra, að hann útskýri nákvæmlega fyrir meðal annars dómstóla, því að það mjög líklegt að þessi mál komi síðan á kastanum til dómstóla, mörg mál sem tengjast sjávarútvegi gera að það verði til þess að upplýsa hver hinn raunverulegi vilji löggjafans er. Það mín hugsun og ég vona að menn taki þessu ekki illa, en ég bara beina þessu hvert sem þessu beint til, að bara fer ég út í þingheim, beini þessu til ríkisstjórnarinnar, en það skiptir máli að í svona mikilvægu máli að þá komi í ljós hver raunverulegu vilji og skilningur löggjafans er. Nú máls fundarstjórn forseta, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, mér langar að koma hérna upp til þess að minna á þingmál sem hefur nú nokkrum sinnum verið flutt og kallað sannleiksskylda ráðherra, eða hefur svona nefnst öðrum nöfnum líka, og verið áhugavert að fá hérna í gegnum þingi sérstaklega gagnvart styrkingu Alþingis, vegna þess að það hefur einmitt borið á því, án þess að ég sé að halda því fram að það hafi átt sér stað akkúrat núna, svo því sé þetta haldið til að haga, að ráðherra sé ekkert endilega að segja þinginu satt, og mér finnst alveg eðlilegt að það sé sett skýrari krafa á upplýsingaskyldu ráðherra gagnvart þinginu heldur en nú er til staðar. En eins og ég segi, mér finnst það kannski ekki eiga við akkurat þetta tilvik hér, en ég vildi nú samt koma upp og minna á þetta vegna þess að mér finnst mikilvægt að styrkja þingi gagnvart því að því sé sagt og rétt frá. Og sömuleiðis þá vildi ég kannski svona krækja því við í lokin líka, þó að ég vil nú ekkert breyta okkar ansvara fyrirkomulagi, að þá þykir mér heldur hallaræsleg sú hefð hæstv. Ráðherra eða hefð eða hegðun að koma hér upp í andsvör tillögur minnihluta hjá þingmanni minnihluta sem hefur ekkert með þær tillögur að gera, en sleppa því að ræða við þá þingmenn sem mæla fyrir þá tillögu. Það þykir mér frekar slappt. Þá tekur máls fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég styð þá almennu hugsun að fólk svari spurningu sem til þeirra er beitt. Ég lenti nú í því hér daginn þegar ég var að reyna að eiga orðastað við einn hv. þingmann stjórnarandstöðunnar að hann tók því mjög óstinnt upp að ég vildi fá svör við spurningum og sagðist ekki hafa vitað að hann yrði hér í munnlegu prófi. Ég hef aðra skoðun á andsvörum en sá hv. þingmaður. Ég minni á að þetta er málstofa þingsins. Við erum hér 63 þingmenn að fjalla lögin sem að við setjum. Hæstvirtur sjávarútvegsráðherra Kristján Þór Júlíusson er bara einn af þeim 63 þingmönnum. Þannig að ef við ætlum að fara að grafa ofan í það hvernig við höfum svarað hvort öðru í andsvörum, þá á það ekkert frekar við hæstvirtan sjávarútvegsráðherra Kristján Þór Júlíusson en bara aðra þingmenn háttvirta sem hafa tekið þátt í umræðum, af því að þetta er málstofan þar sem við eigum að vera að skiptast á skoðunum, og þá skiptir engu máli hvaða embætti við gegnum annars staðar en hér inni. Því að hér erum við að fjalla saman og það eru við sem greiðum atkvæði öll saman, þannig að lítum líka í eigin barm hvernig við sjálf svörum andsvörum. Það virðast allir hafa tjáð sig fundarstjórn forseta í bili, en næstur tekur til máls dagskrármálið hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, við erum hér að komast að leiðarlokum í þessu máli og ég vil sem framsögumaður málsins í atvinnuveganefnd og formaður atvinnuveganefndar segja hér nokkur orð í lokin. Það hefur komið fram að það eru eðlilega skiptar skoðanir þetta mál, að við öðru var ekki að búast. En ég get sagt það og ég held að nefndarmenn heilt yfir í atvinnuveganefnd geti tekið undir það að það urðu miklar og góðar umræður þetta mál og spurningar gagnvart þeim fjölda gesta sem komu fyrir nefndina, og við höfum þetta mál í 2 mánuði inn í nefndinni til ítarlegrar umfjöllunar og það stóð ekkert þar út af varðandi óskir gestakomur eða aðra meðferð málsins inn í nefndinni og lá fyrir með góðum fyrirvara hvenær stæði til að taka málið út. Svo að ég tel að það hafi verið mjög vöndu vinnubrögð inn í nefndinni og meðan á nefndastarfi stóð komu engar kvartanir að eitthvað væri ekki með réttum hætti í vinnu nefndarinnar. Svo ég held að
að það sé ekki hægt að segja annað en það hafi alltaf gengið vel fyrir sig og við höfum öll, hvort sem var svokallaður meirihluti eða minnihluti, sameinast í því að kalla fram sem flesta spurningar í málinu sem vöknuðu upp og reyna að draga fram svör gesta við þeim spurningum sem eðlilega komu fram varðandi þetta mál. Ég tel að tillaga sú sem liggur fyrir, breytingartillaga frá meirihluta atvinnuveganefndar, sé líka þess eðlis að það hafi legið fyrir allan tímann í atvinnuveganefnd að það var verið að reyna að nálgast það að styrkja enn frekar með einhverjum hætti afslætti eða frítekjumörk gagnvart þeim litlu og meðalstóru og horfa til þess, og það náðist þessi niðurstaða sem ég tel vera mjög hagfellda fyrir þessi minni fyrirtæki. Við heyrum út í þjóðfélaginu að þar eru deildar meiningar þetta frumvarp hjá greininni sjálfri, að það heyrist auðvitað eins og við áttum von á gagnrýni úr ýmsum áttum og gagnrýni á að veiðigjöldin samkvæmt þessu frumvarpi verði allt of há. Öðrum þykir að veiðigjöldin séu að lækka og aðrir vilja fá meiri stuðning gagnvart þessum litlu og meðalstóru útgerðum þar sem hætta er á byggðaröskun og afleiðingu þess að það hafi verið erfið rekstrarskilyrði og miklar sveiflur í greininu undanfarin ár. En einhver staðar verður að lenda og ég tel að með þessu frumvarpi séum við að nálgast mjög það sem búið er að vinna að allt frá árinu 2012 í raun, frá því að lög um veiðigjöld voru sett, að tryggja meiri fyrirsjáanleika og stöðuleika og jafna sveiflur með að draga þessar upplýsingar saman úr skattframtölum viðeigandi fyrirtækja og upplýsingum aflaverðmæti tegunda hjá Fiskistofu og vinna úr þessum gögnum og leggja á gjöld miðað við hagnað útgerðarinnar hverju sinni, og það er tekið meðaltal af þeim útgjöldum sem þar eru undir og aflaverðmætum, og álagningin byggist á því varðandi þann reiknistofn sem lagt er á 33% álag, og þau gjöld geta sveiflast til og geta orðið hærri eða lægri eftir afkomu greinarinnar hverju sinni. Ég tel mig brýnt að við sem þingheimur sameinumst það að standa með því að afkomutengja veiðigjöld eins og ég held að hafi staðið upp úr flestum stjórnmálamönnum. Ég skil vel áhuga margra hér inni að gera breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu og sitt sýnist hverjum í þeim efnum. Ég hef alltaf verið hlynnt því að það yrði endurskoðað fiskveiðistjórnarkerfið sjálft og sat í sáttanefnd í tæp 2 ár, árunum 2009 til 2013. Og því miður náðist ekki niðurstaða þar þó að það hafi verið þverpólitísk sáttanefnd. En nú erum við að fjalla veiðigjöld, við erum ekki að fjalla lög um stjórn fiskveiða, og það hefur verið mikið rætt hér í ræðustól stefna Vinstri grænna í sjávarútvegsmálum sem er auðvitað mjög góð og mættu allir flokkar taka hana upp óbreytt og gera sínu, og kannski verður það einhvern tímann í komandi framtíð. En við erum Vinstri græn í samstarfi við 2 aðra flokka og við byggjum okkar stjórnarsáttmála og höfum stefnu þar sem liggur undir að vinna því að álagning veiðigjalda sé með réttmætustum hætti tengd afkomu greinarinnar hverju sinni, og að við byggjum á að það verði öflug og fjölbreytt útgerð sjávarbyggðirnar og við styrkjum minni byggðarlög og eflum strandveiðar. En ég vil bara enn og aftur þakka fyrir þessa ágætu umræðu sem hefur gengið í sveiflum, línuritum eins og sjávarútvegurinn gerir, að
að umræður hér hafa verið svolítið eins og línuritið í sjávarútvegi varðandi hagnað og sveiflur upp og niður í þeim málum, gengissveiflur og annað þvíumlíkt sem hefur áhrif á greinina. En ég heyri í hliðarsal að menn eru orðnir mjög spenntir að ljúka þessari umræðu og ég legg til að málið fari til atvinnuveganefndar milli 2. og 3. umræðu og á að vona því að við fáum einhverja gesti á milli 2. og 3. umræðu en bara enn og aftur takk fyrir þessa ágætisumræður. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Þessum fundi verður nú frestað til klukkan 22:30.